Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 3. júní kl. 12:04 fyrir tekið fyrsta mál á útsendi dagskrá. Forseti hefur ákveðið að sameina liði 4 sem tillaga borgarfulltrúa Framsóknar stofnun stýrihóps framtíðarsýn Reykjavíkurborgar Heiðmörk og dagskrárlið 8 tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokkinn framtíð Heiðmerkur. Þetta er afgreiðsla og umræða. Ef enginn hefur mótmælum telst það samþykkt. Og þá förum við á fyrsta mál á dagskrá. Það er húsnæðisáætlun Reykjavíkur, samanber 8. lið fundargerðar borgarráðs fyrir 15. maí 2025 og umræða skipulagsbreytingar til að hraða uppbyggingu og tryggja gæði að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna. Og fyrst máls tekur borgarstjórinn Heiða Björg Hilmarsdóttir, gjörðu svo vel. Þið sjáu hér meginforsendur frá árinu 2013. Þá hefur Reykjavíkurborg unnið með reglubundna hætti húsnæðisáætlun og sú sem hér er lögð fram byggir á gildandi lögum og reglugerðum, aðalskipulagi Reykjavíkur og nýjustu samkomulögum við ríkið og Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Og þetta er ekki bara formfesta, þetta er stefnumarkandi skjal sem er ætlað að vera leiðarvísir að öruggara, réttlátara og fjölbreyttara borgarsamfélagi. Ef við sjáum lykilbreytingar frá húsnæðisáætlun síðasta árs, við kynnum í ár umtalsverðar breytingar frá fyrri áætlun. Við erum með ný svæði fyrir 4.000 íbúðir sem bætast við. Framboð leiguhúsnæðis fyrir tekjulægri eykst verulega og það eru sett fram skýrari markmið félagslega blöndun í borginni. Við undirstrikum að húsnæðisstefnan er einnig félagsstefna og að byggð eigi að þróast með jöfnuði og sjálfbærni að leiðarljósi. Ef við horfum á meginmarkmiðin og lykiltölur húsnæðisáætlunar 2025 til 2034, þá sjáum við þar að markmið áætlunar er að skapa forsendur til þess að við getum byggt alltaf 16.000 íbúðir á næstu 10 árum og þar af verði 35% byggðar á félagslegum og óhagnaðardrifnum forsendum sem að jafngildir 5.600 íbúðum. Við viljum tryggja stöðuga og fyrirsjáanlega uppbyggingu með 15 til 2.000 íbúðum á ári og á hverjum tíma sé að minnsta kosti 1.500 íbúðir í virkum farvegi. Hér sjáu þau þetta efnisyfirlitið og ég veit að borgarfulltrúar hafa allir lesið þessa húsnæðisáætlun spjaldan á milli en það spannar hún vítt svið, allt frá greiningum á húsnæðisþörf og íbúðaspám til fjármála, til lóðaúthlutunar, félagslegs húsnæðis, samgöngusáttmála, áhrif á innviði og svo framvegis. Þannig að þetta saminar í rauninni svolítið þessa stefnumótun og aðgerðaáætlun sem er sett fram hér með skýrri sýn borgarinnar að við erum borg sem byggir fyrir fólk. Við erum ekki bara að byggja fermetra. Og við byggjum á traustum greiningum þegar kemur að íbúafjölgun og húsnæðisþörf. Við skoðum lýðfræðilega þróun, aldurssamsetningu, búsettumynstur og þróun heimilisstærða og allt þetta hefur áhrif á framtíðarþörf fyrir húsnæði í borginni. Og við vitum að meðalfjöldi íbúa á íbúð er að minnka og því er íbúðauppbyggingin nauðsynleg bæði vegna fjölgunar og breyttrar fjölskyldu samsetningar. Við þekkjum líka þá fjölgun íbúa í borginni sem við höfum hér oft rætt Sviðsmyndir íbúaþróun og íbúðaþörf 2025 til 2034. Við höfum mótað hér 3 sviðsmyndir sem að byggja á fyrirliggjandi gögnum. Í lágspánni þarf að byggja 1.200 íbúðir á ári, í miðspánni þarf að byggja líklega 1.400 íbúðir á ári og í háspánni sem að samræmist markmiðum húsnæðisáttmálans 1.600 íbúðir á ári. Og þessar sviðsmyndir hjálpa okkur að búa til sveigjanleika, raunsæjar og markvissar áætlanir með skýrum lykiltölum og mælanlegum markmiðum. Við höfum líka farið nú sérstaklega frá skipulagi til uppbyggingar, farið yfir hvort það er eitthvað í þessum ferli húsnæðismála sem að við getum lagað þannig að við getum hraðað ferlunum og afkastað enn meira.
Það hefur farið mikil vinna í þetta undanfarin ár og við höfum núna yfir 30.000 íbúðir á mismunandi stigum undirbúnings sem auðvitað frábær árangur og það mikið. En til að ná 16.000 íbúðamarkmiðin á næstu 10 árum þá þurfum við að færa fleiri reiti til við þurfum að fá fleiri reiti inn í þetta framkvæmanlega form og tryggja áframhaldandi samfellu í uppbyggingu. Og þarna kannski tengi ég óbeint við það sem við bjóðum líka upp á að ræða hér sem ákveðnar skipulagsbreytingar inn á þessu sviði sem sviðsstjóri þar hefur lagt mikla áherslu á. Nú, yfirlit byggingarsvæða 2025 til 2034 samkvæmt aðalskipulagi eru yfir 100 skilgreind byggingarsvæði innan borgarinnar. Þau mjög fjölbreytt. Þau mjög stór, þau staðsett all borgarlandið. Landnotkunin líka mjög ólík. Við erum með byggingarsvæði við strandlengjuna, við erum með grænsvæði, við erum með samgöngukjarna og það mikilvægt að nýta það alltaf til þess að alltaf 50% uppbyggingarinnar sem við sjáum fyrir okkur þarna geti orðið í landi í eigu borgarinnar og það veitir okkur meiri tækifæri til þess að hafa bein áhrif á gæði og félagslega ábyrgð til framtíðar. Ef við horfum á, þið sjáu þetta í rauninni betur hér, lykilbyggingarsvæði. Ef við horfum á þróun úthlutunar og markmið úthlutun til 10 ára og svo 30 ára, þá getum við séð hér að frá árinu 2012 hefur meðaltals úthlutun verið 400 íbúðir á ári. Fram að 2034 stefnir borgin að því að úthluta lóðum fyrir alltaf 2.600 íbúðir á ári og hækka meðaltalið í 850 á ári. Þannig að markmið okkar að 40% þessa lóða fari til óhagnaðardrifinna aðila svo við getum mætt ólíkum þörfum á markaði og tryggt þannig að allir geti fundið sér stað í okkar fallegu frábæru borg. Hagkvæmar íbúðir fyrir mismunandi félagshópa. Við leggjum áfram áherslu á það að bjóða hagkvæmar íbúðir fyrir ólíka hópa í samstarfi við þá aðila sem fyrir þá byggja. Við erum þarna að tala stúdenta, við erum að tala fyrstu kaupendur, eldra fólk, fatlað fólk og heimilislausa og svo framvegis. Við höfum lagt áherslu á fjölgun stúdentaíbúða sem gríðarlega mikilvægt. Við erum að leggja áherslu á íbúðir í lífsgæðakjörnum í samstarfi við stéttarfélög, þannig við séum að stækka lífsgæðakjarnana. Við höfum farið af stað með verkefni með stéttarfélögunum núna, verkalýðshreyfingunni sem í vinnslu. Við sjáum það einfaldlega þannig að fjölbreytni í úrræðum, fjölbreytni í húsnæði sé forsenda velferðar og félagslegrar samheldni í samfélaginu og ef einhvern tímann það hefur verið mikilvægt þá held ég að við getum allir sammála að það gríðarlega mikilvægt núna. Það að blanda félagslega blöndun inn í hverfum og borgarhlutum bara réttlætismál, en það líka lykilforsenda þess að hér þróist áfram heilbrigt og gott samfélag. Við viljum nefnilega sjá það að fólk tilheyri Reykjavík, tilheyri ekki bara sínum hóp, heldur tilheyri samfélaginu. Og við séum öll hér, það er fólk með ólíkar tekjur, ólíkan uppruna, ólíkar fjölskyldugerðir, að við búum öll innan borgarinnar okkar og upplifum okkur hluta af borginni og mótum saman okkar borgarumhverfi. Þannig að þegar við erum að tala félagslega blöndun, þá erum við að horfa á bara meðaltekjur og eignastöðu, hlutfall félagslegs húsnæðis og fleiri mælikvarða til þess að tryggja þetta og tryggja þennan fjölbreytileika og félagslegt jafnvægi og það viðvarandi stefna og skiptir miklu máli fyrir gæði samfélags. Bæði fyrir þá sem eru þá með lægri tekjur en alveg ekki síður fyrir þá sem eru með hærri tekjur. Lykil byggingarsvæði og áhrif á fjárfestingar og innviði. Við vitum að uppbygging kallar á aukna fjárfestingu í innviðum og þess vegna erum við að þróa greiningartól núna sem að meta þarfir eftir staðsetningu, tíma og fjölda íbúða betur á fjárfestingaþörfina. Við viljum forgangsraða fjárfestingum í skólum og leikskólum og samgöngu og heilbrigðisinnviðum, samhliða uppbyggingu og svo borgin geti haldið áfram að þroskast á byrgum grunni. Höfuðborgarsvæðið, einn húsnæðismarkaður, við höfum nú lengi talað fyrir því að önnur sveitarfélög hér á höfuðborgarsvæðinu komi inn í það með okkur að horfa svolítið á húsnæðismarkaðinn sem eina heild.
húsnæðismarkaðurinn auðvitað spannar allt höfuðborgarsvæðið og það þarf að styrkja enn frekar samvinnu milli sveitarfélagana á því svæði. Og við sjáum þörf á því að verði gerður sérstakur sáttmáli, húsnæðissáttmáli sveitarfélagana í anda samgöngusáttmála og höfum reyndar talað um það nokkuð lengi. Og við teljum það að slíkt samkomulag myndi tryggja skýra ábyrgðarskiptingu, jafnræði og framtíðarsýn fjölbreytt og aðgengilegt húsnæði fyrir alla á öllu höfuðborgarsvæðinu. Því það ekki nóg að Reykjavík ein sé með þessi skýru markmið og byggja upp félagslega blandaða borg ef að önnur sveitarfélög hér í kring ekki með okkur í því. Þannig við munum áfram vinna því og nú legg ég fram þessa húsnæðisáætlun og vona að við eigum eftir að eiga hér góðar og gagnlegar umræður hana. Ég held að þetta stjórntæki sem við eigum og skiptir máli og við munum fylgja vel eftir og erum með fjölmörg verkefni í gangi sem að munu hafa áhrif á það að nú mun ganga betur heldur en undanfarin ár þar sem að mér finnst góður samhljómur bæði meðal borgarfulltrúa og meðal þeirra sem vinna að þessum frábæru málum og full ástæða til þess að þakka öllum þeim sem hafa unnið að húsnæðismálum, skipulagsgerð og byggingaframkvæmdum hingað til en núna þurfum við að gera enn betur. Þá hefur borgarstjóri Heiðbjörg Hilmarsdóttir lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrstu til að veita andsvar borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, þakka borgarstjóra fyrir snöfurlega ræðu. Mér langar til þess að spyrja aðeins út í þessi framtíðar eða þróunarsvæði sem að kemur fram á blaðsíðu í PDF-skjali 66 sem að verið að fjalla þá reiti sem að eru undir í þessari upptalningu. Það meðal annars kemur fram að það að byggja 444 íbúðir í Breiðholti og 523 íbúðir í Grafarvogir, stakir reitir á svæði. Þýðir þetta að það ekki að taka tillit til þeirra tæplega 1400 athugasemda sem að íbúar Grafarvogs hafa sendt inn í skipulagsgáttina á síðustu vikum. Það hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri Heiðbjörg Hilmarsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þarna hefur ekki verið deiliskipulagt þannig að augljóslega hefur það ekki þau för með sér og húsnæðisáætlun í rauninni gengur ekki lengra en deiliskipulag. Það full ástæða til þess að hlusta á allar þær raddir sem koma úr bæði Breiðholtinu og Grafarvoginum og við höfum alveg rætt það hér að það þegar búið að minnka byggingamagni verulega í Grafarvogi og við munum halda áfram góðu samráði og samtali við íbúa í því hverfi. Þá hefur borgarstjóri Heiðbjörg Hilmarsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Þá langar mig til, forseti, þakka borgarstjóra fyrir svarið. Þá langar mig til þess að spyrja annað svæði sem skikkt þarna á korti sem við Korpúlfsstaði og liggur í raun og veru yfir eina brautina sem á Korpúlfsstaðavölli. Hefur eitthvað samtal átt sér stað við Golfklúbb Reykjavíkur það að þið hyggist byggja á golfvellinum? Það hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari öðru sinni borgarstjóri Heiðbjörg Hilmarsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Ég held að við sem komum kannski aðeins svo djúpt í pælingar varðandi þetta, það engin áform að byggja á golfvellinum. En auðvitað, það eru þarna svæðið og það alltaf gott og mikið samstarf og samtal við golfvellin. Þau hafa óskað eftir meira svæði kringum Korpúlfsstaði. Það eru bara eðlileg þróun í borg, en við viljum sannarlega og bara persónulega þó ég hafi nú aldrei stundað golf, þá finnst mér mjög mikilvægt að séu golfvellir innan borgarmarkanum. Þetta mjög inngildandi íþrótt sem að fólk á öllum aldrei getur stundað og við vinnum að sjálfsögðu allar slíkar pælingar og framtíðar áform í samstarfi við það íþróttafélag rétt eins og önnur. Þá hefur borgarstjórinn Heiðbjörg Hilmarsdóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni og veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar að spyrja aðeins út í
Sko grunnurinn að þessari húsnæðisáætlun samkomulag við Húsnæðis- og mannvirkjastofnun frá 2023 og við höfum verið að gera með 30% nýjar íbúðir yrðu samkvæmt því samkomulagi hagkvæmar íbúðir á viðráðanlegu verði. Man finnst einhvern veginn út úr þessari áætlun skína að, og kannski ég vitna bara í þetta beint, að það þurfa að skerpa á völdum markmiðum og áherslu svo sem að 35% uppbyggingar verði, eins og borgarstjóri nefndi þetta, félagslegum forsendum og óhagnaðardrifin. Stendur til að breyta ákvæðum uppbyggingarsamningarna með einhverjum hætti til þess að ná þessum markmiðum fram eða mér langar að fá bara betri skýringar á því hvað þetta orðalag þýðir. Þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita ansvar og svara þá andsvari borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það ákveðið samtal við ríkisstjórnina húsnæðissáttmála sem að skrifa þar undir. Það auðvitað þannig að það tóku ekki mörg sveitarfélög undir hann. Það voru 4, ef ég man rétt, sem að skrifuðu undir húsnæðissáttmála við þáverandi ríkisstjórn. Hvort að þessum skilgreiningum kunni að vera breytt, ég kann það ekki, en við erum ekki að breyta þeim í þessum sáttmála. Við erum einungis að leggja meiri áherslu á félagslegt húsnæði og það eru þessi 5% sem við teljum að sé mikilvægt að sé í öllum hverfum borgarinnar, 5% félagslegt húsnæðis, þannig við náum fram þessari blöndun. Hitt hins vegar ansi vítt skilgreint og við höfum velt fyrir okkur hvort það væri ástæða til þess að skilgreina þetta betur, en það væri þá gert af hálfu ríkisins í samstarfi við þau. Þá borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, það er annað sem ég langar að spyrja út í. Það er varðandi það, í áætluninni segir að það er að ráðast í átak varðandi íbúðir fyrir fatlaða eða húsnæði fyrir fatlaða og einstaklinga með fjölþættan vanda. Nú hafa félagsbústaðir verið að kaupa þessi á grundvelli þeirra uppbyggingarsamninga sem við verum að gera 5% íbúða. Stendur til að hækka þessa tölu úr 5% í 10 eða 15 eða hvernig, að því að nú þetta bara í föstu fyrirkomulagi og félagsbústaðir hafa verið að nýta þennan rétt, hvernig á viðbótin sem felst í þessu átaki að birtast og hefur það verið metið? Þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það mikilvægt að 5% séu þessar almennu félagslegar íbúðir sem að okkur finnst, við erum komið með lengri biðlista heldur en verið áður og við finnum fyrir því að aukin misskipting í kjölfar bara efnahagsástand síðustu ára hefur haft það í för með sér að fleiri sækjum húsnæði hjá Reykjavíkurborg. Þannig við höfum ekki verið að horfa það, hins vegar hefur legið fyrir uppbyggingaráætlun í málum fatlaðs fólks sem hefur ekki verið fjármagnuð og það viljið þeir samstarfsflokkana að fjármagna hana, þannig að fatlað fólk geti líka gengið að húsnæði eins og aðrir. Varðandi fólk með fjölþættan vanda þá var samþykkt hér á síðasta ári uppbyggingaráætlun varðandi húsnæði fyrir fólk með fjölþættan vanda sem þá heimilislaust fólk með miklar flóknar þjónustu þarfir og við viljum fjármagna þá uppbyggingaráætlun. Þá hefur borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir. Og aðrir áheyrendur. Ég ákaflega stolt og við í Flokki fólksins af húsnæðisáætlun 2025 til 2034. Þar koma fram nýjar áherslur í húsnæðismálum. Í samstarfsyfirlýsingu okkar, samstarfsflokkana, var lögð sérstök áhersla á húsnæðismálin. Ný húsnæðisáætlun tekur mið af þeim áherslum sem koma fram í samstarfsyfirlýsingunni, sem mjög mikilvægt. Í áætlunni gert ráð fyrir kröftugri uppbyggingu íbúða í Reykjavík á næstu 10 árum
og að byggðar verði alltaf 16.000 nýjar íbúðir. Skilgreind verði ný byggingarsvæði sem rúma 4.000 íbúðir til viðbótar við þær sem fyrir eru í eldri áætlun og hafin undirbúningur að enn frekari fjölgun nýrra byggingarsvæða. Lagt til að hin nýju svæði verði tekið til skipulagningar og uppbyggingar á næstu misserum og árum. Þar vegur þyngst ný uppbygging í Úlfarsárdal í landi Halla og Hamrahlíðarlanda. Þar sem risi gætu hátt í 3.000 íbúðir í fyrsta áfanga. Í samstarfsyfirlýsingu okkar kveðið á sameiginlega vinnu Reykjavíkur og verkalýðsfélaga með það að markmiði að stofna félag þróun nýrra svæða og fara nýja leiðir við skipulag og uppbyggingu, innviða og fjármögnun þeirra og sú vinna í góðum farvegi. Það til dæmis verið að skoða nýja leiðir til að hraða uppbyggingu samfélagslegra innviða í nýjum hverfum í samstarfi við lífeyrissjóði til að mæta örari uppbyggingu íbúðarhúsnæðis. Það sem nýtt og jafnframt mikilvægt að stefnt að því að 30% nýrrar uppbyggingar verði óhagnaðardrifin. Það verði tryggt með markvissri lóðaúthlutun til óhagnaðardrifinna félaga og samningum við uppbyggingaraðila. Markmiðið að vinna gegn fátækt og ójöfnuði, meðal annars með því að auka framboð á leiguhúsnæði fyrir tekjulægri hópa og auka framboð á íbúðum fyrir fyrstu kaupendur. Markmiðið að stórauka félagslegt leiguhúsnæði miðað við núverandi áætlanir. Þetta eru skýr markmið og þetta eru nýjar áherslur sem við, samstarfsflokkarnir, erum sammála Við viljum horfa til þess sem hefur gengið vel í öðrum löndum eins og Norðurlöndunum sem við berum okkur gjarnan saman við. Við ákvarðanir uppbyggingu húsnæðis fyrir tekjulága og við mat á nýjum húsnæðisverkefnum verður horft til félagslegrar stöðu viðkomandi hverfis, svo sem út frá hlutfalli félagslegs húsnæðis, annars óhagnaðardrifins húsnæðis, fjölbreytni húsa og íbúðagerða innan hverfis. Þetta mjög mikilvægt til að tryggja félagslega blöndun innan hverfa. Í þessu samhengi langar mig að benda á glæru 23 í húsnæðisáætluninni sem sýnir félagslega blöndun í öllum hverfum og borgarhlutum. Við verðum líka að byggja rétt. Við verðum að byggja húsnæði sem fólk hefur efni á. Byggja fyrir ungt fólk, eldri borgara, tekjulága og við þurfum að byggja fjölbreytt húsnæði þannig að fólk hafi val búsetuform. Og leitast verður við að tryggja fjölbreytt framboð húsagerða og búsetukosta þannig að húsnæðisöryggi raungerist fyrir alla félagshópa. Við leggjum líka ríka áherslu á birtu og gæði í uppbyggingu húsnæðis og það verður sérstakt áhersluatriði í nýrri borgarhönnunarstefnu sem í vinnslu og mun birtast strax í haust. En mig langar að benda á athyglisverðan kafla í húsnæðisáætluninni sem ber heitið almenn markmið og tillögur að úrbótum. Það margt athyglisvert og ég hef ekki tíma til að taka það allt fyrir. En þar segir, það sem ég langar að taka fyrir, að þar segir orðrétt með leyfi forseta, unnið verði að því að auka skilvirkni við afgreiðslu, byggingamála og almennt að einföldun ferla eins og kostur í skipulags- og borgarmálum. Tilvitnun lýkur. Krafa skipulagsbreytingar hafa legið í loftinu í mörg ár og þá sérstaklega að gera breytingar til að einfalda ferla í skipulags- og byggingamálum borgarinnar. Þegar við oddvitarnir vorum í samningaviðræðum nýjan meirihluta þá fengum við fjölda ábendinga að það væri mikilvægt að ráðast í ákveðnar kerfisbreytingar.
og þá sérstaklega hvað varðar skipulagsmál og upplýsingamál borgarinnar sem myndu bæta þjónustu við íbúa og atvinnulíf. Það ekkert einfalt eða átakalaust að gera stórar kerfisbreytingar og sérstaklega á kerfi sem hefur lengi verið við lýði og þá þarf maður að meta kosti og galla og svo verður maður að þora ef það gagnlegt að gera breytingar, þá þarf maður að þora að gera breytingar og það gerðum við. Meginmarkmið skipulagsbreytingana að einfalda og bæta ferla og þá sérstaklega í skipulagsmálum. Tilgangurinn að bæta þjónustu, auka gæði, bæta ferla, auka gagnsæi og auka gagnsæi með bættum ferlum og boðlum fá borgarbúar svör, hraðar og skýrar. Það mikilvægt að auka þjónustustig við íbúa, fyrirtæki og alla samstarfsaðila Reykjavíkurborgar. Skipulags- og framkvæmdamál skipta lykilhlutverki í borgarskipulagi hjá borg sem í örum vexti. Með því að einfalda ferla og minnka flækjustig þá hröðum við verkefnum sem skiptir miklu máli til að ná stórhuga markmiðum okkar í húsnæðisáætluninni. Eigendafyrirsvarið hefur verið dreift borgarkerfið en með þessum kerfisbreytingum verður það sett á einn stað. Tilgangurinn, stytta og einfalda boðleiðir og þannig getum við haldið betur utan eignirnar okkar og viðhalda á þeim. Sem sagt, ábyrg eignaumsýsla. Við erum nú í miðri á þar sem þessar skipulagsbreytingar í framkvæmd og eiga að koma endanlega til framkvæmda í haust. Og ég vona að þetta ferli gangi vel og að skipulagsbreytingarna færi okkur öllum betri þjónustu. Þá hefur borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég ætla að fjalla aðeins húsnæðis- og skipulagsmálin í Reykjavík undir áhrifum samstarfsflokkana sem tóku við fyrir 100 dögum síðan. Í húsnæðisáætlun 2025–2034 sem liggur fyrir til samþykktar á fundi þessum verið að skerpa á markmiðum í húsnæðisuppbyggingu út frá áherslum samstarfsflokkana á félagslega innviði samfélagsins og að grípa þau sem verst standa sem á að stemma stigu við hækkunum á húsnæðismarkaði. Hér ætla ég að nefna nokkur dæmi. Unnið verði að því að þróa nýjar og fjölbreyttar húsnæðislausnir, til dæmis út frá hugmyndafræðinum kjarnasamfélög. Co-housing eða kjarnasamfélög styðja við félagslega innviði samfélagsins, félagslega tengsl og velferð íbúa. Þau nýta landið og plássið vel og fara vel með auðlindir og draga því úr losun gróðurhúsalofttegunda. Þetta viljum við styðja við, dyggilega við og erum að leita hentugum lóðum undir tilraunaverkefni. Eitt markmið að kanna nýjar leiðir til að hraða uppbyggingu samfélagslegra innviða í nýjum hverfum í samstarfi við lífeyrissjóði. Við höfum þegar skrifað undir viljayfirlýsingu til að þróa nýjar leiðir til fjármögnunar og uppbyggingar hverfa í samstarfi við verkalýðsfélögin. Hugmyndin að búa til ákveðið verkefni sem væri fýsilegt sem grundvöllur innviðasjóðs sem væri hægt að fjárfesta í fyrir lífeyrissjóði. Lífeyrissjóðirnir, sjóðirnir okkar almennings, eiga mikla peninga sem þeir þurfa að koma í fjárfestingu ár hvert. Og það mjög verðugt verkefni að nýta okkar sameiginlega fjármagn almennings til þess að vinna verkefnum sem stuðlar að hag almennings.
og að nýta slíkt þolinmótt og öruggt fjármagn í húsnæðis- og innviðauppbyggingu myndi gera uppbygginguna öruggari og fyrirsjáanlegri og hún gæti haldið betur dampi í gegnum ólgusjó íslensks hagkerfis. Við viljum beita okkur líka fyrir breytingum á lögum almennar íbúðir og við viljum að þær miði að því að tryggja betur gæði íbúða og fjölbreyttar lausnir í bílastæðamálum því að skiptir máli að við fáum öll að búa við frábær gæði húsnæðis og umhverfis, hvort sem við búum í óhagnaðardrifnu húsnæði eða ekki. Og þessi punktur gengur einfallega út á það að það sjáist ekki hvar óhagnaðardrifið húsnæði og hvar ekki, hvar félagslegt húsnæði og hvar ekki. Það bara réttlætismál og það skiptir mjög miklu máli. En svo líka þetta, 35% nýrar uppbyggingar verði óhagnaðardrifin. Áður var þessi punktur loðnari og sagði óhagnaðardrifin og vistvæn uppbygging. Við tökum af plásturinn með það að við viljum halda áfram öflugum dampi í þessum efnum og gefum ekkert eftir. Við viljum með þessu stór auka framboð leiguhúsnæðis fyrir tekjulága. Og þetta eitthvað sem hjartans mál fyrir okkur. Tekjulágar einstaklingar og fjölskyldur hafa því miður orðið illa úti á íslenskum svona ótakmörkuðum braskmarkaði þar sem að hækkanir hafa komið þá verst niður á þeim sem hafa minnst til þess að mæta ófyrirsjáanlegum aðstæðum. Þannig að þessi markaður hefur snúist allt of mikið það að skapa svigrúm fyrir þau sem vilja braska til þess að græða á allt of ótakmarkaðan hátt. Og við eigum að sjálfsögðu okkar þátt í því að gera það sem við getum til þess að mæta þessu þó að ríkið eigi stóra ábyrgð sömuleiðis. En við ákvarðanir uppbyggingu húsnæðis fyrir tekjulága og almennt við mat á nýjum húsnæðisverkefnum þá viljum við að verði ávallt horft til félagslegrar stöðu viðkomandi hverfis. Við ætlum að gera greiningu á stöðu hverfis fyrir sig og skoða vöntun fjölbreyttra íbúðakosta og fara úr þessum slavísku viðmiðum fyrir samsetningu íbúða og húsnæðis yfir í sveigjanlegri viðmið út frá hverju hverfi fyrir sig. Til dæmis liggur fyrir vöntun á stærri fjölskylduíbúðum í Breiðholti eftir nánari skoðun en hverfið með hátt hlutfall af félagslegu húsnæði. Ergo verða nýju húsnæðisverkefnin þar með áherslu á fyrst og fremst stærri fjölskylduíbúðir á þess að fjölga sérstaklega óhagnaðardrifnu eða félagslegu húsnæði. Við viljum meta hvert verkefni fyrir sig og þetta í raun stór frétt og ný aðferð sem við ætlum að innleiða. Auk þessa punkta vil ég nefna að við ætlum að vinna aðgerðir gegn lóðabraski með því meðal annars að leggja grunna innleiðingu á tímabundnum uppbyggingarheimildum og verklagi í kringum eftirfylgni þeirra. Sömuleiðis að skoða fýsilegar leiðir til takmörkunar á endursöluheimildum lóða í eigu hins opinbera og endurskoða skilmála lóðaleigusamninga. Við viljum einfaldlega að með þessu taka afstöðu með íbúanum. Beita okkur með markvissum og djörfum hætti gegn verðhækkunum og með húsnæðisöryggi. Við tökum ekki afstöðu með bröskurum og með þeim sem vilja fyrst og fremst græða á húsnæðismarkaði. Og það alvöru sögn í þessu hjá okkur og ég stolt af því. Verið að byggja innan allra hverfa borgarinnar. Á árinu 2025 eru 251 íbúðir í byggingu í Vesturbæ, 538 í Miðborg, 331 í Hlíðum, 525 íbúðir í Laugardal, 272 í Háaleit og Bústöðum, 158 í Grafarvogi, 533 á Ártúnshöfðunum, 85 í Árbænum, 14 í Breiðholti, 159 íbúðir í Grafarholti og Úlfarsárdal og 1 íbúð á Kjalarnesi og þetta eru samtals 2867 íbúðir. Af hverju erum við að þessu að byggja innan gróna hverfa? Hvað eiginlega að okkur? Nei, segi svona. Við viljum gera ýmislegt sem skiptir máli og við erum að mæta fjölbreyttum áskorunum samfélagsins á þennan hátt. Til að efla hverfin enn frekar og styðja við aðgengi að nærþjónustu, við viljum gera frábær hverfi enn betri, glæða almenningsrýmin enn meira lífi, stuðla að líffræðilegri blöndun og fjölbreytni þar sem hverfin hafa þróast, þannig að meðalaldur fer hækkandi. Við viljum að verslun og þjónusta þrífist vel og styðja við lífsgæðum sem felast í aðgengi að þjónustu í nærumhverfi. Fjölgun íbúa innan eldri byggðar leiðir til þess að bakland verslunar og þjónustu eflist.
Við viljum að fleiri fá að njóta dásamlegra hverfa því það dýrmætt fyrir nýja íbúa að fá tækifæri til þess að njóta þeirra gæða, þjónustustofnana og innviða sem eru til staðar í frábærum fjölskylduvænum íbúðahverfum. Við erum að mæta húsnæðiskrísunni. Það vantar sárlega húsnæði í öllum hverfum og við þurfum að flýta uppbyggingu og það hraðar uppbyggingu að byggja innan gróinna hverfa en það tekur langan tíma að gera nýjar lóðir byggingarhæfar og byggja innviði, götur, skóla og lagnir. Við viljum fjölga íbúðum hratt vegna þess að fólk sem á ekki þak yfir höfuðið og vantar hentugt og örugt húsnæði getur ekki beðið. Við eigum tilbúið hverfisskipulag í sumum hverfum og það getur líka flýtt fyrir skipulagsferlinu. Við þurfum sömuleiðis að fara vel með fé og sína ráðdeild í rekstri. Okkur að fjölga og þjónustuþarfirnar að aukast og því skiptir miklu máli að sína ráðdeild í rekstri borgarinnar og tryggja hagkvæma borgarþróun. Það kostar að byggja og reka nýja innviði og því mikilvægt að nýta innviðina vel. Sá kostnaður hlutfallslega meiri þar sem eru færri íbúar á hverjum stað og þess vegna hagkvæmar að fjölga íbúum innan gróna hverfa þar sem innviðir eru þegar til staðar. Við viljum sömuleiðis byggja á sjálfbæran hátt, fara vel með auðlindir, draga úr losun gróðurhúsalofttegunda, vernda líffræðilega fjölbreytni og við viljum einfalda líf fólks því þetta styttir vegalengdir, einfaldar hversdagslíf fólks meðfram því. Á sama tíma styður það við betra aðgengi allra góðum innviðum fyrir gangandi á hjólandi og almenningssamgöngum sem getur gert fleirum kleift að fækka bílum í heimilisrekstrinum og það munar minna. Á sama tíma erum við að leggja grunn að fjölgun svæða innan til dæmis Úlfarsárdals og víðar og ætlum á faglegan hátt að meta í hvaða röð best að byggja á nýjum svæðum. En það skiptir máli að tryggja gæðin, að sjálfsögðu ekki sama hvernig við byggjum innan hverfana og það skiptir ekki máli hvort þú ert að þétta byggð, dreifa byggð eða einhvers staðar þar á milli. Það alltaf hægt að byggja ljótt og það alltaf hægt að byggja illa, en það líka alltaf hægt að byggja vel og fallega og tryggja gæðin. Það skiptir ekki máli hvaða skipulagsstefnu þú velur, þú verður alltaf að huga að gæðunum og við ætlum sannarlega að gera það og við erum metnaðarfull þegar kemur að því. Með borgarhönnunarstefnu ætlum við að setja skýrari ramma í kringum þetta og borgarhönnunarstefnan í bígerð og við vonumst til að hún klárist með haustinu. Með umfangsmiklum skipulagsbreytingum sem eru nýlega samþykktar erum við að setja upp verkfærin til að innleiða okkar sýn gæði í uppbyggingu á markvissan hátt. Með því að vanda okkur getur húsnæðisöryggi og gæði gengið hönd í hönd. Og með þessu erum við að bæta verklag, bæta þjónustu, laga skipulagsferla, stytta boðleiðir, auka skilvirkni, halda betur utan eignirnar okkar og viðhaldir en við sitjum með stærsta eignasafn á Íslandi, svo þetta risamál. Og viljum með því tryggja góða innivist og ábyrga eignastýringu. Og hægt að segja að betra væri að gera svona breytingu við upphaf kjörtímabils en við tökum ekki tímanum sem sjálfsögðum hlut og við þorum og nýtum tíman vel. Áfram gakk, við þorum, getum og viljum. Það borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sinni og einn hefur óskað eftir að veita andsvar. Það borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, byrja því að þakka borgarfulltrúanum fyrir ræðuna. En mér langar til þess að spyrja hana hvaða samhengi hún telur að sé á milli þess að Reykjavíkurborg selur byggingarrétt á milljarða, svo sem 3 milljarða hérna skammt undan í Vesturbugt og milljarða ofan út allan borg og húsnæðisverð almennt. Það borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ef að borgarfulltrúinn vill einhverja greiningu á mjög sértækum verkefnum þá bara ég til að fá þetta skriflega og leggjast yfir að fara í einhverja góða rannsóknarvinnu. Ég veit ekki alveg hvað borgarfulltrúinn að biðja Gjörðu svo vel að koma með betri spurningu. Þá borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Ég fannst þetta bara, forseti, mér fannst þetta fullkomlega eðlileg spurning í samhengi við ræðu borgarfulltrúans. Sem hann talaði brask og brask ofan og þau ætlaði að stoppa það en þegar stærsti þátturinn í húsnæðisverði hérna á höfuðborgarsvæðinu líklega sú græðgi sem að borgin sýnir í því að
að gera kröfu og ýtir undir húsnæðisverð og ýtir þar af leiðandi undir verðbólgu eins og við sáum í fyrra þegar verðbólguliðurinn eða húsnæðisliðurinn var talin að vera 40% af verðbólgunni. Þannig að mér finnst það fullkomlega eðlilegt að spurja borgarfulltrúan í framhaldi af hennar ræðu þar sem hún einmitt talaði húsnæðisverð og það hvernig áætlanir borgarinnar eiga að stemma stigu við kostnaði við húsnæði. Það borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, það er ekki einfallega vegna þess að við seljum lóðir okkar og förum á ábyrgan hátt með eignir almennings sem að húsnæðisverði eins og það er. Það kemur nú einfallega fram í skýrslu Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar að íslenskur húsnæðismarkaður braskmarkaður, svo meiri hugdettur eru þetta ekki hjá mér en að stóri greiningaraðilar á markaði hafa bara fullyrt þetta og bæði Seðlabankinn og Húsnæðis- og mannvirkjastofnun hafa í rauninni verið að vísa í þessa átt, þannig að þetta er ekki mitt hugarfóstur ef að borgarfulltrúinn að vísa til þess og það að það sé verið að græða á millileikjum með því til dæmis að framselja lóðir á þess að svo mikið sem skóflu hafi verið stungið niður á kannski milljarða ofan. Ég held að það hafi kannski meira að segja heldur en það að við skulum fara ábyrgan hátt með okkar lóðir og selja þær fyrir einhverja krónur eignir sem við eigum og rekum í þá almennings. Afsakið mig. Það borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst þá andsvarinu þessar ræðu lokið og næsta mælskrá borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það skoðun okkar sjálfstæðismanna og raunar mun fleiri borgarbúa og sennilega vaxandi hóps að húsnæðisstefna Samfylkingarinnar og fylgitungla á síðustu árum hefur beðið skipbrot. Hér hefur illa verið staðið við húsnæðisáætlanir. Stefnt var að uppbyggingu 2000 íbúða árlega á þessu kjörtímabili en þáverandi borgarstjóri Dagur B. Eggertsson fyrir borgarfulltrúi undirritaði samkomulag við ríkisstjórnina í upphaf þessa kjörtímabils að í borginni skyldu byggðar 2000 íbúðir árlega næstu árin. Nú ef við lítum á lykiltölur frá byggingafulltrúa og ég farið yfir þetta áður, árið 2023 þá voru fullkláraðar 874 íbúðir í Reykjavík, 2024 989 íbúðir og áætlanir á þessu ári eru engu skárri. Nú fasteignasalar hafa lýst því gjarnan á síðustu árum hve erfitt að selja þær íbúðir sem byggðar eru hér í Reykjavík. Þær séu ekki að svara eftirspurn á húsnæðismarkaði, hverfin sem að byggjast upp tekið ekki eftirsóknarverð, húsnæðið ekki það sem fólk að kalla eftir, skortur á bílastæðum og fleiri ástæður. Einn fasteignasali lýsti því á síðasta ári að 65% íbúða á þéttingareitum seldust ekki. Hér hefur verið ákveðið að byggja húsnæði sem fólk ekki að kalla eftir. Hér hefur verið ákveðið að byggja þung, dimm, háreist, þétt hverfi sem fólk ekki að kalla eftir, sem endurspegla ekkert það sem einkennir gott og vandað hverfi þar sem fólki líður vel. Við sáum það í ársreikningi fyrir árið 2024 sem við fjölluðum á dögunum að sala byggingaréttar fór töluvert umfram áætlanir og það sem helst hreyfði nálina í þeim efnum var umfangsmikil sala og umfangsmiklum byggingarétti í Vesturbugtinni. Þar nú stefnt að því að byggja enn einn klasan af þungum og dimmum háreistum kumböldum mitt við sögufræga Höfn. Á svæði sem rótgróið, þar eru ákveðnar húsagerðir, þar meira mannlegur skali en þarna á að byggja enn eitt samfylkingahúsnæðið eins og við köllum það sem fólk að hafna. Íbúar í nágrenninu eru vitaskuld mjög ósáttir og það sem að þetta auðvitað endurspeglar og einkennir að þarna var byggingaréttur seldur fyrir 3 milljarða króna, stuttu fyrir áramót, það kom óvænt við sögu, var ekki á áætlun og auðvitað enn ein leið þessa meirihluta til að nálgast krónur og aura til að stoppa í gatið á ósjálfbærum rekstri. Við köllum eftir því að hér verði meira byggt af húsnæði sem fólk að kalla eftir, sem eftirspurn eftir í hverfum þar sem fólki líður vel. Að hér sé minni áhersla á það að byggja bara svo mikið og þétt og svo mikið og þungt byggingamagn
að borgin fái sem mestar tekjur fyrir, heldur að við byggjum hér hágæða húsnæði fyrir fólk, og þegar ég segi hágæða þá ég ekki að tala prjál og lúxus og mikinn kostnað, heldur gæði í umhverfinu þar sem fólki líður við, þar sem gróðursælt, þar sem bil milli húsa, þar sem húsin á mannlegum skala og áfram mætti telja. Við sjálfstæðismenn höfum líka ítrekað ávarpa það að ef við ætlum að ná að svara eftirspurn á húsnæðismarkaði, miðað við mannfjöldaspár til næstu áratuga og miðað við breyttar þarfir á húsnæðismarkaði, þar sem við erum að sjá að fjöldi þeirra sem býr í hverri einingu, hann fer lækkandi, við erum að sjá meiri þörf eftir einstaklingsíbúðum, við erum að sjá að hækkandi lífaldur breytir líka algjörlega því hvernig húsnæðismarkað við erum að horfa á til framtíðar, og ef við ætlum að ná að svara öllum þessum þörfum, þá munum við þurfa að brjóta nýtt land, við munum þurfa að skipuleggja ný hverfi og við munum þurfa að færa út vaxtamörkin að endingu. Og þetta eitthvað sem við verðum að fara að ávarpa. Við höfnum líka þeirri nálgun í húsnæðisstefnunni sem hér liggur fyrir að 35% íbúða eigi að vera hagkvæmar og byggðar á félagslegum forsendum. Við erum ekki að hafna því að hér þurfa að byggja félagslegar íbúðir. Við erum ekki heldur að hafna því að hér með byggja einhvers konar hagkvæmt húsnæði, en skilgreining þessa meirihluta á verkefninu hagkvæmt húsnæði, þetta hefur bara mistekist. Birtingamynd sem ekki hefur verið til umfjöllunar á þessum verkefnum til að mynda þorpið í Gufunesi, þar sem að engin krafa var gerð gæði fyrir fólki sem þarf að búa á þessu svæði, þar sem ég sjálf mætti á vettvang og gat staðið á milli tveggja húsa og snert sitthvorn húsgaflinn, þar sem gluggi á einni íbúð horfir 1,5 meter upp á húsvegg á næstu byggingu. Þetta auðvitað eitthvað sem á ekki að geta gerst. Og það sem meira að þeir uppbyggingaraðilar sem fengu þarna niðurgreiddar lóðir og byggðu þetta niðurgreidda húsnæði, það ekki að sjá að þeir hafa endilega selt íbúðirnar á svo miklu lægra verði, og við vitum öll að þeir greiddu líka á tá og fingri á þessari uppbyggingu. Þannig að hvað þýðir raunverulega hagkvæmt húsnæði í augum þessa meirihluta? Við höfnum þessari stefnu, við teljum að hún hafi verið misheppnuð og að hana þurfi hreinlega að endurskoða. Við höfnum húsnæðisstefnunni sem hér liggur fyrir í dag, við munum greiða atkvæði gegn henni. Við viljum allt aðrar áherslur í húsnæðismálum, við viljum skipuleggja ný svæði, brjóta nýtt land, við viljum skapa heilbrigðan húsnæðismarkað sem svarar fjölbreyttum þörfum í samfélagi þar sem fólk hefur, þar sem áherslan önnur, þar sem við erum að horfa miklu frekar á að hér sé samfélag þar sem fólk hefur næg atvinnutækifæri, þar sem fólk getur freista gæfunar, þar sem það getur komið undir sig fótunum og undir sig, komið þaki yfir höfuðið án þess að þurfa endilega sérstakan stuðning til þess. Einhverjir munu alltaf þurfa á þessum stuðningi að halda og við stöndum við baki á þeim, en flestir ættu ekki að þurfa á því að halda í heilbrigðu samfélagi þar sem heilbrigður húsnæðismarkaður. Það borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað að veita andsvar, það borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, mér finnst mjög ósanngjarnt að setja alla óhagnaðardrifna uppbyggingu til sama hatt vegna eins verkefnis sem hefur verið til umfjöllunar og með eitthvað sem við erum sammála að hefði betur mátt fara. Það bara ekki sanngjarnt að fleiri ekki upp góðri mynd af raunveruleikanum. Óhagnaðardrifnu verkefnin hafa gengið frábærlega, þau hafa komið þak yfir höfuð á fullt af fólki sem hefði ellegar staðið án húsnæðis eða verið í miklu óöryggi áfram á miklu hagkvæmari hátt og þannig að fólk hefur efni á því. Og mér finnst líka skrítið að kasta rýrð á allt þetta verkefni sem að snýr að fyrstu fasteignum í Gufunesi. Það hefur líka gert fólki kleift að kaupa húsnæði sem hefði ellegar aldrei komist á húsnæðismarkaðinn. Það skiptir mjög miklu máli, mér finnst ábyrgðarhluti að tala gegn þessum verkefnum út frá einu dæmi eitthvað sem hefði betur mátt fara. Og ég vil spyrja, hvað hefur fulltrúinn fyrir sér í því að þessi hús hafi ekki verið seld á það mikið ódýrari upphæðir? Nú hef ég bara séð útreikninga og veit að það ekki reyndin, það hefur verið sannarlega á ódýrari upphæðum. Af hverju verið að kasta rýrðum verkefni sem hafa sannarlega gengið að mörgu leyti mjög vel og komið fullt af fólkinu á húsnæðismarkaðinn og í öruggt skjól? Við höfum að standa saman um þessu verkefni og verið ekki að þræta svona þetta. Það borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég nefndi þetta verkefni í Gufunesi sem ákveðna birtingamynd af verkefninu hagkvæmt húsnæði. Mér finnst vanta betri skilgreiningu á því hvað felur það í sér að ráðast í verkefnið hagkvæmt húsnæði. Hvað er óhagnaðardrifið? Hver má ekki hagnast á verkefninu?
Mér finnst það líka algjörlega óskilgreint því það eru jarðvinnuverktakar og arkitektar og verkfræðingar og alls konar aðilar sem koma að borðinu sem eðlilega græða á verkefninu. Við sjáum líka að uppbyggingaraðilar hafa gert það. Sá sem að gefur helst inn í verkefnið þá borgin, en við sjáum ekki endilega að það skili sér inn til kaupenda. Það eru auðvitað mörg óhagnaðardrifin verkefni sem eru gríðarlega mikilvæg og jákvæð til að mynda uppbygging stúdentaíbúða sem við sjálfstæðismenn styðjum auðvitað mjög eindregið, en það sem er galli á uppbyggingu hagkvæms húsnæðis hér í borginni og þeim vilyrðum sem til að mynda átt sér stað hér á dögunum í Grafarvogi er að þar er í rauninni bara verið að byggja upp fyrir suma, skjólstæðinga tiltekinna verkalýðsfélaga en ekki aðra. Og við þurfum að hafa þetta miklu opnara og aðgengilegt fleirum ef við eigum að fara í þessa vegferð þar sem við erum að niðurgreiða húsnæði með þessum hætti. Þá hefur borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og hefur borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir óskað eftir að veita andsvar öðru sinni. Forseti, óhagnaðardrifið þýðir auðvitað ekkert að þeir sem að vinna að verkefni fá ekki greitt fyrir vinnu sína. Það væri nú aldeilis óábyrgt að ætla að standa fyrir því að fólk eigi að fara að gefa vinnu sína sem að eru þarna úti að byggja hús í öllum veðrum. Það er auðvitað ekki það sem óhagnaðardrifið snýst um. Óhagnaðardrifið snýst um að verkefni í heild komi út þannig að það sé ekki fyrst og fremst verið að skapa arðsemi fyrir fjárfesta sem að baki uppbyggingunum standa, heldur að arðsemi fari inn í frekari uppbyggingu húsnæðis og það eru oftast svona húsnæðisfélög sem standa slíku. Þannig að mér finnst bara vont, svo ég segi það, að það sé verið að gera þetta tortryggilegt vegna þess að þetta skiptir mjög miklu máli. Við sjáum það í nýlegum greiningum að leiguverð í Reykjavík hefur orðið lægra heldur en í Garðabæ. Af hverju? Af því við erum meira óhagnaðardrifið húsnæði og við erum meira félagslegt húsnæði. Þetta skiptir máli, þetta hefur jákvæð áhrif á leigumarkaðinn og fólki sem á minnst í þessu samfélagi er á leigumarkaðnum. Þannig að þetta eru kaldar kveðjur til þeirra sem að eiga minnst að ætla að gera þetta verkefni allt saman tortryggilegt og láta eins og þetta skipti ekki máli, þetta skiptir miklu, miklu máli. Forseti minni borgarfulltrúa að virða tímamörk, en þá er borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu, lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúin kom inn á nákvæmlega það sem ég var að nefna þegar við tölum óhagnaðardrifin verkefni, hver er það sem á ekki hagnast og ég er að benda á það eru mjög margir aðilar sem koma að uppbyggingunni sem hagnast. Arkitektastofa eða verktakar, þeir eru ekki bara að hagnast að því að þeir geta greitt út laun, það kemur auðvitað hagnaður inn í reksturinn að því að taka þessi stór verkefni, það liggur bara í hlutarins eðli, en við erum að sjá það að uppbyggingaraðilar og fjárfestar til að mynda verkefnið í Gufunesi, ég skora borgarfulltrúin að skoða ársreikninga, grætt á tá og fingri á uppbyggingunni og þess vegna erum við að benda á, er þetta raunverulega óhagnaðardrifið, er eðlilegt að borgin sé að gefa gæði inn í verkefni af þessu tagi þegar þau eru í raun ekki óhagnaðardrifin og við sjáum ekki endilega að húsnæði sé af þeim gæðum sem við viljum sjá fyrir fólk. Hér segir borgarfulltrúin að þetta séu kaldar kveðjur til þeirra sem eiga minnst. Ég segi þá á móti að í augum okkar sjálfstæðismanna eru það kaldar kveðjur til þeirra sem eiga minnst að halda þeim læstum inni á félagslegum húsnæðismarkaði sem er með engin tól til að styðja fólk til að stíga út til sjálfshjálpar og geta hugsanlega eignast sitt eigið húsnæði daginn. Þá er borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst að andsvarinn til þessar ræðu lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, kæra borgarstjórn, mikilvægasta efnahagsmál þjóðarinnar er að tryggja aukið framboð af húsnæði. Það er beint samband á milli hækkandi húsnæðisverðs og verðbólgu og svo þessara vaxtahækkana sem við þekkjum sem eru keyrðar upp til þess að slá á verðbólguna. Og þetta bitnar á öllum heimilunum í borginni. Og þess vegna er líka beint samband á milli krafna frá launþegahreyfingunni hærri laun og hækkunar húsnæðisverðs. Og þetta er vítahringurinn sem við erum föst í ár eftir ár eftir ár eftir ár. Og við vitum öll að eina leiðin til þess að brjótast út úr þessu vítahring er að bjóða nóg af lóðum, brjóta land, þétta byggð með skynsamlegum hætti þar sem er hægt. Það þarf að skilyrða uppbyggingarheimildir þannig að það sé í þeim frekar hvati til þess að byggja en til þess að sitja á lóðum og braska með þær. Það þarf að bæta stjórnsýsluna og alla umgjörð uppbyggingamála. Grunnurinn að
þessum mælanlegu markmiðum í húsnæðisáætluninni sem hér lögð fram að finna í samkomulagi sem Reykjavíkurborg gerði við Húsnæðis- og mannvirkjastofnun 5. janúar 2023 og þar voru sett fram nokkuð metnaðarfull markmið. Við stefndum að því að byggja 16.000 íbúðir á 10 árum eða 1600 á ári. Og til þess að tryggja sveigjanleika í áætlanagerðinni og mæta þeim miklu sveiflum sem eru á þessu markaði áratugi aftur í tímann, þá þyrftu að vera byggingarhæfar lóðir fyrir alltaf 3000 íbúðir á hverjum tíma. Og þótt að það hafi verið byggingarhæfar lóðir í efri mörkum þessar viðmiðs nálægt 3000, þá hefur því miður ekki gengið að öllu leyti eftir að ná þessum markmiðum. En ég held við verðum að vera sanngjörn ef við ætlum að tala lengra heldur en bara inn í þennan sal og kannski til alls höfuðborgarsvæðisins og inn á landið allt, að það ekki við borgina eða sveitarfélögin að sakast þegar við horfum á uppbyggingatölurnar, heldur almennu efnahagsástandi, verðbólga og háir vextir einfaldlega frystu markaðinn. Og það var með ráðum gert. Seðlabankinn fór í aðgerðir strax í upphafi kjörtímabils og í júní 2022 segir seðlabankastjóri við Vísi, með leyfi forseta, Seðlabankinn reynir að draga úr eftirspurn eftir húsnæðislánum með hækkunum vaxta á meðan spenna ríkir á húsnæðismarkaðnum þannig að fólk fari nú ekki fram úr sér í íbúðakaupum. Og hann heldur áfram á öðrum vettvangi og segir, við sjáum að það að hægja á byggingageiranum. En að sama skapi sjáum við enn í tölum Hagstofunnar að verðið að hækka. Og þetta veldur mér ákveðnum heilabrotum, svo ég vitni beint í Seðlabankastjórann. Það var verið að frysta markaðinn. Og aðgerðir Seðlabankans til þess að ná niður verðbólgu með því að kæla fasteignamarkaðinn einfaldlega virkuðu á endanum og ekki bara með gríðarlega háu vaxtastigi gagnvart uppbyggingaraðilum sem vildu taka framkvæmdalán, heldur voru lántökuskilyrði fyrir almenning sem átti að kaupa nýjar íbúðir, þau voru þrengd. Og ég ætla nú að leyfa mér að vitna einu sinni enn í Seðlabankastjóra með leyfi forseta. Hann segir, vaxtahækkanir hafa haft veruleg áhrif á fasteignamarkaðinn. Tilgangnum var náð. En gott og vel, þetta baksýn í spegillinn. En ef við horfum til framtíðar þá vitum við að það gríðarlega mikilvægt að ná jafnvægi á þessum markaði. Og ég þeirra skoðunar og þannig kannski aðeins ósammála oddvita Sjálfstæðisflokksins sem var hér áðan að flytja sína ræðu. Ég þeirra skoðunar að inngrip hins opinbera með stofnframlögum sé skynsamleg leið til þess að bæði flýta fyrir uppbyggingu en líka til að tryggja húsnæðisöryggi fjölskyldna sem hafa ekki háar tekjur. Þetta sveiflukenndur markaður og við berum ábyrgð gagnvart öllum í þessari borg. Í samkomulagi við Húsnæðis- og mannvirkjastofnun frá 5. janúar 2023 var kveðið á að 5% nýrra íbúða yrðu félagslegar íbúðir, 30% nýrra íbúða yrðu hagkvæmar íbúðir á viðráðanlegu verði. Það íbúðir sem eru byggðar að hluta til með húsnæðisstuðningi hins opinbera, eins og stofnframlögum og hlutdeildarlánum. Og gott og vel, það lifandi markmið að endurskoða þessar prósentu, þessi hlutföll. Og það eðlilegt að skoða það eftir því hvernig okkur gengur að tryggja jafnvægi á húsnæðismarkaðnum. Ég þeirra skoðunar að það sé flestum fyrir bestu að eignast sitt eigið húsnæði. Við vitum það að borgarbúar vilja það flestir. En öflugur leigumarkaður líka gríðarlegur mikilvægur þáttur í að tryggja jafnvægi á húsnæðismarkaði. Þannig að þetta eitthvað bland, sambland og ávallt til endurskoðunar. En ef ég skildi það rétt sem kom hérna fram í svari borgarstjóra hér áðan, stendur ekki til að auka hlutfall félagslegra íbúða í gegnum félagsbústaði og ég ekki að mæla með því, það 5% íbúða, það markmiðið að sé í eigu félagsbústaða hér í borginni, en það kemur aðeins svo óvart að því að nú eru sósíalistar hér í meirihluta og Flokkur fólksins og ég sé nú að borgarfulltrúinn Ásta Þórdís Skjaldal Guðjónsdóttir ekki í salnum, en það væri ágætt að fá bara svör, hvað finnst sósíalistum það, að það sé ekki verið að auka hlutfall félagslegs húsnæðis meira en í þessari á næstu 10 árum.
en raun ber vitni. Fengu sósíalistar engu fram gengt í þessari húsnæðisáætlun. Þeir hafa talað með þeim hætti í borgarstjórnarsalnum og það þurfa að ráðast fyrirgefðu, hér er Andrea Helgadóttir sósíalist og ég bara þakka þér fyrir að ég er nefnilega sá kollega borgarfulltrúans í ráðan. Gott og vel. Býst þá við svari frá borgarfulltrúa Andreu Helgadóttur. En góðu fréttirnar í þessari húsnæðisáætlun eru áform nýbyggingarsvæði í Höllum og Hamrahlíðarlöndum í Ólafsárdal. Hvergi þó minnst á Geldinganes og þá langar mig að spyrja Flokk fólksins sem talaði nú jákvætt tillögu okkar framsóknarmanna hér í mars þegar við lögðum til að skipulagsferli Geldinganes yrði hleypt af stað. Hvað varð þessa tillögu? Henni var vísað til umhverfis- og skipulagsráðs en á næstu 10 árum á ekkert að skoða Geldinganes samkvæmt þessari húsnæðisáætlun. Hvers vegna ekki? Var þetta svona nauðlending meirihlutans gagnvart þessari Geldinganes tillögu okkar í Framsókn að fela hana inn í umhverfis- og skipulagsráði en svo birtist húsnæðisáætlun sem stóra stefnuplaggið og þá ekki hægt að finna orðið Geldinganes í áætlununni. Flokkur fólksins að gleyma sér eins og sósíalistar með félagslega húsnæðið? Ég bara spyr af því að þetta kemur á óvart en við munum ekki greiða atkvæði gegn þessari húsnæðisáætlun. Það margt gott í henni, ýmsar tillögur og úrbætur sem að reyndar snúa kannski meira ríkinu og löggjafanum heldur en okkur hér í borgarstjórn sem að ég held að sé vert að vekja athygli á. Og Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi Flokks fólksins fór hér aðeins yfir áðan og Dóra Björt borgarfulltrúi. Þannig að ég held ég ljúki máli mínu hér en hlakka til að fá svör við þeim spurningum sem ég varpaði fram í salinn. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og 3 hafa óskað eftir að veita andsvar. Og fyrst til að veita andsvar borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Ég þakka borgarfulltrúa Einar Þorsteinsinni fyrir spurninguna og þessar áhyggjur. Hann að ræða félagslegt húsnæði. Það sem að við horfum á kannski einna helst að það þarf að auka hlut óhagnaðardrifins húsnæðis og það var náttúrulega breytt þessum 30% sem ekki áttu að vera eingöngu óhagnaðardrifið húsnæði heldur ýmislegt annað. Þannig að það nú fyrsta skref, svo hefur þetta nú hækkað upp í 35% þar að auki og þar fyrir utan þá ekkert sem segir að maður megi ekki gera meira þó maður hafi sagt að eitthvað lágmark sé til staðar og mér finnst það nú eiginlega vera lykilatriði. Hins vegar þá hef ég líka spurningu til hans af hverju beitti hans ekki fyrir meiri byggingu þar sem að þetta nú almennt hagsmunamál allra. Þá hefur borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir lokið við að veita andsvar og hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson svara andsvari. Forseti, ég skildi nú ekki alveg svarið. Ég las það út úr svari borgarstjórans hér áðan að það stæði ekki til þess að auka hlutfall félagsbústaða í nýjum uppbyggingarsamningum úr 5% í 10% eða 15% eða þaðan að meira eins og sósíalistar hafa talað hér fyrir í borgarstjórnarsalnum. Þannig að ég spyr eru sósíalistar búin að falla frá því markmiði? Eitt óhagnaðardrifið þá í gegnum verkalýðshreyfinguna eða húsnæðissamvinnufélög en félagsbústaðir eru hins vegar borgarrekið batteri og ég spyr eru sósíalistar þá búin að falla frá því eða bara fenguðu það ekki í gegn í þessum meirihluta inn í þessari húsnæðisáætlun? Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Þessu verður að beina til oddvitans. Ég get ekki svara fyrir það hvað fer fram þar. En mér finnst þú ekki að hafa svara spurningunum minni heldur.
Þá borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Já, forseti, það mjög einfalt fyrir mig að svara þessari spurningu. Ég ekki hlynntur því að hlutfall félagslegs húsnæðis fari yfir 5%, þannig að ég hef ekki lagt það til og gerði það ekki í síðasta meirihluta. En mér finnst eins og áhugavert að sósíalistar skuli ekki sækja fram að meiri krafti með sínar félagslegu áherslur í þessum meirihluta. Maður hefði haldið að það sæjist betri merki. En það virðist vera að hér sé bara óbreytt stefna. Það borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvar öðru sinni og veit það andsvar borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, eins og staðan í dag Bjarg með lægri leigu heldur en félagsbústaðir. Því ekki hægt að segja að fjölgun félagslegra íbúða sé eina leiðin til þess að mæta þeim sem að minnst hafa, sannarlega ekki. Hins vegar það svo að þó að þessi 5% sé eitthvað sem að félagsbústaðir hafi heimild til að kaupa, þá hefur það ekki verið gert, það hefur ekki verið allt nýtt vegna þess að fjármunir hafi ekki verið til staðar til þess að gera það. Á síðasta ári keyptu félagsbústaðir aðeins 50 íbúðir. Þessi meirihluti ætlar að tryggja að það verði ekki aftur raunin og við ætlum að fjölga íbúðum og við erum að meta bestu leiðir til þess og það kemur alveg til greina að hækka fjölda félagslegra íbúða innan opinberu uppbyggingarinnar. Það þarf ekki endilega að vera almennum markaði, það getur líka verið innan opinberu uppbyggingarinnar, en við erum að fatta líka að þetta heildarmynd og við viljum létta almennt á og erum þar með að taka af skari með það að við viljum 35% af óhagnaðardrifnu húsnæði af öllum þeim típum sem til eru, ekki vistvænum þar með talið. Það borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir þetta svar. Þá var kannski myndin eitthvað aðeins að skýrast. Það stendur sem sagt til að stórauka félagslega uppbyggingu. Það sem sagt stendur til að félagsbústaðir kaupi fleiri íbúðir en áður, gott og vel. Hvernig eiga félagsbústaðir að gera það? Nú eru þeir aðþrengdir fjármagn. Stendur þá til að bæta félagsbústöðum eða nota borgarsjóð til þess að styrkja félagsbústaði með beinum fjárframlögum eða á að hækka leiguna. Hvernig eiga félagsbústaðir að eiga fyrir hlutunum af því að þeir eru ekki með neinn peningatré til þess að tína peninga af? Það borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og veit það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, það verið að skoða bestu leiðir til þess að fjölga félagslegu húsnæði einmitt út af því að það þarf að tryggja fjármögnun. Við höfum auðvitað rætt fjölmargar leiðir í því. Eitt væri að skilja af rekstur félagslegs húsnæðis fyrir fatlað fólk frá almennum rekstri og það hefur verið að skoða bestu leiðir. Miðað við allt sem í uppbyggingu í Reykjavík í dag, ef við værum að taka 5% af því og setja í félagslegt húsnæði, þá væri það ég held allavega 135 íbúðir eitthvað svoleiðis, 130 íbúðir, en í fyrra voru bara 50 félagslegar íbúðir sem að bættust við, þannig að við erum ekki einu sinni búin að vera að tryggja þessi 5%. Við erum búin að vera undir þessum 5%. Og 5% eru auðvitað þá í almennu uppbyggingunni og svo það opinbera uppbygginguna, bæði ríkislóðir og lóðir sveitarfélaga sem gætu þá verið hærri. Það ekki eitthvað sem við þurfum að semja strangt við, það eitthvað sem við getum auðvitað metið í okkar eigin uppbyggingu og það eru bara félagslegu íbúðirnar. En með því að fjölga íbúðum hjá til dæmis Bjargi munum við líka létta á biðlistum hjá eftir félagslegu leiguhúsnæði innan félagsbústaða. Þá borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni og næst til að veita andsvar borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir. Forseti, ég vil þakka þessar borgarfulltrúnum Einari Þorsteinsinni fyrir að beina þessum tveimur spurningum til mín. Ég vil fyrst svara þessum með félagsbústaði, kannski svara fyrir sósíalista þar sem að ég fyrir hönd borgarfulltrúan Sönnu Magdalenu Mortudóttur því ég veit að við erum stöðugt að ræða það hvernig við getum fjölgað félagslegu húsnæði og það hefur ekkert verið slegið að kröfum sósíalista varðandi það. En hins vegar eru við skynsamlegar konur
og við viljum gera þessa hluti með skynsumum hætti og það verið að rýna það hvernig það hægt og við munum herða okkur í þessum málum, get lofaði því. Annað að varðandi, ég fekk spurningum Geldinganes, það alls ekkert búið að falla frá því, það eins og ég sagði orði mínum hér áðan í ræðu, þá verið að finna, já, ég kem inn að svara þessu eftir. Takk. Þá borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir lokið að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, í húsnæðisáætluninni verið að reifa ný svæði. Það verið að tala Keldur, Ártúnshöfða, Hallana og Hamrahlíðarlönd og verið að meta sem mjög gott og gagnlegt fyrir okkur kjörna fulltrúa hvenær uppbygging geti farið á stað í áföngum og verið að meta fjölda barna í skólum og álag á innviði og fleira. Það svona verið að sýna á spilin. Þetta langt inn í framtíðina allt saman og ég spyr vegna þess að Flokkur fólksins var hrifinn af tillögu að hleypa af stað skipulagsferli í Geldinganesi. Hvers vegna í þessu 10 ára plani og ég vek athygli á því að Sundabraut á að vera tilbúin 2032, húsnæðisáætlunin gildir til 34, hún hefur þá verið tilbúin í 2 ár, Sundabraut, ef áætlunin gangi eftir, en hvergi verið að hleypa af stað skipulagsferli Geldinganes? Hvar tillagan? Þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni, borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir. Forseti, húsnæðisáætlun það sem við erum með í hendi og í húsnæðisáætlunni segir að hafin undirbúningur að enn frekari fjölgun nýrra byggingasvæða og það segir ekkert að það sé verið að útiloka Geldinganes og það mun svo sannarlega vera gert en það hangir saman með Sundabraut eins og þú nefndir og þó hún verði hvenær hún var tilbúin, 31 og þá kannski verður þetta bara komið þegar við vitum hvernig hún liggur. Þá verður hægt að skipuleggja þetta. Það ekkert útilokað sem sagt. Þá hefur borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir lokið að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég þakka fyrir svarið. Ekkert útilokað, nei, það alveg rétt. Ég bendi bara á að ef það væri vilji og samstaða það að hleypa af stað skipulagsferli Geldinganes eins og var samþykkt að vísa til umhverfis- og skipulagsráðs, þá hefði ekki verið mikið mál að setja inn eina setningu það í þessa 85 blaðsíðna húsnæðisáætlun. En orðið, ef þú gerir Ctrl F og leitar eftir orðinu Geldinganes, þá það ekki að finna í þessari stóra miklu áætlun sem ég vil nú að segja nokkuð vel unnin og ítarleg og gott að fá svona greina gott yfirlit yfir það sem við erum að gera. En ég sakna þess að sjá áherslur okkar framsóknarmanna að hleypast að Geldinganesu sem ég veit að Flokkur fólksins styður og það leitt að sjá að 2 flokkar hér sem að berjast fyrir sínum áherslum sem eru sósíalistar félagslegu húsnæðið og Flokkur fólksins að reiða meira land, þeir eru undir hér í þessari áætlun. Þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur. Það ótrúlega mikilvægt að sýna öflugt frumkvæði í uppbyggingu húsnæðis. Húsnæðisverð of hátt, hvort sem að ræða kaupverð eða leiguverð. Ég held að það séu við flest öll sammála og það hefur margvísleg slæm áhrif, allt frá fjárhag einstaklinga og fjölskyldna til verðbólgu á landsvísu. Það slæmt fyrir næstum öll hér á landi og það líka að verða of mikil samþjöppun í hópi húsnæðiseigenda út frá þessu og þetta að búa til
alls konar skrítin afleidd áhrif og afleidd áhrif í hvernig bara íbúa þróun dreifist, hvernig umferðarmenning þróast, bara ótrúlega margt sem þetta hefur áhrif á. Og við sitjum vissulega uppi með þann vankant að þó svo að þetta háa húsnæðisverð gagnist fáum, þá eru tveir hópar sem að það gagnast helst og því miður eru þeir tveir hópar annars vegar uppbyggingaraðilar, það er að segja verktakar og félög sem kaupa lóðir til að byggja á þeim eða til að selja öðrum til þess að byggja á þeim og svo hins vegar bankarnir. Og því miður þá eru það þessir tveir hópar sem að stjórna því hvað helst, hversu hröð uppbyggingin getur verið. Uppbyggingaraðilar vilja jú vissulega byggja en þeir hafa samt ákveðin hag af því að húsnæðisverð haldist sem hæst, að þeir fái sem mest fyrir hverja íbúð. Þeir hafa enga ákveðna hagsmuni af því að byggja hraðar en svo að bara þeir missi ekki lóðina frá sér eða fara ekki á hausinn eða eitthvað svoleiðis, sem þeir náttúrulega ekki gerast. Og geta náttúrulega í millitíðinni tekið lán út á lóðirnar eða heimildirnar sem þeim fylgja eða seltar til annara og byggja náttúrulega bara nógu hratt til þess að mjatla út íbúðum á hæsta verði og geta í millitíðinni haldið fram að húsnæðisskorturinn sé sveitarfélögunum að kenna til þess að búa til þrýsting á það að fá fleiri lóðir og á lægra verði heldur en að þeir ættu að fá. Búa til gerviskort til þess að búa til þrýstingum að fá fleiri lóðir til þess að sitja á. Og þó svo að þeirra álagning á þessar uppbyggingarheimildir og lóðir sé alveg gríðarleg. Allt frá, hvað var það, 70–50% til, ég veit ekki hvað, þetta er alveg rosaleg álagning á lóðirnar frá uppbyggingaraðilum. Fyrir utan þá verðið sem þeir greiða fyrir það og verðið sem þeir greiða fyrir sjálfa bygginguna. Þeir eru komið í mjög miklum gróða. Og þessar lóðir ganga líka kaupum og sölum milli aðila og eru oft látnar bíða árum saman, eins og ég sagði. Sem betur fyrir nú komin lög sem að setja ákveðin hámarkstíma á það hversu lengi þetta getur gengið, en það gildir bara nýjar heimildir, það gildir ekki þessar eldri. Og bankarnir hafa heldur enga sérstaka hagsmuni af því að húsnæðisverð hætti að hækka. Þeir eiga mikið af lánum með veðum í húsnæði, húsnæðislán eru risastór rekstur hjá þeim og þeir hafa ítrekað beitt sér með þeim hætti að vilja frekar hjálpa fólki að greiða hærra verð fyrir kaupin, þá kannski yfir lengri tíma eða á verri kjörum, en að hjálpa þeim sem þó vilja byggja til þess að byggja. Og meira að segja í COVID var farið sérstaklega í það að gera lán til húsnæðiskaupa ódýrari meðan dregið var úr lánum til uppbyggingaraðila á byggingatíma til þess að byggja. Sem sagt, beinlínis minni stuðningur við uppbyggingu, minni uppbygging íbúða, meiri kaup á íbúðum og þetta þurrkaði eðlilega upp framboðið og bjóð til mikla verðhækkun á markaðnum. Sumir hafa haldið því fram að sveitarfélögin græði líka á hærra húsnæðisverði í formi hærra útsvars sem þá hlutfall af bara hækkandi húsnæðisverði. Ég held að það sé ákveðin misskilningur bæði á hlutverki sveitarfélaga og fjármögnun þeirra. Ég held að sveitarfélög hafi meiri hagsmuni af því að fá fleiri útsvarsgreiðendur og greiðendur fasteignagjalda heldur en láta hlutfallið hækka. Og svo er það líka bara hlutverk sveitarfélaga að þjónusta íbúa sína og sveitarstjórnir hafa augljóslega hag af því að vera ekki að féfletta íbúa sína að óþörfu. Aðrir hafa haldið því fram að hækkandi húsnæðisverð sé líka til hagsbóta fyrir venjulega fasteigna eigendur og það er alveg eitthvað til í því, það er alveg rétt í mörgum tilfellum. En bæði þurfa þeir aðilar þá að greiða hærra verð þegar þeir flytja eða stækka við sig og væntanlega vilja þessir aðilar líka að börnin þeirra geti keypt húsnæði á einhverju tímapunkti. Og ef að við erum bara að tala þann hóp sem getur bæði átt sitt eigið húsnæði og stendur nógu sterkt fjárhagslega til þess að aðstoða börnin sín við að kaupa sitt eigið húsnæði, þá er það í rauninni frekar skelfileg samfélagsmynd sem það býr til og býr til ákveðna forréttinda yfirstétt sem hefur möguleika á eignast húsnæði meðan að í rauninni fæstum öðrum stendur það til boða nema að detta í lukkupottin með einhverjum hætti. Það er frekar hættulegt. Og ég tek ekki undir það að selja félagslegar íbúðir væri einhvers konar lausn á þessu, þvert á móti. Svo setja aðrir fastir í dýrari, óáreiðanlegri og samþjappaðri leigumarkaði. Það er ekki gott samfélag. Það skiptir okkur máli að tryggja ákveðna blöndun í hverfum. Það skiptir máli að tryggja hlutfall hagkvæms húsnæðis í hverju hverfi og mismunandi íbúðaform. Það skiptir máli að við nýtum vel innviðina.
sko, krafan að brjóta nýtt land sífellt hugnast vel uppbyggingaraðilum. Þeir greiða ekki fyrir innviðin eða skólana, þeir þurfa ekki að pæli hvað langt út í búð eða hvað þurfa að sitja lengi í umferðinni eða hvert heimili þarf að reka marga bíla. En það óskynsamlegra fyrir samfélagið, fyrir sveitarfélagið og fyrir íbúana að vera með sífellt dreifðari byggð. Það býr til meiri trafík, lengri vegalengdir. Auðvitað vilja einhverjir búa þannig og það allt í lagi. Ég skil alveg þörfina að brjóta eitthvað nýtt land, við gerum það alveg. En yfir það heila, þá það skynsamlegra að við þéttum byggð. Hærra hlutfall sé í þéttari byggð til að nýta betur þá innviði sem við höfum, til þess að búa til frekari rekstrargrundvöll fyrir búðir og þjónustu í hverfunum, þannig að hærra hlutfall ferða geti verið gangandi eða hjólandi og einfaldlega draga úr umferðarálaginu á stofnvegina. Ég held líka, ég skil alveg gagnrýni eins og samtaka atvinnulífsins og eitthvað svoleiðis, ekki samtaka iðnaðarins, að það sé of mikil samþjöppun í hópi þeirra uppbyggingar aðila sem að sitja að lóðum, eða sem að geta fengið lóðasamninga til sín eða uppbyggingarlóðir. Og ég held að við þurfum að skoða það. Ég held að við þurfum að bjóða í minni hollum og reyna að tryggja fjölbreyttari aðkomu að uppbyggingu. Mér finnst það mjög mikilvægt. Og við þurfum líka, eins og Dóra Björt fór yfir, að tryggja gæði húsnæðis. Við höfum séð of mörg dæmi þess að það fari illa og það mikilvægt að tryggja að það haldi ekki áfram að gerast. Sérstaklega í þéttari byggð, af því að hún mikilvæg, en í henni þurfum við að vera sérstaklega á varðbergi til að tryggja ljósvistina, hljóðvistina, grænsvæði og bara manneskjuvæn svæði á milli húsana. Og til þess borgarhönnunarstefnan rosalega mikilvæg. Til þess að þessir uppbyggingaraðilar viti fyrirfram hverjar væntingarnar séu, svo við þurfum ekki að fara í eitthvað rosalega mikið samtal fram og tilbaka til að ná fram þessum gæðum á hverjum reit fyrir sig og það bara getur flýtt fyrir að vita fyrirfram hverjar væntingarnar séu. Mér finnst það mjög mikilvægt og við þurfum líka bara að passa okkur að sérstaklega þurfum við að díla við eldri uppbyggingarheimildir sem erfiðar að skipta okkur af. Og svo líka mikilvægt að breyta því hvernig deiliskipulag og byggingarheimildir eru unnar inni á umhverfis- og skipulagssviði, en þar vinnur og hefur unnið frábært og öflugt hugsjónafólk og sérfræðingar sem hafa lyft grettistaki ítrekað, bara mjög vel. En með þessum breytingum á skipulagi sem hér eru kynntar þá ætti verklagið samt að einfaldast, biðtímar að styttast og tími sérfræðinga að nýtast betur og með flutningi verkefna frá skrifstofu borgarstjóra yfir á umhverfis- og skipulagssvið ætti að vera hægt að ná betur utan um málaflokkinn í heild sinni. Ég tel að með þessum breytingum þá verði ferlið fljótlegra og einfaldara og við einfaldlega nýtum það sem við höfum betur. Og svo held ég reyndar, ef út í það farið, að það gæti verið góð hugmynd að taka enn fastar á því sameiginlega á landsvísu hvernig uppbyggingaráætlun í húsnæði unnin. Ég held að það þyrfti bara einfaldlega að reikna út annars vegar hversu mikið húsnæði þurfum við að byggja árlega á landsvísu til þess að anna eftirspurn, hversu mikil uppsöfnuð eftirspurn til staðar og hversu stóran hluta hennar við getum tekið á hverju ári, hversu mikið umfram þetta við viljum bæta við til þess að geta bara tekið á móti fólki frá útlöndum og svoleiðis og þá líka hvaða innviðir þurfa að fylgja þessum fjölda húsnæðis á hverju ári og svo sé því bara skipt á milli sveitarfélagana með einhverjum hætti með þeirra aðkomu og ríkið veiti bara mjög ákveðin stuðning til þess að þetta geti gengið eftir og ég veit alveg að það eru ákveðin tól sem hafa verið til þess að gera þetta í dag en ég held að við þurfum bara að ganga miklu lengra og ég held að við þurfum aðeins meiri miðstýringu á þessu og svona miðlægt skipulag á því hver þörfin sé. Því að eins og ég fór yfir áðan, þá húsnæðismarkaðurinn svolítið brotinn að því leyti að hagsmunir þeirra sem að fjármagna og byggja fara ekki saman við hagsmuni íbúanna. Og við þurfum að brjóta aðeins það minnstur upp. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Forseti og borgarfulltrúar. Ég ákvað að koma aðeins upp hérna bara fyrir hönd okkar sósíalista því að hérna nýju húsnæðisstefna okkar
í samstarfsflokkunum mikilvægt skref áfram í það að gera meiri jöfnuð á húsnæðismarkaði. En það hefur í rauninni verið alveg frá hruni sjálfu sér verið ákall það frá til dæmis verkalýðshreyfingunni að það verði gerð miklu ábyrgari og svona ábyrgari í rauninni bara stefna til framtíðar og að stíga inn í að byggja betur fyrir almenning. Það nánast ómögulegt, ég menna fyrir mig persónulega þá á ég engan möguleika á því að komast inn á eignamarkað sögum þess að eiga bara ekki fjársterka foreldra eða einhvert slíkt bakland og einstæð móðir, þannig að leigumarkaðurinn bara það sem við horfumst í augu við, fólk sem eins og ég. Og ég kem náttúrulega lóðbeint úr Verkó og þekki aðstæður fólks bara mjög vel. En mér langar samt til þess að kannski að svara svo litið þessari gagnrýni sem hefur komið þéttingu byggðar, sérstaklega vegna þess að það talað það eins og þétting sé mannfjandsamleg og þarna sé engin gæði falin í því. Ég ætla nú bara að bjóða ykkur að kíkja út gluggann. Þarna ábyggilega ekki fólk sem lítur svo á að það búi í einhverjum hörmulegum aðstæðum. Þarna oggulítill bakgarður og eflaust hægt að nánast að teygja sig út glugga og fá lánaðan sykur hjá nágrannanum. En þetta liggur allt saman í því hvaða gæði í umhverfinu. Og ég persónulega hef búið lengi í Kaupmannahöfn, ég hef búið í mörgum stórborgum og höfuðborgum þar að segja. Og Reykjavík á bara langt í land að verða alvöru borg og það eru mikið lífsgæði sem felast í því að geta sótt vörur og þjónustu í sitt nær umhverfi og þurfa ekki að keyra í bíl eða þurfa að reka bíl. Það bara ofboðslega mikil tekjulind að sleppa við þann fjáraustur og þannig að það eru lífsgæði fyrir láglaunafólk að geta verið bara á hjóli, að geta farið í almenningssamgöngur sem að fúnkera, að það sé búð sem þrífst í þeirra hverfi. Og það á auðvitað að vera byggt þannig að það sé ekki einhverjar skuggahólur eða með leiðinlegt útsýni út sinn eina glugga mögulega, en það náttúrulega það sem að stendur til að taka fyrir mjög kröftulega í borgarhönnunarstefnu og ég bara ber mikið traust til þeirra sem hafa staðið að henni að ganga þannig frá að ekki verði gerð eða endurtekin mistök sem hafa verið gerð hér áður en að við komum til. En eins og ég segi, það sem skiptir mestu máli að auka hlut félagslegs húsnæðis og þá ég að meina samfélagslega ábyrgshúsnæði sem ekki rekið eingöngu af hagnaðarsjónarmiðum. Félagsfólk Eflingar hafði á áratug, ég man ekki alveg nákvæmlega hvaða ár það voru, en það hefur sennilega verið þarna rétt eftir hrun að minnsta kosti. Þar hafði fallið eignastaða þeirra á eigin húsnæði úr 60% niður í 30%. Og fólk ekki að komast aftur inn á þennan markað, þannig að það leigumarkaðurinn sem að skipti mál. Við þurfum að tryggja það að það sé byggt, já, félagslegt húsnæði, en líka þá eru biðlistar hjá félagsbústöðum mannaðir mjög mikið af fólki sem gjaldgengt inn í íbúðafélög eins og Bjarg. Þannig að það að tryggja að það sé verið að byggja meira fyrir allan þann markað, það hjálpar stöðunni á biðlistum félagsbústaða. Og það bara hreinlega beint út sagt, ég meina ég bý í blokkum frá Bjargi, þar sem ég komst inn, og hafði verið að borga 75% af mínum tekjum, mínum ráðstöfunartekjum á þeim tímapunkti og komst í fullkomið skjól við þetta. Þar þétt byggt og þar hins vegar fólk frá félagsbústöðum í mörgum af blokkunum, þar sem hefur verið jöfnun leigu félagsbústaða, þar fólk að borga hærri leigu í sambærilegum íbúðum hjá þeim sem hjá félagsbústöðum. Þannig að ég hafna þessu bara að þetta þurfi að heita félagsbústaðir til þess að það sé verið að byggja félagslega fyrir lágtekjufólk. Og mér finnst það bara áhugavert og gott að heyra það að Einar Þorsteinsson hafi ekki haft áhuga á því
að fjölga félagslegum íbúðum. Það náttúrulega bara skýrir hans pólitísku afstöðu en okkar afstaða óbreytt og henni vel varið hérna í þessari stefnu og okkar fingraför eru bara frekar áberandi ef ég má vera alveg hreinskilin. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá einn hefur óskað að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, mig langar að þakka borgarfulltrúanum fyrir ræðuna. Ég spurði hlutfall félagsbústaða vegna þess að sósíalistar hafa talað fyrir því að hækka það hlutfall. Kaupa fleiri íbúðir, byggja sjálf og flutt margar ræður það. Ég ekki ósammála sósíalistum það að samvinna við húsnæðissamvinnufélög sem eru óhagnaðardrifin góð leið til þess að tryggja lágtekjufólki húsnæði. Ég lýsti því sérstaklega í ræðunni minni hérna áðan og ég þeirrar skoðunar að félagslegt húsnæði sé hæfilegt í 5% eins og það ég vil ekki auka það. Þannig að ég held að við séum í sjálfu sér ekkert sérstaklega ósammála hérna en það kveður hins vegar við nýjan tón hjá sósíalistum í þessari ræðu vegna þess að þeir hafa flutt hérna ræður það að það þurfi að stór efla félagsbústaði og kaupa miklu fleiri íbúðir og byggja íbúðir sjálf meira að segja. Þannig að þetta bara nýr tónn hjá sósíalistum. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar og svara þá ansvari borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Já, ég held ég hafi farið bara mjög skilmerkilega yfir þetta í ræðum en ég til óþarfi að svara þessu sérstaklega. Þá andsvar lokið undir þessar ræðu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Forseti og ágæta borgarstjórn, þetta eru svona mestu leyti búið að vera fínar umræður og svo sannarlega þarfar. Og ég ætla að byrja að segja aðeins að fór þetta í orðhengilsátt að mér finnst aðeins vera að tveimur blaðsíðum að því að í mínum huga allavega og ég held að sé mig víða þá talar félagslegar íbúðir, það eru íbúðir sem eru byggðar á félagslegum grunni, þar með íbúðir verkalýðshreyfingarinnar, stúdenta, aldraðra og öryrkja. Svo það hins vegar íbúðir félagsbústaða sem svolítið svona hluti af því sama en samt svolítið önnur deild. Af því að ég get alveg tekið undir það með borgarfulltrúanum Einari Þorsteinsinni að það mikilvægara að byggja upp íbúðir sem byggja á félagslegum grunni heldur en sérstaklega að auka mjög mikið í eignasafn borgarinnar. Og svo ég líka sammála sem sagt borgarfulltrúanum Einari Þorsteinsinni, svo ég byrja að nefna það sem sammála og svo líka fullt sem ósammála. En sammála ekki sammála, en ég held sem sagt að húsnæðissáttmálinn frá 2023 sé með merkari plöggum sem hefur verið skrifað undir hér síðust árin. Og þar sleginn þessi tónn, þar reynda að tala 30% hagkvæms og húsnæðis og félagslegum grunni og í rauninni það sama stefnan í þessari nýju húsnæðisáætlun þó að þar sé talan hækkað upp í 35 og eitthvað örlítið öðruvísi orðaleg. Grunnhugsunin svo sama, grunnhugsunin svo að við þurfum að húsnæðisstefnu, við þurfum að hafa húsnæðisáætlun og húsnæðissáttmála að því að markaðurinn, hann getur ekki séð þetta. Hann fyrst og fremst góður fyrir efri millistétt til dæmis, hann ekki góður fyrir lágtekjufólk. Það hefur sýnt sig í 100 ár á Íslandi og miklu lengur annars staðar. Þannig að það nú ýmislegt sem að bara ágætt og að geta verið sammála Svo verð ég að segja, mér finnst líka að þessi umræða í dag hefur svolítið svona kristallast, það kristallast pólitískar átakalínur og það bara fínt.
Það er 1 ár í kosningar og þá vitum við hver stendur, málefnin eru skýr, kjósendur eftir 1 ár munu hafa val skýra kosti. Og fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í borgarstjórnarsal tala gegn áherslu meiri hlutans á hagkvæmt húsnæði og félagslegum grunni. Þeim bókstaflega hrís hugur við þeirri stefnu í húsnæðisáætlun borgarinnar að 35% nýs húsnæði skuli vera hagkvæmt húsnæði á félagslegum grunni. Það líst þeim bara ekkert á. En einmitt það markmið, þetta markmið sem kemur fram í húsnæðisáætluninni einmitt ástæðan fyrir því að við þurfum á stefnu að halda. Við þurfum á opinberri stefnu að halda en látum ekki reka á reiðanum. Og sagan sýnir það að það mjög nauðsynlegt. Verkamannabústaðakerfið 1930 var ekki til að sjálfu sér heldur gegnum mjög mikla baráttu verkalýðshreyfingarinnar. Það gerist ekki að sjálfu sér og það var ekki þannig að það væru einhver verktakar sem það sögðu, ok, nú ætlum við að byggja fullt af húsnæði, góðu húsnæði fyrir verkafólk. Nei, það var ekki þannig. En og sama gildir sem sagt líka þar að segja nauðsynnin á stefnu, nauðsynnin á áætlun, nauðsynnin fyrir sáttmála. Það gildir auðvitað líka áhersluna á samgöngumiðaða uppbyggingu í borginni á næstu 10 árum, á vistvænt og mannvænt umhverfi í hverfunum sem eiga að vera sem sjálfbærust og hverfi ekki fyllilega sjálfbær nema þar sé ákveðin þéttleiki. Það sýnir reynslan og almennt það talið í skipulagsfræðum að það þurfi 60 íbúðir á hektara til að hverfin séu sjálfbær, þar að segja til að þar sé hægt að reka verslanir, til að þar sé hægt að reka almenningssamgöngur og ýmsa aðra þjónustu. Og vegna fullyrðinga sífelldra þráhyggjukennda fullyrðinga ofurþéttingu, þá ætla ég að nefna það enn einu sinni að eftirsóttustu hverfin í borginni eru þéttustu hverfin. Það í gamla Vesturbænum, þar á sumum stöðum, sumum svæðum, rúmlega 100 íbúðir á hektara. Rúmlega 100 íbúðir á hektara. Þar vilja flestir vera, þar vilja flestir búa. Ég tel það ómeglegt að setja allt undir einn hatt, taka út eitt dæmi eins og uppbyggingu vistþorpsins í Gufunesi og nefna það sem einhvern veginn dæmigert fyrir allt það sem hefur verið byggt á félagslegum forsendum undanfarin 7-8 ár. Í Hraunbænum, við Laugarnes og út alla borg og yfirleitt þetta fjölbýlishús sem enginn veit að eru byggðar af verkalýðshreyfingunni og það enginn að pæla í því. Þetta eru bara flott hús og fullt af fólki, lágtekju fólki sem býr þar og bara mjög ánægt. Tæplega 1000 íbúðir á síðastliðnum 7 árum cirka, sama má segja stúdentaíbúðir, tæplega 1000 íbúðir á kannski síðastliðnum 10 árum hafa verið byggðar og nota bene þær íbúðir, þær gagnast öllum landsmennum. Þegar það mjög mikið af krökkum utan á landi sem að fá þar herbergi og íbúður og það er bara frábært. Hvað ætlum nú að segja meira? Já, líka því að mér stundum sjálfstæðismenn hneigjast til þess að tala leigumarkaði niður og það maður heyrt stundum að þeir vil ekki tala leigjendur heldur leiguliða. Leiguliðar orð úr gamla lénsveldinu. Það þykir ekki smart að vera leiguliði. Þannig að þetta svolítið skrítin afstaða en kannski miðað við þessa tilgátu mína að Sjálfstæðisflokkurinn miði sína stefnu mjög mikið við þarfir efri millistéttarinnar, þá kannski ekkert skrítið að þeir tali og þau tala leiguliða. En já, svo vil ég líka selja félagsbústaði eða íbúður úr félagsbústöðum og við erum ósammála því, þannig að
sem sagt, svo ég endurteki þegar valkostirnir eru skýrir fyrir sirka ári kosningar, sú sýn annars vegar sem kemur fram í nýju húsnæðisáætluninni með sinni áherslu á hagkvæmt húsnæði og félagslegum grunni, sem að til að mynda verkalýðsfélögin byggja og félög stúdenta, aldraðra, öryrkja, búsetu og svo framvegis, og líka áherslur á vistvæna, mannvæna byggð með öflugum almenningssamgöngum, annars vegar þessi mynd og hins vegar hin framtíðarsýnin sem við fengið kynnast hérna hjá sjálfstæðismönnum í borgarstjórn, bara mjög lítil áhersla á húsnæði með byggðu á félagslegum forsendum, á móti borgarlínunni og og svo framvegis, þannig að já, það bara gott að valkostirnir eru mjög skýrir. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það mjög þarft að tala hér húsnæðismálin í Reykjavík, enda hefur afar illa verið staðið að húsnæðisstefnunni hér mörgu undanfarin ár. Og hún birtist í því að fulltrúar meirihlutans tala sjálfir húsnæðiskrísu eða húsnæðiskreppu. Þeir viðurkenna að hér sé þessi kreppa til staðar og auðvitað ætti ekki húsnæðiskreppa að vera til staðar í sveitarfélagi sem hefur yfir nægu landi að ráða sem hægt að breyta í lóðir með skömmum fyrirvara. Maður skilur að skuli ríkja húsnæðiskreppa, ég kýsa nota orðið kreppa í staðinn fyrir krísa, í höfuðborgum Norðurlanda sem við höfum heimsótt rætt húsnæðismál, enda eru þau löngu búin með allt sitt land. Landi sem þær borgir fá til þróunar kannski ein og ein skipasmíðastöð sem lögð niður einhverju svæði sem breytt, sem alltaf mjög takmarkað og geta oft gert vel við það svæði. Og þegar við upplýsum síðan það að við sem erum kannski heimsóttanda, að við séum land mikið sveitarfélag og eigum nóg á landi, þá er Reykjavík öfunduð, og ég held að Reykjavík sé eina höfuðborgin í hinu vestræna heimi sem hefur ennþá nóg land sem hægt að breyta í lóðir, og auðvitað ætti að nýta þetta land til þess að eyða þessari miklu spurn sem eftir húsnæði í borginni. En það hefur því miður mistekist, og hins vegar vantar ekki að það endalaust einhverja stefnur sem í gangi, áætlanir og stefnur og hitt og þetta. En eftir því sem meiri pappír kemur hér að færibandinu með einhverju svona stefnumótun, þeim mun alvarlegri verður þessi húsnæðiskreppa, sem auðvitað ekki gott. Og hér þyrfti auðvitað, kannski án þess að vera að móta stefnu mörg ár, hér væri auðvitað hægt að eyða húsnæðiskreppunni með því að borgin myndi leggja sig fram að þróa lóðir, ekki bara inn í borginni, heldur líka í úthverfunum og í löndunum þar. Má nefna Ólafsárdal sem dæmi og Keldnalandið auðvitað, Geldinganes og Kjalarnes. Og þannig var hægt að slá á þessa kreppu og auðvitað ætti að reyna að lækka húsnæðisverð í leiðinni. Einu sinni þá var hér samstaða það að í borgarstjórn að borgin skyldi fullnægja spurn eftir lóðum eins og gæti. Allir flokkar voru sammála það, líka vinstri flokkarnir, Alþýðubandalag og Alþýðuflokkur, forverar Samfylkingarinnar. Og vandamáli var bara þá að spárnar flutning fólk til höfuðborgarsvæðisins eins og Reykjavíkur voru svo ófullkomnar að fólkið sem hingað kom var alltaf fleira heldur en spárnar geru ráð fyrir. Þess vegna var til lóðaskortur og þá var farið í alls konar aðferðir
punktakerfi og örugglega klíkur ráðið og eitthvað þannig hverjir fengu lóðir og það var mjög óæskilegt kerfi. Og sjálfstæðismenn gerðu þetta stóru máli í kosningunum 1982, lofuðu því einfaldlega að eyða lóðaskortinum og þeir unnu kosningarnar og stóðu við þetta loforð það var ekkert margar áætlanir, heldur bara með stórvirkum aðgerðum. Þá var hér brotið nýtt hverfi til ræktunar sem var Grafarvogur og ekki bara það hverfi heldur voru líka mörg þéttingaverkefni hér í eldri hluta borgarinnar sem var ráðist í. Og þetta tókst í aðalatriðum nokkuð vel. Auðvitað voru lóðir, það var erfitt að úthluta lóðum í vestari hluta borgarinnar því þar lóðir voru miklu eftirsóttar en hinnar og þá voru ýmsar aðferðir hafðar með það, þær voru dýrari, þær voru sumar boðnar upp og svo framvegis. En í eystri hlutanum, í Grafarvoginum, þar gátu allir fengið lóðir á gatnagerðargjaldinu og Grafarvogurinn að byggjast bara upp á mínum svona unglingsárum og það var alþekkt að, ég held að menna við klankar svolítið á gott kerfi í þessu, það var alþekkt á þessum tíma þegar ég var í framhaldsskóla og síðan í háskóla að fólk á þeim aldri, það var að kaupa sér 2-3 herbergja íbúðir í Grafarvogi, var að byrja sína innrið á húsnæðismarkaðinn þannig og þetta var hægt af því að lóðurnar voru seldar á svokölluðu gatnagerðargjaldi og það gátu allir fengið lóð. Verktakandi byggðu blokkir og fólk gat svo keypt af þeim. Ef að fólki fannst verðið á hátt þá gat að spreytt sig í að byggja hús sjálft eða taka sér saman okkur saman að byggja fjölbýlishús eitthvað slíkt. Þetta var allt þekkt. Og með þessu móti þá eignuðust þúsundir Reykvíkinga tak yfir höfuðið án þess að þurfa að reyna ómikið á sig. Þetta var miklu lægra verði nú tíðkast. Síðan tekur R-listinn við og það sígur smám saman, ekki strax en smám saman á ógæfi hliðina. Það innleidd lóðaskortstefna og það innleidd uppboðsstefna. Þetta tvennt hefur mikil áhrif á að hækka lóðaverði í borginni og býr til þetta umhverfi sem við enn svona svolítið súpum seyðið af. Þannig að lóður hér mjög dýrar og þessi húsnæðismarkaður, hann var eitt af því sem við höfðum fram yfir margar aðra þjóðir. Það fer ekki hjá því að það stundum átak þegar að ungt fólk flytur til útlanda, fer í nám, að fá það heim aftur. Þetta var samt alltaf eitt af því sem var svona stóri plúsinn við Reykjavík og Ísland að íbúðaverð hér var oft og var töluvert lægra heldur en til dæmis í þeim stórborgum erlendis þar sem fólk var að læra í. Nú þetta breytt, nú húsnæðisverð hér orðið svo hátt að það stenst samjöfnu við milljónaborgir erlendis. Í borg þar sem ég bjó í Frakklandi fyrir nokkrum árum var hægt að fá nýtt raðhús á 250.000 evrur, rúmlega 33 milljónir króna. Þannig að í sjálfu sér ef að lóðurnar ekki mjög dýrar, þá þarf húsnæði ekki að vera dýrt. Og ég fekk bara frá upplýsingur það í gær frá byggingafélagi námsmanna að árið 2022 þá voru þeir að byggja íbúðir á 27 milljónir króna stykkið sem miðað við byggingaverðstölu uppfært, 32 milljónir núna í dag. Þannig að við sjáum að þessi íbúð færi sennilega á markaði, almennu markaði færi þessi íbúð á kannski 50, 60, 70 milljónir, ég veit það ekki, ný íbúð. En það væri hægt með því að taka upp húsnæðisstefnu Sjálfstæðisflokksins, það væri hægt að stórauka hér lóðaframboð, svara eftirspurninni og reyna síðan á sama tíma að lækka öll þessi gjöld sem borgin tekur af byggjendum og knýja þannig fram lækkun lóðaverðs. Þetta alveg hægt, það var sýnt á árunum 82 til 86 að það var hægt að eyða lóðaskortinum og það var auðvitað hægt aftur enda nægt land fyrir hendi. En síðan það bara eins og húsnæðisstefnan hér hefur verið. Hér hefur mér verið viðurkennt í borgarstjórn að það megi ekki spila út á fundinum meirihlutans, að það megi ekki spila út ómörgum lóðum í Reykjavík í einu til þess að halda uppi húsnæðisverði meðal annars til þess að borgin í borgarlínuna. Þetta var sagt hér í umræðunum Keldnaland hérna á kjörtímabilinu að þegar við sjálfstæðismenn fluttum til að fara að þróa Geldinganes að það mætti ekki spila út ómörgum lóðum í einu, það yrði að halda verðinu háu vegna þess að Keldnaland ætti meðal annars að þjóna því hlutverki
að skaffa peninga inn í þessa frægu borgarlínu. Og það er eitthvað með ólíkindum að það hugafar skuli vera hér, ráða hér ríkjum að húsbyggjendur í Reykjavík, ungt fólk eða sama á hvaða aldri það eigi að borga hærra verð heldur en í rauninni þörf á til þess að vegna þess að það sé verið að skattleggja með einhverjum hætti til að borga inn í opinbert verkefni. Borgarfjörður og góði, það eru örugglega nóg að gefa bara einu sinni merki. En svona þetta nú og það þarf að breyta húsnæðisstefnunni, það þarf að auka hér fjölbreytileikann og eitt af því sem kannski skýrasta merkið húsnæðisstefnu meirihlutans og gaman að sjá heyra fulltrúa meirihlutans koma hér upp og tala fyrir fjölbreytni á húsnæðismarkaði. Ég held að við sem vel sammála því að hér eigi að vera sem mest fjölbreytni. En í miðju tali alla þessa fjölbreytni og alla hennar fjölbreytileika þá staðreyndin svo að í fyrra þá voru 99% nýra íbúðir í Reykjavík í fjölbýli. Auðvitað eru fjölbýlishús bara mjög góða, bara gott mál, en það eru hins vegar margir sem vilja búa í sérbýli, til dæmis raðhús eða einbýlishúsi, en það er engin vilji í þessu meirihluta til að koma til móts við þær óskir. Nei, þetta bara, þess að tölu tala sínu máli í áskýrslu byggingafulltrúa, 99% nýra íbúða í Reykjavík fyrra var í fjölbýli og segir meira en mörg orð þá einstrenginslegu stefnu sem hér er framfylgt í húsnæðismálum af vinstri meirihlutanum. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og 3 hafa óskað eftir að veita andsvar og veitir það andsvar borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, ég heldur nú aðalega, fyrir utan það að borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon, þó að við höfum átt þetta samtal áður, ég hef útskýrt fyrir honum að hann sé að misskilja hvað ég átti við á sínum tíma, þá ætla ég ekki að fara út í það núna. Ég vildi aðalega spyrja hann hvort þetta, að því að minn skilningur var að allavega stór hluti Grafarvogs hefði verið skipulagður á tíma R-listans, þá allavega norðanverði Grafarvogurinn hafi verið skipulagður á þeim tíma. Ég ætla að fengið einhvers konar upplýsingar að hvernig hann var skipulagður hafi verið hluti af einhvers konar samtölum milli fulltrúa þar inni og hvort að það að eigna sjálfstæðisflokknum 1982 einhvern veginn allan Grafarvoginn, hvort að það sé ekki ofrausn. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, nú ef að vinstrimenn vilja við Grafarvoginn kannast og hreykja sér á honum, þá er ég algjörlega tilbúin að viðurkenna það og ég held nú svona heildarhugmyndin og heildarskipulagið Grafarvoginn, það hafi nú komið fram hérna árið 1982, árunum eftir 82, það var kosið Grafarvoginn í kosningum 1982. Vinstri flokkarnir voru þá harðir á móti Grafarvogi, harðir á móti því hverfi og þvældust svolítið fyrir í skipulaginu, en það var flutt inn í fyrsta húsið í Foldahverfi Grafarvogi í 17. júní 1984 og ég held að smá saman hafi svo vinstrimenn sem betur verið kannski sætt sig smá saman við hverfið og það er alveg rétt að stór hluti norðanverðs Grafarvogs byggði síðan upp á tíma R-listans og þar var bara mjög vel að verki staðið, en ég held að svona heildarskipulagið hafi legið fyrir mestuleyti 1984 og þar bil. Það má vera að skipulagning staðahverfisins hafi komið til skipulagningar algjörlega á vegum R-listans og sjálfsagt bara hrósaðum fyrir það verk. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, ég vil bara halda þið til haga að ég var sjálf ekki fædd árið 1982 þannig að ég get ekki kannast við neitt af þessu á hvorn veginn sem er. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið við að veita andsvari öðru sinni og svara það andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Já, bara þakka Alexandru Brím borgarfulltrúa fyrir þessar upplýsingar hvenær hún var fædd. En ég var nú bara einfaldlega, þetta átti ekki að vera neinn svona mikil sögustund hjá mér þetta svar, en bara vegna þess að borgarfulltrúinn spurði spurning þetta, þá taldi ég bara rétt að svara eftir minni bestu vitneskju. Vona mér verið fyrirgefið það. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvar öðru sinni og veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson.
Já, ég get eiginlega bara sagt sko að Guð forði okkur frá því að fá hér stefnu Sjálfstæðisflokksins í uppbyggingu húsnæðis í Reykjavíkursvæðinu. Við höfum reynslu því og við vitum hvað þar lítill áhugi á félagslegri uppbyggingu, á því að byggja hér upp öflugan leigumarkað og svo framvegis. Það væri ekki gott og ég bara endurtek, það gott að valkostirnir að skýrast og ég spái því þeir verða ennþá skýrari eftir því sem að líður á þetta ár og líka hið næsta. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið að veita ansvar og svara þá ansvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég held að sé alveg ástæðulaust fyrir vinstri menn að óttast að Sjálfstæðisflokkurinn komist hér til valda og það algjörlega rangt sem haldið hér fram í trekk að Sjálfstæðisflokkurinn sé á móti félagslegri uppbyggingu og uppbyggingu leiguhúsnæðis. Sjálfstæðisflokkurinn getur bara verið stoltur af því hversu mikið leiguhúsnæði til dæmis á vegum félagsbústaða var byggt upp þegar hann réð hér ríkjum og var í meirihluta. En fyrir hverja einustu kosningabaráttu þá fer þetta í gang. Það fari í gang einhverjar sögur að Sjálfstæðisflokkurinn sé á móti uppbyggingu félagslegs húsnæðis og leiguhúsnæðis. Það algjörlega alrangt. Sjálfstæðisflokkurinn hefur alltaf stutt þetta. Ég minni að þegar búseti byrjaði þá fekk búseti, hann fekk, að því við erum að tala um Grafarvoginn, fyrsta búsetiblokkin, Frostafold 18–20, fekk eina bestu lóðina í Grafarvogi og það var til Sjálfstæðisflokksins að sjálfsögðu. Og mér finnst þetta hvimleitt og ég frábið mér þetta svona ósannindi að því sé haldið fram að Sjálfstæðisflokkurinn sé á móti leiguhúsnæði og félagslegu húsnæði. Þá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, sko ég þekki ekki nógu vel söguna þó ég sé fæddur örlítið fyrr en Alexandra Brím borgarfulltrúi, en þó ég lesið í öldinu okkar að það var mjög erfitt tímabil fyrir Sjálfstæðisflokkinn sem var sakaður það ár eftir ár að láta sér linda, að láta fátækt fólk byggja hér og búa í braggahverfunum og setja ekki af stað öflugt húsnæðis uppbyggingarkerfi fyrir láglaunafólk, gera það ekki fyrir en var líðið inn á 7. áratuginn. Þetta staðreynd, en ég fagna því sem að borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon segir, ég var nú meira að bregðast við orðum sem að féllu hér á þessum fundi, þar sem ég finnst vera mjög greinilegar efasemdir þessi félagslegu markmið nýrrar húsnæðisáætlunar. Það borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér fannst það bara koma vel fram í máli oddvita Sjálfstæðisflokksins áðan að flokkurinn styður félagslega uppbyggingu. Hins vegar þá er æskilegt að sem mest uppbygging geti orðið á vegum fólksins sjálfs einkaaðila. Því að auðvitað þarf alltaf ákveðinn hópur sem þarf að hjálpa og við getum hjálpað þeim hópi betur ef okkur tekst að búa til kerfi eins og var hérna til dæmis á 9. áratugnum þar sem mjög margturinn í láglunafólk gat keypt sér eigin íbúð, sumir byggðu, aðrir fóru í gegnum félagslega húsnæðiskerfið. Hvort tveggja þarf að vera til. Ég man ekkert, ég hef svo sem lesið öldun okkar töluvert en ég man ekki eftir að þetta var staðið í henni sem borgarfulltrúi vitnar í eitthvað snemma síðustu öld. En tölum bara daginn í dag og tölum framtíðina og þá þarf uppbyggingin að vera margskonar, bæði félagsleg en líka auðvitað æskilegt að sem flestir geta eignast eigin íbúð því að allar skoðanakannanir sýna að það þar sem fólki vill. Þá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið að veita ansvar öðru sinni og veitir þá ansvar borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Takk forseti. Kjartan Magnússon minntist á það í sinni ræðu eða setti gagnrýni á það að það hefði orðið mikil uppbygging af fjölbýlishúsnæði og tengdi það við fjölbreytt húsnæði. Það bara vantar meira fjölbýlishúsnæði, það vantar ekki meiri dreifða byggð. Reykjavík er ein af dreifðustu borgum og dreifðustu borgum og þá bara ekki bara höfuðborgum heldur borgum í Evrópu. Svo það er bara mikilvægt að bæta í þar svo að það sé borgarbyggð en ekki dreifð sveitabyggð. Að
gefnum tilefni minnir forseti á borgarfulltrúa að nota titla áður en nafni nefnt, en svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er ekki rétt að ég leggist gegn uppbyggingu fjölbýlishúsa. Ég er mjög hlynntur uppbyggingu fjölbýlishúsa, en ég var bara að benda þá staðreynd að þegar 99% nýrra íbúða í Reykjavík í fyrra voru í fjölbýlishúsum, þá það sé á mikið nýtt þessi 99% og sýnir stefnuna, og við sjálfstæðismenn viljum huga að fjölbreytilegri kostum og gefa íbúum í Reykjavík kost á að velja milli þess hvort þið vilji búa í fjölbýlishúsi, einbýlishúsi eða raðhúsi eða einhverju slíki margbýlishúsi eða hvernig sem það er. Og það verður auðvitað ekki gert ef að 99% af nýjum íbúðum eru bara ein húsagerð. Þá verður að koma til eitthvað fjölbreytni. Þá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Takk forseti, afsaka mistökin, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Það er ekki einstefna úr fjölbýlishúsnæði yfir í einbýli og ég þekki nú bara mörg dæmi það að eldra fólk er að minnka við sig og fagnar mjög tilkomu þess háttar fjölbýlishúsnæði sem að það getur kosið sér að búa í miðsvæðum þar sem það getur farið í þjónustu og sótt leikhús og annað slíkt. Þannig að ég hugsa að þessi ótti sé bara óþarfur. Þá hefur borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir lokið að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér er ekki neinn ótta að ræða hjá okkur sjálfstæðismönnum. Það er miklu frekar hægt að segja að þetta sé bara vilji til að koma betur til móts við óskir borgarbúa. Ég hef búið sjálfur í nokkrum fjölbýlishúsum, bara mjög fín og flutt hér tillögur að félag og eldri borgara, byggingafélög þeirra fái fleiri lóðir til að geta byggt þeirri fjölbýlishús. Þetta er bara allt mjög gott. En við höfum að tryggja val fólksins og það verður ekki gert með því að ákveða að 99% af nýjum íbúðum sé í fjölbýlishúsum. Mjög margir hafa efni á og vilja búa í sérbýli eitthvað hluta ævinar og þá lítið svo að það sé okkar hlutverk að gefa einn kost á því. Þetta er ekki spurningun einn ótta, heldur vilja til að þjóna kjósendum. Þá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið að veita svara andsvar öðru sinni og telst á andsvarinu lokið þessa ræðu og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, oversharing. Það er svo heimilislegt hérna. Ágæti forseti og borgarstjórn, nú erum við búin að hlusta hérna á þessar ræður hér og ég verð að segja að mér finnst skýrt að það er meirihlutinn komið með ofnæmi fyrir því að axla ábyrgð á afleiðingum eigin húsnæðisstefnu. Það er bara svolítið magnað einhvern veginn að það er öllum öðrum kennt ástandið á húsnæðismarkaðnum en þeim sem að hafa setið á valdastólunum og haldið í taumana og ráðið húsnæðisþróun í Reykjavík. Það er búið að benda á alla nema mögulega það að líta inn á við hér í ræðum í dag. Og mér finnst það bara svolítið áhugavert vegna þess að það er sagt að þegar að fíflónum er farið að fjölga í kringum hann þá sé kannski orðið tímabært að líta inn á við. En því hefur nú verið aftur og aftur haldið fram að þessi þéttingarstefna sem að hér sé rekin að hún sé til þess að spara fólk borginni peninga, það sé ódýrara að þétta því það bæti nýtingu innviða. En hvernig er raunveruleiki borgarbúa? Jú, löngu sprungnu skólar og gámar á skólalóðum. Það eru innviðinir sem er verið að nýta svo vel og engin leikskólapláss af því að allar byggingarnar eru myglaðar og leikskólakennarar flýja og þetta er svo fyndið vegna þess að í Vesturbænum þar sem þéttingin hefur verið hvað mest, þar er mesti vandinn á þessum innviðum.
Og svo annað sem alltaf glemt að nefna í þessu samhengi því að vera að tala að það sé svo dýrt að leggja hérna nýtt fráveitukerfi í götuna og sé svo dýrt að leggja nýja vegi en á öllum þessum þéttingarreitum eða flestum þeirra þá höfum við þurft að taka upp götunar til þess að leggja niður nýtt fráveitukerfi vegna þess að fráveitukerfið var hannað fyrir allt annan fjölda fólks. Þannig að þegar við erum að þétta hérna í borginni þá erum við yfirleitt að taka upp götunar. Við erum yfirleitt að leggja götunar upp á nýtt og setja nýtt fráveitukerfi og það miklu dýrara að gera það í borg sem í miðborginni og hér vestast en að gera það í nýju hverfi vegna þess að það veldur svo ótrúlega miklum töfum og ég meina það þarf ekki að rifja upp það sem allir verslanaeigendur sem þurft að þola þetta hafa sagt en þeir eru ekki ánægðir. Og fyrir utan að svo vera að þétta á öllum þessum grænusvæðum, öllum sparkvöllunum sem að krakkarnir höfðu, það verið eitthvað með að taka áfangarstaði úr hverfinu, taka það svona þessi andrými og þétta á þeim. Þannig að þetta niðurstaða þessar þéttingarstefnu. Og það finna við þetta að einhvern tímann þá fór ég og var að heimsækja fólk í Árborg og bæjarstjórna þar og fleiri og þau voru hæst ánægð með þéttingarstefnu meirihlutans vegna þess að þau sögðu þetta búið að ekkert hefur aukið jafn mikið fólksfjölgun hér á þessu svæði og þéttingarstefna þessa meirihluta. Vegna þess að það sem hefur gerst og afleiðingin hefur verið það bara að fólk að flytja þar sem að húsnæði ódýrara, þar sem það fær bakarð, þar sem það kemst inn á húsnæðismarkaðinn og keyra svo í bæinn. Þannig að þessi þéttingarstefna hefur ekki orðið til annars en einfaldlega þess að dreifa byggð í raun og veru. Og svo af því að hér var að tala líka, það oft svona að tala hér svona eins og þéttleikinn sé forsenda þess að smáverslanir gangi upp og það sé forsenda sjálfbærni og notkunar almenningssamgangna. En eins og það sé forsenda þess líka að reka góðar almenningssamgöngur að hverfin séu nægilega þétt og þarna kannski kristall svolítið munur á því hvernig við hugsum sjálfstæðismenn og hvernig þessi meirihluti hefur hugsað. Við segjum að við eigum að reka góðar almenningssamgöngur óháð þéttleika því það bara skylda borgarinnar og það forsenda sjálfbærni. Við höfum ekki að þétta til þess að reka almenningssamgöngur, við eigum bara að reka almenningssamgöngur. Svo segjum við líka að við eigum að byggja falleg hverfi með grænum áfangastöðum og fallum gönguleiðum til þess að þar vilji koma verslanir sem að fá það nokkuð bílastæði fyrir framann því það það sem gerir hverfin sjálfbær. Að því að verslanirnar þurfa að reiða sig á fleiri en bara nærumhverfið, þau þurfa líka að geta fengið viðskiptavini annars staðar frá. Og það nefnilega svo fyndið vegna þess að aftur hér oft verið vitnað í sögu Reykjavíkur og sagan hefur sýnt þetta. Nú bý ég bara sjálf í gamla Vesturbænum og þar sem að þéttleikinn hvað mestur og samt íbúð í hverju einasta verslunarrými sem var byggt upp á síðan tíma í verk og öðrum blokkum þar sem að þessi hugsun kemur. Við skulum hafa verslunar á fyrstu hæðinni af því að við ætlum að hafa svo þétt að þar vilja allir versla. En það hefur bara endað þannig að þar eru núna íbúðir. Og þannig að þegar Hlíðarendinn var byggður upp, sem bara þetta klassiska dæmi sem við tökum alltaf til, og við sáum tóm flest verslunarrýmin við jarðhæðina, þá kemur það mér ekkert á óvart, af því að þetta bara sagan að endurtaka sig. En hvernig hefur gengið að selja íbúðir á þessum þéttingarreitum afar illa eins og markaðurinn hefur sagt og það sem ég þykir oft svolítið áhugavert því hér að tala þennan fókus á að við ætlum að borgin ætla núna að fara að styðja við félagslega uppbyggingu og svo framvegis með sínu stofnframlagi og svona en svo það líka þannig vegna þess að við vorum að tala hvað kostar svo þessi íbúðir sem að vera að byggja af óhagnaðardrifnum félögum. Borgin reiði fram stofnframlag, en svo rukkar hún í aðra höndina innviðagjald sem nokkuð með jafn mikið á stofnframlagið. Þannig að það alltaf það sem við erum að heyra frá byggingaraðilum, það það sem þeir eru að segja okkur. En allavega, svo það hitt, að því að hér búið að tala rosalega mikið tillöguna sem ég flutti fyrir hönd okkar sjálfstæðismanna. Og ég heyri þetta aftur og aftur og aftur að við sjálfstæðismenn viljum núna fara að selja allar félagslega íbúðir og selja félagsbústaði og það svo fyndið að því ég er búin að leiðrétta þetta aftur og aftur og aftur en þessu aftur og aftur og aftur haldið fram hér í þessum sal og það viljandi gert og þetta nefnilega írónían að þeir hérna sem eru hvað oftast að gjamma hérna upp í pontu óheiðarleika okkar í sjálfstæðisflokknum eða í minnihlutanum eru nákvæmlega þeir sem að viljandi svo koma hérna upp í pontu og segja rangt frá, fara með rangt mál.
sama hversu oft það er leiðrétt. Þannig ég myndi segja að þeir fólki að líta sér nær. Af því að, til þess að bara minna á þessa frábæru tillögu sem var felld hér, þá gekk hún út af það að borgaryfirvöld og ríki myndi taka höndum saman í að hjálpa lágtekjufólki að eignast íbúð. Þvert á. Og það hefði ekki kostað skattgreiðendur aukalega, því þetta gekk út af það að það væri hægt að nýta þær húsnæðisbætur sem við erum þegar að greiða til þessa fólks og jafnvel mögulega að koma á einhvern öðru fyrirkomulagi líkt og er gert erlendis varðandi það að vera með svona öðruvísi lán eða bara einhvers konar framlag frá sveitarfélaginu. Þannig að skattféð sem að íbúar greiða, þar með talið lágtekjufópar, væri raunverulega farið til þeirra svo það hefði val það hvort það vill búa í félagslegri íbúð eða eignast. Við vildum bara gefa fólki val. Það er það sem tillagan snerist Hún snerist aldrei það að fara að selja allar félagslegar íbúðir í Reykjavík. Hún snerist bara það að íbúar hefðu val. Vildir fá þessa peninga til þess að eignast eða vildir frekar fá þessa peninga til þess að niðurgreiða leigu? Það er það sem þetta snerist En svo er það líka talað leiguverðið. Leiguverðið, af því að það er hérna verið að tala að það eru margir sem eigi ekki séns að komast inn á fasteignamarkaðinn, að sjálfsögðu ekki, ef það er enginn hérna sem vil gera nokkurn skapaðan hlut til þess að hjálpa þeim inn á fasteignamarkaðinn, en ok. En hvernig er þá leiguverðið hérna þar sem að fólk á að geta hjólað til vinnu og það er náttúrulega bara mjög hátt og þar sem að lágtekjufólk er nú oft í vaktavinnu sem er ekki 8-4, þá sé ég bara ekki hvernig, nákvæmlega eins og fólk sem ég þekki sem hefur nefnt þetta við mig, það sér ekki hvernig það á að geta haft efni á því að vinna vaktavinnuna og ekki verið á bíl vegna þess að það þarf að komast oft út allan bæinn endilangan ef ekki síst vegna þess að það fær ekki leikskólapláss í hverfinu sínu. Þannig ef við viljum virkilega aðstoða lágtekjufólk þá gerum við það með að veita val að eignast íbúðir og þjónusta fólk almennilega. Skaffa þeim leikskólapláss, skaffa þeim þjónustu. En þannig að já, hér var líka lýst yfir að markaðurinn var ekki góður fyrir lágtekjufólk. Hann hefur allan ekki verið að sem að Samfylkingin tók við. En eins og þeir vita sem að hafa lesið sögubækurnar, þá byggðust hérna upp heilu hverfin þar sem að lágtekjufólk gat eignast sitt eigið húsnæði og kannski er bara eitt klassískasta dæmi það bara smáíbúðahverfið. Þar var nú bara þannig að borgin undir stjórn sjálfstæðismanna veitti þeim sem að vildu sérstakann skattaafslátt af gjöldum til þess að hjálpa þeim að hafa efni á að eignast þarna hús og byggja þarna hús. Þannig að við hefum svo sannarlega í gegnum tíðina og í gegnum söguna alltaf aðstoða lágtekjufólk yfir að koma yfir sér þaki, vera með félagslegum leiguíbúðum eða með að hjálpa þeim í eigið húsnæði. Það er bara þessi meirihluti sem vill ekki hjálpa fólki í eigið húsnæði. Svo skulum við aðeins tala líka hvað er verið að tala hér, því það er alltaf þessi áhersla á að núna koma hagkvæmt húsnæði á félagslegum grunni, en við skulum bara muna að það er fyrir suma. Þetta er hagkvæmt húsnæði á félagslegum grunni fyrir suma en ekki fyrir alla, því þetta er bara fyrir meðlimi ákveðna félaga, ekki fyrir alla sem þurfa. Það er það sem að þessi húsnæðisáætlun gengur út á. Og svo vil ég bara innbrá í lokin varðandi forræðishyggjuna hér og afleiðingar hennar, að því að svo mikill partur af þessari húsnæðisáætlun snýst bara að þétta í Grafarvogi. Og mér finnst það ótrúlega kaldhæðnislegt að hér hefur verið talað að bæta lýðræði, það voru lýðræðisvinnustofur, en samt eins og alltaf á að bara keyra yfir fólk og vilja þeirra og þétta úti bara óendanlega þannig í Grafarvogi, þrátt fyrir að íbúar hafi trekk í trekk sagt að þeir vilja þetta ekki. Þetta er ekki vinnubrögðahætti Sjálfstæðisflokksins. Þá hefur borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við standum frammi fyrir húsnæðisvanda í Reykjavík sem krefst skýrrar sýnar og raunhæfrar aðgerða. Í nýrri húsnæðisáætlun borgarinnar er stefnt á því að byggja alltaf 16.000 íbúðir á næstu 10 árum og af þeim eiga 35% eða 5.600 íbúðir að vera byggðar á félagslegum eða óhagnaðardrifnum grunni.
Við skulum vera heiðarleg. Það er jákvætt að borgin vilji tryggja húsnæði fyrir tekjulága, fyrir eldri borgara, fatlað fólk og fyrstu kaupendur. En það er meira en þriðjungur af heildaruppbyggingu borgarinnar og 40% þegar horft er til landa í eigu ríkis og borgar ætlaðir utan markaðsins á félagslegum grunni skapast óhjákvæmilega hætta á því að kerfið verði ósjálfbært til lengri tíma, enda liggur ekki beint fyrir hvernig við ætlum að fjármagna þessa uppbyggingu. Hér verður einnig að skilgreina hvernig eiga að skipta þessum prósentum á milli þeirra aðila sem falla undir íbúðir byggðar á félagslegum eða óhagnaðardrifnum grunni. Á milli óhagnaðardrifna leigufélaga, félagslegra uppbyggingu félagsbústaða, uppbyggingu fyrir hlutdeildarlán og hagkvæm húsnæði fyrir fyrstu kaupendur. Þetta vantar að skýra betur. Næsta stóra vandamál er skortur á byggingarhæfum lóðum á nýjum svæðum sér í lagi. Árum saman hefur megin áhersla borgarinnar verið á að þétta byggð. Frá árinu 2014 hefur húsnæðisstefna Samfylkingarinnar ráðið ríkjum í Reykjavík. Þrátt fyrir hástemmd markmið borg fyrir alla og borg fyrir fólk hefur uppbygging íbúða ekki haldist í hendur við fólksfjölgun. Borgin hefur einblínt á að þéttingu byggðar sem vissulega er mikilvægt til að nýta innviði og draga úr álagi á samgönguinnviði, en þessi nálgun ein og sér hefur ekki reynst nægjanleg. Þéttingin hefur verið sett fram sem lausn við öllu, en sannleikurinn er sá að þéttingarreitir eru oft flóknir og dýrir í framkvæmd. Útkoman eru oft litlar, dýrar íbúðir sem ungt fólk og fjölskyldur hafa ekki efni á. Og meðan er fólk að bíða eftir því að eignast heimili. Það er löngu tímabært að horfa út fyrir þéttingareiti og hefja öfluga uppbyggingu á nýjum svæðum. Það vantar raunverulega stefnu úthlutað lóðum hratt og markvisst, sérstaklega á nýjum svæðum eins og í Úlfarsárdal, á Kjalarnesi og vinna þar hratt að skipulagi Keldnalands og skoða þar ný svæði eins og Geldinganes sem framtíðar uppbyggingarland. Það er ljóst að við þurfum að ryðja nýtt land og byggja ný hverfi. Við getum ekki horft framhjá því að lóðaverð í Reykjavík er með því hæsta í landinu. Það hefur gert það verk erfitt fyrir byggingaraðila að bjóða upp á íbúðir á viðráðanlegu verði, hvað þá fyrir ungt fólk sem vil kaupa sínu fyrstu íbúð. Það er ekki nóg að tala að byggja hagkvæmt, við verðum að tryggja að lóðarnar sjálfar séu hagkvæmar og þær séu til staðar fyrir fólk sem vil komast út á fasteignamarkaðinn. Það er einmitt það sem almenningur vill, eiga sína fasteign. Í hópi þeirra sem eru á leigumarkaði segjast 90% vilja eignast húsnæði, samkvæmt könnun HMS frá árinu 2022. Í sömu könnun kemur fram að þeir sem telja sig mun að kaupa húsnæði þegar skipta húsnæði fækkar á milli ára. Árið 2018 voru 40% frekar eða mjög líkleg til að kaupa húsnæði næst þeirra skipta húsnæði, en árið 2022 var sú tala komið niður í 28%. Það verður að telja að framboðsleysi á fasteignum hafi áhrif þar, enda hefur verð fasteigna hækkað verulega. Það sem vantar kannski einna helst í þessu áætlun er raunsæi. Við þurfum markmið sem er raunhæf og mæta vilja fólks til að myndast til að eignast húsnæði og þörfum á húsnæði í dag, ekki bara háleit áform til 2034. Að lóðum sé úthlutað reglulega og í nógu miklu magni. Að við förum að horfa á ný svæði eins og Geldinganes sem langtíma uppbyggingarsvæði, sér í lagi þar sem Sundabraut á að vera komin í gagnið áður en að þessi áætlun lýkur, ekki nema að seinka eigi Sundabraut enn einu sinni enn. Ég væri til að mynda til að sjá aukna áherslu uppbyggingu fyrir hlutdeildarlán í stað þess að leggja mikla áherslu á leigufélög, þótt að þau séu líka mikilvæg, en allar kannanir benda til að fólk vill eignast húsnæði ekki leigja. Og síðast en ekki síst vantar gagnsæja fjármögnunarstefnu fyrir þann félagslega hluta sem borgin ætlar að bera á herðum sér. Hvernig á að fjármagna alla þessu uppbyggingulagi sérlagi þegar þekkjum hvernig fjárhagsstaða félagsbústaða er í dag? Aukin heldur megum við ekki einblína á magn íbúða og kostnað gæða. Þétting byggðar má ekki ganga á grænsvæði og birtu eins og ég held að við séum flest sammála hér En það hefur því miður ekki verið raunin í ýmsum verkefnum eins og við þekkjum á dæmi sem hafa oft verið nefnd í þessum sal. Ef við viljum ný hverfi séu lífvænleg, þá verðum við að vernda grænsvæði og tryggja íbúar fái birtu.
Að lokum verð ég að benda á það að það vekur undrun hversu stór hluti húsnæðisáætlunar fjallar verkefni löggjafans. En í áætlun eru settar upp tillögur sem við ætlum að breyta í borginni. Settar upp eins og tillögur sem við ætlum að breyta í borginni. Eins og breyta skipulagslögum, endurskoðun hlutdeildarlána og HMS þrói sína greiningar betur. Þetta er ekki sett upp sem tilmæli til ríkisins eða til að styðja við áform ríkisins, heldur tillögur Reykjavíkurborgar í húsnæðisáætlun borgarinnar. Það verður áhugavert að vita hvers vegna þetta er sett upp með þessum hætti, nema það sé verið að leggja til að Reykjavíkurborg taki upp hlutdeildarlán. Þetta vekur í það minnsta upp spurningar. Við getum ekki byggt okkur út úr húsnæðisvandanum með einni áherslu. Það er ekki hægt að þétta bara byggð eða bara byggja félagslegt húsnæði. Við þurfum jafnvægi. Við þurfum að dreifa byggð, fjölga lóðum og síðast en ekki síst stytta ferla til að hraða uppbyggingu. Samhliða því þarf að tryggja allir geti átt heimili. Við þurfum leigueiningar, félagslegt húsnæði og íbúðir fyrir hlutdeildarlán, en það má ekki vera á kostnað sjálfbærni húsnæðiskerfisins eða aðgengi framtíðar kynslóða og eignast heimili. Þá er borgarfulltrúinn Magnea Knák Jóhannsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn. Það er engin tilviljun að húsnæðismarkaðurinn í Reykjavík hefur í gegnum söguna verið í sívaxandi ójafnvægi. Þrátt fyrir mikla uppbyggingur hefur skortur og viðráðanlegu húsnæði haldist og jafnvel aukist víða. Leigumarkaðurinn er dýr og ótryggur, ungt fólk og lágtekjufólk kemst ekki inn á markaðinn, eldra fólk, öryrkjar, fatlað fólk og einstæðir foreldrar. Það eru margir sem að búa við óvissu, biðlista og í ófullnægjandi og óöruggu húsnæði. Á sama tíma og áratugi aftur í tímann hefur markaðsdrifin eignastefna verið allsráðandi. Uppbygging í fortíð og hingað til hefur verið á forsendum markaðarins og á forsendu þess að fólk hafi efni á og kaupi sér húsnæði. Það er hins vegar ekki fjölbreyttur markaður sem er drifinn af eignastefnunni, heldur er það einsleitur eignamarkaður sem ekki allir komast inn á eða vilja vera á. Það er orðið fullreynt að vonast eftir félagslegum stöðugleika af hálfu markaðar sem hefur að leiðarljósi hámörkum gróða. Húsnæði er nefnilega ekki bara eign. Það er grundvallarþáttur í lífi fólks, í réttlæti, í velferð og í daglegu lífi þess. Þetta er jafnaðarmál og þegar þessi grunnþörf er sett á vogarskál fjármálamarkaða, þá er niðurstaðan sú sem ég hef lýst og við höfum séð í gegnum tíðina. Misrétti, húsnæðisskortur og rof á milli borgar og íbúa hennar. Það var tímabært á sínum tíma að Reykjavíkurborg stigi inn og tæki nýja stefnu. Og það er skoðun okkar Vinstri grænna að meira má gera í þeim efnum, til dæmis að Reykjavíkurborg byggi sjálf húsnæði sem standa öllum borgarbúum til boða eftir ákveðnum kríteríum og svipum þeim og borgarstjórn Helsinki gerir. En það er efni í annan fund. Hér erum við hins vegar að ræða að uppfæra með stórtækum hætti grundvallarbreytu í nýrri húsnæðisáætlun borgarinnar fyrir árin 2025 og til 2034 og setja skýr markmið að 35% allra nýrra íbúa verði byggðar án hagnaðarsjónarmiða. Og þetta, ágætu borgarfulltrúa og kæru félagar, er eitt stærsta skref í félagslega rétta átt sem stigið hefur verið í húsnæðismálum í höfuðborginni áratugum saman og skiljanlega lekur fílan af Einari Þorsteinsyni borgarfulltrúa hér í ræðustól og í andsvörum því sjálfur breytti Framsókn engu og náði ekki markmiðum sínum uppbyggingu og tókst ekki að efna kosningaloforð sín breytingar. Engu var breytt fyrir nú. Uppfærð húsnæðisáætlun hefur sett tóninn fyrir uppbyggingu þúsunda íbúa sem verða aðgengilegar lág- og millitekjufólki. Þetta hefur í för með sér að við sveigjum frá þeirri neikvæðu samfélagsgerð þar sem leigumarkaðurinn verður ekki vettvangur arðráns heldur hlutalausninni. Þetta þýðir að við byggjum meiri borg með almannahagsmuni fyrir augum en ekki hagnaðarkröfu fjárfesta. Forseti, það er algjörlega frábært að við ætlum að halda áfram
og auka við uppbyggingu í samvinnu við óhagnaðardrifin húsnæðisfélög, verkalýðshreyfinguna og félagsbústaði. Það líka algjörlega frábært að við ætlum að tryggja það að íbúðirnar rísi þar sem það nýtast í hverfum með innviði, almenningssamgöngur og lífsgæði. Og eins og stendur með leyfi forseta í aðalskipulaginu okkar, innan hvers skólahverfis, hverfahluta og eftir atvikum götureita verði fjölbreytt framboð húsagerða, minni og stærri íbúða í fjölbýli og í sérbýli til að tryggja félagslega fjölbreytni og við mat á uppbyggingu íbúðarhúsnæðis á einstöku reitum verði ávallt tekið mið af félagslegri stöðu viðkomandi hverfis og almennum markmiðum húsnæðisstefnu fyrir borgina í heild. Og við ætlum að horfa til fjölbreyttra þarfa, við ætlum að horfa til ungs fólks, fyrstu kaupenda, fatlaðs fólks og aldraðra. Forseti, félagslegt réttlæti fæst ekki að sjálfu sér. Það þarf kjarkaða pólitík til að breyta stefnu og með þessum nýju markmiðum 35% óhagnaðardrifna uppbyggingu Reykjavíkurborg að senda skýr skilaboð. Við ætlum ekki lengur að láta markaðinn ákveða hverjir fá að búa í borgin okkar. Við ætlum að rýma til fyrir fjölbreytni og sveigjanleika fyrir okkur öll. Ég hef lokið máli mínu. Þá hefur borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, svo ég nefni aðeins lykiltölur í þessari áætlun að þá sýnir hún fram á að það hefur ýmislegt verið gert í byggingu húsnæðis hér í borginni en okkur hefur verið að fjölga ansi hratt. Í húsnæðisáætlun Reykjavíkur 2025 til 2034 eru skilgreind ný svæði sem rúma hátt í 4.000 íbúðir til viðbótar við það rúmlega 20.000 íbúðir sem eru fyrir í eldri áætlun. Og lagt til að hinn nýju svæði verði tekin til skipulagningar og uppbyggingar á næstu misserum og árum. Og þar vegur þyngst ný uppbyggingi Úlfarsárdal í landi Halla og Hamrahlíðarlanda, þar sem risið gætu hátt í 3.000 íbúðir í fyrsta áfanga. En það hefur jafnframt verið boðuð sviðsmyndagreining sem horfir til framtíðar byggingarsvæða og geta niðurstöður hennar haft áhrif á uppfærslu húsnæðisáætlunar á næsta ári. Við talað Geldinganes og fleiri svæði í þessu samhengi. 1860 fjölgun íbúa í Reykjavík árinu 2024 með við tölur Hagstofu Íslands. 1289 fjöldi nýrra íbúða sem samþykkt voru áform fyrir árinu 2024. Útgefin byggingarleyfi voru hins vegar fyrir 935 íbúð. 989 fjöldi íbúða sem var lokið við eða teknar í notkun á árinu 2024. 2868 fjöldi íbúða í byggingu í byrjun árs 2025. 2238 fjöldi íbúða sem reisa má á byggingarhæfum lóðum við byrjun árs 2025. Í áætlunum hefur verið lagt upp með það að auka heildarframboð íbúða, auka fjölbreytni í íbúðagerðum og búsetuformum og hlutdeild húsnæðisfélaga sem ekki eru rekin í hagnaðarskyni. Og síðustu 5 árum hafa verið byggðar hátt í 1200 íbúðir á ári og á sama tíma hefur árleg fjölgun íbúa verið að meðaltali 2300. Okkur að fjölga hratt. Það risastór áskorun. Alls hafa verið byggðar hátt í 9.000 íbúðir síðan 2015, þar af 37% á vegum óhagnaðardrifinna húsnæðisfélaga. Gerð húsnæðisáætlana og aukin hlutdeild öflugra fasteignafélaga á markaðnum, ekki síst þeirra sem ekki eru rekin í hagnaðarskyni, getur leitt til þess að dragi úr sveiflum á byggingamarkaði og tryggi framboð íbúðarhúsnæðis.
Þess vegna hafa samstarfsflokkar nýs meirihluta lagt enn meiri kraft í uppbyggingu í samstarfi við verkalýðshreyfinguna en vilja yfirlýsing þetta hefur verið undirrituð. Uppbygging húsnæðis hefur ekki gengið nægilega hratt. Húsnæðisverð hefur hækkað. Þá er spurningin hvers vegna og hvað til ráða. Í nýlegri skýrslu HMS kemur fram að fjárfestar líta á fjárfestingu í húsnæði sem betri kost en fjárfestingu í hlutabréfum. Og það sýnir að það þarna undirliggjandi óheilbrigður efnahagsmarkaður. Efnahagskerfið ákveðinn skaðvaldur og hefur dregið úr húsnæðisuppbyggingu, komið í veg fyrir getu fólks til að kaupa húsnæði og á sama tíma hefur þetta fært fjárfesta frá öðrum fjárfestingakostum yfir í húsnæðismarkaðinn. Vandinn ekki fyrst og fremst skipulagsstefnan heldur efnahagskerfið. Að húsnæðismarkaðurinn á Íslandi orðinn að braskmarkaði. Þetta sýna opinberar skýrslur. Þær efnahagskrísur sem við höfum staðið frammi fyrir, eins og hrunið og COVID, hafa tafið uppbyggingu. Þegar vaxtalækkanir hafa orðið, hefur það verið þensluskapandi og hækkað verð, en svo þegar vextir hafa hækkað í kjölfarið til að bregðast við, hefur það dregið úr getu fólks til að kaupa og getu verktaka til að byggja. Þetta hefur laðað að sér fjárfesta í brask á húsnæðismarkaði og þetta dregur úr jafnvægi á húsnæðismarkaði og ýtir undir hækkun húsnæðisverðs. Við viljum sannarlega bregðast við því sem við getum. Við erum í húsnæðisátaki og að nýta svæði innan gróna hverfa. Við erum sömuleiðis að stíga skref á aukinni uppbyggingu á nýjum svæðum. Fjölmargar lóðir eru tilbúnar sem hafa ekki farið af stað í uppbyggingu, meðal annars vegna efnahagskerfisins og vaxtastigsins. Það hefur verið rætt eftirspurn eftir öðrum húsakosti en fjölbýli hér í dag, en við erum að bæta við fjölbreyttum húsakosti, til dæmis í Grafarvogi eða einbýlishúsum, par og raðhúsum. Við erum að bregðast við umræðunni og þörfinni. Við erum að fara að gera skýrar greiningar þörf innan hverfa og ætlum að byggja ákvarðanir á því. Við erum að vinna því að fjölga byggingarhæfum lóðum enn hraðar, í samstarfi við verkalýðshreyfinguna og vonandi með tilkomu lífeyrissjóðanna. En það ekki sanngjarnt að teikna upp þá mynd að húsnæðiskrísan sé einungis tilkomin vegna borgaryfirvalda. Það ekki sanngjarnt, það ekki takt við raunveruleikann, það ekki takt við opinberar skýrslur. Reykjavíkurborg hefur verið í forystu í óhagnaðardrifinni og félagslegri uppbyggingu. Með tæplega 90% stofnframlaga íbúða og 10 sinnum fleiri félagslegar íbúðir en Garðabær. Hver afleiðingin? Með því að fjölga óhagnaðardrifnum íbúðum sem ekki eru háðar hefðbundnum markaðsskilyrðum höfum við búið til örugg búsetuúrræði fyrir tekjulága, stúdenta, eldri borgara og fatlað fólk og þetta eitthvað sem heldur dampi þó að það sé lægð í efnahagslífinu. Hér var verið að tala að óhagnaðardrifið væri fyrir suma en ekki fyrir aðra. En öll félög geta sótt sem standast kröfur og þarna undir eru líka félagslegar íbúðir sem eru fyrir alla, sem eru undir ákveðnum tekjumörkum. Það kannski rétt að hingað til hefur ekki verið mikið gert af þessu fyrir efnameira fólk, en þó hefur verið þróun í gangi þegar kemur að millitekjufélögum sem hafa verið að fara af stað með uppbyggingu líka. Verkefni sem sneri að því að hjálpa fólki að kaupa sína fyrstu fasteign hefur verið gagnrýnt hér í dag. Og það má alveg tala að eitthvað í skipulega hafi ekki gengið nægilega vel og við getum alveg tekið undir það og við verðum sannarlega að læra af reynslunni. En þetta verkefni hefur gengið vel þegar kemur að því að hleypa fólki á húsnæðismarkaðinn sem hefði ellegar ekki geta keypt sér sína fyrstu fasteign. Og mér skilst að þetta hafi boðið upp á húsnæði alltaf 20% undir markaðsverði og munar minna fyrir fólk sem hefði ellegar ekki komist inn á markaðinn. Hátt vaxtastig og hægari sala íbúða hafa skapað núverandi markaðsaðstæður og Seðlabankinn hefur sjálfur bent á þessi atriði. Við erum að axla ábyrgð á því sem við getum með því að fjölga lóðum mjög vasklega, með því að byggja félagslegt og óhagnaðardrifið og með því að beita okkur gegn braski. Nýleg skýrsla HMS sýnir að leiguverð í Reykjavík í dag lægra enn í Garðabæ, þrátt fyrir að hér sé fjölmennasti markaðurinn.
Það sýnir að félagslega blönduð, fjölbreytt og stöðug uppbygging hefur skilað raunverulegum árangri fyrir borgarbúa og ekki síst þau sem mesta aðstoðina þurfa, ekki síst þau sem í viðkvæmustu stöðunni eru. Með þessari stefnu er Reykjavík að tryggja ekki einungis þeim efnameiri möguleika á góðu húsnæði, heldur líka vinnandi fólki með meðal- og lægri tekjur. Þetta skiptir máli fyrir fjölskyldur, fyrir atvinnulífið og fyrir heildarstöðuleika samfélagsins til framtíðar og fyrir félagslegt réttlæti. Hækkað vaxtastig hefur tafið framkvæmdir, ekki skipulag eða vöntun á landrými. Skortur á húsnæði er raunverulegur en ekki vegna skorts á byggingalandi. Að viðurkenna að það sé húsnæðiskrísa er ekki að viðurkenna að borgin hafi fyrst og fremst brugðist, en alltaf má gera betur og við erum auðmjúk gagnvart því og ætlum að gera betur eins og þessi húsnæðisáætlun sýnir. Þetta sýnir að það sé vandi og að við honum verði að bregðast. Þú saumar ekki nýja treyju með hamri og ég tel að gagnlegra væri ef samfélagið myndi ræða meira þann graf alvarlega og undirliggjandi vanda sem við stöndum frammi fyrir, sem okkar sveiflukennda hagkerfi hefur skapað. Á meðan Sjálfstæðisflokkurinn baxar við að sauma með hamrinum sínum eða blaðra treyjuna sem einhver saumaði einhver staðar annar staðar, þá tökum við fulltrúar samstarfsflokkana upp nálina. Byggjum innan grónahverfa og leggjum grunn að nýjum, vinnum gegn lóðabraski, tryggjum gæðin og umbyltum stjórnkerfinu með umfangsmiklum breytingum til að tryggja skilvirkan framgang þeirrar stefnu. Takk. Þá er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og þá þurfa fólk í salinn. Kjartan. Er eitthvað að ná í Kjartan eða? Já, fórskip. Já, mér langar svo dingla aftur. Já, þá göngum við til atkvæða tillöguna húsnæðisáætlun Reykjavíkur samanber 8. lið fundargerðar borgarráðs frá 15. maí 2025. Þau sem samþykkja vilja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Já, og þeir sem vilja sitja hjá. Já. Tillagan er þá samþykkt með 12 atkvæðum Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokk Íslands, Flokki fólksins og Vinstri grænna. Þeir sem eru á móti er Sjálfstæðisflokkurinn og þeir sem sátu hjá er Framsókn og Viðreisn. Þá göngum við til næsta liðar á dagskrá, það er umræða bílastæðamál að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins.
Næst á mælendaskrá Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ég veit það. Þeir eru náttúrulega tímalaus klassík. Já. Herri, já, ég með gæjan hér, og ekki bara hér, eða ég hér? Munið, það svo langt síðan, það hér? Það hér? Bæði? Já, það svo langt síðan ég, aðeins, við erum með glæru, ég þarf aðeins að rifja þetta upp, hefst þá erindi, sko. Virðulegi forseti og borgarstjórn, þá loksins komið að því að ég kynni fyrir ykkur niðurstöður könnunarinnar upplifun íbúa á breytingum á gjaldskyldu í Reykjavík. Fyrir þá sem ekki vita, þá minn bakgrunnur í rannsóknum. Ég sem sagt með BS í sálfræði og master í þjónustustjórnun og mín lokaverkefni í báðum þessum deildum voru sem sagt annars vegar rannsóknir á áhrifum geðheilbrigðisfræðslu og svo hins vegar rannsókn á þjónustuupplifun kvennadeild. Þannig að ég setti þann hattinn á mig þegar ég var með þessa einföldu könnun upplifun fólks. Og því lítill áróður í henni, minni en ég kærum en þetta allavega bara hlutlaust spurt. Aðeins könnunina, tilurð könnunarinnar voru þær sem sagt breytingar sem voru gerðar á gjaldskyldu bílastæða hér í borginni og voru innleiddar í september 2003 en þá voru gjaldskyldusvæðin sem sagt stækkuð umtalsvert, gjaldskyldutíminn lengdur og gjaldskylda tekin upp á sunnudögum auk þess sem að gjaldi var hækkað verulega. Og í skýringu með breytingunni kom sem sagt fram að þetta ætti að vera til þess að bæta nýtingu þar sem að eftirspurnin væri sem mest og auka líkur á því að íbúar fengju stæði við heimili sín en einnig var vitnað til stefnu borgarinnar og aðalskipulags þar sem að vera að hvetja til breyttra ferðavenja. Og 9 mánuðum síðar fannst mér vera komin ágætis reynsla á þessar breytingar og því þótti mér bara tilvalið að kanna hvort það væri að skila tilskildum árangri. Vegna þess að mér finnst almennt, og það sýn okkar sjálfstæðismanna, að við ættum að vera að kanna árangur þess sem við gerum reglulega bara með hlutlausum hætti. Og því voru rannsóknarspurningarnar þessar, eru íbúar ánægðir, eru íbúar, við erum búin að tala svo mikið íbúðir hérna, eru íbúar ánægðir með breytingarnar, upplifa íbúar að breytingarnar hafi leitt til betra aðgengi að bílastæðum og hafa breytingarnar leitt til meiri notkunar annarra faramáta en bílsins. Og könnuninni var mjög vel tekið, það voru rosalega margir þátttakendur og það var bara ágætis breytt í hópnum. Þó ber sem að taka fram að 40% þáttakanda kom úr 2 hverfum, 101 og 105, sem náttúrulega skapar ákveðna svarskekkju. Aftur á móti að þá vildi ég sérstaklega fá að heyra upplifun fólks á gjaldskyldu svæðum sem náttúrulega 101, þannig að þetta var bara lukkuleg svarskekkja ákveðna leyti. En þá bara vindum við okkur í niðurstöður. Það var svo þannig, fólk ánægt með breytingarnar, heilt yfir þá var meirihluti svarenda bara nokkuð eða mjög óánægðir með breytingarnar, en almennt fólk óánægðast með gjaldtökuna á sunnudögum. Hins vegar alltaf svona þriðjungur sem bara ánægður og það kunni einhverja ástæður að vera fyrir því og alveg þess vegna tilvalið að reyna að skoða það betur. En það líka heilt yfir bara þetta trend að fólk almennt óánægt með þessar breytingar, en þá það sérstaklega þessi gjaldtaka á sunnudögum og lenging gjaldskyldu tímans til klukkan 9 á kvöldin í stað klukkan 6. Ég fór að skoða þetta niður á hverfi, sem sagt eru hverfin ánægðir með breytingarnar, og það almennt þannig að óánægja eykst meðal íbúa eftir því sem þeir búa fjær gjaldskyldum svæðum. Það eru stjörnumerkt, þau hverfi þar sem að svarendur voru ekki nógu margir til þess að vera tölfræðilega marktækt, þannig að þið vitið það. En það sem ég hjó hins vegar eftir að
en að einungis í 105 í hlíðunum eru fleiri ánægðir en óánægðir með breytingarnar, þótt að það hafi vissulega verið mjög mjótt á munum, sérstaklega þegar koma lengri gjaldskyldutíma og gjaldtöku á sunnudögum, og íbúar í gamla Vesturbæ, þeir skera sig úr sérstaklega varðandi gjaldtökuna á sunnudögum, þar sem að 2/3 íbúa eru óánægðir en 1/3 ánægðir. Þannig að en það einmitt líka þar sem að gjaldskyldan var stækkuð og svona. Svo það niðurstöðunar varðandi, að því mér langaði líka að skoða þessa spurningu, þetta að bæta aðgengi að bílastæðum og skoða líka bara hvað fólki á þessum gjaldskyldu svæðum þótti þetta. Og það almennt þannig að á þessum áhrifasvæðum, sem eru þá gjaldskyldssvæði eða nálægt gjaldskyldum svæðum, að þá fólk almennt óánægðara en ánægt, en það þó helst með gjaldskylduna eftir vinnu og helgar þegar fólk almennt heima hjá sér. Eins og við sjáum að þá meðal íbúa á gjaldskyldum svæðum, þá var þetta svolítið 50-50. Það voru nánast margir ánægðir og voru óánægðir, og með íbúa nálægt gjaldskyldum svæðum þá var það líka 50-50 hvað var það stækkun gjaldsvæðisins. Það helst þessi lengri, og þetta svona þemað í henni gegn, það helst þessi lengri gjaldskyldu tími sem að fara mikið fyrir brjóstæðafólki. Og þá kom bara þessi rannsóknarspurning, batnaði aðgengi að bílastæðum. Þegar ég spurði bara almennt fólk, bara heilt yfir, eftir að bara óháði hvar það byggi, að þá sögðu þátttakendur almennt, nei. Þeim fannst ekki vera, flestir upplifðu ekki sérstakann mun á því á aðgengi að bílastæðum. En það voru þó 33% eða þriðjungur sem fannst auðveldara að finna bílastæði, 26% fannst það erfiðara en 34% upplifði engan mun. Þannig að það var ekki, meðal bara allra heilt yfir, þá var það almennt ekki að það batnaði aðgengi, allan ekki fyrir meirihlutann. Þegar við spurðum íbúa á gjaldskyldum svæðum, að þá var svari já. Í helmingstilfella þá fannst þeim auðveldara að fá bílastæði nálægt heimilinu sínu, en hins vegar að þá versnaði það hjá þriðjungi svarenda. Þeim fannst erfiðara að fá bílastæði nálægt heimilinu sínu, en 19% upplifði engan mun. Og svo vildi ég spyrja íbúa nálægt gjaldskyldum svæðum, hvað þeim þætti. Og þá þótti tæpur helmingur fann engan mun, en stór hluti, eða 37% upplifði það erfiðara að fá bílastæði. Og einungis 13% fannst það auðveldara. Þannig að þetta kannski bendir til þess að í raun og veru áhrif gjaldskyldunar séu slík að bílarnir séu þá leggja nálægt gjaldskyldusvæðunum en ekki á þeim, eins og við höfum svo sem heyrt frá íbúum á þessum svæðum. Þannig að þetta alveg takt í það. En þetta fannst mér nú eitthvað sem að meirihluti myndi kannski vera svolítið sáttur við. Að ég spurði fólk ferðast þú á gjaldskyld svæði með öðrum hætti en áður? Og þá var bíllinn ennþá vissulega algengasti faramáttinn á gjaldskyld svæði, en einnig voru margir sem fóru oftar gangandi eða með rafmagnslaupahjóli, hjólandi eða tóku oftar strætó, og rúmið þriðjungur fer sjaldnar á bílinn á gjaldskyld svæði en áður. En hins vegar var jafnstór breyting í óvænta átt, þar sem að þriðjungur segist fara sjaldnar með strætó, hjóli og rafmagnshjóli eftir breytinguna. Mér fannst þetta svolítið áhugavert, þannig að ég fór að velta fyrir mig hversu þetta væri. Og þá velti ég fyrir mig, breytti fólk faramáta eða breytti það kannski bara áfangastað. En það kom fram að stór hluti svarenda segir breytingarna á gjaldskyldu bílastæða ekki hafa áhrif á það hvort það ferðist á slík svæði sem eru með gjaldskyldu. En hins vegar að þá vill helmingur svarenda, eða 53%, síður eða helst ekki fara á svæði þar sem að gjaldskylda er. Og það hlutfall var hærra meðal þáttakenda sem að voru með lægri heildartekjur en meðal þáttakenda sem að voru með hærri tekjur. Þannig að þetta greinilega líka svolítið að þeir sem eru tekjur lægri, þeir finna meiri fyrir þessu en þeir sem eru tekjur hærri. Og svo bauð ég fólki að koma með einhverjar athugasemdir eða eitthvað sem það vildi koma á framfæri varðandi bílastæðamál í Reykjavík,
og það voru margar bara mjög góðar ábendingar og margar líka bara mjög skemmtilegar ábendingar. Það var til dæmis einn sem var að nefna þetta með Landspítalann og það sem hefur verið í gangi þar sem mér fannst vera mjög áhugavert og eitthvað sem við ættum að skoða. Sumir voru á þeim buxunum að bara segja áfram aðför og megi eigendum einkabílsins blæða út á vígvelli úrbanismans og svo voru margir sem voru að nefna bara að, þú veist, fækkun bílastæða áður en almenningssamgöngur hafa verið bættar til muna væri bara röng nálgun. En það var líka nefnt þetta með lengingu opnatímans, sem sagt hvernig það væri. Þannig að þetta var áhugavert. Hér sem sagt ein svo góð saga sem ég vildi sérstaklega taka fram. Hún var að tala að hún byggi á götu þar sem hluti götunnar nær miðbænum og gjaldskyldan þar af leiðandi leggja íbúar gjaldskyldu megin í stæðin okkar megin. Oft þetta fjölskyldur sem er 2-4 bíla og ekki með áskrift í stæði sín megin fyrir alla bílana sína og leggja þeim því hjá okkur. Ferðamenn virðast leggja mikið hjá okkur og rölta svo hótelin sín niður í miðbæ. Vegna þess ég oft á tíðum að keyra hring eftir hring, stundum í 15-20 mínútur og með enga mun meira en ég gerði. Og þessi neyðist þess að vera á einkabíl vegna vinnutíma og leikskóla. Og þetta bara ákveðið sjónarmið sem við höfum einmitt oft heyrt líka hér í þessum sal og eitthvað sem ég tel og kom oft fram í þessari, þegar ég spurði ábendingar, þetta voru margar slíkar ábendingar og ég hugsaði að það sé allan að margt þarna sem við gætum notað til þess að skila betri niðurstöðum fyrir íbúa. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Líf Magneuðdóttir. Nei, 2, afsakið þetta. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Brím óskað eftir að veita andsvar. Forseti, já, ég vildi reyndar nefna nokkur atriði. Í fyrsta lagi finnst mér það áhugaverð nálgun sem ég rak eyrun í hjá borgarfulltrúanum að borgarfulltrúanum skuli finnast það sérstakt rannsóknarefni hvernig einhverjum hluta íbúa geti mögulega hafa hugnast tiltekin breyting. Það að segja að það ákveðið hlutfall sem líkaði við breytinguna og fannst borgarfulltrúanum það sérstaklega eitthvað sem þyrfti að skoða hvernig það geti verið. Mér finnst það skrýtin nálgun. Ég vil líka benda á það að það engin raunveruleg fækkun bílastæða. Þau eru meira í bílastæðahúsum og bílakjöllurum en það ekki færri bílastæði í miðborginni. Það misskilningur. Og svo vil ég nefna það að bílastæði einfaldlega takmörkuð auðlind í miðborg. Það að hafa gjaldskyldu gerir það sennilegra að þau nýtist fleirum eða væru ókeypis eða mjög ódýr, þá myndu fleiri leggja þær lengi og teppa kannski klukkutímunum saman. Það auðvitað bara þannig og ef við ætluðum raunverulega að fjölga bílastæðum á yfirborðið þá værum við einfaldlega að tala að fækka grænum svæðum eða þá rífa hús eða ég veit ekki hvað þyrfti að gerast og hverjir ættu þá að víkja til þess að koma fleiri bílastæði fyrir á yfirborði. Það að segja ef það að hafa bílastæði í bílastæðahúsum eða í bílastæðakjöllurum ekki nóg, ef fólk getur samt að það sem fækkun, þá veit ég ekki hvernig á að koma til móts við þessa væntingu. Það borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið að veita ansvar og svara það ansvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ég skildi ekki alveg fyrsta sem hún nefndi. Það var aðalega bara þannig að ég vildi bara vita hvort að fólk var að breyta ferðavenjum sínum og af hverju. Ég held að það sé hagnýtt fyrir okkur að vita af hverju fólk breytir ferðavenjum sínum eða af hverju fólk breytir þeim ekki. En aftur, þessi könnun, þetta bara ég að spyrja fólk þeirra upplifun. Ég ekki að draga ályktanir hverja þeirra upplifun á að vera. Spurningin var bara mjög einföld. Finnst þér, upplifir þú þessu auðveldara að fá bílastæði eftir breytinguna nálægt heimilinu þínu eða á þessum svæðum eða ekki? Og þetta voru bara svörin. En margt af því sem að borgarfulltrúinn ágæti forseti því ég glemdi ávarpaði var að nefna kannski svolítið svona skoðanir þessa ágæta borgarfulltrúa á bílastæðamálum almennt en þetta voru bara niðurstöðunar og þetta var það sem að fólk hafði að segja þegar það var spurt. Þá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, já, þetta áhugaverð könnun og bara væri gaman að geta kafað aðeins dýpra ofan í hana við tækifæri. Það auðvitað, vissulega hef ég skoðanir á þessu og það bara rétt mat, en á sama tíma eru ákveðnar bara rúmfræðilegar staðreyndir í því hvað hægt að hafa bílastæðum og hvað ekki miðað við fjölgun íbúa eða fjölgun aukningu aðsóknar á tilteknum svæðum. En hvað ætla ég að segja? Þetta allavega
Já, ég er alveg búinn, en þetta áhugavert, en jú, það var það að við vitum heldur ekki hver upplifunin hefði verið ef við hefum ekki farið í þessa breytingu. Það er að segja kannski væri enn erfiðar að finna stæði ef við hefum ekki farið í þessar breytingar, en mögulega þurfum við eitthvað að skoða þetta með kvöld og helgar, ég veit það ekki, en ég held samt að þessi breytingar er ætlað að gera líka íbúum auðveldara að finna stæði við húsin sín, þar sem þeir eru með íbúakort. Þannig að það verður auðvitað ekki allir ánægðir þegar maður fer í eitthvað svona breytingu, en mögulega náum við samt markmiðinu. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, bara til þess að ágæti forseti til þess að sauma við þetta að það er kannski einmitt það sem að ég vildi svona kynna möguleikana á að það er örugglega mjög góð hugmynd fyrir okkur og eitthvað sem ég held að flestir hljóti vera sammála að kanna reglulega upplifun fólks af þjónustunni og þá ef við viljum breyta henni þá erum við með einhverja grunnlínu til þess að skoða. Og það er bara góð vinnubrögð. Það er bara almennt þegar við erum með einhverja vöru eða einhverja þjónustu og þetta er náttúrulega eitthvað sem er mikið gert á velferðarsviði en þá er það bara þannig að maður er reglulega alltaf að kanna og spyrja til þess að vita að maður sé að breyta í rétta átt eða þá geta líka þá breytt stefnu ef maður er að fara í ranga átt. Þá er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni og veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Forseti, já, ég er að velta fyrir mér hvað liggi hér til grundvallar af því sem við erum að ræða. Nú kemur borgarfulltrúinn og gerir könnun á Facebook og mig langar að vita, er loku fyrir það skotið að einstaklingur geti svarað mörgum sinnum til dæmis? Gæti ég hafa farið þarna og bara verið með alls konar svör eða svara því sem að mér sannarlega finnst mörgum sinnum? Þannig að það er bara ýmislegt sem vekur eiginlega upp fleiri spurningar heldur en það málefni sem við erum að ræða hérna í dag. Og mér finnst alveg sjálfsagt að það séu gerðar kannanir en ég vildi þá bara heyra aðeins hjá borgarfulltrúnum hvaða svona vísindalegu nálganir við höfum fastar í hendi þegar við erum að fjalla þetta. Er það alveg öruggt að þessi 2000 eða hvað þetta voru sem að svöruðu að það hafi ekki bara verið til dæmis faðir borgarfulltrúa sem tók að sér að svara 2000 sinnum? Ég bara spyr. Þá er borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, þetta er klassísk spurning. Það er semst þannig að í tilkynntu upphafi könnunar að svör eru ekki rekin til einstaka þáttakanda en það er þannig í þessum búnaði sem ég notaði Question Pro að þú getur ekki svara nema einu sinni. Það er bara merkt IP-talan á tölvunni en það er ekki rekjanlegt. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Forseti, já, það vakna 1000 spurningar sko. Til dæmis eins og hverju voru valdir til þess að svara könnuninni? Þetta er svona eina af þessum spurningum. Hvað erum við hér í þessum sal að taka afstöðu til? Það er mín spurning. Er það raunveruleikinn eða er þetta eitthvað sem bara gerist í Facebook-hópum sem að borgarfulltrúinn hefur aðgang að? Það eru svona ýmsar spurningar sem að vakna aðferðafræði í þessu máli. Þá er borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, þetta eru líka klassískar spurningar. Það er almennt þannig að þú ert komið með svona háan þáttakandafjölda og sérstaklega þú nærði yfir 100 í hverju hverfi að þá er það talið uppfylla helstu kröfur aðferðafræðinnar. Heilt yfir að þá var það ekki þannig að ég valdi fólk bara tók þátt sem hafði áhuga á könnuninni. Það eru bara almennt alltaf einhverjar skekkjur í því en það er hins vegar minnka eftir því sem að fjöldi þáttakanda er meiri. Þannig að þessi könnun er því að öðru leyti bara nákvæmlega eins og með flestar aðra kannanir þar sem það er kannski sendur á okkur hóp af einstaklingum og fólk velur hvort það svarar eða ekki. En það sem að borgarfulltrúar hér geta tekið þá afstöðu til er bara skoðun og upplifun þeirra sem kusu að svara könnunni og sú skoðun
eða sú upplifun alveg jafn gjaldgeng og annarra. Þá hefur borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið að svara andsvör öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið og næsta mælendaskrá Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér ljúft og skylt að fara yfir bílastæðamálin og stóru myndina í þeim efnum. Þetta nú það virkar eitthvað ekki. Augnablik. Koma labbandi. Ekki strætó.
Á meðan beðið er eftir tækni úrlausnum þá, nei, nú kannski er eitthvað að gerast. Nei, er ekki, þá ætla forseti að hleypa næsta ræðumann á mælendaskrá og dagskrá, það er Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, það er ástæða til að staldra við. Undanfarin ár hefur borgarstjórn undir forystu fyrri vinstri meirihluta markvisst og meðvitað fækkað bílastæðum í borginni. Samkvæmt upplýsingum sem fengust á sínum tíma hefur bílastæðum í borgarlandi verið fækkað 3000 á 5 ára tímabili. Þetta er afleiðing stefnu sem miðar að því að fækka bílastæðum 2000 ári eða 600 stæði árlega. Við í Sjálfstæðisflokknum hefur gagnrýnt þessa stefnu frá upphafi, ekki vegna þess að við séum á móti fjölbreyttum samgöngum eða vistvænum lausnum, heldur vegna þess að þessi nálgun hefur verið í litlum tengslum við raunverulega þarfir íbúa borgarinnar. Á sama tíma og stæðum hefur verið fækkað, hefur íbúafjöldi borgarinnar aukist 2000. Ný hverfi hafa risið með fjölda íbúa en án sambærilegrar uppbyggingar í aðstöðu fyrir þá sem þurfa að kjósa að nota einkabíl. En forseti, bíllinn hefur verið gerður af blóraböggli í stefnu borgarinnar þó að fjöldi borgarbúa þurfi enn að reiða sig á hann til vinnu, leikja og daglegs lífs. Það er ekki umhverfisvænt að fækka stæðum þannig að fólk neyðist til að keyra í leit að plássi. Það er heldur ekki félagslega sanngjarnt. Þess vegna spyr ég beint, hver er stefnan núna? Það veri rétt að borgarstjóri gerir grein fyrir því hvort nýr meirihluti hyggist halda áfram á sömu braut eða hvort nýtt upphaf sé í kortónum. Og ekki síður væri áhugavert að heyra hvaða afstöðu flokkur fólksins hefur innan þessa meirihluta, flokkur sem gjarnan hefur talað fyrir aðgengismálum, jafnræði og raunhæfum úrræðum fyrir alla borgarbúa. En forseti, það sem við í Sjálfstæðisflokknum viljum sjá er ekki afturför, heldur skynsemi, val milli ólíkra samgöngumáta, að borgin þróist áfram með þarfir fólks að leiðarljósi, ekki byggð á hugmyndafræðilegum kreddum eða tilraunum til einstakra áhugamanna bíllausan lífstíl. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að fara aðeins yfir bílastæðamál. Og er það ánægjulegt að gera það í þessu samhengi, loksins. Fyrst vil ég leiðrétta þann misskilning að bílastæðum hafi fækkað í borginni undanfarin ár. Þeim hefur fjölgað, þrátt fyrir allt. En hver er staðan þegar kemur að bílastæðum í Reykjavík í dag? Staðan er sú að íbúar eru tæplega 146.000 manns í dag, 2025. En hvað eru bílastæðin mörg? Heildar fjöldi bílastæða slagar vel upp í 185.000 stæði. Það þýðir að bílastæðin eru 40.000 fleiri en íbúar. Já, akkurat 40.000 stykki stæði fyrir bíla umfram íbúa. Svo mikil er aðförin nú. En hvað með bílastæði á Borgarlandi? Stæði á Borgarlandi eru 30.000 talsins. Af stæðum á Borgarlandi eru 3.800 af 30.000 með gjaldskyldu.
Það gera 13%. Það eru því ansi mörg stæði á Borgarlandi sem ekki þarf að borga neitt fyrir eða 87% allra stæða á Borgarlandi, 26.200 stæði sem eru ókeypis á Borgarlandi. Það hægt að nýta pláss á mismunandi vegu. Það er svo mikil stemning. Ég óskaði heimild fyrir að gera örstutt hlé kannski, ef fólk er eða hvað. Forseti gerir örstutt fundarhlé sem má einnig nýta sem kaffihlé fyrir borgarfulltrúa.
Fundi borgarstjórnar áfram haldið og hefur þá mál borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég tek gjarnan þátt í þessari umræðu bílastæði og hef beðið hennar lengi. Spennt og peppuð og núna með undirspil. Hver staðan þegar kemur að bílastæðum í Reykjavík í dag? Íbúar eru tæplega 146.000 manns, en hvað eru bílastæðin mörg? Þau slaga vel upp í 185.000 stæði. Það þýðir að bílastæðin eru 40.000 fleiri en íbúar. 40.000 stykkistæði fyrir bíla umfram íbúa. Svo mikil aðferðin nú. En hvað með stæði á Borgarlandi? Jú, þau eru 30.000 talsins. Á stæðum á Borgarlandi eru 3.800 af 30.000 stæðum með gjaldskyldu. Það gera 13%. Það því ansi mörg stæði á Borgarlandi sem ekki kosta neitt. 87% allra stæði á Borgarlandi, 26.200 stæði sem eru ókeypis á Borgarlandi. Ver svo góð. Það hægt að nýta pláss á mismunandi vegu og koma bílastæðum fyrir á marga vegu. Það jafnvel hægt að sleppa bílastæðum og nýta plássi fyrir hús eða fyrir eitthvað annað. Það hægt að hafa bílastæðin á yfirborði sem einfalt og ódýrt en það hefur neikvæð áhrif á ásýnd byggðar og margt kannski ekki besta landnýtingin. Það hægt að hafa þau í bílageymslu húsi sem ýtir undir samnýtingu, eykur mannlíf á götum og slíkt hægt að breyta ef þörfin fyrir stæðinu minnka. Þó að sé vissulega dýrara en uppbygging á yfirborði. Svo hægt að hafa þau í bílakjallara sem tekur það ekki pláss ofanjarðar og það sannarlega kostur en það getur haft neikvæð áhrif á yfirborði, á gróður ef það ekki nægilega mikil jarðvegsþykkt og svo það frekar dýrt og óumhverfisvænt. Það eru kostur og gallar við allt og þetta ekki alveg einfalt mál og þetta snýst allt saman nýtingu á plássi og hvernig við förum með plássið okkar og svo hvað þetta kostar nú allt saman og hvað áhrif fyrirkomulagið hefur. Bílastæði taka gríðar mikið pláss. Bílastæði eru 12 til 15 fermetrar sem eins og ljómandi barnaherbergi en 25 fermetrar ef þú tekur akstursrýmið við stæðið með. Í bílakjallara með römpum og súlum kallar hvert stæði að meðaltali á yfir 30 fermetra sem þá á stærð við stofuna hjá fullt af fólki. Í hörpukjallara eru 33 fermetrar á hvert stæði. Fullt af plássi. En bílastæðin taka ekki bara pláss, þau kosta líka. Áætlaður kostnaður við uppbyggingu bílastæða 1,4 milljónir á yfirborði, 5,4 milljónir í bílahúsi, 7 til 14 milljónir í bílakjallara. Og svo það viðhaldið, umhirðan, snjómokstur, sópun fyrir utan kostnaðin við landið sjálft sem gæti nýst í eitthvað annað. Það alveg ljóst að niðurgreiðslan ansi mikil með bílastæðum í borginni og mun meiri með bílasamgöngum almennt. Uppbygging bílastæða hækkar húsnæðisverð umtalsvert. Fólk sem að kaupa fyrstu fasteign munar alltaf 14 milljónir króna. Þið getur hugsað þetta aðeins í samhengi við það sem ég ræddi hér áðan, að það eru þá 26.200 sinnum 12,5 fermetrar ókeypis svæði til nýtingar á Borgarlandinu sem bílastæði og segi nú ekki að við séum ekki örlátt. 325.500 fermetrar í boði ókeypis. Þetta eru yfir 4.000 stykki 80 fermetra íbúðir, hvorki meirinni minna. En ekki fyrir hvað sem ekki fyrir flutningagáminn, fyrir sunnudagsmarkaði, fyrir fótboltalið stúlkunaðinnar, nú eða körfuboltaliðið, fyrir sólstöfudótið á góðviðrisdögum, heldur fyrir bíla. Við vitum ekki til neitt sem heitir ókeypis bílastæði. Bílastæði kosta, spurningin bara hver greiðir. Og það áhugavert að útbreyta viðhorf að það sé í raun fáránlegt að greiða fyrir bílastæði, þó öll sé nú ekki á því máli endilega. Það má spyrja sig hvers vegna við erum á þeim stað og okkur finnst í lagi að bílar séu hluti af götumyndinni og séu kyrrstæðir í stæðum, ekki bara í sólarhring, heldur jafnvel dögum og vikum saman sem eru mörg dæmi hér í borg. En ef ég myndi ákveða að hafa gám og nota sem geymslu, þá væri enginn sáttur við það. Hvers vegna? Svo erum við með bíla- og hjólastæðastefnu hjá borginni og hér eru þau viðmið sem þar birtast. Í samstarfsyfirlýsingunni kemur fram að bílastæðareglurnar á að rýmka.
Í bílastæðareglunni eru skilgreind 2 svæði. Svæði 1 miðkjarni Reykjavíkur, miðsvæði, þéttingar- og háskólasvæði og svæði á samgöngu- og þróunarásum borgarinnar. Og á þessu svæði stefnt sérstaklega breyttum ferðavenjum. Svæði 2 eru öll önnur svæði innan þéttbýlismarka sem ekki eru innan svæðis 1 og þar sem misjafnt hvort dagleg þjónusta og aðgengi að góðum almenningssamgöngum innan göngufæris. Svo aðeins gjaldskylduna á þessum 13% af bílastæðum á borgarlandi sem þarf að greiða fyrir. Gjaldskyldan eins og hún útfærð í dag byggir á gagnsæjum verklagsreglum sem snúa því að vernda og tryggja aðgengi þeirra sem eru á bíl að viðkomandi stöðum, að tryggja að það séu lausstæði þar sem þörf á. Verklagið byggir á reglum talningum. Þetta því fyrst og fremst þjónusta við fólk á bíl og bílastæði Reykjavík eru almennt ekki gjaldskyld nema þörf krefji. Bílastæði í Reykjavík eru, einmitt ekki gjaldskyld nema þörf krefji og þetta snýst að stýra nýtingu á stæðunum. Bjóða upp á lausstæði og beina fólki í bílastæðahús. Hér ber svo að líta þessar verklagsreglur okkar verðbreytingu bílastæða á borgarlandi. Ef bílastæðanýting mælist yfir 85% á ákveðnu svæði, þar að segja, það mikil nýting, það eru margir bílar, það eru fá laus pláss á hverjum stað, þá breyting gerð. Svo það séu einmitt lausstæði fyrir fólk sem sannarlega þarf að sækja svæðið á bíl, hvort sem það eldra fólk eða fólk sem erfitt með gang, eða fólk sem að koma í styttri stopp að sækja þjónustu eða verslun, eða jafnvel íbúar. Við vorum að innleiða rafrænt eftirlit en fyrsta skrefi var stigið fyrra þegar hægt var að prenta út miða og næsta skref núna 1. apríl síðastliðinn og með þessu næst meiri skilvirkni í eftirliti með gjaldskyldu auk þar sem við bætum vinnuaðstæður stöðuvarða. Og ber að þakka starfsfólki bílastæðasjóðs velunum störfi í þessum verkefnum en fyrir þetta hlaut Reykjavíkurborg viðurkenningu á nýsköpunarverðlaun hins opinbera 2025 fyrir framúrskarandi árangur í opinberri nýsköpun. Frábært. Á gjaldsvæði 1 kostar klukkustundin 630 krónur en það í hjarta miðborgarinnar þar sem við viljum tryggja aðgengi að skammtímastæðum við verslun, þjónustu og reksturinn. Gjaldsvæði 2 svæði utan við þar sem starfsemi miðborgarinnar eða annars reksturs hefur áhrif á nýtingu bílastæðina. Það svæði sem gjaldsvæði 1 ryður frá sér og til dæmis hérna við ráðhúsið svæði 2 og þar kostar stæðið 230 krónur á klukkustund. Gjaldsvæði 3 gjarnan atvinnusvæðin á jöðrunum og þar sem nýting dettur niður á kvöldin eða svæði sem með minni nýtingu og þar kostar klukkustundin 230 krónur fyrstu 2 klukkustundinar en eftir það 70 krónur. Gjaldsvæði 4 kostar svo þegar einkaaðilar fela okkur utanumhaldið og þar kostar stæðið 230 krónur á klukkustund. Til samanburðar kostar ein ferð með strætó 670 krónur. 12,5 fermetra borgarland á dýrasta svæði Reykjavíkur kostar 630 klukkustundir. Það því dýrara að taka strætó fram og tilbaka í miðborgina á dýrasta svæðið heldur en að leggja þær í 2 klukkustundir, til dæmis þegar við skreppum í hádegisverð með vinum okkar. Til samanburðar kostar stök sundferð 1380 krónur. Fyrir þá upphæð getur lagt í 2,2 klukkustundir á dýrasta svæði Reykjavíkur eða í 6 klukkustundir á næst dýrasta svæðinu. Til dæmis við hliðina á ráðhúsinu. Upphæðin á gjaldsvæði 1 liggur aðeins undir flestum stórborgum nágrannalandana. Og tímatakmörkunin raunar meiri annars staðar, til dæmis í Oslo og í Stokkólmi. Og svo að sé sagt, þá hvimleiður misskilningur að stæðum hafa verið að fækka í miðborginni síðustu ár, þeim hefur verið að fjölga. Það um 5.900 bílastæði í miðborginni, við erum að tala um 1600 stæði undir Hafnartorgi, 550 stæði Hörpukjallara og 2000 bílastæði 7 bílahúsum borgarinnar fyrir utan eitthvað á annað 1000 einkastæði. Ég þakka áheyrnina. Bíll í stæði þrátt fyrir allt betri en bíll á götu að mínu mati. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Hvað sér það? Já, afsakaðu.
Ég er ekki vanur að koma þessa leið að púltinu, en þó að venjast þessu. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og kæru borgarbúar. Fækkun bílastæða í borginni er ekki bara samgöngumál. Það snertir daglegt líf borgarbúa. Að komast í og úr vinnu í skóla til læknis, þetta eru allt mikilvæg atriði sem undirstrika hversu mikilvægt það er að komast leiða sinnar. Og fá mál vekja jafn sterkar tilfinningar meðal borgarbúa og þegar aðgengi að bílastæðum breytist. Síðastliðinn áratug hefur nauðsynleg áhersla á aukið umferðaröryggi fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur leitt óhjákvæmilega til þess að aðgengi bíla og þá sérstaklega miðsvæðis í Reykjavík hefur tekið breytingum sem gerir það að verkum að erfiðara getur reynst að finna stæði. Þetta hefur einnig haft aukinn kostnað í för með sér fyrir bíleigendur. Hækkun gjalda sem og stækkun gjaldsvæða, bílastæða, vekja upp blendnar tilfinningar hjá borgarbúum. Sumir fagna minna áreiti frá bílum í sínum nærumhverfi á meðan aðrir kvarta yfir minnkað aðgengi og háan kostnað við að leggja bílum. Hvort sem umræðir þá er mikilvægt að hlusta sé á þessi ólíku sjónarmið. Sögulega séð hafa almenningssamgöngur ekki verið vel nýttar í Reykjavík og bílamenning verið rík hér á landi enda leitar hugur höfuðborgarbúa oft út á land í leit að afþreyingu og hugará frá stressi borgarinnar sem endurspeglast í þeirri staðreynd að 70% íbúa nota ennþá bílinn í og úr vinnu. Vannýttar almenningssamgöngur sjást hvað best þegar horft er til þann fjölda bíla sem leggja við háskólana hvern virkan dag sitt-hvorum megin við Reykjavíkurflugvöll og komast færri að þeim vilja. Kæru borgarfulltrúar, bíllinn er ekki óvinurinn, hann er raunveruleikinn. Eins og ég kom inn á hér áðan þá notar langstærstur hluti borgarbúa bílinn í og úr vinnu og það er ekkert óeðlilegt við það. Þeir sem vinna í miðborginni, í heilbrigðisþjónustu, menntakerfinu, ferðaþjónustu og stjórnsýslu þurfa einfaldlega að komast í vinnuna og það þarf að vera hægt að leggja. Það er ekki hægt að gera ráð fyrir því að allir geti skipt yfir í strætó eða hjól og það er heldur ekki rétt að þröngva því upp á fólk með fækkun stæða. Síðasta rúman áratug hefur umræða og undirbúningur vegna nýs almenningssamgöngukerfis verið hávær. Í vetur var fyrsta skóflustungan tekin á nýrri borgarlínu sem marka þá tímamót sem margir telja að sé fyrsti raunverulegi kostur við að koma sér í og úr vinnu í stað þess að nota bílinn. Tíminn mun leiða í ljós hvort ávinningur borgarlínu mun skila raunverulegum ábata til að leysa úr samgönguvanda í Reykjavík. Ég vil skjóta því að sjálfur telja að samhliða þessari miklu innviða uppbyggingu þurfi góða og áhrifaríka upplýsingaherferð til að breyta ferðavenjum íbúa höfuðborgarsvæðisins, annars er hætta á að áhrif borgarlínunnar verði rýr. Því að það er nú bara þannig að við erum ekki með kristalskúlu. Við vitum ekki hvort borgarlínan muni virka, við vitum ekki hvort fólk mun nota hana og við vitum ekki hvort hún muni leysa samgöngu vanda borgarinnar. Samt er farið að haga skipulagi borgarinnar eins og þessi lausn sé þegar til staðar. Það er ekki ábyrg stefna. Þess vegna tel ég skynsamlegt að fækkun bílastæða verði stöðvuð þar til annar raunverulegu samgöngukostur er til staðar. Við lögðum í Framsókn tillögu þetta 4. mars síðastliðinn en henni var því miður hafnað. Þangað til eigum við að vinna í samráði við hagsmunaaðila og nærumhverfi. Þegar við höfum fengið reynslu af nýju kerfi, þá getum við tekið samtalið upp að nýju á upplýstum grunni. Að sjálfsögðu eigum við að horfa til framtíðar, en við eigum líka að taka tillit til þeirra aðstæðna sem fólk býr við í dag. Takk fyrir.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti og ágæta borgarstjórn og gestir fundarins, verið velkomin í borgarstjórnarsal þeir sem verið hérna uppi. Við erum að tala bílastæði og bílaumferð og ég ætla kannski rétt að minna á það að Reykjavík hefur alls ekkert tiltölulega nýlega sem að Reykjavík var svona mikil bílaborg. Það er ekki nema svona 30 ár síðan, 35 ár síðan, svona upp úr 1990, kannski upp úr 1980. Fyrir þann tíma voru almenningssamgöngur miklu meira notaðar, borgin var ekki jafn dreifð og það var einfallega minni þörf fyrir viðamiklum mannvirkjum fyrir bílastæði og bílaumferð. Ferðum með strætó fækkaði verulega á milli 1960 og 1990, ég man ekki alveg þess að tölu, það fækkaði margfalt, ferðir að meðaltali farnar á hvern íbúa. Og þetta allt í rauninni afleiðingar af pólitískri stefnu sem að gekk út á það að gera veg bílaumferðarinnar sem mestan en draga úr almenningssamgöngum. Setja sífellt minni peningi í almenningssamgöngur og þetta voru afleiðingarnar, notkun almenningssamgangna minnkaði verulega og en bílaumferðin jókst að sama skapi. Og raunar gekk þetta svo langt, ég myndi kalla, og þetta stundum verið kallað svona bílablinda, að það var byrjað að rífa timburhús, nokkur mjög falleg timburhús í Grjótaþorpinu, til dæmis uppsalir sem voru hérna á horninu á Túngötu og Aðalstrætis, Amtmannshúsið upp með Amtmannsstíg og fleiri hús, og voru síðan enduðu sem bílastæði. Og einnig gerðist það að það brunnu hér gömul timburhús til dæmis hliðin á gamla iðnaðarbankanum eða á því svæði sem var einu sinni kallað Hallærisplanið þar sem Hótel Ísland var og hvað kom í staðinn? Jú, bílastæði. Þannig að smám saman var gamla borgin strjálli út af brunum og flutningum húsa og það kom ekki ný falleg hús í staðinn fyrir fólk að búa á, grá bílastæði. Þannig hefur nú þróunin verið og í rauninni má segja að það stundum verið að tala aðferð af bílnum en það má líka snúi algjörlega við að því að það má tala aðferð bílaumferðarinnar að borginni og ég er búin að nefna þessi dæmi öll þessi hús sem eru rifin hérna, allt þetta pláss sem sett undir mannvirki fyrir bílaumferð og það þannig að í dag á borgarlandinu að frádregnum útivistarsvæðum 48% borgarlandsins fer undir umferðarmannvirki. Maður þarf að fara alla leið til frægra bílaborga eins og Phoenix eða Houston í Bandaríkjunum til að finna aðrar en Stölur. Hér það líka í miðborginni talað að það séu 800 bílastæði á hver 1000 störf. Það líka með því allra mesta sem að þekkist. Ergo, Reykjavík ein allra mesta bílaborg sem að getur og það kannski einhverju leyti, ég veit ekki, myndi enginn segja þessi frábært, en þú veist, fólk verður mismunandi skoðanir á þeirri þróun. Hún hugsanlega einhverja kosti fyrir með sér, en hún mjög marga ókosti líka vegna þess eins og komið fram hérna umræðunum að þá plássin sem við höfum gott landrými mjög takmark. Það ekki óendanlegt. Og svo það líka þannig sem bara forvitnilegt að bílar og það sýnir bandarísk rannsókn, bílar 95% tímans tómir. Það enginn í bílunum. Þeim lagt við heimili, verslanir, vinnustaði, skóla, íþróttahús. Þannig að við erum að setja alveg gríðarlega mikil landsvæði í borginni undir tóma bíla. Og hugsanlega væri hægt að nota þessi landsvæði undir miklu skemmtilegri hluti og
Þannig að þetta svona, þessi mynd sem dregin hérna stoltið upp í dag eins og þessi einhver óskálfi aðför að bílastæðum og bílaumferð, hún bara alröng og hún akkurat öfug við raunveruleikann. Hvað ætla ég að segja meira, ekkert mjög mikið meira nema hérna mynd sem að mér var send af Laugaveginum. Mynd af horninu á Laugavegi og Frakkastíg. Hvað sýnir þetta? Jú, sólin skín úr suðri, skín niður Frakkastíg og á bara mjög fallegt torg fyrir framan mjög vinsæla verslun og það var þannig að eigandi verslunarinnar skrifaði bréf til borgarinnar og spurði hvort ekki mætti breyta þessu eina bílastæði þar sem voru lengst af á daginn tómir bílar í pláss fyrir fólk. Og fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í umhverfis- og skipulagsráði greiddu atkvæði gegn því. Þeir greiddu atkvæði gegn þessu. Og ég verð að segja fyrst til þá ætla ég eiginlega ekki að trúa mínum eigin augum eyrum. Það jú 185.000 bílastæði í borginni. Og þarna mátti ekki einu sinni sleppa einu fyrir fólk til þess að njóta sólarinnar, þá sjaldan hún skín í okkar norðlægu borg. Ég ætla ekki að draga neitt ofmiklar ályktanir að þessu eina tiltekna máli, en mér finnst hún samt aðeins tákgræn fyrir umræðina sem að stundum espuð upp á takmörkuðum staðreyndum, takmarkaðri þekkingu verð ég að segja. Og ég held bara svo þróun sem hefur verið í borginni núna, til að mynda hinn miðborginni, það búið að byggja á þessum tómu bílastæðum mest megnis. Þó eitthvað eftir eins og bílastæði við Tungutu sem að Dillonshús var, það sem Jónas Hallgrímsson gisti 1830 og sama má segja bílastæði í Grjótaþorpinu og nokkra aðra staði. Þar mætti að mínu viti gjarnan byggja húsi í gömlum stíl, sleppa því að hafa bílastæði. Og hvað ég segja, bílar eru til margar hluta góður og nýtsamlegir, en þeir mega ekki dóminera borgina. Þeir mega ekki yfirtaka borgina, eins og þeir voru langt komnir með á nýliðnu tímabili í sögu Reykjavíkur. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Takk fyrir heimsóknina, kæru gestir. Og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Alessandra Briem. Forseti, borgarstjórn og ágætu áheyrendur. Hæ. En já, ég vil ekki vera leiðileg af því að frumkvæðið þrátt fyrir allt ágætt, en ég get bara eiginlega ekki orða bundist með aðferðafræðina sem borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lýsti í skoðanakönnuninni sinni. Og ég hefði kannski að fara út í það í mínu eigin andsvari, en það bara hvarflaði eiginlega ekki að mér að manneskja með þennan bakgrunn í rannsóknum myndi ekki vita betur, og það kom ekki fram fyrir í andsvari við borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttur sem spurði eftir mér hvaða aðferðafræði hefði verið beitt við að velja þátttakendur inn í könnunina. En fyrir þau sem ekki vita, þá væri það segja lykilatriði í því að framkvæma góða rannsókn að þáttakendur séu ekki sjálfir að velja sig inn í hana út frá áhuga eða jafnvel hagsmunum. Það vita öll sem hafa lágmarksgrunn í aðferðafræði. Og könnunin sem borgarfulltrúinn lýsti sem sagt í aðalatriðum ekkert öðruvísi en bara dægurmálakönnun á fjölmiðli. Þar sem fólk velur sjálft að taka þátt eða ekki út frá því hversu áhugavert því þykir umræðuefnið, hvort að það kemur oft inn á þennan fjölmiðil og vill svo til að það sjáu þetta og eitthvað svoleiðis. Og það alveg á hreinu að slík aðferðafræði algjörlega gagnslaus þegar kemur að efnislegri niðurstöðu. Alveg sama hvort þáttakendur eru 10, 100 eða 2000. Af því að skekkjan
er þess eðlis að hún heldur bara áfram að bæta við sig þó svo þáttakendum fjölgi. Til þess að könnunin sé marktæk, þá verða þáttakendur að vera valdir inn handahófskennt, helst í stóru úrtaki, eða kannski ekki handahófskennt, en að minnstakosti þannig að þeir séu ekki að sjálf velja sig inn út frá áhugasviði. Svo eru alls konar aðrar breytur sem hægt að leiðrétta fyrir í eftirvinnslu, til dæmis ef það eru óvenjumargir þáttakendur í tilteknu hverfi, á tilteknum aldri, í tilteknum tekihóp, á tilteknu kyni eða eitthvað slíkt, það er hægt að lagfæra eftir á. Eða þannig, út frá bara að vigta svörin, en það er ekki hægt að leiðrétta ef að valið inn er hlutdrægt eða þannig. Ef valið er inn í könnunina með þessum hætti að áhugasamir velja sér sjálfur inn út frá auglýsingum á samfélagsmiðlum borgarfulltrúa með þekkta skoðun eða út frá hópum sem hún er hluti af, þá er ekki að marka könnunina sem rannsókn á skoðun fólks almennt. Reyndar má alveg segja að hún gefur okkur ákveðna innsýn í að minnstakosti hvaða skoðun fólk með mikinn áhuga á málefninu sem er sennilegt til að sjá auglýsinguna á þeim stöðum sem borgarfulltrúin kynnti hana hefur á málinu. Hún getur alveg verið áhugaverður inngangspunktur, alveg eins og bara dægurmálakönnun á df.is eða eitthvað, en hún er ekki efnislega marktæk rannsókn. Og sem slíkt má alveg ræða það og það má líka alveg ræða bílastæðamálin almennt út frá þessari könnun. En ég í rauninni bara gat ekki orða bundist það að bara út frá aðferðafræði rannsókna er svona könnun alfarið ómarktæk til að gefa sér neitt frekar skoðun í almennings í stóru samhengi. Svo ég neita að taka hana sem einhvers konar útgangspunkti eða niðurstöðu skoðun almennings sem að samtalið því svo tekið út frá. Tek undir hins vegar að það er mikilvægt að leita skoðunar íbúa á því sem stendur til eða hvernig það sem hefur verið gert hafi gengið. Það er eitt af því sem við erum að vinna með í lýðræðisstefnunni, það er að segja borgarkannanir. En þar er það algjör grundvallaratriði að við ætlum að byggja einhvers konar umfjöllun eða ákvarðanatöku á slíkum könnunum, þá verðum við að fylgja góðri og faglegri aðferðafræði þegar þeir eru unnar. En jú, við getum samt alveg rætt bílastæðamálin óháð því. Ég fór aðeins yfir það í andsvari áðan og Dóra Björt og fleiri, Hjálmar, hafa farið ítarlega yfir það að bílastæðum hefur ekki fækkað í miðborginni. Þvert á móti hefur þeim fjölgað. Við höfum viljað nota bílastæðagjöld til þess að reyna að stýra notkuninni þannig að þau sem að ætla að stoppa stutt, hoppa inn í búð, grípa kaffibolla eða eitthvað, geti kannski fundið bílastæði á plani nálægt ákvarðanastaðnum. En þau sem ætla að vera lengur, er að fara að heimsækja vin eða fara að vinna eða gera eitthvað sem tekur einhverja klukkutíma, þau ættu frekar að reyna að fara í bílastæðahúsin. Mér finnst það ekkert óskynsamleg röðun. Þetta snýr líka að því, eins og ég fór áðan í ansvari yfir, að reyna að tryggja að íbúar sem eru með íbúakort geti frekar fundið stæði fyrir utan heimili sín. Og í þau skipti sem ég hef verið á bíl, þar sem ég bý núna á Njálsgötunni, þá hef ég tekið eftir því að það er oft erfiðast að finna stæði eftir 8-9 á kvöldi. Og ef að það eru ekki bara aðrir íbúar að finna sér stæði, þá finnst mér alveg að það bílastæðagjöld megi nýtast í það að reyna að halda þessum stæðum þannig að þau sé ekki bara notuð til að geyma bíla fólk sem er að gera eitthvað annað, eða þannig. Því að íbúar þurfa vissulega helst að geta lagt fyrir utan heimili sín. En það má samt alveg vera að við þurfum eitthvað að endurskoða einhver atriði í þessu. Hvort að, kannski eru við þetta of lengi á dag, kannski þarf þetta ekki að vera svona mikið helgar, ég veit það ekki, það má alveg skoða það. En við erum ekki að fækka stæðum í miðborginni, það er alveg skýrt. Við erum ekki með sjálfstætt markmið að fólk megi ekki koma í bæinn á bíl eða megi ekki finna stæði, en stæði eru takmörkuð auðlind. Þau eru eitthvað sem við eigum öll saman og það er bara ákveðið mikið pláss sem hægt er að setja undir bílastæði áður en við erum farin að ýta grænu í burtu, áður en við erum farin að ýta bara húsum í burtu og það er farið að áhrif á byggðamynstrið og líka bara hverjum ætti þá ýta í burtu. Þetta er takmörkuð auðlind, þannig að við verðum að reyna að finna út úr því og búa þannig hnútana að þau stæði sem við höfum nýtist sem best, þau sem að þurfa þau ekki geti þá lagt ódýrar aðeins lengri í burtu eða í bílastæðahúsi eða eitthvað. Þau sem að þurfi ekki að vera á bíl geti komist með almenningssamgöngum eða gangandi eða hjólandi, þannig að þau sem að verða að nota þessa takmörkuðu auðlind eða eru tilbúin að borga fyrir það geti þá haft möguleikan á því. Það snýst þetta svolítið. Þetta er ekki það að við hötum bara fólk sem er dirfist að eiga bíl. Við erum að reyna að stýra takmarkaðri auðlind þannig og nýti sem flestum sem best. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máls sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir.
Ágæti forseti, til þess að svara þessum dramatísku yfirlýsingum aðferðafræðina að þá grundvallar munur þegar þú ert að gera rannsókn sem að kanna fylgni eða þess áttar, þá ert að huga að hvernig úrtækið er. Það bara önnur úrtaksfræði í þessu. Þannig þegar þú ert að gera könnun á upplifun fólks, að þá það mjög gott og gjaldgengt að vera með opna könnun sem var sett inn í alla íbúðarhópana og ekki, vissulega hjá mér, en það þýddi eins og þau sáuð ekki að fólk sem væri rosalega mikið á móti bílastæðastefnunni frekar en fólk sem var rosalega mikið með bílastæðastefnunni myndi sjá það. Þetta nefnilega svolítið áhugavert, og þegar menn hafa líka fyrir að diskutera þessar kröfur sem að hún var að rekja þá það nefnilega komin svo niðurstaða yfirleitt að þetta nákvæmlega sömu svör sem þú fær, hvort sem þú sett með úrtak, þar sem þú sendir tölvupóst, vegna þess að þá það bara þeir sem hafa áhuga á að svara könnuninni sem svara henni. Þannig að það sem þetta mótsvar gekk út á að fella væri það að það væri bara áhugasamir sem myndi svara og það myndi leiða sér skekkju. Það í öllum könnunum. Og þú veist, þetta bara alveg fáránlegt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Forseti minnir borgarfulltrúa að virða sinn ræðutíma og vísa alltaf til borgarfulltrúa með nafni og titli. Það borgarfulltrúi. Næst svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Já, forseti, ég ætla nú líka bara kurteisinnar vegna að gefa borgarfulltrúinn Ragnhildi Öldu Vilhjálmsdóttur möguleika á að það komi auka andsvar til að klára. Ég tek það nú fram að ég bar pælinguna mína undir doktor í stjórnmálafræði áður en að ég fór í þetta, bara til að vera viss ég verði ekki að fara með einhverja vitleysu, því að það langt síðan að ég fór í aðferðafræði í stjórnmálafræði. En það getur verið að ef þú ert að taka bara upplifunarkönnun þá sé það eitthvað aðeins öðruvísi. Þetta samt fyrsta lagi þannig að fólkið samt að velja sér út frá áhuga og það að hafa áhuga að svara könnunum versus að hafa áhuga á bílastæðamálum ekki sams konar skekkja. Og það líka þannig að þegar maður á samfélagsmiðlum þá ákveðnir algoritmar þar sem að gera það verkum að ákveðnir hópar eru sennilegir til að sjá innlegg frá þeim sem að þau fylgja eða þau sem að samræmast þeim eða samræmast þeim ekki. Algoritmarnir eru svolítið þannig að þau velja hverjir sjá hvað. Ég segi ekki að þetta sé fullkomlega gagnslaust, en þetta fylgir ekki aðferðafræði góðra rannsóknar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, nú veit ég nákvæmlega hvað doktor í stjórnmálafræði hann að tala og ef ég sæti hér og var að tala við viðkomandi einstakling beint út, þá getum við örugglega vel diskuterað hagnýtingargildi kannana eins og þessara, enda það alls ekki óheyrt eða jafnvel fátítt í stjórnmálafræðinni sama á hvaða stig komin að þessi notaðir samfélagsmiðlar til þess að auglýsa kannanir. Það bara mikið notað. Þar fyrir utan að þá það eins og ég segi, þetta allt spurning hvaða niðurstöður þú ætlar að fara að rannsaka. Einföld könnun upplifun fólks slík að þessi skekkja sem að borgarfulltrúinn Alessandra Brím að reyna að ýfa upp ekki slík að henni myndi ekki gæta í öðru rannsóknum sem koma til dæmis í tölvupóstum og þess áttar, vegna þess að í hvert sinn sem að einhver sendir til dæmis link að taka þátt í einhverri rannsókn, þá þarf að segja hvað fjallar könnunin, eins og við öll þekkjum sem hjá Maskinu eða öllum þessum stóru fyrirtækjum sem að stunda þetta. Þannig að það nákvæmlega sama skekkja og verður og þetta bara mjög viðurkennt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Forseti minnir aftur á að vísa til borgarfulltrúa með titli en ekki hann, hún, það, þau. Óskað eftir að svara andsvari? Nei, þú átt Nei, þá telst andsvarum lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir.
Já, ágæti forseti, ég ætla bara núna að skipta úr rannsókninni yfir í bara að önnur málefni bílastæði, en til þess að segja bara í lokin, sko, hvaða rannsókn sem þú tekur, þú getur alltaf farið að reyna að gagnrýna hvort að aðferðafræðin sé svona eða aðferðafræðin sé hinsegin. Mér finnst þess að bara mjög áberandi að það er einhvern veginn alltaf sama þema hér hjá meirihlutanum, sem að þegar það er einhverjar niðurstöður úr einhverju samtali, könnun, einhverju íbúasamráði, athugasemdir sem að berast inn varðandi deiliskipulagina, að þá alltaf þegar niðurstaðan eða svarið eða ábendingin er ekki alveg eins og þau myndi vilja hafa hana, sem sagt borgarstjórnar meirihlutin, að þá þarf nú að taka þessu með fyrirvara, að þá allt í einu er upplifunin ekki lengur gjaldgeng og þá allt í einu er upplifunin ekki lengur eitthvað sem á að taka mark á. Og það þykir mér mjög dapurlegt, vegna þess að upplifun á alltaf rétt á sér. Ok, núna að ræðinu minni. Sem sagt, könnunin var einn angi af köfun minni ofan í bílastæðamál. Svo er ég líka búin að vera að skoða bara sögu bílastæða hérna í borginni og bara hvernig það hefur þróast. En það er bara svolítið tímafrekt að fletti gerum allar þessar blaðagreinar og fleira sem því tengist, þannig að ég er ekki byrjað að skrifa búið með þessar greinar þess vegna. En mér langaði að skilja bara hvernig sem sagt, fólk hefur hort á bílastæði og hvernig þau hafa þróast inn í borginni. Og það er tvennt sem er þótti áhugavert sem að koma í ljósið þetta. Í fyrsta lagi er að frá því að bíllinn bara birtist á götum Reykjavíkur fyrir hérna rúmum 100 árum, að það hefur verið eins konar bílastæðavandi í borginni, bara mismikill. Framan af var hann náttúrulega mjög slæmur og í áratugi þá var borgin að reyna að hamast við að ná að skaffa næg bílastæði vegna þess að eftir því sem fólk efnaðist þá gat það keypt bíla og bílum fylgdi rosa mikið frelsi. Þetta stytti ferðatímann sem hafði bara afar góð efnaðsleg áhrif á borgarbúa, fyrirtækin inn í borginni og reyndar líka bara borgina sjálfa og borgarsjóð. En sem sagt á seinni helming síðustu aldar og svo núna náttúrulega fyrri helming þessar aldar að þá hefur aðalega þessi borgarstjórnarmeirihluti síðastliðin svona 30 ár verið eitthvað meina að fara frá þessu yfir í að fækka bílastæðum. Og samt hefur bílaeign bara aukist og bílnotkun bara aukist. Þannig að það er augljóst að fækkun stæða hefur ekki teljanleg áhrif á þetta, hefur ekki teljanleg áhrif á heildar bílnotkun eða heildar bílaeign. Hitt var það sem mér þótti áhugavert var að skoða sjónarmiðin varðandi bílastæðin. Vegna þess að fyrst að það er tvö sjónarmið í þessu. Það er annars vegar það að bílastæði séu bara þessi almenningsþjónusta sem að sveitarfélag bara á að skaffa fordómalaust og þannig lít ég bara á bílastæði. En hitt sjónarmiði er að bílastæði sé eins konar svona vara eða markaðsvara og borgin á bara að taka sem mesta gjald fyrir þetta vegna þess að þjónusta við fólk á bílum verið að formi vega eða bílastæða er ekki ókeypis. Ég myndi náttúrulega bara svara því með að segja að borgarbúar eru þegar búin að borga fyrir þessa þjónustu, þeir eru búin að borga fyrir þessa vegi, eru búin að borga fyrir þessa bílastæði og gera það með útsvarinu sínu. En ég minni líka bara á að það er ekki borgin sem á þessa vegi og það heldur þessi bílastæði, það eru bara borgarbúar sjálfir. Líkt og borgarsjóður er sjóður borgarbúa en ekki borgarinnar. En almennt heilt yfir þá hefur það verið þessi þróun núna sem er að fara yfir í að hugsa einhvern veginn bílastæði og ferðavenjur og allt þetta sem eitthvað sem að þessi borgarstjórnarmeirihluti eigi bara að geta verið að tinctúra í. Og ég er bara aðhyllist bara allt aðra nálgun í mínu hlutverki hérna sem borgarfulltrúi og við sjálfstæðismenn bara almennt. Það er bara okkar trú að þessi hlutverk okkar í borgarstjórn að þjóna borgarbúum og tryggja að borgin mæti þeirra þörfum en ekki vera ákveða fyrir borgarbúa hvað þarfir þið megi hafa. Og það er það sem að stjórnmálamenn eru að gera þegar þeir eru hér að segja, herru, nei, við ætlum bara að draga úr þjónustunni hérna og draga úr þjónustunni hér og gera þetta svona vegna þess að þið eigið ekki að þurfa þess að halda og við viljum bara ekkert að þið séu að nota þessa bíla. Og það er það sem er líka bara, mér finnst það raun og veru bara ekki siðferðislega réttlætanlegt að reyna að beygja fólk undir vilja sinni í góðu eða illu. En svo var talað þetta með að bílastæðin væri að taka svo mikið pláss hérna á götunum og mér þótti það svolítið áhugavert vegna þess að yfirleitt eru að tala um einhverjar rendur meðfram húsum
og við erum að tala vegi vissulega á milli. Og ég meina, ég veit ekki alveg hvað ætlast til þess að íbúar geri. Þú veist, á þá eiga, af því að það bara raun og veru þannig að íbúanir að nota bíla að bara þeim, ég er búið með ræðutíminn, ég þarf að koma aftur. Ég kom líka með svo mörg andsvör og ég hef alveg nóg að segja. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt og 2 hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til þess að veita andsvar er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, þetta margt við þetta að athuga svo sem að því að það má færa rök fyrir því og ég hvet borgarfulltrúann til að lesa ágæta grein eftir Ásgeir Jónsson, hagfræðing og núverandi seðlabankastjóra sem að fjallað Reykjavík á tímabilinu 1930 til 60 og síðan eftir 1960. Hann kom með þau rök að aukin bílaeign hefði lengt vegalengdir sem að fólk þurfti að fara verulega í borginni. Að hún leiddi til þess að menn töldu óhætt að dreifa byggðinu út allt. Svo hefði líka með eina hraðaspurningu fyrir borgarfulltrúann. Ég sýndi mynd af Horninu á Frakkastíg og Laugavegi. Það sem var tekið 1 bílastæði, þannig að nú eru 84.999 bílastæði í borginni. Það fyrir fólk til að sitja á í góðu veðri og í stað sem var tóman bíl. Borgarfulltrúinn sammála félögum sínum í umhverfis- og skipulagsráði að það hefði átt að koma í veg fyrir þetta útivistar möguleika. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, fyrst varðandi þetta með bílaeign fólks. Það kemur fram í bara mjög mörgum fræðiritum og væntanlega líka í þessu fræðiriti sem að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson að vísa í, að það að fólk gat farið á bíl gerði að verkum að þú gast verið með verslanir sem voru á fjær, vissulega á ódýrari stöðum, voru þá með bílaplön, gáttu verið stærri og það skapaðist grundvöllur, verslunar grundvöllur fyrir búðir á fleiri stöðum og þar gáttu það verið stærri. Það var ekki það pláss fyrir verslanir í þrengslunum inn í miðbænum. Og það ekki bara það, heldur líka fyrir fólk, til dæmis eins og konur sem voru að vinna. Þær gátu keyrt til vinnu, þær gátu en þurfti ekki lengur að labba í margar klukkustundir og það breytti rosalega miklu fyrir konuna sem fóru nú bara með hálfan dag eða eitthvað í dagvistun. Og það eru ýmsir svona þættir, ýmsir svona atriði sem gera verkum að bíllinn vegna þess að hann bara einfaldlega mjög skilvirkur. Ég búið með tíma? Ok, þá þarf ég að svara hinni spurningunni bara í næsta andsvari. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari. Óskum að veita annað andsvar? Veitir það andsvar sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson? Já, ég ætla að gefa borgarfulltrúnum kost á því að svara spurningunni og býð spenntur eftir því svari. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar sinni og svarar þá andsvar sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Kæri forseti, ég þakka borgarfulltrúnum Hjálmari fyrir þessi liðilegheit. Já, en það nú kannski bara kjarninn í því hvað mér finnst. Mér finnst allt í lagi þegar að fyrirtæki að fara fram á að bílastæði beint fyrir fram að þeirra verslun eða kaffihús eða rekstur eða eitthvað sé notuð undir yfir einhvern tíma eitthvað svona dæmi, Mér finnst það bara allt í lagi. Nákvæmlega eins og mér finnst líka bara allt í lagi að þegar þú ert með fyrirtæki sem vantar bílastæði og það blómaker á því, að það blómaker sé þá fjarlægt til þess að þjónusta og mæta þörfum þessa fyrirtækis. Með öðrum orðum, mér finnst bara að við eigum að þjónusta fyrirtækin í borginni fordómalaust eftir því hvað þeim finnst þeirra þarfir vera, en ekki ákveða fyrir þessi fyrirtæki hverja þeirra þarfir eiga að vera. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar sinni og veitir þá næst andsvar borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, ég vil bara hafna því að ég eða við almennt í meirihlutanum tortryggjum bara óþægilegar niðurstöður innan gæsalappa. Ef rannsóknin hefði komið frá Gallup eða Maskínu eða eitthvað og ég hefði traust á aðferðafræðinni þá hefði ég ekki farið út í þess háttar gagnrýni.
Eins og ég skil það, þá mega eiginlega rannsóknir nota sjálfvalin úrtök en það þá grundvallaratriðið að þær má ekki nota til að fullyrða almennan sannleika eða upplifun út fyrir úrtækið. Þeim þá ætlað að fá hugmyndir, kanna viðfangsefnið dýpra, búa til tilgátur, ekki til að komast að niðurstöðu nema akkurat þann hóp sem tekur þátt. Og það má alveg segja að þetta sé upplifun þeirra sem svöruðu könnuninni og kannski niðurstaðan sé rök fyrir því að það gefi tilefni til að kanna upplifun hjá borgarbúum almennt, en við getum ekki fullyrt þá upplifun. En svo vil ég líka halda því til haga að bílastæðum hefur ekki verið fækkað og ég hvet borgarfulltrúa Ragnhildi Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur til að hafa það á hreinu. Og fyrir utan bílastæðahús þá eru rendur milli húsa það sem við höfum til að vinna með. Ef það á að fjölga þeim umfram það, þá verða þau að vera á einhverjum öðrum stöðum heldur en á röndum milli húsa. Og það er líka þannig að við erum ekki ég hef ekki tíma í það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, það er ljóst mál að hér eru nokkru einstaklingar fyrir innan sem geta talað endalaust bílastæðamál og jafnvel líka aðferðafræði rannsókna og kannana. En já, ég ætla kannski bara að leyfa borgarfulltrúunum að klára erindi sitt að því ég er nú búin að gleyma hvað það var sem að viðkomandi borgarfulltrúi var að koma að. Þannig að höldum áfram. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Forseti, já, það sem ég vildi sagt hafa er að við erum ekki að reyna að þvinga fólk í ferðamáta sem að það vill ekki. Við erum hins vegar að reyna að annars vegar gera það að verkum að það sé mögulegt að nota fleiri ferðamáta heldur en fólk upplifir að það séu möguleikar á. Við vitum út frá könnunum að fleiri vilja ferðast öðruvísi heldur en einkabíl heldur en upplifa að það sé almennilega mögulegt miðað við hvernig innviðir borgarinnar eru í dag. Þannig að við viljum gefa kostin á því og svo hins vegar, eins og ég sagði, bílastæðin eru takmörkuð auðlind. Við erum bara að reyna að stýra því að þau nýti sem flestu sem best af því að við erum ekki þeim galdramætti búin að framkalla rými í þeirri geimtíma samfellu sem við búum í. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar það andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti. Varðandi þetta með sem sagt rendunar og borgarlandsi fyrir bílastæði og svona, það er alveg hægt að hanna hlutina smekklega og það er kannski það sem að gagnrýnin okkar hefur helst verið á er að í þessum þéttingarreitum og þeim stöðum þar sem að það voru mest tækifæri til þess að vera með mun rúmri bílakjallara sem hefði þetta bæði annað þörfum íbúa og gesta á svæðið að þá var það bara sko harbannað að vera með rúma og stóra bílakjallara þegar það var hvað sem verið að grafa undir það að byggja á. En almennt varðandi með svona þessar rendur með fram húsum, það er bara hægt að gera það mjög smekklega en fyrir fólk sem að vill hafa kost á öðruvísi leiðum til þess að ferðast, þá snýst það að bæta þjónustustrætó og að fjölga strætisvögnum á götunni og auka tíðnina og þú veist, gera þetta þannig að þetta sé möguleiki fyrir fleiri og bæta almenningssamgöngur sérstaklega út í úthverfunum. Það að fækka bílastæði bætir ekki almenningssamgöngur. Skilji. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst því andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætlaði nú alls ekki að koma hingað upp, en þetta er svo skemmtileg umræða að ég ákvað að lengja hana aðeins. Mér langar að þakka borgarfulltrúanum Ragnhildi Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur fyrir það framtak að gera svona könnun og ætla ekki að halda neina ræðu það hvort að hún fyrir sig aðferðafræðilega rétt eða ekki. Þetta er ákveðin vísbendingu það hvað fólk er að hugsa og kannski væri bara ráð eða ekki bara ráð, heldur bara mikilvægt að við í borginni gerum svona kannanir sjálf. Við hefðum kannski átt að byrja á því að gera svona könnun áður en við fórum og útvikkuðum gjaldskylduna og hleyptum henni svo á og svo þurfum við að mæla árangurinn af henni. Ég held að það sé bara ágætt í allir svona ákvarðanatöku að hafa fólk dálítið með sér í liði. Og það er ákveðin lærdómur sem við tökum bara með okkur inn í framtíðina. Ég held að við höfum öll heyrt umræðuna
sko það kemur kannski ekkit á óvart, en það eru margir hlindir gjaldskyldu inn í þessum hverfum þar sem að við erum með bílaleigubíla og ferðamenn og alls konar vinnubíla og fleira það sem þeir taka og teppa stæðin. Þannig að þetta ágætis stýring að einhverju leyti, en þeir sem eru ánægðir eru kannski þeir sem eiga rétt á þessum íbúakortum og ég held að það sé mjög mikilvægt að endurskoða þau, af því að við vitum það að reglurnar eru frekar stífar og það hefur mikið verið talað þessi íbúakort. Ég held að það sé mikilvægt að víkka þau aðeins út til þeirra sem eru að leigja inn í þessum hverfum og eiga ekki rétt á íbúakortinu, af því þau kannski eru að leigja litla kjallara íbúð inn í og á fasta númeri þá annars húsnæðis eiganda og svo vitum við það líka að eignirnar eru mismunandi stórar og það geta verið fleiri en einn bíll á hverju heimili og fólk kannski þarf að eiga 2 bíla eða það er unglingur á heimilinu sem þarf að sækja skóla eitthvað staðar í borginni eða eitthvað svoleiðis. Margvíslegar ástæður sem að knýja fólk til þess að eiga fleiri en einn bíl og þá ættum við að vera með kort sem hægt er að kaupa svona íbúðakort nr. 2 á íbúðina og það má kosta bara helmingi meira heldur en íbúðakort nr. 1. Af því ég held að fólk sé raunverulega alveg tilbúið að borga fyrir þetta. Þannig að ég held við ættum að sýna fólkinu aðeins meiri sveigjanleika, aðeins meiri mildi. Framtíðin auðvitað ber það með sér vonandi að annars vegar að við eflum almenningssamgöngur þannig að það verði fýsilegur kostur fyrir alla í borginni. En á meðan borgarlínan er ekki komin og meðan við erum ekki búin að auka tíðni í strætó og bæta þjónustuna og bæta aðstöðuna í strætóskýlunum og aðgengi að þessum fararmátum, þá eigum við að sýna fólkinu í borginni aðeins meiri mildi og við getum fækka bílastæðum kannski með róttækari hætti á ákveðnum stöðum þegar þessi þjónusta er komin. Þannig að og svo er það hitt að ég held að tíminn vinni með okkur af því að samgöngur að breytast og bílaumferð að breytast rosalega hratt. Núna í Bandaríkjunum hafið verkefni þar sem að mannlausir bílar, robotaxís eru byrjaðir að keyra í 2 borgum í Bandaríkjunum. Þar Tesla með verkefni þar sem eru bara mannlausir bílar, robotaxí og og þeir dóla bara og það þarf hvergi að leggja þeim og framtíðin síðan sú að þessi hugbúnaður sem keyrir þessar Teslur hann verður færður yfir í aðrar Teslur, allar Teslur í heiminum sem þýðir það að Teslu-eigandinn, borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir, hún fer bara á Teslunni sinni í vinnunni, nú er ég að stríða þér, ég er að ná athygliðinni. Nú fer hún í vinnuna, segjum að hún eigi Teslu, skilur bílinn eftir fyrir utan, kveikir á appinu og sendir bílinn í vinnuna. Og bílinn fer upp í Seljakverfi og sækir borgarfulltrúa Alexandru Brím og skuttlar henni niður í bæ og síðan bara í vinnu fyrir eigandan. Þetta það sem bara ekki eitthvað inn í framtíðina, þetta bara byrjað. Það tilraunaverkefni nú þegar í Bandaríkjunum, þar sem að þessi bílar, allir þessir rafmagnsbílar sem eru keyrðir áfram af gervigreind og það bara tímaspursmál hvenær þetta breiðist út, fyrst Bandaríkin og svo í Evrópu og það væri nú gaman að hleypast að tilraunaverkefni svona í Reykjavík af því að við erum lítill og fallegur smábær og ættum að geta ráðið við þetta. Þannig að samhliða þessu, þegar fréttir bárust af þessu, hvaða möguleika þessi nýja tækni í samgöngum að hafa í för með sér, þá fóru strax sérfræðingar í bílastæðamálum út í heimi að skrifa hvað þýðir þetta?
Hvað þýðir það ef þú þarft ekki að leggja bílnum? Af því að hann bara að vinna fyrir þig, að keyra fólk sem ekki á bíl eða þarf ekki að eiga bíl út af þessu. Hvað þurfum við mikið af bílastæðum? Og ég las það á internetinu að það væri hægt að draga úr bílastæðafjölda 80% í miðborgum. 80% fækkun bílastæða vegna þess að það þarf enginn að leggja. Mikið væri það nú gaman ef við þyrftum ekki að eyða öll þessu plássi í bílastæði. Bílar standa að langmestu leyti kjurrir allan ársins hring og þetta er líklega ein mesta sóun í okkar samfélagi eru bara bílar, þessi stykki sem að standa tóm og engum til gagns og auðvitað eru vel sammála það að þetta er ekki gott fyrirkomulag og það er eiginlega alveg fáránlegt að öll þessi tæknivæddi heimur sem við búum í sé ekki búin að leysa úr þessu fyrir löngu. Auðvitað er yndislegt að eiga bíl og öll þeir hverfi ekkert bílarnir, það er mörg okkar sem munum áfram vilja eiga bíla en við munum nota hann örugglega allt öðru vísi. Þetta er bara byrjað og það verður mjög gaman að fylgjast með þessu. Þannig að kannski eftir 15 ár eða 10 ár eða 7 ár eða 5 ár þá verðum við kannski bara að ræða hætturnar sem að felast í þessum bílum sem að engin bílstjóri stýrir eða eitthvað allt annað. Eða bara hvað við eigum að gera við öll þessi bílastæði. Þannig að þetta er skemmtileg umræða, ég sé að koma fullt af andsvörum og það er bara frábært og í grunninn er ég ekki að ráðast á neitt, ég er bara svona með einhverja hugleiðingu algjörlega óundirbúið en fyrst og fremst bara þakka fyrir umræðuna og takk fyrir mig. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. 2 hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrst þess að veita andsvar er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, þetta er eiginlega eins konar meðsvar vegna þess að það er margt rétt sem kom fram í ræðu borgarfulltrúans og það er nefnilega svo athyglisvert að í Reykjavík þá eru yfir 170.000 bílastæði og þar af 30.000 almenningsstæði í borgarlandinu og ímyndið ykkur bara hvað við getum gert annað skemmtilegt við þetta land. Talandi að nema nýtt land, að þá væri bara frábær tillaga hér að við getum sameinast hana, nema nýtt land á þessum bílastæðum og gera eitthvað uppbyggilegt. Vegna þess að þetta er algjörlega galið. Bílisminn er búinn að vera að drepa þessa borg frá því ég hóf afskipti af pólitík 2010 og það hefur eiginlega bara lagast kannski smá en ekki nógu mikið og ekki nógu hratt. Og svo það sem að ég sakna líka í þessari umræðu, það er að við séum að tengja þetta við loftslagsbreytingar af mannavöldum. Ég sakna þess að við séum að tala það í þessum sal. Þetta er rándýrt og þetta er bara ekki góð nýting á landi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarað á andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, gaman þegar við erum sammála, Líf. Ég borgarfulltrúi. Þetta er ekkert sérstaklega góð nýting á landi ef það er til tækni sem að leysir af þarfirnar bílastæði og ég held að við höfum fylgjast vel með þessari þróun og hugsanlega, af því það var nú umdeilt hér í síðustu kosningum til sveitarstjórna þegar borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir sagði við ættum að rífa upp malbik og breyti gras og leggja gras. Það var eitthvað svona á þá leið sem að borgarfulltrúinn sagði að hún leiðrétti mig ef ég hef rangt eftir henni en það væri dásamlegt ef við getum nýtt þetta land með öðrum hætti en ég tök undir með borgarfulltrúanum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Takk fyrir þetta, forseti. Ég er greinilega komin hérna í einhvers konar skjallbandalag við Einar Þorsteinsson borgarfulltrúa og hef þá tekið við að Friðjóni Friðjónsinni borgarfulltrúa í því. En þetta voru kannski ekki mín orð og farið rétt með. Ég sagði að við þurftum að fletta upp malbiki. Og minnug þess, og takk fyrir að rifja upp þessa ágætu setningu mína, fletta upp malbiki, minnug þess
þá vil ég benda á að í aðgerðaráætlun Reykjavíkurborgar í loftslagsmálum þá á að fækka bílastæðum 600 á hverju einasta ári. Og hvað erum við að gera í dag? Við erum að fjölga þeim og það er staðreynd og ég held að við ættum bara að fara að tala það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar sinni. Er óskum að svara andsvari? Nei. Og þá veitir næst andsvar borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, mér fellur vel við þennan svona bjartsýna tón í borgarfulltrúnum Einari Þorsteinssyni, en hann kannski bjartsýnni á tæknina en ég. Mér finnst tæknin oft leiða til enn meiri vandræða heldur en voru fyrir, samanber tölvukerfi og alls kyns vesen. En svo hérna búið að tala um þetta mjög lengi. Það var talað um þetta fyrir 7 árum, að eftir 5 ár væru allir bílar sjálfkeyrandi. En þeir sem að gerst þekktu sögðu nei, það eru svona 40 árið. Og en ég bara bendi líka á að það lausn til sem hendar sumum og það eru þessir deilibílar, ég bara það lútur á sjálfum mér, að maður getur bara með ákveðnu appi náði bíl réttu heimili sínu, nota það ef maður þarf að skutlast eitthvað, ef maður þarf að skutlast í Costco eða IKEA eitthvað tjandan eða út í Sorpu, og það bara svo miklu þægilegra heldur en að vera að reka bíl sjálfur, og mig grunar að fleiri muni svona fara á þann vagn á næstu misserum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég held að það er alveg rétt sem borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson nefnir að menn töluðu um þetta fyrir hans mörgum árum og töldu þetta væri handan við hornið. Síðan liðu árin og núna er þetta hins vegar að komast á koppinn og við sjáum sjálfkeyrandi bíla víða keyra án bílstjóra og þannig að tæknin er komin og það er bara spurning hversu hratt er hægt að innleiða hana. Deilibíla hugmyndin hefur víða verið reynd og hún kannski hefur ekki náð fótfestu í miklu mæli. Þetta er svona ákveðin viðbót og það er bara gott að við þurfum allar svona skynsamlegar sniðugar viðbætur eins og hoppjólin og það allt saman. En ég held að eignarrétturinn á bílunum, það að þú getur sett bíliðinn í vinnu á meðan þú ert í vinnunni eða senda hann í erindi að sækja og skutla börnum eða gera það sem þarf að gera, skapa tekjur, það verði til þess að hraða þessari þróun mjög. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, það er bara skemmtilegt að pæla í framtíðinni og hún alltaf komin áður en maður áttar sig, en og þetta einmitt hefur verið mjög mikið rætt og bent á það að ef að það verður bara sama eignarhald á sjálfkeyrandi bílum og á þessum venjulegu bílum, þá mun það ekkert minnka umferðina en eitt slíkt, þannig að þá í sjálfu sér verði sama vesinn í umferðinni og áður. Þannig að þar sem ég hef lesið hafa menn sagt að það verði að vera mjög öflugar almenningssamgöngur ef þetta kerfi á að ganga upp með sjálfkeyrandi bílum, og það þarf líka að vera þannig að fólk skiptist á að nota sama bílinn ef við ætlum að koma í veg fyrir að bílunum á götunni fjölgi stanslaust. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Já, forseti, ég held að það sé ákveðin leikbreytir þegar allar Teslur landsins breytast í leigubíla og ég held að það er nema mörgum þúsundum. Ég held að ég er alveg sammála því að það þarf alltaf öflugar almenningssamgöngur og það þarf líka hoppjól og það þarf deilibíla og ýmislegt fleira og það þarf forgangsakreinar, sérstaklega kannski fyrir þessa sjálfkeyrandi bíla, það má nota það, en ég held að valkosturinn við að þurfa ekki að eiga bíl, hann verði miklu fýsilegri þegar við erum komin með þessa nýju tækni sem að þú varst að tala um að framtíðin, hún rennir bara stundum allt í einu upp, hún runnin upp í þessum efnum.
þessi tækni tilbúin. Í höfuðstöðum Tesla einn stærsta ofurtölva í heimi sem safnar gögnum á hverju einustu sekundu frá Teslum út allan heim, þar sem að myndagögn eru keyrð inn í þennan algoritma þarna og gervigreindin að læra af umferðinni og mannlegri hegðun og aksturslægi og öllu umhverfi og að fullkomna þessa tækni miklu hraðar heldur en við þorðum nokkurn tímann að vona fyrir 7, 8, 10 árum síðan. Þannig að það bara, mér langar að gleðja það með að segja Hjálmar Sveinsson, framtíðin runnin upp. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Forseti minnir borgarfulltrúa á að vísa alltaf til titils þegar vísar til borgarfulltrúa. En þá umræðum þennan dagskráli lokið. Óskum að taka til máls? Já, borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir tekur til máls og lýkur umræðunni. Það var svona óundirbúin að Ágæti forseti og borgarstjórn, þetta búið að vera ógeðslega skemmtileg og lífleg umræða og þvílík kúvending sem kom inn í lokin hjá honum borgarfulltrúanum Einari Þorsteinssyni sem náði hérna að róa börnin sem voru að rífast og sýndi af sér mikla föðurlega hæfni í þessu. Allavega, mér leist ótrúlega vel og ræðuna stangur til að fóra að tala 80% fækkun bílastæða og þá fór heltinu, þurfti ég að taka hans í borðið. En þetta alveg rétt, sko, að það ýmislegt að breytast og það sem ég finnst áhugavert að þetta oft svona kannski sagan að endurtaka sig, en að þess að nákvæmlega þessi framtíðarsýn sem að borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson var að lýsa, þar sem að bílarnir verða meira komin í vinnu fyrir okkur allan sólarhringinn, í raun og veru þannig sem að bílarnir byrjuðu í Reykjavík. Fyrstu bílarnir voru leigubílar. Fólk keypti á til þess að vera í sjálfstæðum atvinnurekstri og þeir voru aðalega bara að keyra fólk sko þá helst utanbæjar, það var þá selt í sæti og fólk tók svona utanbæjarferðir og svo voru þeir notaðir í sjúkraflutninga og þess háttar. Þannig að þetta svona ákveðin kannski hringur sem að fer hann í gang. En það ljóst mála að bílastæðin eru allar manna vörum og eitthvað sem við flestöll sterkar skoðanir á einhvern leiti. Fyrir mitt leiti að þá var tilgangur könnuninnar aðalega bara að kanna upplifun fólks. Ég held að við ættum að gera það oftar og segja frá því og ég bara æstist upp við alltaf aðferðatal og næsta könnun, ég veit ekki hvað hún verður en ég mun örugglega hringja í umræddan bróður borgarfulltrúans Alexandru til þess að vera búin að algjörlega byrgja fyrir brunnið þar. En svo það hitt sem ég ætlaði nú bara almennt að segja og var svona kannski mitt innlegg í þessu að ég held að okkar hlutverk hér ekki síst að búa okkur undir framtíðina og vera tilbúin að við geta svona, verið tilbúin fyrir hana þegar hún kemur sem á morgun. Heldur líka, og það eiginlega það sem ég vildi svona kannski helst impra á með þessu öllu saman, að við eigum að árangursmæla, við eigum að kanna áður en við förum að breyta og vera þá með einhverjar mælingar eftir á og við eigum að vera duglega að spyrja íbúa hvað þeim finnst, sama hvort við séum sammála því eða ekki, vegna þess að við erum bara í þjónustu við íbúa og þótt að það hægt að nota kannanir til þess að kanna hug almennings en það má líka nota bara einmitt markaðinn eins og við vitum varðandi þessar nýbyggingar og það sem að markaðurinn að segja að fólk vilji hafa 1 bílastæði til 2 fyrir sig og jafnvel ykkur fyrir gestina sem eiga að koma að heimsækja, að þá finnst mér bara alveg eðlilegt að taka tillit til þess. Þannig að minn svona lokan ykkur en ég sjá að ég kom með ansvar þannig að ég kannilega ekki búin hér í dag. En mér lokan ykkur í þessu var að ef ég ætlaði nú að tala alveg blákalt hvað mér finnst, burtséð frá öllum könnunum og með fyrirvara að það náttúrulega ýmsar skoðanir þessu inn í mínum hóp, enda skoðanafrelsi í Sjálfstæðisflokknum, að þá finnst mér bara að við að vera með frekar rúma bílakjallara til þess að geta komið meiri umferð neðanjarðar. Eins og þið vitið þá ég hrifin af neðanjarðarlest af því ég sammála því að ekkert kemur í veg fyrir góðar almenningssamgöngur og þá alltaf að bæta þær óþá öllu öðru. Og
þegar allt kemur til alls þá eru bara þarfir íbúar fjölbreytilegar. Þú veist, það eru íbúar sem munu þurfa bíla og það eru íbúar sem geta notað almenningssamgöngur, það eru íbúar sem munu geta átt sjálfkeyrandi Teslur sem vinna fyrir allan daginn og það eru íbúar sem nota deilibíla og það eru íbúar sem nota aðra faramáta og við bara þjónusta allt þetta fólk. Ekki agnúast út í hvað þjónusta þarf, bara þjónusta. Þannig að svo mörg voru þau orð, en ég hlakka til að heyra hvað ansvar ég er komið. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og forseti þarf að rekja borgarfulltrúinn að hér ekki nein ansvara því að borgarfulltrúinn sem spurði ansvara hefur lokið sínum ansvarsrétti búinn með hann. Þannig að nú telst umræðu þetta mál og þá tekur til máls borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, ég ætlaði nú bara að koma hérna upp til þess að spila á sameiginlega streng. Þannig að ég held að við getum öll verið sammála það að til þess að vera með góða stefnu í einhverjum málaflokki að þá verðum við líka að vita hvað við erum að gera og til þess þurfum við að leggja fyrir kannanir. Þannig að í framhaldinu af því, þá er bara að velta fyrir mig hvort að borgarfulltrúinn sem var hér og undan mér taki þetta ekki að sér í framtíðinni. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við mál sitt og umræðu þennan lið á dagskránni lokið. Og við göngum til þriðja liðar á útsendri dagskrá. Það er uppbygging leikskóla í Reykjavík samanber 10. lið fundargerðar borgarráðs frá 22. maí 2025 og fyrst tekur til máls. Nei, það er ekki frummælandi þannig að mældagskrá er opið. Og Skúli Helgason, borgarfulltrúi, tekur fyrst til máls. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég ætla hér á næstu mínútum að fara yfir niðurstöður og tillögur úr svokölluðum spretthópi sem var settur á fót með erindisbréfi frá borgarstjóra 20. mars síðastliðinn og skilaði af sér niðurstöðum tæpum 2 mánuðum síðar. Þær voru kynntar í borgarráði 22. maí. Þetta er hópur sem var ætlað að rýna þau uppbyggingaráform sem eru fyrirliggjandi í leikskólamálum sem stýrihópur brúum biliverkefni hefur haldið utanum undanfarin ár, koma með tillögur að nýjum uppbyggingaverkefnum og ræða hluti eins og mönnun, starfsaðstæður og svo framvegis. Þetta var afar ánægjuleg vinna. Í þessum hópi voru Sanna Magdalena Mörtudóttir, Helga Þóradóttir og Dóra Björk Guðjónsdóttir ásamt mér og verkefnastjóri okkar var Ólöf Guðbjörg Söbekk. 11 fundir sem hópurinn hélt á 6 vikum og niðurstöðurnar eru þar sem ég ætla hér að fara yfir. Þetta er svona í 4 köflum. Í fyrsta lagi yfirferð yfir ný uppbyggingaverkefni, í öðru lagi stækkun leikskóla með færanlegum stofum. Í þriðja lagi eru síðan ýmsar almennar tillögur og loks er birt yfirlit yfir heildarmyndina. Hver er staðan þegar horft er á samandregið uppbyggingu og endurheimt plássa eftir hverfum til þess að fólk geti betur átt að sjá því hvert við erum að fara. Varðandi uppbyggingaverkefni þá er þar fyrst á listanum það sem er kannski næst okkur í tíma og það er tillaga nýjan borgarrekinn leikskóla við Rafstöðaveg. Viðræður þetta verkefni hafa staðið frá því í janúar og nú liggur fyrir drög að samningi við uppbyggingaraðila að þarna verði reistur 6 til 7 deilda leikskóli fyrir það bil 100 börn með mögulegri stækkun síðar upp í 10 deildir. Og þarna eru áætluð verklok á fyrirhluta næsta árs. Þetta er mál sem að mun reyndar koma inn í borgarráð strax á 50. kemur. Við höfum verið sömuleiðis í viðræðum við Félagsstofnun stúdenta að sú stofnun að hún setji á fót sinn 3. leikskóla. Þeir hafa rekið undanfarin ár bæði Sólgarð og Mánagarð með ágætum árangri og hafa í hyggju að bæta við þeim 3. 7 deilda leikskóla fyrir það bil 120 börn sem yrði byggður og rekin af Félagsstofnun stúdenta í samvinnu við borgina og þetta telja húsráðendur þar mögulegt að verði klárað á næstu 2 árum, verði tilbúið vorið 2027.
Það hefur verið heilmikil vinna á vegum borgarinnar í því að finna framtíðarhúsnæði fyrir leik- og grunnskóla hjallastefnunar og núna hafa menn fundið staðsetningu sem að sátt við Nautholtsveginn á lóð sem að Háskólinn í Reykjavík hefur fengið úthlutað fyrir allnokkur síðan og þar stefnt að því að verði til leikskóli fyrir 180 börn sem að þýðir þá fjölgun upp á 20 börn miðað við stöðuna í dag og þarna reiknað með áætlunum verklokum 2026 til 7. Síðan koma 5 verkefni sem að hanga dálítið saman og meiningin að nýta samning sem að í burðarliðnum við varðandi byggingu á nýjum leikskóla í Foxhórsdalnum. Þar hefur verið talað lengi að vera með ákvæði að geta pantað alltaf 5 leikskóla til viðbótar og við erum að raun og veru höggva á hnútinn og leggja til að við leysum þarna 5 mál í einu sem að hafa verið óleyst eða svona í ákveðinu uppnámi undanfarin misseri. Það í fyrsta lagi að það verði fjarlægð þau hús sem eru á lóð leikskólans Laugardalssólar í Laugardalnum og sett nýtt húsnæði í staðinn sem að taki við af þeim og þar verði þá 10 deilda leikskóli í framtíðinni fyrir 180 börn eða fjölgunum 60 og þarna værum við að nýta samræmda hönnun sem að þetta bæði praktískt og sparar borginni fjármagn. Áætluð verklok þarna 27. Miðborgin, þar var á sínum tíma farið í hönnunarsamkeppni sem að skilaði niðurstöðu en 2 útboð skiluðu hvorugt ásættanlegri niðurstöðu þannig að það verkefni hefur ekki komist á ferðina. Við erum hér að leggja til að við nýtum þennan sama samning til þess að setja niður nýtt húsnæði á miðborgarreitin við Njálsgötuna og þar verði þá 6 til 8 deilda leikskóli fyrir alltaf 140 börn og þarna telja okkar bestu menn að það sé raunhæft að þetta tilbúið haustið 2028. Ægisborg kemur hér nýtt inn, menn hafa verið að velta mjög fyrir sér hvaða kostir séu vænlegastir í Vesturbænum, hafa verið mikið hort á Vesturborgina en við erum að leggja til hér að lausnin varðandi Vesturborg verði færanleg hús sem að komi í stað skála sem að húsnæði sem að stendur til að rífa en í staðinn verði umtalsverð fjölgun á lóð Ægisborgar sem að mun stærri og heppilegri til þess að setja í nýtt húsnæði í stað þeirra húsa sem eru fyrir á lóðinni og þarna þá 8 til 10 deilda leikskóli með 140 til 80 börnum og fjölgunum 65 til 105. Þarna áætlum við að verklokin getur verið haustið 2029. Og síðan það Safamýri, lengi verið á teikniborði í stýrihópnum Brúum bilið að setja þar upp fyrst átti að fara í stórfelldar endurbætur á þeim skóla en síðan kom í ljós að það húsnæði er ekki á vetur setjandi þannig að við þurfum að farga því og reisa nýtt húsnæði í staðinn sem að geti verið 10 deilda leikskóli fyrir alltaf 180 börn á þessari lóð, hún rúmar það. Þarna eru áætluð verklok 2029. Og síðan það loka áfangin í þessum 5 leikskólapakkar sem Sunnuás í Laugardalnum. Þar tiltölulega nýlega búið að setja niður ævintýraborgar einingu sem að sinnir þeim fjölda sem í leikskólanum í dag 100 börn en með nýjum 10 deilda leikskóla þetta fjölga þeim 80 og þetta væri þá raunhæft að gerast í kringum 2030. Og loka uppbyggingartillagan sem við erum þarna með meira varpa fram svona sem verkefni á fyrri stigum eða fyrstu stigum og það möguleiki á leikskóla á loftleiðareiknum í inngarðinum svokallaða sem að núna eru bílastæði. Þarna þetta nýlega búið að gera samkomulag við ríkið hjúkrunarheimili en það rými fyrir sömuleiðis leikskóla og mögulega samreikin leik- og grunnskóla sem að geti verið fyrir 120 til 150 börn. En við leggjum áherslu á það að þetta ekki tekið með í neina samtölu í kortlagningun okkar. Þetta frekar sett inn sem hugmynd til frekari skoðunar. Við höfum áður fjallað stækkun leikskóla með færanlegum stofum. Það var ákveðið í borgarráði fyrir nokkrum vikum, einni viku áður en við fórum yfir þessar tillögur okkar og samandregið eru þetta 16 stofur sem eru í útboðsferli og fara á lóðir 7 leikskóla á tímabilinu vorið 26 til vor 27. Almennu tillögurnar eru 4, stofnstyrkir, aukin samnýting skóla- og frístundahúsnæðis, stofnun hreistileikskóla, ný leikskólapláss, nýtt til að taka á móti yngri börnum og loks þarna
vakin athygli á því að það stendur yfir breyting á reglum leikskólastarf sem að annars spretthópur mun leiða í jörð. Stofnstyrkirnir, hugmyndin með þeim að búa til hvata til að sjálfstætt starfandi leikskólar fjölgi plássum hjá sér og eigi þá möguleika á stofnframlagi í formi eiginfjár eða stofnstyrkja vegna nýframkvæmda eða þjálfunar á starfsfólki frá borginni. Við sjáum fyrir okkur styrkfjárhæðirnar myndu vera háðar fjölda nýra plássa, þannig að hámarksfjárhæðin geti verið 300 milljónir króna fyrir nýjan leikskóla í fullri stærð, en minni fjölgur myndi þá fela í sér hlutfallslega lægri stofnstyrki. Og þarna eru ýmis ákvæði sem við höfum talað þar með talið að óhagnaðardrifna starfsemi sé að ræða. Við hnykkjum öllu heldur á því að aukin samnýting skóla- og frístundahúsnæðis mjög mikilvæg og mikilvægt að horfa fyrst til þess kostar þegar við erum að leita að bráðabirgðahúsnæði fyrir leikskóla í framkvæmdum, ekki síst til þess að tryggja að hægt sé að mæta þörfum barnafjölskyldna innan þeirra hverfis og nærumhverfis. Síðan það hugmynd sem að kom upp í þessu ferli og við erum bara mjög spennt fyrir og leggjum á borðið að við séum vakandi fyrir því að fara í samvinnu við íþróttafélögin sem að mörg hver eru í framkvæmdum eða hyggja á framkvæmdir að stofna leikskóla þar sem að væri sérstök áhersla á hreyfingu og útivist. Köllum þá hreistileikskóla. Við höfum þegar í tilraunaskyni tekið upp samtal við eitt af þessum félögum sem að Valur, sem að hyggst reisa fjölnota knatthús á Hlíðarenda og þar eru menn tilbúnir til viðræðna við borgina og fleiri félög gætu fylgt í kjölfarið í framhaldinu. Við hnykkjum á því að það verði meginreglan að ný leikskólapláss sem við erum að fjárfesta í séu notuð til að taka á móti yngri börnum frekar heldur en sem bráðabirgðahúsnæði. Og síðan þetta sem þetta mjög mikilvægt atriði að það ekki nóg að bæta við plássum, við þurfum að tryggja mönnunina og það eru hugmyndir frá skóla- og frístundasviði í þá veru sem við kynntum okkur í spretthópnum og hefur verið ákveðið að setja í sérstakann farveg með nýjum spretthópi sem tekinn til starfa og mun skila af sér niðurstöðum í þessum mánuði ef að áætlanir gangi eftir. Tíminn búinn en allt í allt þá eru þetta nýjar tillögur sem að boða alltaf 900 ný pláss á næstu 5 árum sem bætast við 730 pláss í brúum biliplaninu, allt í allt með endurheimt plássa tæp 2000 pláss á næstu 5 árum sem að þýðir miðað við það sem þegar hefur verið gert í þessu verkefni að við erum í raun og veru að fjölga helming leikskólaplássum í borginni í þessu mesta uppbyggingar átaki leikskólamannvirkja í sögu borgarinnar. Ég hef lokið máli mínu. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næsta mælskrá borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla að fara yfir sömu skýrslu og kannski góðvísa aldrei ofátt kveðin og þannig að það verður svona kannski einhverjir endurtekningar. En í lok mars var skipaður spretthópur leikskólauppbyggingu. Ég var í þessum spretthópi ásamt borgarfulltrúanum Dóru Björt Guðjónsdóttur, Sönnu Magdalenu Mörtudóttur og borgarfulltrúinn Skúli Helgason leiddi okkur í gegnum þessa miklu vinnu. Verkefni hópsins var að yfirfara aðgerðaáætlun stýrihópsins Brúum bilið og koma með tillögur að nýjum verkefnum sem tengjast uppbyggingu nýrra leikskóla eða stækkun starfandi leikskóla með áherslu á framkvæmdir sem ljúka mætti á næstu 2 árum. Jafnframt var hópnum falið að rýna fyrirliggjandi áætlanir mönnun og viðhald leikskólamannvirkja og leggja fram tillögur til úrbóta. Þetta stórt verkefni, enda hélt spretthópurinn 11 fundi. Hópurinn fór yfir stöðu leikskólabygginga og hvernig mætti forgangsraða verkefnum með stuðningi frá starfsfólki skóla- og frístundasviðs, umhverfis- og skipulagssviðs og fjármála- og áhættustýringarsviðs borgarinnar. Afrakstur þessara vinnu eru fjölmargar tillögur sem var skipt upp í 4 liði. Í fyrsta lagi eru 9 tillögur ný uppbyggingaverkefni sem gætu tryggt 900 ný leikskólapláss.
Fyrsta verkefnið sem við fengum var að finna hentuga staðsetningu fyrir leik- og grunnskóla Hjallastefnunnar og nú stefnt að því að reisa nýtt framtíðarhúsnæði við Nautholtsveg. Reykjavíkurborg mun ekki byggja leikskólan, heldur mun Hjallastefnan fjármagna og byggja í samvinnu við lóðarhafa og uppbyggingaraðila. Síðan var ákveðið að ganga til samninga byggingu á nýjum borgarregnum leikskóla við Rafstöðaveg í Elliðaárdalnum. Þar eru verklok áætluð vor 2026. Félagsstofnun stúdenta áætlar að byggja og reka nýjan leikskóla við Þorragötu í nágrenni við stúdentagarða og stefnt að því að leikskólinn verði 7 deilda fyrir 120 börn. Þarna getur skipt sköpum að borgin veiti stofnstyrk til verkefnisins svo það raungerist. Síðan áætlað að byggja 5 nýja leikskóla sem byggja á samræmdri hönnun bygginga. Það sparar bæði tíma og fjármuni að ganga til samninga samræmda hönnun og það má segja að það sé ný nálgun í þessari vinnu. Mesta vinnan fór síðan í að meta og forgangsraða hvar þessar byggingar ættu að rísa og þá þurfti að horfa til þess í hvaða hverfum þörfin væri mest og hvaða leikskólabyggingar væri í það slæmu ástandi að það ekki borgaði sig að fara í viðhald. Dæmi slíkt nýtt húsnæði leikskólans Laugarsólar í Laugardal sem á að koma í stað Laugaborgar og Lækjaborgar sem þarf að rífa. Verklok þar eru áætluð 2027. Sama á við borgarrekna leikskólan í Safamýrin en það stefnt að því að þar rísi 10 deilda leikskóli á 2 hæðum fyrir 180 börn. Við ákváðum einnig að nýta þessa samræmdu hönnun á Ægisborg en við fengum þær fréttir að húsnæði þar var orðið mjög lélegt og þar lóðin nokkuð stór sem gefur tækifæri til stærra húsnæðis með fleiri plássum og það líka skortur á leikskólaplássum í Vesturbænum. Það mikil þörf fyrir leikskóla í miðbænum og þess vegna ánægjulegt að segja frá því að við ákváðum að nýta sömu hönnun á lóð við Njálsgötu fyrir miðborgar leikskólan. Við töldum það fullreynt eins og kom fram hér í máli borgarfulltrúans Skúla Helgasonar með að byggja glæsilegan en of kostnaðarsaman leikskóla sem þar hafi verið hannaður áður. Okkur fannst einfaldlega ekki skynsamlegt né farið vel með fjármuni að halda áfram í þeirri vegferð. Og það áætlað að miðborgarleikskólinn geti risið 2028. Síðasti leikskólinn sem áætlað að rísa eftir þessari forskrift borgarrekni leikskólinn Sunnuás í Laugardal og við teljum að þar geti risið 10 deilda leikskóli fyrir alltaf 180 börn. Þessar tillögur sem ég hef nefnt hér í fyrsta lið ætti að geta tryggt 900 ný leikskólapláss á næstu 5 árum. Í lið 2 eru tillögur að hraðað verði verkefnum sem miða að stækkun starfandi borgarrekinna leikskóla með nýjum færanlegum stofum. Fyrirmynda hönnun vel heppnu viðbygging sem nú við leikskólan Stakkaborg í Hlíðahverfi. Áherslur verða á að rýna frekar stækkunarmöguleika starfandi leikskóla á uppbyggingasvæðum. 2 slíkar stofur í útboðsferli sem munu fara á lóð Seljaborgar. Þar að auki á áætlun útboð fyrir 14 stofur sem munu fara á lóðir alls 6 leikskóla. Það eru Vesturborg, Hólaborg, Jörfi, Árborg, Grandaborg og Maríuborg. Og stofurnar mun opna fyrir starfsemi á tímabilinu 26 vor 26 og fyrir hluta 2027. Í þriðja lagi komum við með nokkrar almennar tillögur. Það má fyrst nefna að taka upp stofnstyrki til að hvetja til fjölgunar plássa á vegum sjálfstætt starfandi leikskóla.
Styrkfjárhæðir verði háðar fjölda nýrra plássa með það að viðmið að þeir getu orðið að hámarki 300 milljónir króna fyrir nýjan leikskóla með 120 ný pláss eða fleiri. Við setjum ýmis skilyrði fyrir styrkveitingu eins og til dæmis að styrkfjárhæð greiðist í áföngum eftir framvindu framkvæmda, borgin eigi kröfu endurgreiðslu stofnstyrks ef uppbygging hætt á framkvæmdatíma, styrkir miðist eingöngu við félög sem ekki eru rekin í hagnaðarskyni. Við leggjum til að auka samnýtingu skóla og frístundarhúsnæðis fyrir leikskóla til að tryggja bráðabirgðahúsnæði fyrir leikskóla sem þurfa að flytja starfsemi sína annað vegna viðhalds og endurbótaframkvæmda í húsnæði þeirra. Þessi hugmynd var mikið rædd því öllum finnst það vondur kostur að foreldrar þurfa að keyra börn sín langar vegalengdir milli hverfa á meðan leikskóli í viðhaldsaðgerðum. Markmiðið alltaf að mæta þörfum barnafjölskylda innan hverfa. Við leggjum líka til að farið verði í undirbúning að stofnun hreistileikskóla í samvinnu við íþróttafélög og að það verði strax hafist handa og við reyndar eins og kom fram hér áðan, byrjuðum eitt samtal og var vel tekið í það. En í lok skýrslunnar farið yfir öllu verkefni sem á döfinni og mun fjölga plássum á næstu 5 árum. Þar með talin þau verkefni sem þegar hafa verið samþykkt og sett í farveg á vegum stýrihópsins Brúum bilið. Alls þar að ræða 1987 nýleik skólapláss sem dreifast á hverfi borgarinnar. Og þar fannst okkur mikilvægt að sýna fjölgunina á greinagóðum kortum til að borgarfulltrúar og íbúar geti áttað sig betur á stöðunni. Jafnframt lagt til að næstu skref verði að vinna kostnaðarmat á tillögunum og vísa þeim í kjölfarið til undirbúningsfjárfestingaráætlunar til næstu 5 ára. Hér í lokin þá vil ég nefna að það ekki nóg að byggja leikskóla. Við verðum að hafa ánægt starfsfólk sem tilbúið til að takast á við það mikilvæga verkefni að annast og mennta börnin okkar. Vissulega verða betri aðstæður hjá starfsfólki þegar við byggjum gott og heilnæmt húsnæði. Skóla- og frístundasvið kynnti spretthópi hugmyndi starfshóps sviðsins að breytingum á reglum leikskólastarf. Þeim hugmyndum meðal annars ætlað að bæta stöðu mönnunar, leikskóla og starfsaðstæður starfsfólks, sem og að draga verulega úr þörf fyrir fáliðuna aðgerðir í leikskólum borgarinnar og auka þannig fyrirsjáanleika í lífi barnafjölskyldna. Spretthópurinn tekur undir mikilvægi þess að grípa til aðgerða sem fyrst sem styðja við mönnun leikskóla og þar verði meðal annars horft til þess að samræma betur vinnutíma starfsfólks í leikskólum og grunnskólum, svo sem með auknu samræmi milli vinnuskyldu, leik- og grunnskóla jól, áramót, páska og í vetrarfrí. Já, takk fyrir. Náðu ekki að klára það. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt og forseti gerir kaffihlé.
Fundi borgarstjórnar áfram haldið. Það kom ósk frá borgarfulltrúum Þórdísi Lóu Þórðardóttur athugasemd við fundarsköp og forseti heimilar það. Gjörðu svo vel. Takk forseti. Ég legg til að þessu máli uppbyggingu á leikskóla Reykjavík verði bara frestað. Þetta ekki mál sem tímasensitív á neinu leyti og hér eftir mörg mál og við höfum haft á reglu að allir flokka fá að koma af stað með sín mál og við erum eftir með nokkur mál sem eru á tímalínu og þannig að ég get ekki séð að þetta sé bara eitthvað leikrit að vera hérna með uppbyggingu leikskóla í Reykjavík og fullt af fólki komið á mælendaskrá. Þetta ekki mál sem þetta búið að ákveða þetta búið að staðfesta þetta í borgarráði. Þannig að ég ger bara fastlega ráð fyrir þetta sé klappa og klárt og legg til að þessu máli verði frestað. Borgarfulltrúinn hefur lokið við stuttu athugasemd og hér lagði borgarfulltrúinn fram tillögu frestun á málinu og við berum upp frestunartillögu en hér vantar fólk í salinn og forseti hringir því borgarfulltrúa inn í salinn. Hér vantar borgarfulltrúan Alexandru Brím og borgarstjóra Heiðbjörgu Hilmisdóttir og borgarfulltrúan Andreu Helgadóttur. Hann komin inn, já. Við erum að ganga til atkvæðagreiðslu frestunartillögu sem var lögð fram. Stendur frestunartillagan? Ok. Þá verður að draga hann tilbaka. Já, en hún ekki á mikrofónum. Forseti, borgarfulltrúinn Viðreisnar hefur fengið það fréttir að ekki eigi að fresta máli Viðreisnar og ekki eigi að fresta máli Framsóknar og það þýðir að allir flokkar komast á og þá borgarfulltrúinn bara mjög sáttur og gerir bara ráð fyrir snarpri og þéttri umræðum leikskólamál. Svo stuttri. Og dregur það tilbaka. Já. Frestunartillagan dregin tilbaka en við göngum ekki til atkvæðagreiðslu. Það heldur höldum áfram með dagskrána og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér á síðustu metrum þessa kjörtímabils leggur meirihlutinn fram aðgerðaráætlun í leikskólamálum sem eiga mið að því að leysa leikskólavandann. Með þessari aðgerðaráætlun verður ekki séð að vandinn leysist á þessu kjörtímabili. Enda bera flestar tillögur aðgerðaráætlunarinnar þess merki að leysa í vandann á næsta kjörtímabili og ná sumartillögurnar jafnvel langt inn í næsta kjörtímabil. Ekki búið að kostnaðarmeta tillögurnar og heldur ekki búið að fjármagna þær og bendir á að þeim verði vísað í fjárfestingaráætlun til næstu 5 ára. Þá ríkir einnig óvissa vegna allra þeirra skóla sem í mikilli viðhaldsþörf og færa það starfsemina tímabundið annað á meðan á framkvæmdum stendur. Hér að ræða stóra leikskóla eins og Hagaborg, Hólaborg, Björtuhlíð, Ársól og nú síðast Ægisborg. Þetta því miður ekki tæmandi listi því fyrir liggur að fleiri leikskólar sem komnir í mikla viðhaldsþörf munu bætast við þennan lista á næstu misserum sem mun hafa áhrif á inntöku barna þessara leikskóla. Það þarfnast frekari skýringa hvort þessi
og þá hvernig þessi viðhaldsverkefni munu hafa áhrif á fyrirhugaða leikskólauppbyggingu og fjölgun plássa. Þá vekur það athygli að tillögurnar eru settar fram til samþykktar án þess að fyrir liggi nákvæmar tillögur og aðgerðir sem miða að því að leysa mönnunarvanda leikskólana. Heldur var þess í stað spretthópur settur á laggirnar eftir á til að útfæra þær þannig að ekki er ljóst hvort og þá hvernig eigi að mæta mönnunarþörf leikskólana. Hafa ber í huga að á þessu kjörtímabili hefur ekki verið hægt að nýta 140 leikskólapláss vegna manneklu og 366 pláss vegna viðhalsleysis. Þetta gerir samtals 510 pláss sem ekki hefur verið hægt að nýta. Ef við miðum við meðaltal leikskóla með 70 börn, þá er hér að ræða alltaf 7 leikskóla sem ekki hefur verið hægt að nýta vegna manneklu og viðhalsleysis. Við höfum áður heyrt metnaðarfull loforð að leysa í leikskólavandann og brúa í bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla. Það var gert fyrir síðustu borgarstjórnarkosningar og öllum börnum frá 12 mánaða aldri lofað leikskólaplássi. Það var varla búið að telja upp úr kjörkössunum þegar það loforð var svikið. Börnunum fjölgaði stöðugt á biðlistum og meðalaldur barna við inntöku í leikskóla fór stöðugt hækkandi eða voru komin vel á þriðja ár þegar þau fengu leikskólavist. Strax í upphafi þessa kjörtímabils bentum við sjálfstæðismenn á að fara þyrfti strax í bráðaaðgerðir í því neyðarástandi sem ríkti í leikskólamálunum. Grípa þyrfti til fjölbreyttra lausna án tafar sem miðuðu að stytta biðraðirnar á sem skemmstum tíma. Í kjölfarið þyrfti svo að móta heildarstefnu sem byggði á víðum grunni, mismunandi rekstrarforma, svo sem foreldrarekinna leikskóla og fari í samstarf við félagasamtök og fyrirtæki sem hefðu áhuga á að reka leikskóla. Við sjálfstæðismenn lögðum fram fjölmargar tillögur í upphafi kjörtímabilsins til að leysa mönnunarvandann í leikskólunum og sömuleiðis almenna uppbyggingu leikskólana. Til að tryggja nægjanlega mönnun leikskólana lögðum við til að komið yrði á fót bakvarðarsveit og leita samstarfs við menntamálaráðuneytið og þá framhaldsskóla sem bjóða upp á leikskólaliðanám að komið verði á starfsnámi fyrir þessa nemendur á leikskólum. Þá lögðum við til að störf yrðu samræmd þannig að starfsmönnum frístundaheimila yrði boðið upp á heilsdags- og heilsársstörf þannig að starfskraftar þeirra myndi nýtast fyrri hluta dags við leikskólana en seinni hlutan við frístundaheimilin, sem yrði liður í að tryggja mönnun þessar leikskóla þar sem manneklan er mest. Og þannig hefðum við vannýtt pláss vegna manneklunar. Núna liðið heilt kjörtímabil án þess að leikskólavandinn hafi verið leystur og enn er langt í land að hægt verði að standa við þau loforð sem Samfylkingin lofaði fyrir síðustu borgarstjórnarkosningar. Nú í lok kjörtímabilsins á að bjarga sér fyrir horn, fyrir næstu borgarstjórnarkosningar. Forseti, við skulum vona barnanna vegna og fjölskyldna í borginni að nú fylgi orðum endir en ekki innantóm kosningaloforð. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég sagði hérna einhvern tímann í ræðu bæði hér og annar staðar að leikskólamál ættu ekki að vera málefni þar sem að meirihluti tekst á við minnihluta og ég ætla að vera sönn þeirri skoðun minni núna þegar ég er komin í minnihluta að segja að við þurfum bara einfaldlega að sameinast það að gera skynsamlega áætlun. Ég vil þó taka það fram og þakka Skúla Helgasyni og þeim sem að störfuðu með mér áður sem formanni skóla og frístundar
að við erum búin að vera að vinna allt þetta kjörtímabil að öllu því sem hér hefur komið fram. Það eina sem við bæst við eru hreistir leikskólar sem að er forvinnileg tilraun að mínu mati, en við verðum hins vegar að horfast í augu við það að við erum alltaf að takast á við mönnun, við okkar eigi kerfi er náttúrulega bara að keppast að starfsmenn og við getum ekki sett að stað leikskóla nema að sé fagaðilar sem eru þar. Þannig að því sögðu þá er leikskólamál, mannréttindamál, þau eru atvinnumál, leikskólamál eru barnaverndarmál, leikskólamál eru grunnurinn að því sem að við störfum eftir. Ég var mjög hrifin að því að sjá þessa hverfis, við höfum ekki sett þetta upp svona áður, að sjá þetta þannig að maður sér þetta landrænt á landakortinu, hvað eru mörg pláss sem að vantar í hvert hverfi sem fyrir sig. Það sem að hins vegar við þurfum að passa okkur á, og ég er svo heppin að hafa verið sett í stýrihóp eða fá að taka þátt í spretthópi sem að ætlar að fara yfir það sem að skipti líklega mestu máli og við stöndum frammi fyrir núna, það eru starfsaðstæður innan leikskólakerfisins. Það sem að starfsmenn leikskóla hafa bent á ítrekað undanfarin ár er fyrst og fremst það er gott og vel að við skulum alltaf vera að bæta við leikskólaplássum vegna þess að við finnum náttúrulega kröfurnar af því sem að við kjörnum fulltrúar, við erum kjörin til þess að takast á við það, en okkur vantar lausnir varðandi það að það er ákveðin identity krísa innan leikskólana þar sem að það bæði sækist ekki fólk nægilega margir eftir því að fara, það sækist ekki nægilega margir eftir því að fara í námið og það er líka mikil fáliðun sem orðið hefur og átt hefur sér stað undanfarin ár og við glímum líka við langtímaveikindi innan leikskólana. Allt þetta býr til snjóbolta sem að gera það að verkum að verkefni snýst að miklu leyti það hvernig getum við fengið fólk inn og hvernig getum við haldið í þar með því að þeim líði vel. Þannig að ég ætla að leggja mitt að mörkum í spretthópnum og koma því á framfæri þar sem að ég hef það að segja. Við Framsóknarfólk höfum barist fyrir því frá því að við komum hér inn að búa til fjölbreyttar leiðir. Við trúum því að það skiptir máli að foreldrar hafi val og ég er fegin að sjá að það er búið að gera ráð fyrir því að einhverju leyti. En eitt af því sem að við þurfum líka að velta fyrir okkur er lækkandi fæðingartíðni. Það er nefnilega svolítið skemmtilegt að við erum búin að vera að halda niður í okkur andanum til þess að koma og skoða öll þau pláss sem við getum búið til. Mínar áhyggjur snúa svolítið að því hvað gerist eftir 4-5 ár þegar við verðum hugsanlega komið með of mörg leikskólapláss og þess vegna þurfum við í rauninni að hafa leikskólaúrræði sem er eins og harmoníka, hægt að draga saman þegar að hverfi er orðið mettað. Að því sögðu þá hlakka ég bara til þess að taka þátt í þessu starfi áfram. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, mjög góðmennt í salnum núna. Heyriði, ég strangt tekið ætlaði að koma bara inn á það sama og Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi fór hérna yfir. Ég formaði þess stýrihóps sem hún fjallaði í ræðu sinni. Ég hlakka til að takast á við það verkefni vegna þess að í þessum hópi eru allt borgarfulltrúar sem eru þarna af heilindum og heilum hug og vilja gera gagn og leggja sitt af mörkum inn í það að búa til gott náms- og starfsumhverfi í leikskólum. En það sem mig langaði svolítið að halda til haga hér í þessari umræðu er að það er svo mikið rætt eitthvað fjölbreyttar lausnir, alveg svo það sé bara eitthvað töfrastafi sem að þú getur sveiflað og þá er bara málið leyst og eitthvað undarlegan hafa svona eins konar barbabrella. Nei, við þurfum að horfa á tvennt, fjölgun leikskólakennara og í hvernig rými þeir starfa og hvaða námsumhverfi við erum að bjóða á fyrsta menntastigi ungra barna.
Og við getum ekkert farið að tala einhverja fjölbreyttar lausnir fyrir að við erum búin að leysa þetta tvennt, fjölgun leikskólakennara og stuðningsþjónustu og fjölgun leikskólarýma. Þetta verðum við með fókusin á. Við þurfum að létta á þreytustigi leikskólabarna og leikskólakennara og starfsfólki í leikskólum. Þetta er viðfangsefni okkar. Og við þurfum líka kannski að viðurkenna það að leikskólinn í flestum stórum sveitarfélögum, hann getur ekki annað öllum börnum frá 12 mánaða aldri. Og þetta höfum við séð, þannig að þetta er líka einhver umræða sem við þurfum að taka á einhverjum stigum. Og það má vel vera þannig að við þurfum að lengja fæðingarorlof og gera það sveigjanlegra alltaf 2 ár, 3 ár, eða horfa þá til sambærilegra landa eins og Svíþjóðar, vegna þess að hér held ég að allir stjórnmálamenn séu mjög viljugir til þess að leysa þetta. Við ræddum það auðvitað langa lengi í borginni að lykillinn að því að geta tekið börn inn eins árs sé að Alþingi lengi fæðingarorlof. Alþingi gerði það. Nú er fæðingarorlof 1 ár. En við stöndum engu að síður frammi fyrir svipuðum vanda og við gerðum fyrir 5 árum síðan, fyrir 10 árum síðan. Og þetta er eitthvað samtal sem við þurfum að taka. Vegna þess að Reykjavíkurborg leysir þetta auðvitað ekki einu sér. Þannig að við viljum hafa metnað en við viljum líka standa við það sem við segjum á öllum stigum málsins. Þannig að hvað sem er gert, við þurfum að vanda okkur vel og við þurfum líka vel að merkja að horfa á leikskólann sem fyrsta menntastig barna en ekki bara einhverju geymslu til þess að halda atvinnulífinu gangandi. Við þurfum líka að hugsa velferð barna og við þurfum að bjóða þeim upp á aðstæður sem eru öllum til sóma og að það sé gott og hlýtt námsumhverfi. Þannig að ég hlakka til að takast á við þessi verkefni í þessum stýrihópi, en ég vil líka sá þeim fræn að kannski þurfum við að staldra við og endurhugsa umgjörð okkar og endurmeta hvort það sé raunverulega raunhæft að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskólans og öllu óbreyttu. Ég held að þetta sé samtal sem við þurfum að taka hér. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. 2 hafa óskað eftir að veita andsvar af sitt. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir kom inn á það að hún, og benti á það að hún gef ekki mikið fyrir fjölbreyttar lausnir við það að leysa leikskólavandann. Ég held hún sé algjörum villigötum þar vegna þess að fjölbreyttar lausnir þýða ekki bara fjölbreyttir rekstrarform, það kemur líka að því þegar við erum að tala mönnunarvandann og mannekluna, vegna þess að ef við förum ekki fjölbreyttar leiðir á öllum sviðum sem snúa að leikskólanum og í þessum málaflokki, að þá munum við ekki ná árangri. Það er kannski þess vegna sem að það hefur ekki nást meiri árangur að vinstri meirihlutin sem að hér stjórnaði þangað til að þessi nýji meirihluti hér á þessu kjörtímabili tók við, hefur ekki vilja að horfast í augu við það. Við verðum að leita fjölbreyttra lausna og þessi vandi verður ekki leystur öðruvísi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, það er gaman að borgarfulltrúinn taki þetta svona til sín, en það er algjör staðreynd að þegar Sjálfstæðisflokkurinn talar fyrir fjölbreyttum lausnum þá er það alltaf rekstrarformið. Það er aldrei neitt innihald í því, nema að það er bara rekstrarformið, það er svo fjölbreytta lausn sem að Sjálfstæðisflokkurinn vil leggja áherslu á. Og ég heyra að hér er mikill æsingur fyrir aftan mig, þannig að ég hef lokið máli minni í þetta sín. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér alhæfir borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir það að við viljum ekki fara í fjölbreyttar lausnir nema þegar kemur rekstrarformin, það er alrangt. Við höfum lagt fram tillögur þess efnis hvernig væri hægt að draga úr þessari miklu manneklu og mæta henni einmitt með fjölbreyttum lausnum. Og hafi borgarfulltrúinn fylgst með á kjörtímabilinu þá ætti henni að vera kunnugt það. Sömuleiðis kom þetta fram í ræðu minni hérna áðan.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Forseti, eins og svo oft áður þá snýr borgarfulltrúinn út úr fyrir mér og það allt í lagi vegna þess að mér það ljúft og skylt að leiðrétta hana. Ég sagði orðrétt, það ekki hægt að tala fjölbreyttar lausnir fyrir við erum búin að leysa tvennt. Fjölgun leikskólakennara og stuðningsþjónustu og fjölgun leikskólarýma og náms- og starfsaðstæður leikskólakennara. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Óskar borgarfulltrúinn eftir að svara andsvari. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Nei, það ekkert svar. Og þá veitir næst andsvar borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Já, forseti, mér þykir bara ótrúlega sorglegt og í raun furðulegt að heyra þessa ræðu hjá borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttur sem stormar núna út á völlinn, fer fyrir þessum starfshópi eða stýrihópi. Fyrsta lagi þá grunnurinn að þessari vinna sem var ráðist í fyrir áramót af síðasta meirihluta og gott og vel. Þau með að hrósa sér af velunnu verki í dag, en þessi umræða fjölbreyttar lausnir að borgarfulltrúinn skuli leyfa sér að kalla það barbabrellur að leita til samstarfs við vinnustaðina í borginni, kalla það geymslustaði að fyrirtækin í borginni, vinnustaðirnir af öllum gerðum séu hugsanlega tilbúnir að koma á fót daggæsluúrræðum eða faglegum leikskólum. Það sýnir svo djúpa fordóma gagnvart fyrirtækjunum í borginni að það ótrúlega sorglegt. Og það skuli hafa verið fyrsta verk þessa meirihluta að slá þessa hugmynd út á borðinu, það ótrúlega sorglegt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarað andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Ágæti forseti, þetta var einhvers konar kafkaísk strámennska sem vart svaraverð en borgarfulltrúinn rangtúlkar og leggur mér orð í munn sem ég bara viðhafði ekki og ég hvet alla til þess að skoða upptökur af ræðunni minni og fara vandlega yfir það sem ég sagði. Ég held að við þurfum að varast það að líta á leikskólann sem bara einhvers konar geymslu fyrir atvinnulífið, heldur þetta og það höfum við sannarlega sameinast að segja að þetta fyrsta menntastig ungra barna og við það skulum við standa. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég held að það sé alveg rétt hjá borgarfulltrúnum Líf Magnúðardóttur að varast það að líta á leikskólana sem einhvers konar geymslustaði fyrir atvinnulífið. En það á jafnt við borgarrekna leikskóla og leikskóla sem reknir á sjálfstæðum aðilum eða vinnustöðum. Við þurfum að gera faglega kröfu til allra þeirra sem koma að lífi barna. En það virðist ekki gilda að sama borgarrekna eða opinbera leikskóla og einkarekna eða hugsanlega vinnustaðarleikskóla. Þeir kallaðir hugsanlega geymslustaðir fyrir atvinnulífið og barbabrellur til þess að brúa bilið. En fjölbreytnin í skólastarfi og fjölbreyttar leiðir, það bara eitthvað sem á að eiga heima inn í borgarrekna kerfinu. Ég held að þetta sé bara hugsun sem á undanhaldi allstaðar. Ég held að samvinna við atvinnulíf mikilvæga þjónustu sé bara mjög spennandi tækifæri, sérstaklega ef atvinnulífið sýnir því áhuga og það sorglegt að þessi öfga vinstri meirihluti sem stýrir núna borginni að hann skuli vera komin í þessar ógöngur. Það bitnar bara fjölskyldunum í borginni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Fyrstu minnir borgarfulltrúa virða ræðutíma óskum að svara andsvari öðru sinni. Svarað andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Já, forseti, þetta var bara alls ekki það sem ég sagði. Og borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Virðulegi forseti og borgarstjórn.
Ég hef nú ekki ætlað mér að koma hérna upp vegna þess að ég búin að brúka munn svo mikið á þessu fundi. Ég hugsaði að það væri fínt að gefa ykkur smá pásu á mér, svona í smástund allavega. En svo fékk ég þessa góðu hvatningu því ég labbaði aftur inn í rýmið frá borgarfulltrúanum Líf Magnúðardóttur sem að talaði sérstaklega til okkar sjálfstæðismanna og setti tíkall í trúðin hjá mér. Þannig að núna bara þurfum við að þola þetta. En hvað, að því að það að vera að lýsa yfir hvað það sem að sjálfstæðismenn vilja í leikskólamálum og fyrir mitt leyti get ég sagt við viljum bara fjölbreytni og sveigjanleika. Fjölbreytni þýðir að við getum verið með borgarrekna leikskóla, foreldrarekna leikskóla, fyrirtækjarekna leikskóla, skiptir ekki máli, þau eru allir að uppfylla sömu gæðakröfur til náms, sömu gæðakröfur til ró, hljóðvistar, fermetrafjölda á barn, starfsmanna á barn, þetta bara á alltaf verið í lagi. Það sem við viljum hins vegar að leikskólanir fái að vera mun sjálfstæðari í því til dæmis bara hvaða áherslu ætlar að vera með. Mér finnst til dæmis að borgarreknir leikskólar eigi að fá að vera með svona eigin heimasíðu eins og var. Það var þannig þegar maður var að skoða og velja sér leikskóla. En þá gæti maður farið inn á leikskóla hjá hverjum einasta leikskóla, inn á heimasíðunni hjá hverjum einasta leikskóla og séð bara já, hér er þessi með svona áherslur, þessi með svona áherslur, þessi með svona áherslur. Núna þá fer maður bara á vef Reykjavíkurborgar og ég get ekki fundið neins þar neitt meira tilteknar áherslu þessa leikskóla. En heilt yfir þá viljum við bara að leikskólanum fái meira sjálfstæði til þess að bara gera það sem þeir gera best og vera með sína stefnur og bara einhver meginn ná að því við erum ekki, þú veist, ég get ekki fara að segja hérna einhverju fólki hvernig það á að reka leikskólan og hvernig starf það á að stýra. Það er bara fagfólkið er best í því og ég vil bara efla það til þess. Svo varðandi þetta með að leikskólar sé einhver svona geymslustaðir, maður heyrir oft þessar svona línu sko þegar það er að tala fjölbreytt rekstrarform. En málið það er bara hárrétt að leikskólinn er fyrsta menntunarstigið. Það er svoleiðis og þess vegna er svo nauðsynlegt að börn fái leikskólapláss. Það er nefnilega málið og við eigum þess vegna að vinna og það hvernig við erum að koma fram við fyrsta menntunarstigið, að skólar séu miklandi í hrönnum, leikskólastarf á hrakningum út af því, hrakhólum meina ég út alla borg, ég meina sjálf ég núna bara persónulega reynslu af því að leikskóli barnsins míns, honum á að loka eftir mikla baráttu starfsfólksins þar, út af alvarlegri myglu þar sem að starfsfólk var komið með sko bara, þú veist, það var að fá blóðnasir, það var með króníska lúnabólgu, króníska nefstíplubólgur, bara í marga mánuði. Fyrir mörg börn voru hann veik líka, loksins er verið að takast eitthvað á við það og svo þegar starfsfólk er að spyrja sviði hvaða sveigjanleika, þú veist, hvað eigum að gera, þá er það, já, kannski þeir farið hingað, herru, nei, Ægisborg er líka mikla, ok, herru, nú farið þið kannski hingað, nú farið þið kannski hingað og það er bara, þú veist, ég hugsa bara með mér, ég horfa á þetta starfsfólk í leikskólum okkar og ég dauðvorkenni þeim. Vegna þess að þau fá ekki einu sinni frið til þess að vera starfsmenn í leikskólum. Þau eru orðnir umsjónarmenn fasteigna. Þú veist, þeir eru ekki lengur bara að sinna starfinu sem þau réðu sér til. Þau eru alltaf komin í alls konar slökkva, elda, svara hérna, foreldrum að koma einhver svör, tala við borgina. Það er ekkert skrítið að fólk kulni í þessu. Það er ekkert skrítið að þessi flótti það úr leikskólakerfinu. Þannig að þegar hlutin eru komin þennan stað og það er alltaf einhvern veginn sama, þú veist, það er búið að vera kvarta undan þessu frá því að ég var hérna sem varaborgarfulltrúi, sko. Þú veist, þetta er bara, það er einhvern veginn verður aldrei, það batnar aldrei neitt, það er alltaf sama aðstæðina sem þetta starfsfólk lendir í þegar það kemur upp, þú veist, alltaf viðhaldsvandið sem er búin að dragast alltaf mikið á langinn og ekkert einhvern veginn brugðist við. Þetta viljum við bara stopp hingað, ekki lengra. Við viljum dæla, sko, hætta að vera að dæla hérna milljörðum í hluti sem eru bara ekki akút, eins og bara Hlemmurtorg er gott dæmi milljarður sem er búið að fara í það núna, en ég meina hversu oft er búið að breyta þessu torgi, þegar á sama tíma og það eru leikskólar út alla borg að mikla. Þannig að við viljum sveigjanleika, við viljum fjölbreytni, við viljum heilnæmt, ómiklað leikskólahúsnæði og svo viljum við einfaldlega bara líka gera betur við starfsfólk. Varandi hljóðvistina, varandi það að minnka álagaðum, okkur finnst allt í lagi ef að það þarf að breyta einhver meginn tekjulíkaninu,
þó með þeim fyrirvara að þetta sé alltaf á viðráðanlegu verði fyrir fólki í borginni, sama hver tekið þeirra kunna vera. Við erum ekki að hengja okkur á því. Við viljum bara að allir fái gæði, gæðanám, gæðaleikskólanám. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, það svo leiðilegt þegar snúið út úr fyrir manni. Það alveg drepleiðilegt, en ég veit að þetta fylgifiskur þess að vera í stjórnmálum. Þannig að ég fyrirgef ykkur. Í fyrsta lagi þá hefur kannski ekki tekið umræðinu hvað við erum að brúa. Hvað erum við að brúa? Ok, allt í lagi. Svo hefur við ekki verið nógu samstíð að raungera hugmyndafræði menntunar. Og það á bara við öll sveitarfélög hérna á landinu í samvinnu kannski og samtali við ríkið. Það líka annað. Það pólitískur þrýstingur að því að leysa leikskólavandann svokallaða innan gæsalappa hið fyrsta. Og ég einfaldlega að vara við því að það ekkert quick fix hérna. Það engar skyndilausnir sem við getum gripið til. Þetta langtíma verkefni, eins og við höfum séð og höfum rætt í þessum sal. Og Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi reyndi að benda á að við værum búin að ræða þetta sem hún var varaborgarfulltrúi. Þannig að þetta staðreynd málsins. Og það svo leiðilegt þegar við förum í svona pólitíska skotgrafir yfir jafn mikilvægu máli og leikskólastigið Ég verð að segja það. Ég held að við getum mikið betur tekið höndum saman. En ég vil gjarnan að borgarfulltrúar bendi mér hér á hvaða skyndilausnir eru til staðar til þess að laga hinn meinta leikskólavanda. Hér var ég einfaldlega að benda á tvennt. Vandinn liggur í því að það erfitt að manna leikskólana í fyrsta lagi með leikskólakennurum og í öðru lagi með starfsfólki sem endist. En við höfum gripið til aðgerða í því og það eru langtíma aðgerðir sem hafa skilað sér. Meðal annars að styðja við fólk til menntunar og taka vel utan ófært fólk og gera vel við það. Það eitt af því sem við höfum gert. Þetta langhlaup. Það ekkert quick fix í því. Það langhlaup að mennta fólk til þess að starfa á leikskólum. Og nú ætla ég ekki að gera lítið og ófærlega fólki, það skiptir líka máli. Foreldrar eru með réttu reiðir. Og þetta vilja að börnin sín hefji leikskólagöngu sem fyrst. Eðlilega. Við vitum þetta. Lofur sem hafa verið gefin, þau hafa ekki staðist. En auðvitað viljum við öll efna lofvörð. Og auðvitað komum við ólíkum áttum hvernig við sjáum fyrir okkur þetta fyrsta menntastig ungra barna. Ég veit það alveg. En þetta eitthvað sem við þurfum að ræða hérna í þessu sal. Það pólitík. Og ég til í að vera ósammála pólitík. En það sem ég að undirstrika hér að það eru engar skyndilausnir sem hafa virkað hingað til og það eru langtímalausnir sem hafa gefist best og við getum alveg talað það sem að borgin hefði átt að gera fyrir 10, 20, 30 árum, getum alveg farið þangað. Við hefðum átt vita, af hverju byrjuðum við ekki fyrr, en við hefðum alltaf mátt vita að við hefðum þurft að byrja kannski fyrr að búa til borgarrekna leikskóla. Svo vil ég líka benda á það, hvað gerist ef að sjálfstætt rekin leikskóli, tökum það dæmi, fer á hausinn? Hver grípur börnin þá? Hið borgarrekna kerfi. Og það þarf að vera í stakk búið til þess að gera það. Vegna þess að ábyrgðin hvílir alltaf hér. Við getum ekki útvist þessari ábyrgð einvörðungu. Við höfum auðvitað leyft hérna marga sjálfstætt starfandi skóla. Þau eru bara ágætis viðbót í þessa flóru. Ég hef bara ekkert á móti þeim. En við getum ekki alfarið reitt okkur á þá að sinna því
grunnhlutverki sem sveitarfélagið á að gera. Og það er að taka á móti börnum og mennta þau og hlúa þeim og vera góð við þau og búa starfsfólki þannig aðstæður að það vilji starfa með ungum börnum. Og þetta er það sem ég er að segja. Og ég held að við séum öll sammála um þetta. Þannig að það veri gagnlegt einhvern tímann í þessum sal að ræða hugmyndafræðilega fyrirkomulag menntunar ungra barna og spyrja okkur, er þetta kerfi sem við höfum búið til og nýtt okkur í dag eins og best verður á kosið? Þannig að ég til í þetta samtal við ykkur. Borgarfulltrúin hefur lokið mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar, það er borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, mér langar að þakka Líf Magnúsdóttur borgarfulltrúa fyrir innblásna ræðu og ágætisræða. Ég hef ekki heyrt einn einasta borgarfulltrúa hér, hvorki fyrr né síðar, halda því fram að það sé best að útvista til einkaaðila, til sjálfstætt rekinna skóla eða fyrirtækja öllum leikskólarekstri í borginni. Það er algjör óþarfi að draga upp þá mynd. Það er ekki quick fix að leita til samstarfs við vinnustæðina í borginni að gera nýja tegund af leikskóla. Það er akkurat leið til þess að sem við eigum að taka pólitískt. Hugsanlega erum við ósammála um það að brjóta niður svona einhverja múra sem að hafa myndast og sjá hvort að sé hægt að búa til hliðar við borgarreiknakerfið, til hliðar við sjálfstætt reiknakerfið, vinnustæðarleikskóla eða daggæsluúrræði til lengri tíma með öflugri umgjörð. Og það er ekki quick fix. Auðvitað er alltaf undirliggjandi áskorun, mönnuninn og allt það. Við gerum stífar kröfur faglegt starf, en það að slá höndinni á slá á móti útréttri hönd frá vinnustöðum sem eru tilbúnir að gera þetta, það kalla ég fordóma gagnvart einkaframtakinu og mér finnst það slæmt. Það er það sem ég er að gagnrýna. Ég átta mig ekki ennþá á því hvernig ég misskildi borgarfulltrúan, en það er ekki gott ef ég hef gert það, en ég átta mig ekki á því í hverju misskilningurinn lá. En þetta er það sem að ég nefni. Þetta er ekki quick fix eins og borgarfulltrúin kallar það, að leita eftir samstarfi og samvinnu við einkaaðila. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar og svara andsvari borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, það er túlkun borgarfulltrúans að kalla mig fordómafulla og ég hafna því alfarið að ég hafi einhverja fordóma gagnvart félögum eða fyrirtækjum starfandi á markaði, en þeirra grunnstarfsemi er samt ekki að reka leikskóla. Það er nú bara staðreynd. Þó að þau getur hugsanlega að leita til nú þegar einhverja fyrirtækja sem hafa sérhæft sig í því að reka fyrsta menntastigi ungra barna. Ég vil gjarnan spyrja borgarfulltrúan, segjum svo að hérna fái fyrirtæki á markaði og opna alla þá leikskóla sem þeir vilja. Hvernig ætla þeir að manna þá? Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, eins og ég nefndi hérna áðan, þá er mönnunin sífelld áskorun. Ég held að það væri bara ágætt að fá utanaðkomandi aðila, vinnustaði í borginni til þess að spreyta sig á því. Stóra áskorunin sem að núverandi ríkisstjórn er til dæmis algjörlega klúðrað, það er það hvernig á að efla háskólastigið, kennaranámið í landinu. Það er ekkert að gerast í því. Sveitarfélögin framleiða ekki leikskólakennara. Það er eins og að stjórnvalda að sinna því og því miður þá er þessi ríkisstjórn sem að núna er í landinu ekki að sýna á nein spil hvað það varðar. Og það er mjög sorglegt og alvarlegt mál. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, bara örstutt. Mér langar að bregðast við því sem borgarfulltrúin segir að sveitarfélög séu ekki framleiða kennara. Þetta er bara alrangt. Þegar við 2018 settum saman hópinn Brúum bilið, þá könnuðum við líka hvað við getum gert til þess að bæta mönnun og fjölga leikskólakennurum. Og það gerðum við meðal annars í samstarfi við menntavísindasvið og hér gerði borgin ýmislegt sem var síðan til þess að okkur tókst að fjölga leikskólakennurum.
Þannig að það að glæðast á menntavísindasviði í leikskólakennara-deild. Þannig að ég bara hafna þessu alfarið og vísa þessu bara til föðurhúsanna að sveitarfélög geti ekki gert það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari sinni og talst að andsvari myndir þess að ræði lokið. Óskað eftir að gera athugasemd fundarsköp? Nei, ég held ég ætti eftir. Ha? Nei, aldrei. Það ekki hægt að koma upp í andsvar við þegar það bara að gera við ræðu. En það hægt að koma upp í ræðu ef að borgarfulltrúinn óskar eftir því. En þá næstur á mælendaskrá og lokar þessar umræðu borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég vildi koma hér upp í lokin aðeins til þess að gefa ykkur innsýn hér á fundinum og þeim sem á okkur að horfa í þessa heildarmynd, uppbyggingu leikskóla eftir hverfum. Ég hafði ekki tíma á þessum allt of þrönga tíma sem mér var skammtaður til þess að fara í gegnum þá hluti hér í minni fyrri ræðu en varpa hér upp því sem að við getum sagt að sé heildarmyndið. Þarna verið að draga saman þau uppbyggingaverkefni sem áður höfðu verið ákveðin, þau sem við erum að leggja til í þessari skýrslu og síðan þá endurheimt plássa sem að í kortunum og þarna má sjá fyrsta hverfið Vesturbæjar að þar að koma rúmlega 400 ný pláss, 418 þegar allt dregið. Miðborgin, þar eru 2 nýjir leikskólar eins og við þekkjum, bæði við Nauthólsveginn og Miðborgarskólann. Í Hlíðunum erum við með endurheimt plássa í leikskólanum Hlíð og Sólhlíð og síðan eru Klambrar að koma inn með fjölgun plássa á þessu hausti. Í Laugardalnum þetta myndin, þar auðvitað Laugasól, þar Sunnuás og síðan Vogabyggðarleikskólinn sem að mun taka við í kringum 2030. Og síðan koma háalötu og bústaðir, miðsvæðis í borginni og þar eru tölurnar stærstar, þar kannski mest í sveigjanleiki líka til þess að færa til tímalínur að einhverju leyti. En þarna vega auðvitað þungt bæði Fossvogsleikskólinn og síðan leikskólinn í Safamýri. Breiðholti lítur svona á 264 ný pláss með endurheimt með færanlegum stofum og nýbyggingum þar sem að Arnarbakkinn og síðan Völvufellið eru innanborðs og síðan Árbærinn, þar nýji leikskólinn við Rafstöðaveg inni og síðan stækkun á Árborg og endurheimt plássa í þeim sama leikskóla. Svona myndin í Grafarvogi, þar Funaborgin, svo viðbygging loksins komin í útboðsferli og verið að stækka Hlaðhamra og sömuleiðis þar Klettaborg undir með nokkra stækkun. Maríuborg með stækkun sömuleiðis og samandregið þetta myndin 1987 leikskólaplássin skiptast eins og þarna sést með þessum hætti sem þarna birt. Ég vildi hnykkja á því að það búið að vera að vinna kostnaðarmat fyrir þessar tillögur, nýju uppbyggingaverkefnin og þau eru auðvitað sum hver, þau eru með mismunandi formerkjum. Nýji leikskólinn við Rafstöðaveg, þar að ræða samningum leigu á húsnæði sem að verður byggt við Rafstöðaveginn og þetta mál kemur inn í borgarráð á 5. daginn. Kostnaðarmati fyrir Eigisborg og Miðborg kveður á 2 milljarða fyrir þá leikskóla og fyrir Laugasól, Safamýri og Sunnuás 2,2 milljarða. Þannig að sú mynd að skýrast og þetta hefur þegar farið inn í vinnu við næstu fjárfestingaáætlun. Mönnunarvandinn hefur hér verið nefndur í umræðunni og hefur auðvitað verið viðvarandi í 15 ár það bil. Staðan þessi, of fáir leikskólakennarar útskrifast af því að of fáir skrá sig í námið. Vara við því að menn telja að sé hægt að leysa þennan mönnunarvanda í eitt skipti fyrir öll. Þetta verður viðvarandi verkefni að ráða nýtt fólk inn í leikskólana. Við þurfum að takast á við það að starfsmannaveltan hefur áratugum saman verið of mikil og við getum gert góða hluti þar með því að rýna starfsaðstæðurnar. Við gerðum stóra hluti þar með samþykkt borgarstjórnar 2018 og núna að fara af stað ný lota, ný vinna undir forystu Lífar Magnúðardóttur í nýjum spretthópi og ég bind miklar vonir við að þar verði til dæmis hægt að takast á við þann mismun sem hefur verið á vinnutíma starfsfólks í leikskólum og grunnskólum. Við ávörpum það í okkar skýrslu að það hægt að bregðast við því með tiltölulega einfaldum hætti með því að samræma vinnutíman á stórhátíðum
og fleira er hægt að gera til þess að laga þessa mynd. En heildarmyndin lítur þannig í lokin að við erum þegar búin að búa til 1200 ný leikskólapláss frá því að brúum bili verkefni fór af stað og frá samþykkt fyrstu áætlunarinnar 2018. Næstu 5 árin verða til tæplega 2000 viðbótar og þar með verðum við búin að fjölga plássum 3200 í kringum 2030 sem meir en helmingsfjölgun plássa og það ekki bara verið að búa til ný pláss, það auðvitað verið að bæta húsakostinn í leikskólunum til mjög mikilla muna sem auðvitað afar mikilvægur liður í að bæta starfsaðstæður leikskólanna til hagsbóta fyrir bæði börn og starfsfólkið. Og ég vil síðan bara þakka fyrir umræðuna, við erum sannarlega á réttri leið, öll 18 mánaða börn komast inn í innritun vorsins og við bindum vonir við að yngri börn muni komast inn í vetur og enn frekar á næsta ári. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Borgarstjóri hefur óskað eftir að taka til máls. Heiða Björg Hilmarsdóttir. Nei, afsakið, forseti afsakar, það glemdist að það var búið að biðja andsvar og veitir þá andsvar við ræðu borgarfulltrúans Skúla Helgasonar, borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson. Forseti, mér langar til þess að þakka forseti sérstaklega fyrir að muna eftir mér. Mér langar til þess að spyrja borgarfulltrúan Skúla Helgason aðeins varðandi stofnstyrkina og fjórða lið stofnstyrkja sem segir að styrkir miðast eingöngu við félög sem ekki eru rekin í hagnaðarskyni. Og nú það þannig að mér langar til þess að vita hver skilgreining borgarfulltrúans og meirihlutans á félögum sem eru rekin í hagnaðarskyni vegna þess að það eru þó nokkuð félög sem eru reka leikskóla sem að standa í þeim rekstri undir merkjunum EHF og má þá nefna til dæmis Hjallastefnuna. Myndi Hjallastefnan ekki vera tæk inn í þessi úrræði? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarað á ansvari borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, þetta bara mjög góð spurning. Við tókum aðeins umræðu þessi atriði í borgarráði þegar skýrslan var kynnt 22. maí síðastliðinn. Við erum að leggja inn með almenn fyrirheit og ákvæði og skilyrði fyrir þessum stofnstyrkjum þá eftir að útfæra þetta nánar. Í mínum huga finnst mér augljóst að Hjallastefnan eigi að vera hluti af þeim aðilum sem geti sótt stofnstyrki en við viljum girða fyrir það að menn séu að setja á fót sérstök félög sem að muni reyna að fá stofnstyrki og síðan að beina því fjármagni í önnur úrræði heldur en að tryggja hér leikskólapláss í borginni. Það svona markmiðið sem að menn að horfa til þegar þessi ákvæði eru sett niður. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þú ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson. Ég ætlaði bara að þakka borgarfulltrúanum fyrir þessi svör og vonum það að víðsýni ráði för í þessum aðgerðum en ekki stífni og erfiðleikar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni óskað eftir að svara því? Nei. Og þá telst allsvörum lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég ætlaði nú ekki að lengja umræðuna hér, hún hefur verið að mörgu leyti ágætt. Mér langaði að þakka hópnum fyrir sem vann að þessu hratt og vel að gera þessa uppbyggingaráætlun. Mér finnst mikilvægt að við vitum hver uppbyggingaráætlunin að hún sé tímasett og við getum sett hana inn í fjárhagsáætlun næsta vetur og fjárfestingu líka til framtíðar. Við lögðum fram þessar tillögur starfshópsins eða spretthópsins sem að sannarlega var nafn með réttu á þessu sinni en það sprettu þau sannarlega úr spori. Leggja hér til fjölgun plássa en að auki auðvitað í lið C og D líka svona ákveðna tillögur sem að fara bara í frekari vinnslu. Þannig að það sé á hreinu að í borgarráði samþykktu við lið A og B en liður C og D varu sendnir áfram í frekari vinnslu og þegar hafinn annar spretthópur sem ég efast ekki að muni hlaupa jafn hratt og sá fyrri
og vinna úr þeim tillögum sem og tillögu samstarfsflokkana svona að taka aðeins betur utan starfsumhverfi í leikskólanum. En ég held að hljóti allir að fagna því að hér erum við með áætlunum sem að gera ráð fyrir því að 1987 ný eða endurheimt pláss verði til standi Reykvíkingum, reykvískum börnum til boða innan 5 ára. Ég held að það hljóti að gleða okkur öll. Það er auðvitað hefur tekið á þessar lokanir og þessar viðgerðir tíðu á leikskólum, en við stöndum með sterkara húsnæði eftir það og við erum auðvitað að koma þá sterkari út úr þessum mikla viðhaldsfasa sem við höfum verið í. Ég held að það séu mörg tækifæri til þess að gera betur og mér fannst mjög gott að sjá hvernig stýrihópurinn eða spretthópurinn kortlaði stöðunni í hverju og einu hverfi, eins og Skúli Helgason borgarfulltrúi hefur farið hér yfir og aðrir borgarfulltrúar. Þannig að við séum þarna að mæta þá væntri uppbyggingu sem að kallast á við liðin hér á undan sem var samþykkt húsnæðisáætlun til næstu ára. Þannig að við séum að gera þetta allt í samhengi og við séum með plön og við séum með aðgerðir sem að mæta þörfum íbúa. Það er okkar hlutverk. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt og ekki hafa fleiri óska eftir því að taka til máls undir þessum dagskrárlið. Telst í umræðu lokið. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu þennan lið sem er númer 3 á útsendri dagskrá og í salinn vantar fulltrúa. Það vantar fulltrúa Aðalsteinn Hauk Sverrisson í salinn. Getur einhver sagt fulltrúan? Þá vantar en hann er fulltrúan kominn og forseti sýnist salurinn vera fullmannaður. Og þá getum við gengið til atkvæðagreiðslu lið 3 á útsendu dagskrá. Það er uppbygging leikskóla í Reykjavík, samanber 10. liður fundargerðar borgarráðs frá 22. maí 2025. Og þeir sem eru samþykkir umræddri tillögu vinsamlegast gefið þess merki. Og tillagan er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum borgarstjórn. Og þá göngum við til næsta liðar á dagskrár. Forseti hefur ákveðið að sameina umræðu mál nr. 4 á dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Framsóknar stofnun stýrihóps framtíðarsýn Reykjavíkurborgar Heiðmörk og mál nr. 8 á dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins framtíð Heiðmörkur. Þegar umræðu er lokið verða báðar tillögurnar afgreiddar. Og fyrstur til að hefja mál er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við í Framsókn leggjum fram þessa tillögu að borgarstjórn samþykki að setja á laggirnar stýrihóp fulltrúa allra flokka í borgarstjórn til þess að móta framtíðarsýn Reykjavíkurborgar Heiðmörk. Verkefni hópsins er að tryggja að hagsmunir allra séu tryggðir í þeirri vinnu sem stendur núna yfir vegna krafna aukna vernd vatnsbóla sem dótturfyrirtæki Orkuveitu Reykjavíkur Veitur starfrækja í Heiðmörk.
Ég held að það hafi ekki farið fram hjá neinum að áform Veitna breytingar á aðgengi í Heiðmörk hafa valdið áhyggjum og jafnvel ólgu og fundahöldum í borginni og mig langar að sjálfsögðu að taka fram að það afar brýnt að tryggja þá grundvallar hagsmuni almennings sem felast í aðgangi að hreinu drykkjarvatni af því að það bara forsenda lífs hérna á höfuðborgarsvæðinu að hafa vatnsbólurinn okkar hrein og tryggð. En tillögur Veitna hafa þó sætt gagnrýni frá ýmsum aðilum vegna þess að það stendur til að loka fyrir bílaumferð Heiðmörk á svokölluðum grannsvæðum vatnsverndarsvæðanna. Og það þýðir að bílastæði við Borgarstjóraplan, Þjóðhátíðarlund, Elliðavatn og víðar gætu horfið og bílastæðin þá færst út við Suðurlandsveg, til dæmis við Rauðhóla eða Búrfellsgjá. Og þetta myndi þýða að það að komast að elstu og vinsælustu svæðunum í skóginum, eins og Vígsluflöt og fjölskyldusvæðinu Furulundi, þá þyrftu menn að ganga í 3 til 4 kílómetra að skóginum. Og ég held að það sjá það hver maður að þá séum við í raun að loka Heiðmörk fyrir þorra notenda. Ég efast einhvern veginn það að margir foreldrar myndu nenn að fara í fjölskyldu lautarferðina með minnstu börnin ef þið þurft að rogast í 3-4 kílómetra áður en þau kemust á áfangastað. Og þegar við stöndum frammi fyrir svona áskorunum og ákvörðunum þá verðum við að leggja okkur fram að leita lausna. Og það hlutverk Veitna að byrja á því að skilgreina vandamálið, útskýra fyrir almenningi og hagaðilum hvers vegna það brýnt að ráðast í breytingar og reyna síðan að fá fólki lið með sér, eins og Skógrækt Reykjavíkur og fleiri. Þetta er nefnilega stór mál. Heiðmörk 3200 hektarar að stærð og eitt mikilvægasta og stærsta og fallegasta útivistarsvæði sem við eigum, ekki bara Reykjavík heldur höfuðborgarsvæðið. Og það mjög brýnt að meta til dæmis lýðheilsuáhrif svona stórra skipulagsákvarðana eins og liggur fyrir. Og þess vegna mjög brýnt að ráðast í lýðheilsumat og það vantar vettvang fyrir það. Aðgengi að grænum svæðum eru nefnilega líka alveg eins og vatnið, og vatnið kannski vegi aðeins þyngra, en þá aðgengi að grænum svæðum algjör grundvallagæði í borgarsamfélagi. Og vinsældir Heiðmörkur hafa aukist mjög á síðustu 2 áratugum og kannski þess vegna þess að vinsældirnar hafa aukist svo mjög, þá mikilvægt að huga að betri stýringu gesta sem að fara upp í Heiðmörk, bæði til þess að tryggja vatnsverndina en leið að tryggja lýðheilsusjónarmiðin. Og í rannsókninni Virði Heiðmerkur sem að Brynhildur Davíðsdóttir, prófessor í umhverfis- og auðlindafræði í Háskóla Íslands gerði ásamt hópi fræðamanna og skilaði af sér verkinu 2013, þá kom fram að heimsóknir í Heiðmörk væri allt að 500.000 á ári og telja sérfræðingar að vinsældir hafi aukist enn meira eða heimsóknum fjölgað eftir COVID og virðið hleypur á milljörðum. Í rannsókninni var rætt við gesti á svæðinu og talið og spurt hvað fólk var að gera og svona ýmsar breytur mældar og það kom í ljós að 92% gesta komu þá upp í Heiðmörk á bíl, 30% gesta voru eldri en 60 ára, meðaltalsnotkun var 4 sinnum í mánuði, 2,2% komu 25 sinnum með og oftar í mánuði. Og 72% þeirra sem sóttu Heiðmörk gerðu það til þess að hreyfa sig, fara í lautarferðir, berja og sveppatínslu og svo Heiðmörkin auðvitað mjög vinsæl hjá hestamönnum. Og svo má benda á það að Heiðmörk nýtt með skipulögðum hætti af ýmsum samtökum í samfélaginu fyrir fólk með fötlun og ýmsa aðra hópa, svo ekki sé minnst á allt skólastarfið sem allir hóparnir af skólabörnum sem fara þarna upp í Heiðmörk.
Í þessum mánuði var birt í auglýsingu skipulagslýsing fyrir Heiðmörk sem undanfari deiliskipulagsgerðarinnar og það hefur svo sem lengi verið unnið að gerð deiliskipulags fyrir Heiðmörk eða allt frá árinu 2010. Vinnu við það skipulag var hætt árið 2013 og svo hefur verið ákveðið að endurvekja þessa vinnu í þeim tilgangi að tryggja verndun hreins neysluvatns til framtíðar og við erum alltaf að hugsa sko næstu 50, 100, 200 ár. Og þá nú sko með tilliti til núgildandi skipulaga og samþykta verndun vatns. Og það hefur verið stofnaður vinnuhópur sem fer fyrir deiliskipulagsvinnunni og í hópnum eru fulltrúar frá borginni, frá Veitum, frá Orkuveitu Reykjavíkur, Skógræktarfélagi Reykjavíkur og Heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur. En í þessum hópi, og ég ætla ekkert að gera lítið úr vinnu þessa hóps, en við sjáum það að það ekki beinlínis sko sáttatónn í deiluaðilum þarna miðað við þau fundahöld sem eru nú síðast hjá Skógrækt Reykjavíkur, Skógræktarfélagi Reykjavíkur. Þarna eru embættismenn að tala saman hagsmuni sem varða alla íbúa og ég held að það þurfi pólitíska sýn á hvernig Heiðmörk á að vera og þess vegna þurfi fulltrúar allra flokka setjast saman niður í stýrihóp og fá betri yfirsýn yfir málið. Þessi stýrihópur sem ég vísa í, hann geti tala að gæti látið vinna fyrir sér sviðsmyndir að útfærslum aðgengi að Heiðmörk, hvernig vatnsverndin verið tryggð og hvort það sé rétt að gera breytingar til dæmis á vatnsupptökusvæðum til þess að almenningur geti áfram notið Heiðmörkur. Embættismannahópnum sem ég vísaði til áðan, honum ekki ætlað að taka afstöðu til þess hvort það sé skynsamlegt að færa vatnsupptökusvæði og færa þau til og þarna þurfum við kjörnir fulltrúar að fá upplýsingar, sviðsmyndir frá sérfræðingunum. Við treystum Veitum fyrir að koma með áætlanir en það eru alltaf einhverjar sviðsmyndir og við sem þurfum á endanum að kjörnir fulltrúar að staðfesta nýtt deiliskipulag svæðið. Ég held að það sé bara mjög mikilvægt að við skiljum nákvæmlega hvaða sviðsmyndir gætu verið á borðinu. Hvaða fjárfestingar erum við tilbúin að ráðast í til þess að vernda aðgengi almennings að svæðinu og að þeim hagsmunum sem eru þar. Þannig að ég átta mig alveg á því að vatnsbólin eru náttúrulega númer 1, 2 og 3 og við þurfum að horfa til vaxtar á höfuðborgarsvæðinu og ýmiss konar ógnana sem að okkur steðja í þessum heimi, það sem eru stríð og alls konar spellvirki unnin og þetta grundvallar innviður. En þess vegna í ljósi þess líka svo auðvelt fyrir fyrirtæki eins og Orkuveituna að segja bara, herru, við þurfum á þessu öll að halda, nú lokum við bara þessu og bílastæðin verðast. Það er langt í burtu að mjög fáir munu fara Heiðmörk. Og þau hafa ekki sýnt á nein spil hvernig þetta getur verið. Þannig að ég held að pólitíkin þurfa að stíga inn. Vatnsbólin skipta okkur öllu máli, en Heiðmörk sem útivistarsvæði gríðarlega verðmætt auðlind. Og þetta mál núna sem sannarlega í ákveðnu farvegi innan borgarinnar, það varpar eiginlega ljósi á það að okkur skortir sárlega framtíðarsýn gagnvart Heiðmörk og þess vegna leggjum við til að kjörnir fulltrúar leggja saman krafta sína, setji málið á dagskrá í góðu samstarfi og samvinnu við Veitur, við Skógræktina, hagsmunafélög sem nota Heiðmörk, hjólreiðamenn, hestamenn og fleiri aðila og reynum að finna góða lausn fyrir alla. Takk. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andmælum. Hjálmar Sveinsson, gjörðu svo vel. Já, andmæli það nú alla. Ég ætlaði bara mest aðeins vanta þessu umræðu að við erum með austurheiðarnar. Þær eru 930 hektarar og eru stórkostlegt útivistarsvæði. Það aldrei talað austurheiðarnar, en það hafa verið stefnan í 20 ár að færa meira í austurheiðarnar
meira svona útivistar aktivitet. Það geta verið hjólreiðakeppnir eða útreiðar og allskyns svoleiðis. Þannig að það er ekki þannig að það sé bara heiðmörkin sem er okkar frábær útivistarsvæði. Við eigum líka annað en þó stærra og mjög magnað útivistarsvæði sem eru austurheiðarnar, þetta eru 3 heiðar, Reynisvatnsheiði, Langavatnsheiði og eitthvað ég man ekki. Þannig að við skulum bara hafa það í huga í þessari umræðu. Ég hendi því bara hér inn. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar en ekki andmæli. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, takk fyrir það. Bara rétt athugað, Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi, Austurheiðarnar fela í sér mikil tækifæri til útivistar en heiðmörkin á mjög djúpar rætur í hjörtum borgarbúa. Þannig að ég held að, og við erum að tala um hana í þessu máli hér, sannarlega má alveg vega og meta þessa kosti, hvaða fjárfestingar eru við tilbúin að ráðast í á Austurheiðum með stígagerð og merkingum og uppbyggingu aðstöðu og fleira sem er fyrir hendi í heiðmörk. En vegum það þá og metum í svona stýrihópi, fáum yfirsýn borgarfulltrúar yfir það hvað erum við að tala. Ætlum við að samþykkja deiliskipulag hafandi ekki gert kröfu sviðsmyndir og fjárhagslega greiningu á því hvað hægt að gera með vatnsbólin til þess að tryggja aðgengi almennings, áhættu greiningu á akstrinum þarna upp eftir og svo fram eftir götunum. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég mæli hér fyrir tillögu okkar sjálfstæðismanna að heiðmörk verði fest í sessi sem greiðfært útivistarsvæði til framtíðar. Nú borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson fór hér með góðum og nokkuð yfirgripsmiklum hætti yfir forsögu þess máls sem er kannski aðdragandinn að því að við erum að ræða þetta hér í dag. Og ég tek undir með honum að í þessu máli þurfi pólitíska sýn. Málið á auðvitað að vera hér á þessum pólitíska vettvangi og við eigum að hafa kjarkinn til þess að taka hér pólitískar ákvarðanir það hvernig viljum við sjá framtíð heiðmerkur þróast og hvernig viljum við sjá framtíð vatnsverndar þróast. Nú við leggjum til að samþykkt verði að við mótun nýs deiliskipulags fyrir heiðmörk verði lögð rík áhersla á öruggt og greiðfært aðgengi almennings að þessu mikilvæga og rótgróna útivistarsvæði. Og það vissulega rétt sem borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson kom inn á hér áðan að við eigum fleiri öflug útivistarsvæði. En ekkert þeirra er sennilega eins rótgróið og djúpstætt í hjörtum borgarbúa eins og heiðmörkin og þá reyndar við íbúa höfuðborgarsvæðisins alls. Nú við teljum að hugmyndir Veitna sem við væntanlega þekkjum öll umfangsmiklar takmarkanir og umferð heiðmerkursvæðið vera allt of íþyngjandi, ekki nægilega vel rökstuddar og þær séu líklegar til að skerða verulega aðgengi almennings og draga úr möguleikum íbúa til útivistar og afnota á svæðinu. Nú Veitur segja í umfjöllun þetta mál að það sé þeirra hlutverk að bera ábyrgð á og að færa íbúum hreint ómengað neysluvatn og það er ekki deilt. En þau halda því líka fram að mengun vegna bílaumferðar sé talin mesta ógnin við vatnsgæði íbúa. Og þá er kannski ágætt að líta á gögnin, en það eru ekki nein gögn sem liggja fyrir, sem sýna fram á að mengunarhætta á vatnsverndarsvæðinu hafi aukist á undanförnum árum. Því er reyndar haldið fram í gögnum að þvert á móti bendi margt til þess að hættan sé á undanhaldi og þá meðal annars vísa til þess hvernig farartæki eru í meiri og auknum mæli núna knúin áfram af rafmagni. Þá hafa engin atvik orðið á undanförnum árum sem truflað hafa vatnsvinnslu eða haft neikvæð áhrif á vatnsgæði á svæðinu. Og með hliðsjón af þessum upplýsingum þá verður maður að segja að tillögur Veitna þær ganga fulllangt, þær eru full íþyngjandi og þær geta vart talist gæta meðalhófs þegar við erum að tala það að loka þessu rótgróna, vinsæla, mikilvæga útivistarsvæði sem heiðmörkin er.
Ég tel líka, og borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson kom jafnframt inn á það í ræðu sinni, vegalengdirnar sem fólk myndi þurfa að ganga að vinsælum áningarstöðum í Heiðmörk ef breytingin yrði að veruleika og fólk þyrfti að leggja bifreiðum sínum lengra frá en vani er. Og mér finnst þeir sem halda því fram að þetta muni engu máli skipta hafa skorta ákveðinn skilning á veruleika þeirra sem nota sér Heiðmörkina. Heiðmörk eru auðvitað mikið notuð af göngufólki, hlaupafólki, hjólreiðafólki, skíðagöngufólki, fjölskyldum, ég geti áfram talið, margvíslegum hópum sem hafa unun og dálæti af útivist og það að þurfa að ganga 34 kílómetra hvora leið, það liggur í augum uppi að það mun takmarka verulega aðgengi fólks og getu til þess að nálgast þessi svæði. Þetta eru gríðarlega mikilvæg svæði, þau hafa verið byggð upp í samstarfi ólíkra aðila í gegnum áranna rás og við eigum að standa vörð þau og vörðum möguleika fólks á að notfæra sér þau. Þannig að eins og ég segi þá það okkar mat að Veitur hafi ekki gætt meðalhófs í fyrirliggjandi tillögum þessar íþyngjandi aðgangstakmarkanir að Heiðmörk og við myndum vilja að hér á þessum fundi myndi borgarstjórn hreinlega beina því til umhverfis- og skipulagssviðs að kanna mildari og markvissari leiðir við yfirstandandi deiliskipulagsvinnu sem myndi tryggja bæði vatnsvernd, og það sannarlega mikilvægt, og ég vil undirstrika það, við erum ekki að gera lítið úr því, tryggi bæði vatnsvernd og áframhaldandi aðgengi íbúa höfuðborgarsvæðisins að Heiðmörk. Grænu svæðin sem við eigum hér á höfuðborgarsvæðinu skipta íbúa auðvitað gríðarlega miklu máli. Og við eigum ekki að vera að byggja á þeim eða girða fyrir þau, heldur þvert á móti, efla þau og auka og bæta aðgengi fólks að þessum svæðum. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari, Líf Magneiðardóttir. Forseti, mér langar bara að halda þið til haga hér að það eru þetta heilbrigðiseftirliti sem að krefjast þessara girðingar og það ekki Veitur sem að fara fram og hún sé sett upp. Það allt óútfært og vinnan sem einmitt framundan. Bara svo við séum að tala það sama hér í þessum sal. Borgarfulltrúi Líf Magneiðardóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Það þó ekki í fyrsta sinn sem að mér í nöp við ákvarðanir eða tillögur Heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur, en ég vil hins vegar ítreka að Veitur hafa farið mikinn í þessari umræðu og sett fram sambærilegar kröfur og talið þá þessar kröfur Heilbrigðiseftirlits eðlilegar og ég þeirri nálgun ósammála og til hana full íþyngjandi og ekki gæta meðalhófs. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við viljum tryggja vatnsvernd og við viljum halda vel utan útivistana og skógræktina. Það alveg ljóst. Ég heyri það að það töluverður samhljómur milli okkar þetta mál hér í dag í borgarstjórn og það ánægjulegt. Við munum að það ekki að ástæðulausu að farið af stað með þessa umræðu því það hafa sannarlega orðið fjölmörg óhöpp í Heiðmörk þar sem bílar hafa farið út af og nýverið skils mér að olíutrukkur hafi þar oltið þannig að ógnin sannarlega fyrir hendi og það ábyrgt og gott að huga að forvörnum frekar en að þessu sér íslenska viðbragði að mínu mati. Og þetta mál í raun tvíþætt, annars vegar það brunnsvæði sem á að klára að girða og felur í sér að stærra svæði yrði óaðgengilegt almenningi, meðal annars hluti ríkishringsins svokallaða sem vinsæl leið og hins vegar það þessi takmörkun á bílaumferð sem hefur verið í umræðunni. En við verðum að tryggja vatnsverndina og við verðum að standa með útivistinni og skógræktinni. En hvernig hægt að mæta báðum aðilum? Ég svolítið hugsi yfir þeim skotgröfum sem þetta mál hefur lagst í vegna þess að mér finnst verða lítið umræðum lausnir í málinu. Þetta snýr þannig við mér að málið einkennist af ákveðinni upplýsingaóreiðu og það erfitt fyrir leikmann að kveða upp einhvern skýran dóm. Því höfum við fulltrúar samstarfsflokkana beðið frekari umfjöllun máli á vettvangi umhverfis- og skipulagsráðs á morgun til að fá svör við áleitnum spurningum málið, velta við hverjum steini áður en farið af stað með þessa girðingu
vatnsbólana sem á að eiga sér stað fljótlega. Til að kljást við þessi álitaefni til lengri tíma og takmarka áhættu þegar kemur að ógn við hreina vatni til framtíðar. Leið og útivistin og skógræktin mætt hefur verið settur á laggirnar vinnuhópur með aðkomu allra aðila eins og þið þekkið eflaust til. Borgarinnar, Skógræktarfélags Reykjavíkur, Veitna og Heilbrigðiseftirlitsins. Og þessum hópi hefur verið falið að vinna deiluskipulag fyrir Heiðmörk og í því samhengi áleita lausna til að mæta ólíkum sjónarmiðum. Þessi hópur hefur sammælst skipulagslýsingu sem nú til kynningar og gefst íbúum færi á að skila athugasemdum til 18. júní og ég hvet öll sem á þetta heyra til þess að hafa skoðun. Og þetta svolítið að opna þetta mál og segja hvert stefna skuli en svo vinnan eftir. Og það ljóst að öll bílaumferð verður ekki takmörkuð á einu bretti. Þessi vinna þetta deiliskipulag verður eins konar sáttmáli milli borgarinnar, Veitna, Heilbrigðiseftirlitsins, Skógræktarfélagsins og svo íbúa þetta mikilvæga svæði. Eins konar framtíðarsýn fyrir svæðið. Og þar getum við rætt hluti eins og betri aðkoma almenningssamgangna, staðsetningu bílastæða, að banna strax bílaumferð á nóttu til, sem sérstaklega stór áhættu þáttur og hluti af þessari vinnu sérstakt áhættu mat sem getur lagt grunn að þrepa skiptingu aðgerða. Ég held að það sé ekki tímabært að taka vinnuna úr höndum þessa fólks, heldur liggur beinast við að fylgja vinnuna eftir á vettvangi umhverfis- og skipulagsráðs og kljást við þær tillögur sem þarna teiknast upp og til þetta veri í ágætum farvegi og finnst mikilvægt að leyfa okkur að treysta þessu ferli þar til ástæður kvikna annað. Þegar kemur að þessari girðingu vatnsbólsins þá byggja þær fyrirætlanir á kröfum frá Heilbrigðiseftirlitinu sem hefur farið fram á það við Veitur að vatnsverndarsamþykkt sé fylgt. Ekki komin dagsetning á girðinguna en stefnan í sumar skils mér. Þessi fyrirætlan byggir á lögum sem kveða á að vatnsbólin séu girt. Hins vegar á vatnsverndarsamþykkt sem unnin var í samstarfi sveitarfélagana sömuleiðis og hún var samþykkt 2015 og hún kveður á hvernig skuli skilgreina og tilgreina þessi vatnsból. Sú vatnsverndarsamþykkt byggir hvað best ég veit á mjög umfangsmikilli og vandaðri vinnu sérfræðinga vatnsstreymi og svona ákveðin vatnslíkun. Og þannig takmörkun lagana ákveðin lágmarkstakmörkun á meðan hægt að ganga lengra ef ástæður talin til sem var ákveðið að gera í vatnsverndarsamþyktinni. Svo þessi takmörkun svo sem ekki úr lausu lofti gripin. En að girða af allt þetta svæði felur í sér flutning þessara ríkishrings og takmörkun á notkun kærkominna svæða og ég hef skilning fyrir því að það sé mjög erfitt mál. Þennan stíg á svo sem að endurbæta og færa til að hluta og mér finnst mikilvægt að ef það kemur til þess að girða þetta eins og þau hafa talað það sé þá gert strax. En sú spurning vaknar sannarlega hvort það sé ástæða til að endurskoða þessa vatnsverndarsamþykkt og mér finnst mikilvægt að fá fram hvort það sé alveg kristalskýrt út frá mati bestu sérfræðinga að hún sé eins og best verður á kosið eða hvort hún gangi of langt. Þetta svona svolítið það sem við erum mörg að spyrja okkur. Og þetta ákveðin tímamót og þess vegna eðlilegt að spyrja sig þessara spurningar núna og mikilvægt að botna þessa spurningu sem allra fyrst. Og þetta ákveðið svona bráðamál því þetta að fara að gerast á næstunni, hvað best við vitum og þess vegna ætlum við að ræða þetta strax á morgun. Ég ekkert viss að þurfi eitthvað annað að koma til og allavega tel ég ekki að þunglamalegur stýrihópur allra flokka sé lausnin þó ég kunni vel að meta frumkvæði og þessa tillögu og að sé verið að hugsa í lausnum og hvernig ég að halda á þessu máli. Fagráðið og borgarstjóri með boltan en auðvitað þetta nú þegar búið að kveða á hvernig þetta að vera í þessari vatnsverndarsamþykkt en við þurfum aðeins að skoða þessa samþykkt og það það sem við ætlum að ræða sérstaklega á morgun. Svo það þessi vinnuhópur með deiliskipulagsvinnuna á sinni könnu. Hinn tillagan kannski ekki að bæta svo miklu við hvað best ég get skilið þannig að ég held að þetta mál sé í tiltölulega skýrum farvegi núna og því legg ég til að þessum tillögum verði vísað frá. Þó
þó að þær séu bara ágætt innlegg í þetta. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu og þær tillögur sem hér eru lagðar fram. Þær endurspegla held ég það að við höfum öll þörf fyrir það að ná landi í þessu viðkvæma máli sem að snýst grundvallar almannahagsmuni. Númer 1, vernd vatnsbóla höfuðborgarsvæðisins sem sjá okkur fyrir hreinu neysluvatni. Þetta er einhver mikilvægasta auðlind okkar sem þjóðar og þar getum við ekki gefið neitt afslátt af vernd auðlindarinnar. Á hinni vogarskálinn eru líka brýn sjónarmið gott aðgengi íbúa einni mestu útivistar perlu á höfuðborgarsvæðinu sem að heiðmörkin og það felur líka í sér mikilvæga almannahagsmuni. Verkefni okkar hér í borgarstjórn og annara sem að málinu koma að finna gott jafnvægi á milli þessara póla, þessara almannahagsmuna tveggja. Mér langar að leggja orð í belgum nokkur atriði í fyrsta lagi deiliskipulagsvinna, í öðru lagi afmörkun vatnsverndarsvæðisins og í þriðja lagi það sem að margir hafa nefnt sem möguleg færsla á vatnsverndarholunum. Deiliskipulagsvinnan í fyrsta lagi, þannig að veitum dótturfyrirtæki Orkuveitunar treyst fyrir rekstri vatnsbólanna og að koma hreinu drykkjarvatni til heimila og fyrirtækja og það staðreynd að innviðafyrirtæki eins og Orkuveitan eru að einbeita sér meira forvörnum þessi misserinn, kannski ekki síst út af viðbrögðum í kjölfar þeirra eldsumbróta sem hafa verið á Grindavíkursvæðinu undanfarin ár. Umferð bíla hefur sannarlega aukist verulega heiðmörk á undanförnum árum og hún skilgreind sem líklegasta áhætta mengunar vatnsbólanna. Fyrir 2 vikum fór olíubíll Bláfjallaveg og lenti út af veginum. Mikil mildi að ekki fór ver. Á hverjum degi ekið með olíu og bensínum grannsvæði vatnsverndar og aftur heppni að alvarleg slys hafa ekki orðið ennþá. Auðvitað getum við ekki rekið vatnsbólin okkar á heppni og það þess vegna sem að mikilvægt að kveða skýrt á vatnsverndarsvæðin og hvernig við ætlum að ganga þau. Og eins og við þekkjum þá vilja Veitur takmarka alla ónauðsynlega umferð á grannsvæði vatnsverndar og það ættum við að styðja samhliða því að finna lausnir til þess að verja og helst bæta möguleika til útivistar í heiðmörk. Og við sjáum og það liggur fyrir að Veitur eru tilbúnar að koma að fjármögnun á lagningu nýrra stíga frá nýjum bílastæðum og vilja reyna að takmarka fjarlægðir eins og kostur Það hefur komið fram í umræðinu og svona kannski hluti af þessari upplýsingaóreiðu sem að hér var nefnt áðan að það standi til að ný bílastæði verði heila 4 kílómetra fjarlægð að borgarstjóraplani en rétt að upplýsa að það ekki á rökum reist. Hins vegar á eftir að móta nákvæmar útfærslur breytingana og umræðan verður því ekki lögð í jörð ef svo má segja með góðu móti fyrir að þær útfærslur liggja fyrir. Núna eins og hér hefur komið fram deiliskipulagslýsing í auglýsingu en auðvitað eru það afar breiðar strókur í hugmyndum og nauðsynlegt að sem fyrst liggi fyrir nánari útfærslu til þess að við getum unnið með gögn sem að hjálpa okkur að komast að niðurstöðu. Nú varðandi girðinguna, Veitur eru með kröfu eins og hér hefur komið fram frá heilbrigðiseftirlitunum að stækka afgirt svæði á brunnsvæði vatnsverndar sem í einhverju skilningi svona heilagasta svæðið í vatnsverndar skilgreiningum. Hver breytingin? Hún svo að afgirt svæði innan heiðmerkur fari úr því að vera 2% af svæðinu og upp í 3%. Það eru öll ósköpin. Veitur munu standa straum af kostnaði vegna lagningar nýs hlaupastígs sem myndi lengjast 900 metra sem svokallaður ríkishringur. Að lokum færslur á vatnstökuholum. Veitur hafa ekki áform að færa vatnstökuholurnar ofar eins og hugmyndir hafa verið enda myndi það krefjast bæði umfangsmikilla rannsókna sem á nýjum holum sem myndu taka ára eða jafnvel áratugi með tilheyrandi kostnaði. Þá benda rannsóknir Veitna til þess og það skiptir mjög miklu máli að út af þeirri fjölgun íbúa sem staðreynd og fyrirsjáanlega á höfuðborgarsvæðinu að þá verði full þörf á því að nýta allar vatnstökuholur á neðra svæðinu en einnig á efri svæðum. Vatnstökuholur Veitna eru afar gjöfular og
mikilvægt að halda þeim í rekstri. Læt þetta duga. Ég þakka umræðun og fagna frumkvæði umhverfis- og skipulagsráðs að taka máli fyrir strax á morgun. Ég tel máli í skýrum farvegi í dag og þakka fyrir umræðun og vona við höldum henni áfram á málefnalegum nótum. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andmælum. Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég held að ég sé í andsvörum en ekki andmælum, en ég ætlaði nú bara aðalega að spyrja borgarfulltrúan Skúla Helgason spurningar eins og síðast. Í þessari umræðu grannsvæði, vatnsverndar og umferð hefur hann leitt hugan að því að Suðurlandsvegur liggur í gegnum þessi grannsvæði með miklu meiri umferð og miklu meiri umsvifum og hættulegri umferð heldur en kannski gerist á þessu svæði sem við erum að tala um núna, og væri ekki rökréttara í samhengi við svona tillögur heilbrigðiseftirlitsins og Veitna að huga þeirri umferð heldur en því sem gerist á þessum vegspottum þarna á næst Elliðavatni. Borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Jú, forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka Friðjóni R. Friðjónssoni fyrir þetta innlegg og það er bara hárrétt hjá borgarfulltrúanum að við þurfum að huga sérstaklega umferðinum Suðurstrandarveg og hafa af því verulegar áhyggjur, eins og kom fram reyndar á síðasta fundi á kynningafundi sem við áttum hér á dögunum, þar sem var einmitt verið að benda á nákvæmlega þessa staðreynd. En ég held að hvort tveggja þurfa að koma til. Við erum svona kannski einhverjum dögum frá því að lenda í alvarlegum mengunarslysum sem að gætu haft óafturkræf áhrif á vatnsauðlindina í Heiðmörk, og það er einfaldlega kæruleysi að bregðast ekki við með þeim hætti að reyna að gera það sem við getum til þess að slá Skjaldborg utan vatnsverndarsvæði með kyrfilegri hætti heldur en gert hefur verið. En Suðurstrandarvegur er sannarlega mál sem við þurfum að huga mun betur að og svo mikla umferð sem að það er. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við að svara andsvar. Þá veitir andsvar öðru sinni. Borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Bara örstutt athugasemd við borgarfulltrúan, forseti, þakka þér fyrir. Bara örstutt athugasemd við borgarfulltrúan, erum við ekki að tala um Suðurlandsveg en ekki Suðurstrandarveg. Að sjálfsögðu. Borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Þá telst andsvörum lokið. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það væri mikið óþurftarverk ef aðgangur almennings af friðlandinu í Heiðmörk yrði skertur eins og nú virðist vera stefnt að. Í ár ættum við að fagna 75 ára afmæli friðlandsins í Heiðmörk og alls ekki með því að skerða aðgang að þessari sennilega mest sóttu útivistarperlu landsins. Heiðmörk er sennilega ekki bara stærsta og fjölsóttasta útivistarsvæði höfuðborgarsvæðisins heldur landsins í heild. 3200 hektara svæði sem gert var að friðlandi árið 1950 og Skógræktarfélagi Reykjavíkur falin umsjón hennar. Mörkin var friðuð fyrir beit, landi girt af og gróðursetning hafin í stórum stíl. Þúsundir ef ekki tugþúsundir sjálfboðaliða hafa gróðursett tré í Heiðmörk og almenningur notið þar útivistar í fjölbreytilegri náttúru rétt við borgarmörkin. Þetta er ekki fyrsta sinn sem ég hef farið yfir málið, ég hef gert það áður því að Heiðmörk hefur verið alveg til umræðu eins og til dæmis innan stjórnar Orkuveitunnar og
Ég man að fyrir kannski 10 árum þá var að fara í vandlega yfir þessi mál og alls ekki talin ástæða sig að taka upp eitthvað bílabann, ekki venjulegra bíla, hins vegar tankbíla. Þeir hafa verið bannaðir held ég þarna árabil í Heiðmörk og kemur vissulega óvart að heyra að eins og hér var fullyrt að tankbíl hefði oltið í Heiðmörk, sennilega réttar að segja hann hafi oltið á Bláfellavegi eins og ég skildi það, væntanlega þá þar sem hann hefur verið að flytja olíu upp í skíðalandið í skíðalöndinni í Bláfjöllum og væntanlega yrði áfram að fara með olíu þangað þennan Bláfellaveg, jafnvel þó að þetta umtala bílabann yrði sett á í sumar. Þannig að ég held að það sem væri eins og þarft að gera væri að ráðast í standa betur á viðhaldi vega í Heiðmörk. Sú mengun sem á sér stað þar er aðalega rykmengun eins og þeir sem hafa fengið að kynnast sem hafa ekið vegina þar og það mætti bæta vegina og draga þar með úr slysum. Væri sjálfsagt að skoða hvort ekki sé rétt að malbika aðalleiðina Heiðmörk. Malbik er fast efni sem ekki liggur úr ofan í jarðveginn. Það er verið að taka upp malbik. Það er þekkt að malbiki tekið upp og síðan endurunnið og þá er sérstaklega horft til þess hvort að það leki eitthvað úr malbikinu ofan í jarðveginn og svo er ekki. Og svo eru til aðferðir af því að þetta þarf vegur alltaf að vera með hliðarhalla. Það eru til aðferðir, skilst mér, að ganga þannig frá malbikuðum vegi, hafa dúk meðfram honum undir hliðarhallanum með gildrum og koma þannig í veg fyrir mengunarslys ef svo ólíklega vildi til að olía læggi af malbikinu. Þannig að vegabætur geta dregið úr mengun og aðalatriðið er bara að tryggja áfram greiðan aðgang að friðlandinu í Heiðmörk. Þetta er mjög stórt svæði og það eru margir fallegir staðir innarlega í Heiðmörk sem er erfitt að komast að fótgangandi. Og þetta er auðvitað mál sem það er ánægilegt að þetta er núna komið í nefndir borgarinnar umhverfis á morgun og ég vil trúa því að allir borgarfulltrúar geti sameinast um það að koma í veg fyrir þetta óþurftar verk að hindra aðganga þessari frábæru og velsóttu útvíðistarperlu með þessum hætti. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúar, ég vil nú að segja hérna að mér fannst það furðulega orðað hjá formanni umhverfis- og skipulagssviðs að segja að við værum að leggja til að þetta mál ætti ekki heima hjá þunglamalegum stýrihóp. Kemur svolítið á óvart að þetta skuli vera viðhorfið til stýrihópa. Við erum nýbúin að fara í gegnum lýðræðisnámskeið sem að mér líkaði mjög vel við. Það voru kannski ekkert rosalega margir, ekki allir borgarfulltrúar og ég gat ekki tekið þátt í nema öðrum deginum. En þetta er nákvæmlega mál sem að mjög margir hafa hagsmuni að. Og þar var eitt af því sem var brýnt fyrir okkur, það er að tala við fólk, kannski við stöndum hér og við þykjumst allt vita það hvernig þessi á að leiða niðurstöðu þessu máli. Veitur þykjast allar þykjast vita hvað þarf að gera. Og ég er svo heppin að ég bjó í ykkur ár nálægt Heiðmörk og notaði þá Heiðmörk á hverjum einasta degi. Þetta er bæði útivistar, þetta er lýðheilsumál, það er útiskóli rekinn þarna er fullt af hestafólki sem ekki hefur nefnt að það er alveg fleiri hundruð hestamenn sem fara þarna í gegnum þetta svæði. Það er náttúrulega, þetta svæði er ríkt af sögu, hús Einars Ben er mikið notað, skólarnir þarna í kring gera það, þannig að það er mikil áhersla á úti nám. Það er líka skógræktarfélagið sem er eitt af elstu félags, eitt af elstu og öflugustu félag Reykjavíkur það sem er mikið sjálfboðaliðastarf
og við erum með fuglalíf og svo framvegis og svo framvegis. Við erum með ótal marga hópa sem hafa skoðun, sem vilja taka þátt í þessari ákvarðanatöku og þá einmitt ástæða til þess að beita stýrihópi og ég ætla að lesa hérna upp úr með leyfi forseta, þá ætla ég að lesa upp úr þeim prinsipum sem lýðræði er að fara inn á, samkvæmt þeim sem hingað voru fengnir sem að heita We Do Democracy, danskir ráðgjafar, fínasta námskeið. Þeir segja prinsipin í lýðræði til framtíðar er í fyrsta lagi, og ég les þetta á ensku innan gæsalappa en svo þýði ég, er að involve citizens in the end of the decision making. Það er að segja, þarna eru við bara með vandamál sem eru bara ofboðslega margir sem að vilja koma að því að taka ákvörðuna og við vitum ekki alla málaflokka, við vitum ekki nákvæmlega allt, við getum ekki gefið okkur allt. Í öðru lagi, innan gæsalappa með leyfi forseta, from many scattered initiatives. Þetta aftur vísar til þess sem ég er að segja. Við erum bara með svo marga hópa sem að virkilega af ástríðu, það var sjaldan haft eins margir samband við mig sem að finnst ekki á þá hlustað. Ég bara segi það aftur, sem finnst ekki á þá hlustað. Allt frá fólki sem að einfaldlega lappar þarna yfir í fólk sem að tekur þátt í ákveðnu félagskapi. Þannig að ef þið viljið lýðræði, þá er þetta lýðræði að búa til stýrihóp utan þetta. Í þriðja lagi, svo ég vísi aftur með leyfi forseta, from democracy as an add-on to everyday task. Þannig við þurfum að búa til ákveðna árangursmælikvarða á hvernig við ætlum að gera þetta fyrir alla þá aðila sem þarna koma að. Í fjórða lagi með leyfi forseta, from one size fit all approach. Þannig við getum ekki hér inni eða umhverfis- og skipulagssvið búið til nákvæmlega lausnina því við vitum hann ekki. Við erum ekki búin að sjá nákvæmlega fyrir allt. Og síðan í fimmta lagi með leyfi forseta, from contextualized citizen assemblies. Af hverju ósköpun eru þið hrædd við það að búa til stýrihóps þar sem að við værum ekki að gefa okkur fyrirfram gefna niðurstöðu? Við erum með andstæð sjónarhorn, en þetta er nákvæmlega, finnst mér, vera verkefni sem að taka á með lýðræðislegum hætti, þannig að allir hafi rödd sem að þessu koma, vegna þess að við getum ekki leyst þetta hér í þessum sal, nýja endilega sviðið. Mér finnst þetta að vera frábært, lýðræðislegt verkefni til framtíðar með því að stofna einmitt stýrihóp utan á verkefni. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið máli sinni. Forseti minnir borgarfulltrúa á að við tölum hér íslensku í pontu á fundum borgarstjórnar. Þrír hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrst er það borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, já, ég mér langar bara að benda borgarfulltrúanum Árelíu Eydísi á það að fyrsta lagi þá eru við borgarfulltrúar ekki íbúarnir. Það er að segja það að vera með stýrihóp borgarfulltrúar ekki að sama og ef öflugt samráð við íbúa eða hagaðila. Eins og ég skil það, þá mun vera haft öflugt samráð við íbúa og hagaðila og samkvæmt okkar upplýsingum frá Veitum þá ætla þau að viðhafa mikið samráð við þessa íbúa og bara skógræktina og fleiri það hvernig er hægt að koma til móts við sjónarmið útivist jafnframt tryggja vatnsvernd. Það er nefnilega, má ég segja, það er bara mjög erfiður misskilningur að þetta sé eitthvað að gerast bara núna og án umræðu og án undirbúnings. Það er ekki það sem er í gangi. Það er ekki einhvern veginn búið að klára þetta og bara vera að keyra það í gegn. Þetta er væntanlega vegna þess að fólk er að rugla saman girðingarmálinu annars vegar. Það er yfirvofandi, það er að fara að gerast og svo skipulagsbreytingunni að takmarka bílaumferð hins vegar. Það er ennþá bara á frumstigum undirbúnings. Það á eftir að taka allt samtal það hvernig það er að útfærast, hvernig geta komið til móts við hvað eiga bílastæðin þá að vera, hvernig eiga nýjir stígar að fara fram bla. Þannig að það er ekki tímabært að taka þetta úr samráðsferlinu sem það er í núna og það væri mjög skrítið vantraustsyfirlýsing á Veitur að segja þeim fyrirfram að við treystum ekki að gera það. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Kæra þakkir borgarfulltrúi Alexandra Briem. Það sem að mér finnst blasa við þessu máli, ég meina við erum með fyrrverandi borgarstjóri Ingibjörgu Sólrúnu Gísladóttur sem geysist fram á ritvöllinn. Ég trúi því ekki að hún sé með misskilning hvernig eigi að taka næstu skref þegar henni finnst ekki vera vel til staðið að þessu.
vegna þess að hún búin að standa hér í hérna framlínunni í öll þessi ár og ætti að þekkja nákvæmlega hvernig málin snúa. Ég held að þetta sé bara tækifæri. Ég er bara að segja að þegar við erum með pólitíska stýrihópa, alveg eins og við erum búin að vera að tala leikskólamálin, þá erum við í rauninni alltaf að leita álita margra og þarna eru bara svo margir hópar undir sem að upplifa sig eins og það sé ekki hlustað. Og það bara hefur áhrif til lengri tíma ef að við förum fram án þess. Við erum bara að leggja til að þetta væri mál sem væri kjörið að setja í stýrihópa. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, ég bara verð að ítreka að ég tel að það væri rosalega skrítin og ótímabær, að minnstakosti ótímabær vantraustsyfirlýsing á ferli sem veitur segja okkur að þau ætli að fara með til þess að eiga samráð hvernig þetta verði skipulagt og hvernig sé hægt að koma til móts við þessi sjónarmið. Og ég eiginlega átta mikið á því, sko, ef að fólk í raunverulega ekki að ruglast á þessum tveimur atriðum sem ég nefndi af hverju að tilheyra það sé tímabært á þessu stigi máls, af því að þetta vissulega hefur verið mjög erfitt mál þarna milli Veitna og Skógræktarfélagsins, en ég get skilið bæði sjónarmiðin, þau eru bæði mjög mikilvæg og það er mikilvægt að taka samtal þetta og reyna að finna lendingu sem uppfyllir bæði þessi sjónarmiði og ef það tekst ekki á endanum þá var það samt þess virði að reyna það, en mér þetta er rosalega skrítið að ákveða fyrirfram áður en að það samráð fyrir einhvern veginn af stað að ákveða að Veitur get ekki mögulega náð að klára það án þess að við tökum það frá þeim og setjum það inn í pólitískan stýrihóp. Ég get ekki tekið þannig ákvörðun akkurat hér og nú, það væri skrítið. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Takk fyrir Alexandra Briem. Í mínum huga þetta bara sambærilegt við það að við þurfum að taka stærri ákvarðanir alveg eins og þegar Faxaflóahafnir til dæmis ætla sér að undirbúa eitthvað landi við Sundarhöfn og þarf að fá, þú veist, við erum með ákvarðanatökuvaldið. Sama gerist þegar Sorpa ætlar sér að gera eitthvað varðandi skipulagsmál á Álfsnesi. Þetta er bara nákvæmlega eins í mínum huga. Við getum verið ósammála það hvort að eigi að beita lýðræðislegum aðferðum með þessum hætti sem ég er að tala hér, en ég held að það skiptir bara mestu máli og hafi alltaf það besta fyrir að segja sig. Og ef ég lærði eitthvað á þessu lýðræðisnámskeiði sem ég fannst mjög áhugavert, var það að við involverum ekki, afsakið, svo ég er að sletta aftur, að við þurfum að fá þáttöku sem allra fyrst. Það var eiginlega þeirra, ég lasa þannig og ég lærði það af þeim að taka fólk eins snemma inn í ákvörðunartökuferilinn og hægt er. Takk. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar næst borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég hefði gengið mun lengra. Stjórnmálamenn úr öllum flokkum hafa aldrei getað komið sér saman nokkurn skapaðan hlut, það sést bara umræðum hérna í þessum sal. Þannig að ég hefði alltaf valið að fara slembivalda leið og leita til allra íbúa og búa til einhvern hóp sem að hugsanlega gæti þá fengið öll gögn málsins og tekið einhverja upplýsta afstöðu. Hérna væri til dæmis, þetta væri rakið máli fyrir rökræðukönnun, svo ég nefni það. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Kæra Líf Magnúðardóttir, við erum svo oft sammála, borgarfulltrúi fyrir ekki, hvað sagði ég? Við erum svo oft sammála. Það var einmitt mín hugmynd. Stýrihópurinn, þar sem ég var bara ekki búin að segja hvað stýrihópurinn ætti að gera, en það sem að mér þótti dásamlegt var þegar þeir voru að leysa hérna bílastæðamálin, hvernig ætti að fækka bílastöðum í Kaupmannahöfn. Þá er það einmitt gert með nákvæmlega sama hætti og Lífi, en það er ykkur sem stjórnaði, ykkur stjórnunarvaldi yfir því. Hérna, mér finnst þetta sniðugt, mér finnst að við eigum að taka þetta til okkar, mér finnst einhvern veginn að við eigum að vinna oftar svona, hérna, og þess vegna segi ég bara, við erum bara sammála, þetta er bara spurning skipulagsvald sem að, hérna, við erum ósammála. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir. Forseti, já, en tillaga Framsóknarflokksins hljóða svo með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að stofna verið stýrihópur fulltrúa allra flokka í borgarstjórn til þess að móta framtíðarsýn Reykjavíkurborgar Heiðmörk. Tilvitnun lýkur.
þá segi ég nei, af hverju ekki að fara í slembufalið úrtak af íbúum Reykjavíkur til þess að skoða þetta mál og bora sig niður í það og við fáum einhverja niðurstöðu því. Ekkert endilega, ég meina hvaða fulltrúa stjórnmálaflokka hérna í borgarstjórn, hvers eiga þeir flokkar líka að gjalda kannski sem að, hafa líka áður boðið fram í borgarstjórnarkosningunum og náðu ekki manni inni en eiga sér sannarlega einhverja viðhlæðendur út í samfélaginu, svo ég segi það líka. Ég meina, getum við ekki bara sprengt þetta út? Hvar er lýðræðisástin, spyr ég í þessum sal? Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Það svarar andsvari borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Ég þakka Líf Magnúsdóttur borgarfulltrúa fyrir sinn málflutning. Ég held að minn skilningur á þeim stýrihópum sem ég hef tekið þátt í hér, sem sagt frá því að ég kom hingað inn, er að það í rauninni kallað eftir gögnum, það eru búnir til leiðir til þess að komast að niðurstöðu, þannig að það getur verið borgaraþing, það getur verið hvað sem er. Þannig að þegar við Framsóknarmenn ræddum þetta, eða Framsóknarfólk ræddum þessa tillögu okkar, þá var það, kom ég bara sem sagt nýkomin af þessu námskeiði og sagði bara, þú veist, við gerum þetta svona og mér finnst þetta bara svo rakið, en við þurfum ekki öll að vera sammála leiðirnar, en mér finnst það sárt að þið skulið ekki sjá það með mér, kannski bara mættu þið ekki á námskeiði. Borgarfulltrúi, forseti biður hljóð í salnum. Borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir næst andsvar borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Já, þetta orðið svolítið löng þrætubók en ég ætlaði bara að segja að þarna að ræða vatnsból okkar Reykvíkinga sem einstakt á heimsvísu því að þarna kemur hraun síað vatn beint í okkar krana og þetta eiginlega hvergi nokkuð stað til. Meira sér Osló búið að fara með vatnið í gegnum einhverja nýju geislameðferðir áður en að fólk drekkur það. Þannig að mér finnst sem sagt verndun vatnsbóla ekki vera eitthvað mál sem að bara við getum bara fundið eitthvað út úr, heldur hljótum við að fara ráðum helstu sérfræðinga í vatnsveitu, í vatnsbólum og þegar við heyrum það sem við höfum heyrt sum okkar að það sé meiriháttar mál og alls ekki ráðlegt að færa vatnsbólin til þess að geta keyrt áfram þá og fullri ferð eða hvað heiðmörkina, mér finnst það út í hött. Og þannig að mínum að snýst þetta að vernda vatnsbólin og aðlaga útivistina að vernduðum vatnsbólum. Þá borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Þakka kærlega Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúa fyrir þetta. Við erum alveg sammála. Ég ætla að nota orðin sem að stundum sögðu, fólk ekki fífl. Það sem að ég að leggja hér til það að við fáum samstöðu einmitt vandamál sem við þurfum að leysa. Mér finnst þetta að vera þannig vandamál að sem flestir þáttakendur eða bara sem flestir borgarar þurfa að koma í sátt að ákvörðun og það sé hægt að gera út frá reglífinni stýrihópur. En ég heyri að við fáum líklega ekki okkar fram hér en ég legg það inn í þá vinnu sem fram kemur og við viljum Framsóknar menn leggja áherslu á það. Þetta verði gert þannig að það sé verið að hlusta eftir öllum þeim sjónarmiðum og reyna að samtækta þau vegna þess að við erum að leysa flókið vandamál og þurfum að fá sem flesta að borðinu. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir lokið við að svara andsvari. Og telst þá andsvörum lokið undir þessa ræðu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég í rauninni, og ég sagði það í borgarráði þegar þetta mál kom þar inn, að
ég er 100% með vatnsbólinu. Mér finnst algjörlega kýrskýrt að við látum vatni njóta forgangs. Hins vegar, og við ræddum það þar, hvaða var mikilvægt að taka upplýsingar út og tala saman, vinna þetta mál í sátt og hvert fór þetta? Beint út í skurð, því miður. Og þaðan verðum við að taka það. Og þess vegna leist mér ekkit illa og líst ekkit illa á þessa hugmynd að það sé þverpólitískur stýrihópur og við fórum meira að segja á þessa leit við samstarfsflokkana í morgun að við getum komið með breytingartillögu þar sem stýrihópurinn að því að nú er til að Framsóknarflokksins þetta sé einvörðungu pólitík en ég er á því að við eigum að draga inn helstu hagaðila og það er ekkert mál að koma með þessa breytingartillögu, hvort sem það er núna í dag eða á morgun í uskinu því að við þurfum að koma að þessu máli upp úr skurðinum. Og ég tek undir orð borgarfulltrúannar Árelíu Eydísar hér áðan því að þetta er ekta mál til þess að við komum saman, já, þverpólitískt með hagaðilum, eyðum tíma saman í að finna lausnir, við vitum alveg hvar við endum, við erum ekki fara að gefa neitt afslátt á því, við vitum að við munum vernda vatnið, við þurfum bara að fá að sjá þessi gögn almennilega, það þurfa fleiri en við að fá að sjá þau. Bara það að við sem eigum að vita mest erum hér út á túni í ýmsu, það segir okkur hvernig þessu máli fyrir komið. Og það er greinilegt að samstarfsflokkarnir eru með frekari upplýsingarnar heldur en við sem erum með minnihlutanum. Það er heldur ekki gott. Og við höfum farið í svona vinnu saman og við höfum lent í ágætlega. Og dæmi sem við erum með bara nú þegar í fanginu er við tókum svona mál sem var Sundabraut og gerðum það umgjörð þar sem við dróum inn íbúa og fleiri. Hvers vegna? Til þess að halda upplýsingaflæðinu stöðugt í gangi í málum sem taka við langan tíma. Og ég sé ekki að við séum einhverja vantraust yfirlýsingu ef að við segjum hérna í borgarstjórn eða í umhverfis- og skipulagsráði á morgun eða hvar sem er í einhverju formaliteti borgarinn á næstu dögum, við ætlum að fara og vinna þetta saman þegar embættismennirnir og fræðimennirnir og vísindamennirnir og konurnar eru búin að koma með ykkur að pakka til okkar, segjum þá já, við ætlum að vinna þetta saman og finna þessar lausnir. Við erum með skynsamt fólk hérna í öllum hornum, en okkur tókst samt að fara með þetta mál beint út í skurð. Komum okkur upp úr skurðinum, finnum leiðir til þess, við getum ekki treyst í, það er bara þannig, við getum ekki treyst í með hvernig málið er statt núna að það fari bara, haldi bara áfram og við gerum ekki neitt. Þetta er mál sem við þurfum að kippa í eins og góðum hesti strax og leiða leiðina áfram. Ekki til þess að vera með neitt vantraust eða neitt diss, afsakið slangi hérna forseti, bara til þess að leiða þetta mál í jörð og finna lausnir og tímalínu sem að við getum öll verið sátt um. Og ég held að þar skiptir pólitík engu máli, heldur samtal, upplýsingar og einmitt að vísindafólkið okkar og það fólk sem við treystum best hjá innviðafyrirtækjum borgarinnar til þess að segja okkur og skoða með okkur hvernig við eigum að gera þetta. Þannig að ef að það er ekki hugmyndin hérna að samþykkja tillögu Framsóknarflokksins að því að það er einhver orðhengilsháttur í því hvernig hún er orðuð, við buðum upp á samtal hérna fyrr í dag það að koma með breytingartillögu, því var ekki mætt, það er ekkert mál, við getum bara komið með breytingartillögu, það er bara sjálfsagt að gera það að morgun í umhverfis- og skipulagsráði, en tökum þetta samtal, höldum við það áfram þar, bíðum ekki bara og vonumst til þess að eitthvað geri því við gerum það í borgarráði og það fór beint út í skurð. Þá er borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þóroddsdóttir lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að veita andsvar en hann er búinn með andsvörin sín þannig að hann getur ekki veitt andsvar. Þannig að þá er næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér leggjum við í Framsókn fram tillögu að stofnaður verði stýrihópur skipaður fulltrúum allra flokka í borgarstjórn til þess að móta framtíðarsýn Reykjavíkurborgar heiðmörk.
Verkefnið að tryggja að hagsmunir almennings séu tryggðir í þeirri vinnu sem stendur yfir vegna krafna aukna vernd vatnsbóla sem veitur starfrækja. Aðgengi að grænum svæðum eru meðal mikilvægustu gæða nútíma borgarsamfélaga. Vinsældur heiðmerkur hafa aukist á síðustu árum. Því mikilvægt að huga að betri stýringu gesta heiðmerkur til að tryggja vatnsvernd en leið þarf að tryggja lýðheilsusjónarmið og aðgengi að útivistarsvæðum heiðmerkur. Nú uppi hugmyndir að loka fyrir aðgengi akandi umferðar á stórum hluta heiðmerkur vegna vatnsverndar. Þó mikilvægi hreins vatns sé óumdeilt hafa tillögur Veitna sætt gagnrýni frá fjölmörgum hagaðilum, sérstaklega vegna þess að þær feli í sér lokun aðgengis af vinsælum svæðum. Þetta hefði för með sér að gestir gætu þurft að ganga 3–4 kílómetra til að komast að vinsælum stöðum í heiðmörk á borð við Furulund og Vígsluflöt. Í raun væri verið að takmarka aðgengi stór hóps að heiðmörk, sér í lagi fólk sem á erfitt með gang, fjölskyldna með lítil börn og hreyfihamlaðra. Samkvæmt rannsókninni Virði heiðmerkur sem Brynhildur Davíðsdóttir, prófessor í umhverfis- og auðlindaffræði í HÍ, gerði ásamt hópi fræðimanna árið 2013 kom fram að 92% gesta heiðmerkur fara í bíl í heiðmörk og 30% gesta eru eldri en 60 ára. Heiðmörk hefur fylgt okkur í gegnum kynslóðir. Það fór amma með mömmu lágreistan skó og ég með mömmu þéttari og hærri skó. Við viljum öll geta áfram notið heiðmerkur ókomna tíð og á sama tíma viljum við öll vernda upptökustöð vatns, enda aðgengi á öruggu vatni forsenda lífs. Ég velti einnig fyrir mér hvort það sé kannski ekki beint hluti á þessari umræddu tillögu, hvort ekki væri rétt að skoða önnur svæði til upptöku vatns, þótt það sé vissulega kostnaðarsöm fjárfesting og það þarf að ráðast í tímafrekar rannsóknir. Það kann þó vera að vinna framtíðarsýn heiðmörk leiði það í ljós að við viljum geta nýtt svæðið með öðrum hætti og til að ná því fram brýnt að kanna aðra staði til upptöku vatns. Tímabært að mótuð sé heildstæð framtíðarsýn fyrir svæðið og að kjörnir fulltrúar fá ítarlegar greiningar á því hvaða ákvarðanir þurfa að taka til að tryggja öryggi neysluvatns sem sótt á svæðið sem og aðgengi íbúa að heiðmörk. Slík vinna þarf að byggja á samráði við hagaðila og mat á áhrifum af vatnsgæði, náttúru og samfélagið allt, með langtímasýn að leiðarljósi. Mögulega ættum við að ganga enn lengra og halda borgarþing málið og stýrihópur geti svo sannarlega haldið slíkt þing eins og dæmi eru Og ég myndi ganga það langt að hvetja íbúa til að nýta heimild sveitarstjórnarlaga til óska eftir borgarþingi, enda gífurlegt hagsmunamál að ræða fyrir íbúa. Það vekur því undrun að meirihlutin ætla að vísa þessu máli frá. Það lýðræðisleg vinnubrögð að vilja ekki að kjörnir fulltrúar marki stefnu heiðmörkur? Eða eðlilegt að framselja ákvörðunarvaldið til Veitna án aðkomu kjörinna fulltrúa? Svo ég vitni í borgarfulltrúan Líf Magnúsdóttur með leyfi forseta: hvar lýðræðis ástin? Þá borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarstjórn, ég held að fari vel á því að ræða þetta mikilvæga mál hér í þessum sal. Heiðmörkin eru þetta mikilvægur partur af Reykjavík, til staður sem við mörg sækjum mjög mikið. Við höfum byggt hann upp í áratugum saman og ég veit að hann skiptir marga máli og það fólk fólki verður svolítið hitt í hamsi mörgum þegar til þessa máls kemur. Og það leiðilegt. Ég tel ekki að það sé endilega merki það að málið sé einhvers staðar út í skurði. Ég held bara að fólk umhugað alla þessa þætti. Fólk umhugað að vernda vatnið, umhugað aðgengi fólks að heiðmörk, en líka umhugað það að skógræktin haldi þarna áfram og sé sýnd sú virðing sem hún á skilið. Bæjarstjórn Reykjavíkur samþykkti árið 1947 að stofna friðland og skemmtigarð fyrir Reykvíkinga í heiðmörk og þetta var vígt í hátíðlega athöfn 1950 og síðan þá hafa í rauninni Skógræktarfélag Reykjavíkur og borgarstjórn unnið samhliða því að byggja þarna upp
í rauninni alveg einstakt svæði. Og þarna var berangur, þar sem að núna er skógur. Við höfum auðvitað líka unnið með skógræktina því að skilgreina grænan trefilinn sem umlykur höfuðborgarsvæðið og veitir okkur bæði, já, ég meina það bindur kolefni en líka veitir svæðinu skjól. Fyrir utan þá ótrúlega dýrmætu auðlind sem það er að geta komist í náttúru og í skóg sem að fleiri og fleiri rannsóknir sýna nú að skiptir fólk miklu máli. Við staðfestum grænan trefilinn í svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins árið 2002 og síðan hefur haldið áfram þar ýmis þróun á því svæði. Vatnsverndarsamþykkt höfuðborgarsvæðisins var unnin af sameiginlegum stýrihóp sveitarfélaganna og við höfum þegar sett aðeins vinnu í gang varðandi það innan vébanda SSH og spyrja okkur hvers vegna gekk hún lengra heldur en reglugerðin, voru ástæður fyrir því að vernda vatn á þessu svæði umfram annar staðar á landinu. Bíðum í rauninni svara með því og það er algjörlega sjálfsagt að deila þeim svörum með borgarstjórn þegar þau liggja fyrir. Mögulega er þetta eitthvað sem var gríðarlega mikilvægt og þá fáum við það bara á hreint. Auðvitað er lang stærstu hluti Heiðmörkur innan Reykjavíkur. Það er þó nokkur hluti innan Garðabæjar og smá hluti innan Kópavogs. Þessi sveitarfélög hafa í rauninni kannski náð lengra með deiliskipulag á sínum hlutum Heiðmörkur vegna þess að vatnsverndin og skógræktin þetta hefur ekki alveg legið saman hjá okkar megin og í rauninni hefur staðið mjög lengi til að gera deiliskipulag. Deiliskipulagið er auðvitað alltaf skipulagsvald Reykjavíkur. Við erum ekkert að afsala okkur því skipulagsvaldi þó að við setjum einhverja aðila til verka því að vinna drög að því skipulagi. Þannig að það er aldrei verið að fjarlægja eitthvað eða taka eitthvað frá þessum sal að hafa áhrif á deiliskipulagið er auðvitað okkar hlutverk. En hins vegar eru þessir aðilar sem núna búið að setja til verka, sem eru þá þeir aðilar sem að helst tengjast málinu, það er mikilvægt að þeir reyni að vinna þetta í þeim sáttatón. Það kemur mér ekki eina mínútu til hugar að það sé einasta manneskja í Skógræktarfélagi Reykjavíkur sem vill ekki að við verndum vatnið okkar. Og ég held að sé enginn heldur einhvern veginn hjá Veitum sem vill ekki að við einhvern veginn vinnum með Skógræktarfélaginu, að við hlúum að grænaþreflinum, að við höldum áfram að búa til þetta einstaka svæði sem umlykur borginu og höfuðborgarsvæðið okkar. Þetta er í rauninni ekki endilega svo andstæð sjónarmið og mér finnst gott að heyra líka sjónarmiðin hér inn í þessum sal að mér finnst fólk svona nokkurn veginn sammála alveg þvert á pólitíska línur það að við viljum vernda vatnið en við viljum líka vernda útivistarsvæði, við viljum vernda skógræktina og við þurfum að grípa til einhver aðgerð og ég held að þarna þurfum við líka bara pínu að horfa í einn barm og við hefum mögulega átt að vera með meiri frumkvæði að því að skipuleggja til dæmis almenningssamgöngur inn á svæðið, skipuleggja bílastæði í útjaðri svæðisins, hvetja fólk til annarra samgöngumáta heldur en það að keyra inn á svæðið, sem er í rauninni eina leiði núna fyrir okkur sem að sækjum Heiðmörk mjög mikið, það er að fara okkar einn bíl. Og þetta er matarkista, þarna fyrir fólk í berjamóð, þarna fyrir fólk að týna sveppi, týna lauf í te, fólk fyrir þarna í meðferðir. Þetta er mikið svona hundafólk sækir mjög mikið Heiðmörkina. Þetta er bara svæðir sem skiptir okkur miklu máli og mögulega höfum við hér í borgarstjórn ekki sinnt í nægilega vel að tryggja að þarna séu leiðir fyrir fólk að fara inn á þetta frábæra svæði með öðrum hætti heldur en að vera á einkabíl. Við auðvitað munum líta og þessi hópur sem að mun vinna þessa deiliskipulag drög, auðvitað fyrst og fremst horfa á vatnsöryggið og þessa aðra þætti sem þarna er. En það er líka mikilvægt einhvern veginn að velta fyrir sér, er fólk svona hættulegt að ganga þarna yfir? Þurfum við að gera það þannig að fólk get ekki gengið yfir? Nú er ég alin upp að hálfu sveitar sem var mikið að gæsum og ég get alveg sagt ykkur, þær eru ekki þrifalegastar í heimi, Og ég veit ekki alveg, hvað er það ef að fólk er gangandi en ekki á bíl? Getum við einhvern veginn, er einhverjar fyrirmyndir þarna? Ég veit að þessi hópur ætlar að skoða það, því ég held að það er svæði þarna sem er bara alveg ótrúlega fallegt sem að mögulega þarf að girða af miðað við þær kröfur sem uppi eru núna.
Ef að það er það eina sem hægt er að gera, ef að það er það eina sem maður þarf að gera, þá verður það gert. En þá þarf að vera tilbúið með aðra stiga og þarf að vinnast í miklu samráði og samtali við þá sem íbúar Reykjavíkur sem eiga auðvitað heiðmörkina, sem við eigum öll saman og auðvitað þá sem að starfa á svæðinu, bæði Veitur og Skógræktina og aðra aðila. Útivistar fólk auðvitað sækir heiðmörkina mjög mikið, nýtir sérstaklega þennan stig sem að yrði þá innan girðingar mjög mikið og ég held að það var sérstaklega líka að skoða það og það mætti ekki vera neinn hnökrar á því að þar væri fær leið fyrir fólk að stunda sína útivist og njóta þess að vera þarna í skóginum sem eiginlega alveg einstakur. Þannig að við viljum að sjálfsögðu, þó að við séum ekki að taka undir það akkurat hér í dag, að það eigi að stofna pólitískan stýrihóp. Það er okkar skilningur að ef við stofnum pólitískan stýrihóp núna, þá værum við aftur að taka ferlið tilbaka. Af því við erum búin að setja deiliskipulagsgerðina af stað, það er fólk á störfum, við fáum drög að deiliskipulagi, hins vegar getum við undirbúið það, hvernig viljum við vera síðan í samtali við íbúa þegar þessi drög að deiliskipulagi komum tilbaka. Þar þurfum við einhvern veginn þar þarf að nást sáttin. Þannig við séum öll á sömu blaðsíðu. Og ég held að það sé mikill kostur ef við getum verið svolítið bara samtaka það. Við viljum standa vörð útivistina, skógræktina og vatnið. Og við viljum að íbúar einhvern veginn finni að við erum að standa vörð alla þessa þætti og við viljum vinna með öllum þessum aðilum. Og við viljum áfram geta notið þess að leita í heiðmörkina og heiðmörkin mun áfram skýla okkur og vera svona þessi græni trefill utan höfuðborgarsvæðið sem hluti af þessum græna trefli utan höfuðborgarsvæðið sem eitthvað svo fallegur. Þannig að framundan hjá okkur auðvitað bæði þá að skoða þennan feril og við erum auðvitað með málið á dagskrá bæði skipulagsráðs á morgun og borgarráðs á fimmtudaginn. Höfum auðvitað fengið kynningu frá Veitum áður og ég held að það sé full ástæða til þess að fá kynningu þá frá Skógræktinni líka til þess að heyra þeirra sjónarmið. Mér finnst ekki að ekkert að því og held að þar sé fólk líka að vinna af heilum hug að sáttum og leið að sáttum í þessu máli. En það er mikilvægt að fólk sem hefur einhvern veginn unni að því baki brotnu að rækta skóg og leggja á sig mikla vinnu við það að búa til þetta frábæra svæði fyrir okkur, finnur líka að við kunnum að meta það. Okkur finnst við bara kunnum að meta þeirra framlag til Reykjavíkur. Þetta bara, þarna hafa starfsmannafélög, vinnuskólar, þarna hafa einstaklingar fjárfest, Reykjavíkurborgur fjárfest þarna gríðarlega í þessu svæði og við kunnum bara vel að meta þetta samstarf. En við kunnum þetta mikið ótrúlega vel að vita það að hafa aðganga heilnæmi með vatni og það er sérstakt, rétt eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson sagði hérna áðan. Það er í rauninni alveg einstakt að við fáum ómengað vatn úr svona nálagt borginni. Þannig að ég held að við viljum auðvitað horfa á alla þessa þætti og við þurfum svolítið að horfa á hvernig ætlum við að standa því að fólk getur sótt heiðmörkina með almenningssamgöngum, með skýrum stæðum, með skýrum gönguleiðum og hvernig ætlum við að hjálpa fólki að komast þarna að sem að mögulega getur ekki gengið langara vegalengdir. Þannig að þetta er svona vinna sem að býður okkar og ég satt að segja kvíði henni ekki og ég vona að fólk hér verði með okkur í að leita lausninni. Þá hefur borgarstjóri Heiðbjörg Hilmarsdóttir lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, það gleður mig að heyra sáttatón í borgarstjóra og svona þessa heildarsýn og mér finnst aðeins vera öðruvísi tónn í borgarstjóra heldur en í mörgum hérna, minna kannski militant og ég fagna því. Mér finnst þetta góð hugmynd að við fáum fulltrúa skógræktar inn í borgarráð og hins vegar þá þekkjum við sem hér setjum vel deiliskipulagsvinnu og við vitum alveg að hún fer bara í ákveðna maskínu vinnu og það er þar sem vantraustið liggur svolítið. Af því að þetta er ekki bara eins og hver önnur deiliskipulagsvinna. Þetta er líka þessi stóra sýn og þessi sátt það hvernig heiðmörkin á að vera í framtíðinu leið og við viljum öll vernda og ég tek undir það. Ég held að sé enginn í þessari umræðu sem vill ekki vatnið okkar sérstaka hið allra besta í því hvernig maður fann að persónu gera vatnið, það er kannski ekki alveg rétt.
málfræðilega, ég fæ örugglega ákúrur hérna frá öðrum borgarfulltrúa, en ég tek undir þetta og ég bara fagna því að það sé sáttatónn og heildarsýn. Takk fyrir það. Þá hefur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég er bara glöð að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir tekur vel í þetta. Ég held að við eigum öll einhvern veginn að vera á sáttastaðnum í þessu flókna máli. Nóg er nú flækjurnar. Heilbrigðiseftirlitið krefst þess að þessi girðing komi. Við getum mögulega ekki stoppað það, en þá er það okkar að bregðast við. Ég held að við eigum að vera. Deiluskipulagið er auðvitað eins og borgarfulltrúinn sagði, ákveðin svona markviss hröð vinna, vonandi hröð. Það hefur strandað hins vegar ansi oft hingað til. Þannig ég held að það sé mjög mikilvægt núna að við styðjum við þá vinnu og reynum að koma í eitt skipti fyrir öll á deiluskipulagi fyrir þetta svæði. Því það hefur í rauninni svona verið hafið en einhvern veginn ekki náðst að klárast. Þannig að ef við fylgjum þessu vel saman eftir þá held ég að það sé líklegra að við náum í höfn og vonandi með þá eitthvað deiluskipulag sem við getum öll verið stolt af og aðilar geta haldið áfram og unnið samkvæmt. Þá er borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir lokið að svara andsvari og telst þá andsvörundu þessari ræðu lokið og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur, það er búið að fara frekar ítarlega yfir þetta mál en það er ennþá eins og það sé einhver upplýsingaóreiða hérna í salnum. Bann við umferð bíla er ekki eitthvað sem stendur til í sumar. Það sem er yfirvofandi í sumar er stækkun á girðingarsvæði í kringum brunnsvæði Veitna að kröfu Heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur sem Veitur telja sér ekki stætt á að ganga gegn. Hitt málið er áætlun Veitna að takmarka bílaumferð Heiðmörk, sérstaklega gegnum akstur. Það mál er enn í undirbúningi og hefur ekki verið útfært. Engar hugmyndir liggja ennþá fyrir þá hvar bílastæði yrðu staðsett, hvaða nýju stígar yrðu lagðir eða hvernig þetta yrði almennt séð framkvæmt. Og það væri náttúrulega töluvert auðveldara að ræða þetta mál ef að það væri komið á það stig að það væri einhverjar tilteknar útfærslur komnar sem hægt væri að hafa skoðun á, af eða leggja til breytingar á. Þetta seinna mál er ennþá á undirbúningsstigi og það mun vera haft samráð við íbúa og hagaðila í því ferli. En fólki líður eins og það sé bara að gerast núna án samráðs vegna þess að breytingin á girðingunni er yfirvofandi og fólk væntanlega er eitthvað ruglast á þeim málum. Það liggur væntanlega misskilningurinn. Að auki vil ég fagna áhuga Árelíu Eydísar Guðmundsdóttur á því að fara lýðræðislegar leiðir í að útkljá þessa deilu. En sú aðferð sem borgarfulltrúi lýsti í ræðu sinni er ekki stýrihópur allra flokka eins og lagt til í tillögu Framsóknar, heldur svokallað borgaraþing eða citizen assembly á ensku, með leyfi forseta, sem borgarfulltrúar fengu einmitt góða kynningu á námskeiði í síðustu viku á vegum We Do Democracy frá Danmörku. Núna er í undirbúningi borgaraþing sem við munum leitast við að fylgja allavega mestu reglum borgaraþing hjá OECD, en í því eru slembivaldir íbúar til að komast að ráðgefandi niðurstöðu aðkallandi mál. Til stendur að velja umfjöllunarefni næsta borgaraþings á fundi stafrænsráðs en höskuldarviðvörun með leyfi forseta, spoiler alert. Sú tillaga sem að líklega muni verða valin er umræðuefni hvernig verður Reykjavík kolefnislaus borg, þar sem að umræðunni verður skipt í 4 flokka. Sennilega er það ferli bæði komið of langt til að skipta kúrs og málið Heiðmörku sennilega ekki komið nógu langt til þess að skipta kúrs. Nú mun vera farið í samráðsferli hugsanlega breytingar á skipulagi Heiðmerkur eins og komið fram, þar sem talað verði við íbúa og hagaðila og reynt að finna ásættanlega lendingu. Ef það tekst ekki, þá er alls ekki loku fyrir það skotið á næsta borgaraþing sem vel gæti orðið seint á þessu ári eða snemma á næsta, gæti farið í að ræða Heiðmörku eða eitthvað annað mál sem væri meira aðkallandi á þeim tíma, við vitum það ekki. En mér finnst það frekar fráleitt að senda Veitum þau skilaboð að við treystum þeim bara alls ekki fyrir því að eiga í þessu samtali áður en það reynir á það. Og já, mér finnst það bara svolítið skrítið að fyrirfram. Þetta er ekki eins yfirvofandi fólk virðist vera að halda.
Vatnsvernd ótrúlega mikilvægt sjónarmið, ég held við séum öll sammála það. Og því fylgir ein mikilvægasta ábyrgð sem okkur fólgin í borgarstjórn og sem veitur annast fyrir okkur. Sem ekki bara snúa að þörfum Reykjavíkur og höfuðborgarsvæðisins í dag, heldur bara snúa beint að framtíðar velsæld svæðisins til árhundraða. Við getum ekki tekið þá ábyrgð af léttúð, það að slá til höndunum og segja hvað nú ekki svo sennilegt. Það er bara, ég myndi ekki vilja vera sú borgarstjórn sem tók það ákvörðun með þetta hlýtur nú að vera í lagi ef að eftir 20 ári eða 50 ári eða eitthvað færi bíll út á sporinu og eyðilegði allt til árhundraða. Bara pössum okkur á þessu. Ég samt alveg sammála því. Hitt sjónarmiðið líka rosalega mikilvægt. Heiðmörk mjög mikilvægt útivistarsvæði. Við viljum að það geti nýst sem flestum áfram. Hún falleg, hún aðgengileg, hún nálæg, þetta í raun einstök útivistarperla bara á Íslandi. Og það mikilvægt að við eigum þetta samtal af virðingu og skilningi. Við reynum að finna lendingu sem virkar til að samræma þessi sjónarmið. Að við hljótum að geta tryggt vatnsvernd og vatnsöryggi en samt búið þannig það að aðgengi að þessu útivistarsvæði sé ennþá gott. Og jafnvel þó það takist á endanum ekki að finna slíka málamiðlun, þá það alltaf þess virði að taka það samtal af bara yfirvegun og vinsemd og virðingu. Við vitum ekki ennþá hvernig væri hugsanlega hægt að útfæra þessar breytingar sem að veitur telja nauðsynlegar til að takmarka skerðingu á aðgengi. Og það ótímabært að gefa sér að þær útfærslur hljóti að vera í verstu mögulegu útfærslu eða gefa sér að þær verði án samtals eða án samráðs eða að það samtal hljóti að verða hryssingslegt og leiðilegt og engin hlust á neitt. Það ekki búið að eiga þetta samtal, við skulum ekki gefa okkur fyrirfram að það fári til skurð. Ég held að við ættum að sjá hvernig þetta gengur, þetta samtal, og hvernig útfærslur að hugmyndum verða áður en við hlaupum til og tökum þessa vinnu inn í pólitíkina. Auðvitað það mögulegt að á endanum reynist það nauðsynlegt og þá bæði stýrihópur og borgaraþing bara mjög hugsanleg næstu skref ef að þannig fer. Við munum auðvitað þurfa á endanum að samþykkja eða ekki samþykkja hvaða breytingu á deiliskipulagi sem úr verður. Það kemur alltaf á endanum til okkar, það snýst aðallega það hvernig ferlið verður. Akkúrat núna erum við ekki komið þangað. Og ég held að við ættum að minnsta kosti að sjá hvernig þetta samráð gengur, hvernig einhver drög að útfærslum koma til með að líta út áður en við gefum okkur þetta mál sem komið út í skurð. Mér finnst það eiginlega með fullri virðingu pínu óábyrgt af borgarstjórn að tala fyrirfram eins og þetta mál sé bara orðið ónýtt og komið út í skurð og við verðum bara að hlaupa til og grípa það. Kannski verðum við að grípa inn í, förum ekki einhverju fáti að gera það fyrirfram áður en þau sem eru að vinna málið fá einu sinni möguleika á að reyna það. Það mikilvægt að draga þetta mál upp úr skotgröfunum og finna lausn sem virkar. Ég held að núverandi ferli geti fundið út úr því. Ég vil að minnsta kosti leyfa því að reyna, en það auðvitað bara eins og ég segi, kannski gengur það ekki og þá bara tökum við á því og finnum eitthvað út úr því. En eins og ég segi, ákveðum það ekki áður en að það fær einu sinni séns. Þá borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu. Mér langaði að spyrja þar sem hann eftir að ákveða hvar stígar liggja og hvað göngulegir eiga að vera og fara í allt þetta samtal framtíð Heiðmerkur, hvort það væri ekki eðlilegt að við sem kjörnir fulltrúar komum þá að því að móta þá stefnu og framtíðarsýn sem við sem kjörnir fulltrúar og þá fulltrúar almennings til að taka ákvarðanir í þessum sal hvort það var ekki eðlilegt að við kemum málinu og svo hvað varðar borgarþing því borgarfulltrúinn sagði að það með leyfi forseta að það væri hægt að halda borgarþing þetta mögulega snemma næsta ári en samkvæmt reglum Reykjavíkurborgar þá höldum við ekki borgarþing á kosningaári þannig að það verður ekki hægt. Þannig að ef við ætlum að halda borgarþing þetta nú þá þurftum við að gera þessu ári og það væri kannski bara eitthvað sem til þess að huga að halda borgarþing næsta þetta mál og þetta áreiðandi þrátt fyrir að borgarfulltrúinn segir þessi ekki áreiðandi og þess vegna langar mig að spyrja líka hvort það sé ekki búið að kaupa girðingar fyrir þetta svæði og myndi borgarfulltrúinn þá ekki telja frekar áreiðandi að við séum að móta framtíð sínu svæði þegar það búið að ákveða það að setja upp girðingar þarna.
Þá borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Já, fyrsta lagi, eins og ég segi, girðingarnar eru yfirvofandi, það samkvæmt kröfu heilbrigðiseftirlitsins, þetta sami ruglingur ég var að tala áðan, þetta ekki það sama og framtíðarsýn á svæðið. Það tvö ólík mál, annað hægt að eiga samráðum, hitt bara heilbrigðiseftirlitið með skýra kröfu sem að veitur telja sig verða að hlýða. Hitt, reglurnar borgarþing segja að við höldum ekki borgarþing eftir 1. febrúar á kosningaári, þannig að það möguleiki að halda það á næsta ári. Og þetta auðvitað í skipulagsferli við þessi kjörni fulltrúar eða minnstakosti kjörni fulltrúar sem í umhverfis- og skipulagsráði til dæmis munu geta haft aðkomu að þessu máli og munu örugglega geta fengið kynningar á því eftir því sem því framvindur. Ég veit að það verður tekið til umræðu í umhverfis- og skipulagsráði í fyrramálið og við munum á endanum alltaf þurfa að taka ákvörðun það í umhverfis- og skipulagsráði og svo væntanlega í borgarráði eða borgarstjórn í framhaldinu ef þetta verður þannig, ef það væri á þeim skala það ágreiningur það. Þannig að, eins og ég segi, það verður einhver pólitísk aðkoma og svo þetta getum við haft mögulega aðkomu sem íbúar gegnum samráðsgátt og slíkt. Þá borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrst fyrir leiðréttinguna á borgarþinginu. Myndi það væri ekki á kosningaári en það kannski akkurat einhver 2 mánaða gluggi til þess að halda borgarþing. En mér langaði þá að spyrja hvort að borgarfulltrúnum finnst þetta ekki eðlilegt að kjörnir fulltrúar komi þá einmitt að framtíðarsýninni og mögulega að við séum að ræða þótt að sé ekki beint hluta þessar tillögu hvort með í samtali við veitur hvort það sé hægt að fara í það að taka upp vatn annars staðar til framtíðar og svona sjá hvernig við viljum nýta svæðið af því að þetta mikilvægt svæði og þetta hitamál hjá fólki og mér finnst að við sem kjörnir fulltrúar eigum að koma meira að málinu vegna þess að við erum kosin hérna inn til þess að vera málsvara almennings hvort það sé ekki eðlilegt að við séum að koma ríkari hætti inn í þetta mál af því við höfum kannski verið haldið svolítið fyrir utan við það og í stjórn Veitna sitja ekki kjörnir fulltrúar, það algjörlega ótengt borgarstjórn þannig þótt þessi fyrirtæki eigu Reykjavíkurborgar hvort að borgarfulltrúnum finnst ekki eðlilegt að það sé aðeins meira lýðræðislegt samtal framtíð Heiðmerkur. Þá borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, já, eins og ég sagði, ég fór yfir í fyrra svari, þá eru kjörnir fulltrúar í umhverfis- og skipulagsráði og munu hafa aðkomu að því þar. Það eru líka kjörnir fulltrúar í borgarráði og í borgarstjórn, skilst mér, ef til kemur að máli færi í umræðu þar. Það ætti þetta í umhverfis- og skipulagsráði í fyrramálið, það mun örugglega vera hægt að taka það aftur til umræðu til að sjá hvernig því vindur fram. Við erum með borgarfulltrúa í stjórn Orkuveitunar sem mér skilst að fái alveg stundum að tjá sig málefni Veitna sem að koma á þeirra borð og eins og ég segi, við munum alltaf á endanum þurfa að samþykkja eða ekki samþykkja þetta sem skipulag. Það líka samt vert að halda því til haga að þegar að kemur að vatnsvernd þá það tiltölulega mikið sérfræðiverkefni sem á kannski meira skylt við bara faglega vinnu heldur en pólitíska ákvarðanatöku og það skiptir svolítið máli að við erum með helstu sérfræðinga landsins í vatnsvernd sem vinna hjá Veitum við að passa upp á þessi mál. Og ég myndi ekki, auðvitað viljum við hafa afskipti eða þannig að við viljum ekki taka þetta of mikið inn í pólitíkina frá fagmennskunni. Þá borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið við að svara andsvari öðru sinni og næstu til að veita andsvar borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ég þakka borgarfulltrúnum Alexandru Brím fyrir sína ræðu en ég velti fyrir mér í ljósi umræðu lýðræðislegu vegferðina í þessu. Borgarfulltrúi Árelía Eydís talaði hér að það væri náttúrulega sniðugt að draga fólk fyrir að þessari umræðu og ég velti fyrir mér hvort það sé ekki lýðræðislegra fyrir þessa vegferð að stýrihópur allra kjörinna fulltrúa í stað þess að framselja þetta í hendur Veitna sem að ég ekkert alveg stórkostlega galið að ímynda sér að ekki kannski fullkomlega hlutdrægir þegar það kemur að því að fara að koma með fyrstu drög að deiliskipulagi. Þá borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, ég held að það væri
martröð að ætla að reyna að semja deiliskipulag í 8 manneskja stýrihópi. Það fagleg vinna sem að þarf að eiga sér stað og bara, ég veit ekki hvernig þetta geta gerst með góðu móti. Ég ætla samt að segja að veitur þeim falið mjög mikilvæg ábyrgð á vatnsverndaröryggi og þeir verða að taka það alvarlega. Ég held samt að ég trúi þeim alveg þegar þau segist alltaf eiga gott samráð og ég tilbúin að sjá hvernig kemur út úr þessu. Það hins vegar alveg rétt að við viljum fá góða lendingu fyrir bæði þessi sjónarmið og ef að það gengur ekki þá eru alveg aðrar leiðir sem við getum þá farið í kjölfarið. Mér finnst ekki að það er að gera það fyrirfram, því að ef við myndum farið það núna án einhverja forsendna eða draga tillögum þá getur það farið bara víðan völl án nokkurs grundvallar eða faglegs undirbúnings og ég held að það myndi bæði tefja rosalega fyrir þessu og bara rugla alla umræðu. Ef að við ætlum að fara í einhver önnur úrræði til þess að finna út úr þessu þá ætti það held ég að gerast þegar það væri búið að reyna þetta að minnsta kosti. Þá borgarfulltrúinn Alexander Briem lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ég þakka borgarfulltrúnum Alexander Briem fyrir sitt svar. Verkefnið var náttúrulega það, eða tillagan gengur út á það að móta framtíðarsýn fyrir heiðumerkursvæðið og svo sem ekki það að við værum að móta deiliskipulagstillögu, þannig að ég vildi bara koma því á framfæri en ég held að einmitt stýrihópur með fulltrúum allra flokka myndi geta leitt af sér vinnu sem að myndi nýtast bara mjög vel í deiliskipulagsvinnu hjá Veitnum sem sagt þegar hún myndi þá liggja fyrir. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Alexander Briem. Já, forseti, eins og ég segi, ég held að við eigum bara að leyfa umhverfis- og skipulagssviði og Veitum og þeim aðilum sem eru til samráðs að vinna drögin að deiliskipulagi. Umhverfis- og skipulagsráð mun augljóslega hafa aðkomu að þessari vinnu og geta haft aldrei yfirsýn það. Þar eru fulltrúar allra flokka enda það með fullnar afgreiðsluheimildir. Ég sé ekki að það sé nauðsynlegt að draga þetta inn í einhver alveg sérstaka típu af stýrihóp. Ef að þetta ferli gengur ekki eða verður ennþá mikill styr það þegar að það er eitthvað að nálgast einhverja niðurstöðu, þá gæti alveg verið að ættum að fara eitthvað aðra leið, en þá myndi mér frekar hugnast einhvers konar borgaraþingsleið eða samræðukönnunarleið eða eitthvað slíkt. En eins og ég segi, brennum þá brú þegar við komum að henni, eins og djókið segir. Þá andsvörum lokið undir þessar ræðu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér talar fólk dálítið eins og það hafi ekkert gerst í þessu máli og allt ferli sé bara framundan, allt samráð af hálfu Veitna og samtal og við séum svo stutt komin í þessu ferli. Sko, skipulagslýsingin var ekki sett inn í samráðsgátt fyrir bara núna fyrir örfáum dögum síðan. Þannig að þegar borgarstjóri segir að verkefni sé farið af stað og það sé skrítið að hætta við og farið með það einhvern annan farveg, þá er það nú ekki mikill skaði skeður þó að þessu sé kippt tilbaka. Það var frétt núna bara 30. maí á vefsíðu borgarinnar að lýsingin væri farin inn. Ég átti fund með forsvarsmönnum Veitna fyrir áramót minni mig, skógræktinni síðasta haust. Þetta búið að vera samtal mánuðum saman og ég gef lítið fyrir það þegar því haldið fram að við að gefa einhvern veginn bara sko, að við eigum ekki að vera að hugsa þetta mál vegna þess að Veitur eigi að fá betra tækifæri til þess að eiga í samtalinu við skógræktina og aðra hagaðila. Ég ætla bara að vera dálítið hreinskilinn hér. Mér finnst að Veitur hefðu getað staðið sig mun betur í því að skilgreina vandamálið, skilgreina áskorunina, hvers vegna þarf að ráðast í þessar breytingar og tryggja betur öryggi vatnsbólana og fá fólk í lið með sér.
þeim hefur bara einfallega ekki tekist vel upp. Og nú eru hérna opnir fundir í Norræna húsinu og greinaskrif í blöðum og fjölmiðla umfjöllun málið og það að vegna þess að Veitum hefur ekki tekist nægilega vel upp. Við höfum fengið kynningu á þessu í borgarráði, hvað Veitur vilja og þau lýsa því að þau ætli sér að gera það og það er alveg rétt að það er krafa frá heilbrigðiseftirlitinu út frá reglum og vatnsverndina, gott og vel. Og það þarf að gera það þarna meira land og ég veit að það í hlutfallinu við stærð heiðmerkur þá er þetta ekki mikil breyting í prósentum en þarna fara falleg svæði þá frá almenningi og inn fyrir girðingu en og svo er það stóra verkefnið að banna bílaumferð alfarið og það er bara risastórt mál og þeim hefur ekki tekist að sannfæra hagaðila eða almenning það hvernig þetta á að vera. Þau hafa ekki sýnt á spilin hvað eiga bílastæðin að vera, hvernig á almenningur að geta notið heiðmerkur þegar við erum búin að banna alla bílaumferð. Hér hefur aðeins verið talað það að það megi koma almenningssamgöngum þarna upp eftir. Sko hvað er fólk að tala Ef það á að banna fólki að keyra litla fjölskyldubíla þarna inn á að leyfa strætó að keyra inn í heiðmörkina með alla sína tanka. Eða eiga það að vera rafskutlur einhvers konar eða rafstrætóar. Af hverju má þá ekki vera bara á rafmagnsbílum? Hvar er meðalhófið í þessu? Hvar eru útskýringarnar á nauðsyn þess að gera þetta? Og þetta er það sem að gagnrýni mín gagnvart Veitum stendur á þessu. Þeim hefur ekki tekist að draga upp ástæðurnar og sýna síðan á spilin. Þau segja við ætlum að loka, við viljum það, en þau sýna ekki hvað á að koma í staðinn. Og ég held við verðum bara að vera hreinskilin þótt að þetta sé fyrirtæki sem í eigu Reykjavíkurborgar að mestu leyti, þá verðum við sem kjörnir fulltrúar að vinna fyrir almenning og almannahagsmuni. Þau eru að standa sig vel hjá Veitum í því að tryggja gæði vatnsbólana. Það er líka þeirra hlutverk. Og eðlilega vilja þau loka þetta allt saman af vegna þess að það er þeirra ábyrgð ef að það verður þarna slys. Þannig að við leggjum til að það verði settur á fót pólitískur stýrihópur og það er rétt sem kom fram hér í máli borgarfulltrúa Magneu Gná Jóhannsdóttur að það er löngu tímabært að setja faglegar stjórnir, pólitískt skipaðar af Reykjavíkurborg yfir dótturfyrirtæki Orkuveitunar að þegar í dag er þetta bara handahófskennt hvernig valið í stjórninnar. Og það er ekki gott. Ég hugsa að þetta mál væri ekki á þessum stað ef það væri pólitískar stjórnir yfir Veitum og dýpra samtal almannahagsmuni. Og við verðum að vera óhrædd að gagnrýna okkar eigin fyrirtæki þegar við teljum að þeim hafi ekki tekist nægilega vel upp. Þau eru öll að vilja gera þetta vel, en þeim hefur ekki tekist að gera þetta eins og þarf að gera það. Og þá þurfum við að taka skref tilbaka og ég, Alexandra Brím, borgarfulltrúi, nefndi áðan að það væri misskilningur það að þetta var einhvern veginn alltaf bresta á og það ætti að fara að loka fyrir bílaumferð bara núna í sumar, gott og vel. Þetta hangir auðvitað allt saman. Þetta er eitt risastórt plan það. Hvernig ætlum við að eiga saman þetta fallega svæði sem á sér mjög langa sögu og tugir félagasamtaka og þúsundir einstaklinga hafa farið þarna og plantað í gegnum áratugina og mér finnst bara að við vera að kasta til höndunum og mér finnst fælni hjá meirihlutanum og einhver ótti við að taka bara ábyrgð á því hvernig þetta verður með því að segja nei, látum bara þennan embættismannahóp stýra þessu og svo kemur bara einhver niðurstaða og þá eru við bara laus við það að þurfa að axla ábyrgð á stefnunni. Og mér finnst það bara lágt. Ef við förum og stofnum þennan stýrihóp þá getum við farið í það að kalla til sérfræðinga, fengi sviðsmyndir, hvað kostar að færa Milljúnlækjar upptökusvæðið upp í Vatnsendakrika, þar sækir Kópavogur sitt vatn. Þetta er sama vatni, það rennir niður á við og í Milljúnlæk er það sótt. Kannski er það fórnarkostnaður sem við viljum
til þess að tryggja betra aðgengi almennings að Heiðmörk. Fáum sviðsmyndina, fáum áhættugreininguna, fáum lýðheilsumatið, fáum samtalið við íbúa. Stýrihópurinn getur lagt til lýðræðisferli sem að getur verið rökræðukönnun eða borgaraþing eða einhvers konar lýðræðisleikfimi sem að laðar fram raunverulegar hagsmuni og skoðanir og vilja. Á endanum getur vel verið að svo sviðsmynd sem að Veitur að stilla upp og kynna hagaðilum, að hún verði ofan á. Kannski þetta svæði bara svo viðkvæmt og við verðum að nota öll vatnsbólin og áhættumatið sýni að það sé ótækt og kæruleysi af okkur að leyfa bílaumferð og svona mikla umferð fólks inn á svæðið. En þá hefum við allavega unnið vinnun okkar. Og mér finnst það ferli sem að verið að leggja upp af meirihlutanum, mér finnst það ekki bera það með sér að við séum að nenna að vinna vinnun okkar og almenningur á bara betra skilið af því að þetta merkilegt svæði og mikilvægt. Það eru 500.000 heimsókna á ári, lágmark, og eflaust hefur þeim fjölgað. Og í allir þessari umræðum skipulagsmál, þar sem við erum að tala það að grænu svæðin séu á undanhaldi og hvað þau skipti ofboðslega miklu máli, að við fáum getum hort út í náttúruna og andað á okkur hreinu lofti og notið kyrrðarinnar, öll umræða geðheilbrigði og samveru fjölskyldunar og allt þetta. Þegar þetta að stýrir umræðan skipulagsmál og húsnæðismál mánuðum saman, þá meirihlutinn hér bara tilbúin að segja, nei, heyrðu, við ætlum bara að láta verkfræðingarna hjá Veitum og sérfræðingarna hjá Heilbrigðiseftirlitinu og hinn og þessa sem aldrei þurfa að horfa í augun á kjósendum, við ætlum bara að láta þá ákveða þetta. Ég ætla ekki að gefa mér neina niðurstöðu í þessu. Mér finnst vatnshagsmunirnir auðvitað trompa þeir allt, að sjálfsögðu. Á endanum gera þeir það. Fáum bara gögnin og vinnum vinnuna. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og 3 hafa óskað eftir að koma í andsvar og fyrst til að veita andsvar borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, nennum að vinna vinnuna, segir borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Hann nennti því greinilega ekki, þar sem að í ræðu viðkomandi borgarfulltrúa kom fram að hann hefði tekið marga fundi og talað við marga og setið alls konar skýrslur en ekkert kom út úr því, ekki neitt. Ekki nokkur skapaðar hlutur. Hvar var lýðræðisástin? Hvar voru samráðsfundirnir? Hvar var upplýsingagjöfin til borgarstjórnar þá? Ekki neitt. Þannig að ég held að borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson þurfi svolítið að líta í eigin barm þegar hann talar um það að einhver eigi að nenna að vinna vinnuna sína. Hér lögð fram skipulagslýsing, hér lögð fram drög að skipulagsferli, hér lögð fram akkurat skýrt ferli. Undirbúningsvinnan hófst vissulega í október á síðasta ári. Í nóvember í síðasta ári voru fundið með hagsmunaaðilum. Þetta liggur fyrir. Þetta það sem að ferli sem að borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lagði til sjálfur og núna að gagnrýna aðra fyrir. Það borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, þetta hárrétt. Þess vegna ég að nefna það hér að það samráðsferli sem að ég lagði upp með að Veitur ættu að fara í, eiga gott og djúpt samtal við hagaðila, draga upp hver áskorunin væri og vinna málið áfram þannig, það mistókst. Þeim hefur ekki tekist að ná samstöðu hvert á að stefna og við erum á þessum stað hér í dag. Þess vegna ég að segja og benda á það, við þurfum að taka þetta upp úr þeim hjólförum sem að málið komið í, af því að sú leið sem var farin og ætlunin að halda bara áfram með hér á hálfu meirihlutans,
hún ekki að ganga. Þannig að eðlilega var rétt að gefa Veitum tækifæri til þess að eiga í þessu samtali, kynna þau áform sem að þau töldu að þurfti að ráðast í og vinna málið þannig, sjá hvort það yrði ekki sátt um það, en það greinilega tókst ekki. Þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn, akkurat, hér kristallast þá það að Einar Þorsteinsson taldi það hlutverk Veitna að tilkynna og vera í forystu fyrir þessu. Hins vegar það þannig að það skipulagsráð, umhverfis- og skipulagsráð sem í forystu fyrir þessu. Við erum búin að leggja niður sýn fyrir heiðmörkina í aðalskipulagi. Við erum núna einu sinni að byrja deiliskipulag. Það enginn annar sem gerir deiliskipulag fyrir Reykjavíkurborg. Það Reykjavíkurborg sem deiliskipuleggur sitt svæði. Það ekki hægt að setja það á ábyrgð annarra einhverja fyrirtækja að vinna þá vinnu fyrir okkur. Það búið að stofna vinnuhóp sem fer fyrir þessari vinnu og það auðvitað Reykjavíkurborg og skipulagsfulltrúi sem stýrir þeirri vinnu. Auðvitað Veitur í honum, auðvitað skógræktin í hópnum, auðvitað heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur í hópnum. Þetta fólk sem við setjum til verka á grundvelli þeirra stefnumótunar sem við höfum samþykkt. Þannig vinnur Reykjavíkurborg. Við fáum drög úr þessari vinnu og við munum taka hana til umræðu. Og ég efast ekki að hún verði tekið til umræðu margoft á vettvangi umhverfis- og skipulagsráðs. Hún mun verði tekið til umræðu í borgarráði, hún mun fara í almennt samráð og það alvarlegt ef borgarfulltrúar áttar sig ekki á ferli svona mikilvægs máls. Og ég held að það sé afhjúpast hér í dag. Þá borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég átta mig nákvæmlega hvernig ferli þetta mál á að vera og hvernig það hefur verið. Fyrsta skrefið í þessu var að Veitur ættu í samtali við hagaðila til þess að kynna undanfara þeirra formlegu stjórnsýslu meðferðar með breytingu á deiliskipulagi sem var að sjálfsögðu kemur framhaldi af því samtali. Ég veit ekki betur en að Veitur sé að borga þetta deiliskipulag og þau hafa afar sterka rödd við borðið í embættismannahópnum sem að þið ætlaði að láta leiða þetta ferli. Ég hef áhyggjur af því að þar verði hagsmunir almennings og rödd almennings ekki nógu hávær að við sjáum hvaða viðbrögð þetta hefur hlotið út í samfélaginu. Og ég held að það sé bara gagnlegt fyrir okkur öll að axla ábyrgð á hlutverki okkar hér sem borgarstjórn og taka máli til dýpri umræðu, kalla fram frekari sviðsmyndir það hvernig hægt að tryggja bæði vatnsvernd og lýðheilsu borgarbúa með greiðu aðgengi að heiðmörk. Það borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og næst til að veita andsvar borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, núna erum við með skipulagslýsingu í kynningu og núna erum við raunin að hefja samráðsferli þetta mál, það að segja til framtíðar litið og nú gefst íbúum tækifæri til að skila athugasemdum. Ég hef fullan skilning fyrir því að það hafi ekki alveg allir íbúar yfirsýn yfir það að Veitur hafa farið út með ákveðna hugmyndir til framtíðar en það ekki búið að klára það, það ekki búið að ákveða það. Nákvæmlega hvernig það verður og það verður gert í þessari vinnu. Ég get alveg tekið undir það að upplýsingagjöf og svona samtal hefði mátt verið betra í þessu máli, einhverju marki og við höfum líka alveg fundið fyrir því það þjónustusamningur heiðmörk milli Veitna, Reykjavíkurborgar og skógræktarinnar og á þeim vettvangi átti í rauninni að tala hvernig svæðið notað og við upplifum svolítið vöntuna á betra samtali þar þannig að það alveg þannig að þessu samtali hefur verið ábótavant í ýmsar áttir. Við ætlum að taka utan þetta mál og byrja því sérstaklega á morgun og svona ræða málið, reyna að fá fram svör og það snýst þessa girðingu sem í sumar. En deiliskipulagsmáli í mjög skýrum farvegi. Það á að ræða alls konar lausnir. Það á að ræða rafbíla. Það verið að gera áhættumat til þess að athuga hvað mesta ógnin, hvað mesta hættan til þess að þrepaskipta aðgerðunum og bara ræða fjölbreyttarlausnir. Það ákveðinn vinnuhópur þar að baki sem getur rætt ýmislegt og hefur fullt umboð til þess. En ef það ástæða til að stíga niður með svona hópi sér meir þá alveg hægt að gera það. Ég held bara að sá tímapunktur sé allavega ekki núna. Forseti minni borgarfulltrúa að virða tímamörk.
Þá er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ég vil þakka Dóru Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúa fyrir að taka undir með mér það að samtalið hafi ekki verið nægilega gott vegna þess að mér heyrðist hér áðan á öðrum borgarfulltrúum að þetta væri bara allt í fínum málum og samtalið væri allt saman framundan. Ég heyri það að tillaga Framsóknar mun ekki verða samþykkt hér í dag en hvetu til þess að meirihlutann til þess að taka þá málið ítarlega fyrir í umhverfis- og skipulagsráði og tryggja það að það verði unnin greining á því hvaða sviðsmyndir eru mögulegar til þess að tryggja aðgengi almennings að Heiðmörk og hugsanlega koma í veg fyrir það að það þurfa að banna alfarið allan akstur inn í mörkina af því að það bara gefur auga leið að það myndi rýra þetta útivistarsvæði gæði þess mjög fyrir borgarbúa og það væri bara mjög sorgleg staðreynd og niðurstaða. Það er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og næst til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Já, forseti, ég bara vona að ég hafi ekki verið óskýr í máli mínu hér áðan. Þegar ég segi að þetta mál sé í farvegi, þá er sá farvegur auðvitað hjá umhverfis- og skipulagssviði fyrst og fremst og hjá þessum starfshópi sem hefur verið skipaður en augljóslega undir forsjá umhverfis- og skipulagsráðs. Og ég fæ ekki með nokkur móti skilið hvernig það er einhvern veginn að afsala sér ábyrgð eða bara láta embættismennina klára þetta og við þurfum ekkert að pæla í þessu ef þetta er bara í þeim farvegi sem við völdum pólitískt, þar sem að pólitískt ráð hefur yfirumsjón, þar sem að við munum á endanum alltaf þurfa að annaðhvort samþykkja eða ekki samþykkja útfærsluna og þar sem að, eins og ég sagði aðan, ef að kemur í ljós að þetta bara gengur rosalega illa og það er engin sátt, þá erum við augljóslega opin fyrir því að prófa aðrar leiðir. Ég tek líka alveg undir það eins og Dóra Björt hérna áðan að samtalið hefur ekki verið nógu gott og þetta er komið í einhverja leiðenda skotgrafir og við augljóslega hefðum við átt að fá betra samtal á Norrannahúsinu daginn en mér finnst óþarfi að fara með þetta á þennan við akkurat núna. Þá er borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég er bara þeirrar skoðunar að málið sé það stórt að það eigi ekki bara heima í umhverfis- og skipulagsráði. Það er bara mín skoðun og okkar í Framsókn. Ég tel mig vita það að verkefni hópsins, vinnuhópsins sem er að vinna þetta með fulltrúum allra þessara aðila sem við höfum verið að ræða hann hefur ekki það verkefni að kanna sviðsmyndir það hvort það sé skynsamlegt að færa vatnsupptökusvæði til þess að tryggja aðgengi, fara með úr Myllulæk upp í Vatnsendakrika og svo gerist tæknilegur og meta kostnaðinn eða ábatan af því og og þá spyr ég hvar á slík vinna að fara fram? Mun hún fara fram í umhverfis- og skipulagsráði og af hverjum og hvernig, hver ber upp slíkar tillögur eða stendur það kannski ekkert til? Þá er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvar og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Já, forseti, ég kannski bara ítreka það sem ég sagði hérna áðan að í umhverfis- og skipulagsráði eru fulltrúar allra flokka og það er Framsókn þetta í sjálfsvald sett hver væri þeirra fulltrúi þar inni ef þau vilji, til dæmis ef borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson vil ræða þetta þar inni þá gerir ég ráð fyrir því að hann geti komið því fyrir að hann væri fulltrúi Framsóknar þar. Það er augljóslega þannig að það er umhverfis- og skipulagsráð sem er ráðið okkar sem pælir í deiliskipulögum og skipulagsbreytingum og mál þaðan geta endað í borgarráði ef þau eru í ágreiningi. Þannig að það væri umhverfis- og skipulagsráð sem myndi taka frumkvæða því að biðja einhverjar ákveðnar sviðsmyndir eða einhverjar ákveðnar útfærslur eru skoðaðar. Ég veit ekki hvað annað ráð ætti að fara með það, ég skal alveg taka það inn í stafræna ráðið, mér þetta er skrítið. Það er borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, slík greining er fyrst og fremst hluti af áhættustýringu og fjárhagsleg ákvörðun
og ætti heima í borgarráði eða í sérstökum hópi þar sem að við værum oddvitarflokkana eða helst sem eins og lagt til hér í þessum tillögu okkar að þessi fulltrúar allra flokka og málinu sé aðeins lyft. Og ég bara fullyrði það hér að þessi tillaga ekki sett fram í neinni pólitík. Þetta bara hagsmunagæsla fyrir hagsmunum almennings af því að hér verið að taka risastóra skipulagsákvörðun sem að snertir líf okkar allra. Og við höfum eytt miklum tíma í umræður umhverfismál hér og mér finnst bara eins og það sé verið að reyna að koma þessu í þann farveg að pólitíkin þurfi ekki að axla ábyrgð á ákvörðuninni og niðurstöðunni og mér finnst það ekki gott. Þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið að svara andsvörum sinni og telst á andsvörum lokið undir þessari ræðu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér þykir umræðan hér í dag heilt yfir hafa verið nokkuð góð og mér heyrist við jafnframt vera í meginatriðum sammála grundvallar hugsunina. Þó að einhverjir hér inni reyni jafnvel að ýfa upp ósamstöðuna og reyna að finna fleti sem við getum verið ósammála Mér heyrist við vera sammála að vilja vernda heiðmörkina sem útivistarsvæði til framtíðar en okkur öllum mjög umhugað vatnsbólin okkar og vatnsverndina. Við sjálfstæðismenn við styðjum tillögu framsóknarmanna að hér verði stofnaður stýrihópur framhaldið á málinu. Það var nú einhver fulltrúi meirihlutans sem sagði að það var ekkert að samþykkja slíkan stýrihóp það hann svo þungur í vöfum. Og þá langar maður að vísa á spretthópinn sem skilaði hér tillögum í dag í leikskólamálum og það var sérstaklega það fjallað hvað hann hefði unnið snarpa og röska vinnu. Og ég sé ekki til fyrirstöðu en að þessi stýrihópur geti unnið af nákvæmlega sömu snerpu. Þetta auðvitað pólitísk ákvörðun. Það pólitísk ákvörðun að taka afstöðu til þess hvert við viljum fara með heiðmörk sem útivistarsvæði til framtíðar og það pólitísk ákvörðun að ákvarða hvar við viljum hafa vatnsupptökusvæðin okkar, hvernig við viljum tryggja vatnsvernd fyrir höfuðborgarbúa. Viljum við vernda heiðmörkina sem útivistarsvæði til framtíðar? Ég held að við séum öll sammála það. Viljum við tryggja að heiðmörk verði greiðfært útivistarsvæði öllum, ekki bara einhverjum últrahlaupurum. Ég vona að við séum flest sammála það en ég ekki algjörlega viss. Og svo það pólitíska ákvörðunin, viljum við hugsanlega kosta það til að færa vatnsupptökusvæðið úr Myllulæk í Vatnsendakrika til dæmis. Þetta allt saman pólitískar ákvarðanir og það þýðir ekkert að skila auðu í þessum efnum. Við berum ákveðna ábyrgð og við þurfum að svara því hvað viljum við og hvert viljum við stefna með borgina, með vatnsverndina og með þetta mikilvæga útivistarsvæði. Tillaga okkar sjálfstæðismanna sem liggur hér jafnframt fyrir fundinum, hún pólitísks eðlis. Hún byggir á því að við hér sem pólitískt fjölskipað stjórnvald, sem borgarstjórn Reykjavíkur, tökum ákvörðun það hér á þessum fundi. Sendum frá okkur þá pólitísku yfirlýsingu að við viljum vernda heiðmörkina sem útivistarsvæði til framtíðar, að heiðmörkin verði greiðfært útivistarsvæði öllum og að við bendum á það að tillögur Veitna og Heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur séu of íþyngjandi og þar gæti ekki meðalhófs og við beinum því til umhverfis- og skipulagssviðs að leita verði mildari leiða við deiliskipulagsvinnuna til að tryggja aðgengi að heiðmörk sem útivistarsvæði en vatnsverndina jafnframt. Og ég vona að borgarstjórn hafi hugrekki til að samþykkja þessa pólitísku yfirlýsingu hér á eftir. Þá borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, fyrst vil ég bara þakka fyrir góða umræðu hér í dag. Og svo langar mig að segja að þetta mál okkar í Framsókn snýst ekki hverjir sitji í umhverfis- og skipulagsráði og ég treysti vel fulltrúa Framsóknar í ráðinu til að fylgja málinu eftir þar.
En þetta bara snýst ekki það. Þetta snýst að málið það stórt að það á heima í stýrihóp þar sem að verkefninu lyft upp og sérstakur fókus settur á hvernig við sjáum framtíðarsýn Heiðmerkur. Og fyrst og fremst snýst þetta hagsmuni almennings sem við eigum að vera málsvari fyrir. Við viljum öll að framtíðar kynslóðir geti haldið áfram að heimsækja Heiðmörk og við viljum vernda vatnsupptöku og við þurfum að finna út hvernig þetta tvennt fer saman. Það verkefnið. Og svo langar mig að lokum að koma með breytingartillögu á tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins framtíð Heiðmörkur sem með leyfi forseta hljóðar svo og ég geri ráð fyrir að hún verði send til ykkar í tölvupóst. Tilvitnun hefst. Borgarstjórn samþykkir að við mótun nýs deiliskipulags fyrir Heiðmörk verði lögð rík áhersla á öruggt og greiðfært aðgengi almennings að þessu mikilvæga og rótgróna útivistarsvæði og sem hluti af vinnu við deiliskipulagssvæðisins verði haldið borgarþing framtíð svæðisins. Borgarstjórn telur veitur ekki hafa gætt meðalhófs í fyrirliggjandi tillögum íþyngjandi aðgangstakmarkanir að Heiðmörk. Borgarstjórn beinir því til umhverfis- og skipulagssviðs að kanna mildari og markvissari leiðir verið yfirstandandi deiliskipulagsvinnu sem tryggja bæði vatnsvernd og áframhaldandi aðgengi íbúa höfuðborgarsvæðisins að Heiðmörk. Borgarstjórn telur hugmyndir veitna umfangsmiklar takmarkanir og umferð Heiðmerkursvæði vera of íþyngjandi, þær séu líklegar til að skerða verulega aðgengi almennings og draga úr möguleikum íbúa til útivistar og afnotar af svæðinu. Tilvitnun lýkur. Þá borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskar að veita andsvar. Það borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, nú liggur fyrir breytingatillaga á tillögu okkar sjálfstæðismanna framtíð Heiðmerkur og það sem þessi breytingatillaga felur í sér aðallega að því verði bætt við vinnuna við deiliskipulagssvæðisins að haldi verði borgaraþing framtíð Heiðmerkursvæðisins og ég vildi bara ávarpa að við sjálfstæðismenn tökum vel í þessa breytingu. Það borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir lokið að veita andsvar. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Þögn í salinn. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu þessar tillögur og þar verða teknar saman tillögurnar. Það hefur borist málsmeðferðartillaga að vísa tillögunum frá. Nei, ekki það frá samfélag. Já, og við tökum báðar tillögurnar saman. Þeir sem samþykkja frávísun gefið merki. Og þessi móti kunna vera, já, geggjað. Við ætlum að gera þetta aftur því klukkan svo rosalega lítið. Já, ég ætla að hringja. Ég þetta Björns. Við ætlum að reyna þetta aftur. Borist hefur málsmeðferðartillögum að vísa báðum tillögunum frá og það verður kosið báðar tillögurnar saman. Þeir sem samþykkja frávísun vinsælst gefið merki. Tillögin þá vísa frá með atkvæðum borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokk Íslands, Flokki fólksins og Vinstri grænna og þessi móti voru Sjálfstæðisflokkur, Viðreisn og Framsókn.
þar sem umræða á lið 4 og 5 dróst hefur verið ákveðið að fresta máli 5. Ef enginn hreyfir andmælum ég var ekki varst þú ekki líka búin að segja við mig það ætlaði enginn að fara upp nema Einar í þínum flokk í þessu máli, fórst svo sjálfu upp, þannig að það er ekki alveg eitthvað sem það. Nei. Já, flott. Má ég fá orðið? Já, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Er ég að skilja það rétt að forseti sé að brjóta samkomulag sem hér var gert áðan það að Viðreisn fengi að fara með sitt mál fyrir borgarstjórn í kvöld? Það var náttúrulega kannski ekki beint samkomulag það að þú fengir að taka málið, heldur var ræddi forsætisnefnd saman áðan að það yrði sannlega ekki langar umræður þessum málum og við tókum sameiginlega ákvörðun og þá færi þitt mál á dagskrá. En svo urðu umræðurnar mun lengri þannig að við höfum aðrar upplýsingar núna í höndunum þessum við tekin ákvörðun að fresta málinu. Fundarskjöf. Já. Fundarskjöf. Já. Fundarhlé. Takk.
fundi þá framhaldið í borgarstjórn og næsta mál á útsendi dagskrá er umræða stefnu og áherslu Reykjavíkurborgar í málefnum aldra fólks að beiðni borgarfulltrúa Viðreisnar. Og næsta málskrá er borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, það fer ágætlega á því að hér seint á borgarstjórnarfundi í dag ræðum við það sem gerist seint í lífinu. Það eru málefni aldraðs fólks. Ástæðan fyrir því að ég legg mikla áherslu á að við ræðum þetta mál hér í dag og þykir leitt að við náum ekki að vera fjölskylduvæn vinnustaður akkurat núna, en það skiptir máli að við ræðum aðeins málefni aldraðra akkurat núna. Fyrir sumarfrí því það er ýmislegt upp á borðinu sem ég hef verulegar áhyggjur af og ef áhyggjur að ég komi ekki þeim skilaboðum til skila. Þannig að borgarstjórn er minn lýðræðislegi vettvangur og hann vil ég nýta. En málið er það að stefna að málefni aldraðra Reykvíkinga rann út árið 2022. Áhersluþættir þar voru aukin virkni, innleiðin velferðartækni, aukið öryggi heima við og við endurhæfingu og öflug þjónusta undir vinnuheitinu Maður er manns gaman. Undir þeim kafla er einmitt vísa beint í dagdvöluna á Þóraseli sem er á Vesturgötu 7 og nú stendur til að loka ef marka má minnisblað velferðarsviðs frá 17. mars síðastliðinn en meira það seinna þessari ræðu. Margt var að mínu mati mjög vel gert í þjónustu við aldraða Reykvíkinga á árunum 2018 til 2022 á meðan að stefnan var í gildi enda skýr sýn og stefna grundvöllur fyrir öflugri þjónustu. Má þar sérstaklega draga fram áherslu á virkni og að tryggja vettfang þar sem tækifæri er fyrir samveru kynslóðanna. Afrakstur þess eru meðal annars svokölluð samfélagshús sem nú eru víðsvegar borgina á að mikið framfara skref. Auk þess var innleidd velferðartækni og samþykkt stefna þess efnis. Því ber að hrósa sem vel gert og vil ég sérstaklega hrósa velferðarsviði borgarinnar og velferðarráði fyrir öfluga framþróun þegar kemur að velferðartækni og nýsköpun í þjónustu við aldraða Reykvíkinga. En það er nóg það sem var. Spurningin er svo hvað er í dag og hvað nú? Í samstarfsáttmála núverandi samstarfsflokka segir, með leyfi forseta, við ætlum að styðja við uppbyggingu ríkisins á hjúkrunarheimilum og bæta heimaþjónustu með aukinni heimahjúkrun og dagþjálfun í samstarfi við ríkið. Gott mál, en afar rýrt og efnislítið. Nú höfum við beðið í marga mánuði með að heyra hvað samstarfsflokkarnir ætla að gera í málefnum aldraðra Reykvíkinga, en ekki heyrt neitt, ekki bofs, ekkert gerst í stefnumörkun í málefnum eldra fólks. Hvar er nú áhersla borgarinnar á grunnverkefni sveitarfélaga þegar kemur að þjónustu við aldraða Reykvíkinga? Hvar og hver er staðan hvað varðar upplýsingamiðlun, samþættingu, þróun þjónustu og virkni aldraðs fólks? Hvar stendur Reykjavík í sínu verkefnum og hver er staðan á stefnumótum borgarinnar? Ætla vinstri samstarfsflokkarnir að skila auðu þegar kemur að því að þjónusta aldraða Reykvíkinga. En förum aðeins yfir tölurnar. Í ár er tæplega 14.000 Reykvíkingar 70 ára eldri. Rétt tæplega 90% eldri borgara búa í eigin húsnæði. Þetta eru svakalega háar tölur. Af þessum 14.000 Reykvíkingum eru 4.600 sem njóta þjónustu borgarna. Það eru 32% allra Reykvíkinga sem eru eldri en 70 ára að nýta sér velferðarþjónustu borgarinnar. Þetta er gríðarlega há tala. Í ár er áætlað að 2500 manns njóti heimahjúkrunar og þar af eru 1580 ára og eldri. Og við sjáum á þessum tölum og mörgum fleirum sem til eru í áskýrslum velferðarsviðs að það er verulega stór hluti aldraðs fólks eða aldraðra Reykvíkinga að nýta sér velferðarþjónustuna. Hér er því ekki neina hliðarþjónustu að ræða, heldur grunnþjónustu við stóran hóp Reykvíkinga. Gott er að eldast er aðgerðaáætlun þjónustu við eldra fólk frá 2023 til 2027 og tími þessara áætlunar er hálfnaður. Aðgerðaáætlun stjórnvalda er leiðarvísir sem skapa á framtíðarsýn og leiðir til að bæta þjónustu við eldra fólk.
og að búa til þjónustukeðju og þjónustustig að það taki hnökralaust við hvert af öðru. Þetta er frábær aðgerðaáætlun verð ég að segja og hrósa fyrrverandi Framsóknarráðherranum sem hann lét gera en líka okkar allra besta fólk tók virkan þátt í. Áætlunin er skipt í 5 þætti, hverjum með sínum undirverkefnum. Þessir þættir eru samþætting, virkni, upplýsingar, þróun og heimili. Stöldrum aðeins við, förum aðeins yfir þessi atriði. Samþætting, risamál. Það á að stuðla að samþættri félags- og heilbrigðisþjónustu fyrir fólk sem býr í heimahúsi. Að íbúar upplifa þjónustan styðji við búsetu þeirra heima svo hægt verða að treysta á eitt þjónustuúrræði taki við á öðru þegar þjónustu þörf eykst. Samþætt þjónusta í Reykjavík gengur vel, enda hefur við notið þess að vera eitt það sveitafélag sem hvað lengst hefur haft samþætta þjónustu, heimaþjónustu og heimahjúkrunar. Það hófst árið 2002. En samþætt þjónusta er ekki bara stuðningurinn heim og heimahjúkrun, heldur á hún að tryggja órofna keðju og má þá sérstaklega draga fram mikilvægi þverfaglegra teymisvinnu, heilbrigðis- og félagsþjónustu vegna endurhæfingar og dagdvalar. Og einn mikilvægur þáttur innan þessara aðgerðar er að fleiri eigi kost á dagdvöl og stoppum aðeins þar. Markmiðið þar er að fresta eins og mögulegt er þörf á dvöl fyrir hjúkrunarheimili með því að aðlaga þjónustu dagdvala þannig að hún komi til móts við þarfir eldra fólk sem býr heima og fjölskyldu þess. Og mér langar að fara aðeins á dýptina hér. Því árangur við að viðhalda hárri virkni eldra fólks er lykilatriði til þess að stuðla að heilbrigðri öldrun í samfélaginu og draga úr þörf á hjúkrunarheimilum. Samkvæmt útreikningum heilbrigðisráðuneytisins þá er samfélagslegur ávinningur 12 milljónir á hvern einstakling fyrir hvert ár sem viðkomandi nýtir dagdvöl og heimaþjónustu í stað hjúkrunarheimilis. 12 milljónir á hvern einstakling eru stórar tölur, eru fljótar að vera stórar tölur. Dagdvöl býður þannig ekki eingöngu upp á virkni, heldur dregur úr þörf fyrir heimaþjónustu á dagtíma og er því mikilvægur hlekkur í þjónustukeðju þeirra sem búa heima. Áhrifin eru þó ekki bara góð félagslega og heilsufarslega, heldur einnig hagkvæm fyrir borgina sem er samkvæmt lögum á að bjóða upp á heimaþjónustu. Í Reykjavík eru 11 dagdvalir, en einungis 2 eru reknar af Reykjavíkurborg. Það eru Þorrasel og Vita Torg. Rekstur hinna er í höndum samtaka, sjálfseignarstofna og heilsugæslu. En á sama tíma, og ég sé hér mikil tækifæri, þá fáum við fréttir af því að samstarfsflokkarnir sem nú stýra borginni vilja loka dagdvölinni á Þorraseli. Þar eru 75 einstaklingar sem fá nú dagþjálfun, þar sem nýting hefur verið 98% þar sem af er árið 2025. Lokaúrræði, þar sem endurhæfing og viðhald á virkni og styrk einstaklinga til að búa heima á sér er lykilþáttur. Lokaúrræði sem brýtur upp félagslega einangrun og eykur virkni. Lokaúrræði sem er forvörn og heldur öldruðu fólki frá ítrekuðum bráðamóttöku og lokaúrræði þar sem samvinna og þverfagleg teymisvinna samþætt á þjónustu borgarna við endurhæfingarteymi, heilsugæslu og Landspítala er tryggð. Og síðast en ekki síst, lokaúrræði sem ríkið greiðir, sem fellur undir samfellda þjónustukeðju fyrir borginni. Finnst samstarfsflokkunum þetta góð hugmynd? Er það vilji flokkana að fækka plássum dagdvalar á sama tíma og öldruðum Reykvíkingum fjölgar og ekki síst á sama tíma og öldruðum Reykvíkingum 80 ára plus fjölgar? Er það góð hugmynd? Er það vilji að selja Vesturgötu 7 undir heilsugæslunni svo fram hefur komið í minnisblaðinu sem lagt var fyrir velferðarráð 19. mars? Það má alveg skoða það að við seljum eitthvað, en erum við komin hér til þess að leysa húsnæðisvanda ríkisins? Og ef að við erum það, eigum við þá ekki að nýta okkur þessa samningsstöðu og nýta hana vel? Ef við seljum ríkinu húsnæðið, semjum þá aukin framlög fyrir dagdvöl og fyrir húsnæðisstuðning, fjölgum dagdvölunum. Í stað þess ætlum við að hætta. Við ætlum að draga úr þessari þjónustu þrátt fyrir það að samstarfsflokkarnir segi í sinni yfirlýsingu að það eigi að hlúa að henni. Það hefur verið sýnt, svo óumdeilt er að samþætt þjónusta getur bætt líðan og heilsu fólks og seinkað spítalaeinlögnum og fækkað endurinnlegnum og fyrirbyggt að seinka sér flutningi á hjúkrunarheimili. Þetta er óumdeild staðreynd. Hvernig í óskopunum dettur samstarfsflokkunum í hug að það sé góð hugmynd að loka afar farsælu
úrræði með 70 og sem 75 einstaklingar nýta í hverju viku með 90-80% nýtingu. Úrræði sem greitt af ríkinu. Hvar samningsstaðan okkar? Ástæðan fyrir því að ég vil taka þetta upp núna það að þetta mál sem þarf að ræða núna. Þetta mál sem liggur núna opinberlega fyrir og búið að gera það síðan í mars. Viðreisn hefur ávallt stutt að það séu skoðaðar leiðir til að fara betur með almannafé og stöð sé verið að endurskoða í hvað fjármagn borgarinnar fer. En við erum með alveg skýra stefnu og höfum alltaf verið með tryggjum grunnþjónustu og tryggjum fyrsta stigs þjónustu og skoðum alla möguleika aðra til að endurskoða í hvað rekstur borgarinnar fer. En það einmitt á þeim grundvelli sem ég lagði til 11 hagræðingartillögur inn í opið samráð. Skoðið það endilega fullt, en byrjum ekki á því að loka einhverju sem við eigum í rauninni að vera fjölga. Af þessu höfum við í Viðreisn verulegar áhyggjur, það hefur enginn verið að tala þetta. Þetta frábær hugmynd? Ég segi nei. Þá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, kæri forseti, ágæti borgarfulltrúar. Við höldum hér áfram að fundi. Það hefur verið í gangi stefnumótun í málefnum eldra fólks og var góður gangur í því fram á mánuði síðasta árs. Það voru ákveðin atriði sem urðu þess valdandi að vinnan stöðvaðist, en núna komin til starfa nýr yfirmaður öldrunarmála á ný, Berglind Magnúsdóttir, sem einn helsti sérfræðingur í þessum málum á landinu, og við ákváðum að hinkra eftir henni, þannig að hún fylgdi fylgja þessu máli eftir. Það var reyndar svo að Berglind Magnúsdóttir, starfsmaður Reykjavíkurborgar, fylgdi stefnunni okkar eftir yfir í ráðuneytið og það má í rauninni segja að stefna ríkisins í málefnum eldra fólks byggir í rauninni á stefnu Reykjavíkurborgar og í rauninni mjög það eru mjög samhljóma þær tvær stefnur. Og ég tek bara undir með borgarfulltrúa Viðreisnar hér, Þórdísi Lóu Þórsdóttur, að þetta auðvitað bara gríðarlega mikilvægt mál og þessi samþætting og að við séum það sé alltaf einhver annar sem grípur einstaklingana og við séum alltaf fyrst og fremst að horfa á að virkja fólk, að þessi tækifæri til virkni og gleði og smá stuðs og hamingju. En þeim þarf að maður fá það stuðning og við séum þetta svona trampolín sem eldra fólk vill hafa. Við auðvitað skiptum fólki á grundvelli á velferðarsviðir skiptum við eldra fólki í þrjá hópa. Það eru hressir sem þurfa enga þjónustu, eldri hressir sem þurfa stundum þjónustu eða þurfa svona einhverja þjónustu eða stuðning, og svo eru hrumir aldraðir sem hafa auðvitað oft fengið langmesta athygli. En í þeirri stefnumótun sem var í gangi þá vorum við ekki síður að horfa á eldri hressa sem ekki þurfa beint velferðarþjónustu en þurfa auðvitað þjónustu borgarinnar. Þannig að þetta í raun og lokastigi. Við vorum búin að hafa marga samráðsfundi, stýrihópurinn var búin að fara yfir og hafa tækifæri til að skila sínum athugasemdum og þó nokkuð margir borgarfulltrúar komu á einhvern af þeim opnu fundum sem voru haldnir og það voru fundir með sérfræðingum, kjörnum fulltrúum, eldra fólki og hagsmunaaðilum sem í rauninni voru grunnurinn á þessu. Þannig að þetta var svona í framhaldi af lýðræðisást okkar hérna áðan, þá var þetta mjög lýðræðislega unnið og við í rauninni verið að reyna að samtvinna bæði annars vegar stefnu borgarinnar í málum eldra fólks og hins vegar þá þessa aldursvænu borg sem voru einhvern veginn tvö ólík skjöl og okkur fannst einhvern veginn mikilvægt að reyna að ná því saman. Núna verður þetta klárað og núna mun þá verða farið inn í öll ráð borgarinnar því að málefni eldra fólks og það að vera aldursvæn borg í rauninni ekki verkefni velferðarsviðs eða velferðaráðs og það varð einhvern veginn meira og meira ljóst eftir því sem að vinnunni vatt fram að þetta í rauninni samgöngumál, þetta húsnæðismál, þetta
frístundir, tækifæri til þess að hreyfa sig, allt þetta, lýðheilsa, þetta er mál sem að kemur okkur einhvern veginn öllum við. Og við rauninni endum á að vera með yfir heitið útisvæða byggingar, samgöngur, húsnæði, virðing og félagsleg inngilding, félagsleg þáttaka, samskipti og upplýsingar. Það var mjög mikið talað um það, bara mjög mikið samskipti og upplýsingar, samfélag og heilbrigði og samfélagsþáttaka og atvinnuþáttaka. Því margir voru líka að tala um það, þú veist, að þeir vildu fá tækifæri til þessa. Þannig að við erum bara, ég myndi vera nokkuð bjartsýn með þetta og þetta, ég veit að okkar frábæra fólk þar og formar velferðarráðs og ég höfum átt nokkuð mörg og góð samtölu þetta og erum frekar samtaka og stýrihópurinn var líka mjög breiður á sínum tíma. Hins vegar það sem vantar eru aðgerðir allra sviða og ráða inn í aðgerðaáætlun með slíkri stefnu. Af því að samgöngur, lífsgæðakjarnar, hjúkrunarheimili, virknitækifæri, atvinna, allt þetta tengist í rauninni öllum ráðum borgarinnar. Og þess vegna, og það í rauninni það sem við höfum hlotið, Reykjavíkurborg, hlotið athygli og fyrir, út fyrir landsteinana í rauninni að við séum að samþætta þetta tvennt. Af því þetta á vegum Alþjóðaheilbrigðisstofnunar, þetta verkefni aldursvænar borgir og þeim þykir til fyrirmyndar að við séum að tvinna það saman við stefnu Reykjavíkurborgar í málefni eldra fólks en ekki hafa það sér undir einhverju lýðheilsueflingar hatti. En að því sem að borgarfulltrúinn kom að varðandi dagdvöl í Þórðarseli, þá hefur engin ákvörðun verið tekin þar og sannarlega ekki að loka dagdvölinni. Ríkið auðvitað greiðir dagdvalir, það er ekki víst að allir, ég veit að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðarsdóttir þekkir þetta mjög vel, en ég veit að það er ekki allir endanlega borgarfulltrúar sem þekkja það að við auðvitað rekum svona félagsstarf fyrir fullorðið fólk þar á meðal aldraða á 17 stöðum í borginni. Það eru vissulega 11 stöðum dagdvalir, en þær eru hlutverk ríkisins. Reykjavíkurborg hefur farið umfram sína skyldu til þess að stuðla því að dagdvalir opni í borginni með því að leggja til húsnæði. Það er eitthvað sem er pólitísk ákvörðun og ekkert endilega sjálfsögt og við erum auðvitað þá með óbeinum hætti og beinum hætti stundum að taka þátt í rekstrakostnaði dagdvala. Ein af þeim er dagdvölin Þórðarsel, þar sem við höfum lagt til húsnæði. Hins vegar er það ráðherra og heilbrigðisráðherra sem hefur eindregið falist eftir því húsnæði undir heilsugæslu og það eins og kemur fram í minnisblaðinu. Og þá eru hugmyndir ráðherra að færa þessa dagdvöl á annan stað. Og þar sem að fleiri kæmust á. Ég veit ekki nákvæmlega hvar málið er statt akkurat núna, en ég veit að það hefur engin ákvörðun þetta verið tekin. Þar sem að okkur hefur þótt svona varhugavert við þetta er að auðvitað dagdvölin á Vesturgötu 7 er fyrir, þú þarft að fara í gegnum ákveðið mat og þú þarft að hafa aðgang að dagdvöl, það getur ekki hver sem er að labba þangað en þú þarft að vera en hún er hins vegar líka félagsmiðstöð. Þannig að það eru íbúar í húsinu sem sækja þarna félagsstarf og það þarf að horfa sérstaklega á það ef við ákveðum að verða við þessari beiðni heilbrigðisráðherra, hvernig við getum þá sinnt því félagsstarfi. Þarna fær fólk mat í hádeginu og það er þarna ákveðið félagsstarf líka fyrir fólk sem kemur utan á götunni og svo dagdvölin þar líka. Þannig að ég held að þetta sé bara óleyst mál og í rauninni veit ég að formaður velferðarráðs sem er ekki hér á fundinum í dag hefur haldið vel á því og hefur verið að skoða alla möguleika. Við erum hins vegar Reykjavíkurborg búin að vera í góðu samstarfi líka varðandi það að opna, að taka þessar dagdvalir lengra og í rauninni boðið fram Seljahlíð sem dagdvöl, sem svona sveigjanlega dagdvöl sem að mögulega gæti þá verið dagdvöl sem að gæti verið sólarhringur, mögulega 2. Þannig að fólk fái svona lengri, styttri ekki innlögn, heldur svona styttri dvöl, þar sem það getur hugað að heilsu sinni og fengið svona þetta, þessa mikilvæga umönnun sem að fólk kann að þurfa á að halda í bara stuttan tíma.
og ég held að við höfum fengið góð viðbrögð við þessu. Í Seljalíð hefur auðvitað verið rekið hjúkrunarheimili en við höfum borgað gríðarlegar fjárhæðir með því hjúkrunarheimili. Það eru fá pláss og ég held að þetta yrði spennandi viðbót við dagdvalir og þá þjónustu sem að Reykvíkingum býðst, af því að þetta til víðast hvar erlendis, hefur ekki verið til hér og í rauninni hefur það vantað. Því að það er ekki, það getur verið mikilvægt að fá umönnun allan sólarhringinn án þess að maður þurfa að fara á spítala. Maður getur bara þurft smá aukna umönnun í einhvern stuttan tíma. Og fólk þarna og oft eru gríðarlegur árangur af því að fólk sækir dagdvöl. Því þetta auðvitað alls ekki dvöl, þetta eru bara oftast stífar æfingar og endurhæfing. Við höfum þetta líka boðið endurhæfingi í heimahúsi en það í sjálfu sér ekki fyrir alveg þennan hóp sem þarf á þessu að halda. Þannig ég held að við þurfum ekki að hafa ágjur, stefna Reykjavíkurborgar gildir en það kemur betri stefna sem tekur betur utan þetta og verður vonandi kynnt á allra næstu vikum á okkar frábæru sérfræðingum og það hefur ekki verið ákveðið að loka neinu og ég held að ég geti mælt fyrir menn allra að það kemur ekki til greina að loka dagdvöl. Það þá frekar að reyna að finna annarkvort heilsugæslunni annar stað eða þessari dagdvöl og félagsstarfi. Það borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir lokið máli sínu og 2 hafa óskað að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, takk. Mig langar að þakka borgarstjóra fyrir. Gott að heyra að stefnan á að fara aftur í vinnu. Það er náttúrulega ár síðan að sú vinna stöðvaðist, þannig að þetta er svolítið langur tími, en ókei. En mér langar kannski sérstaklega að ræða dagdvölin og Þorlákshöfn eins og ég gerði í ræðu minni. Sko, það stendur í minnisblaðinu að Grundey að taka yfir. Mér finnst það ekki vera í boði. Mér finnst Reykjavíkurborg eigi, og við höfum rætt það hér, að við eigum að setja sérstaklega meiri áherslu á dagdvöl því að meðan að ríkið borgar það, þá eru tækifæri í því sem eru afar hagkvæm fyrir borgina. Þessi samþætta þjónusta og þessi sveigjanlega þjónusta sem borgarstjóri kom inn í er nefnilega nákvæmlega það sem er svo mikill akkur fyrir borgina. Þannig að sannarlega eigum við að gefa í ef einhvað af því að þetta er alveg gríðarlega gott fyrir fólk en þetta er líka gott fyrir fjárhag borgarinnar og fyrir fjárhag ríkisins. Þannig að þarna koma einhvern veginn 3 ásar saman sem sjaldnast gera það þar sem þetta er svona með leyfi forseta vinn-vinn. Þannig að ég vil bara leggja áherslu á það því að hér er mín rödd að við aukum í þetta, semjum vel og gerum bara frábæran samning við ríkið. Það borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita ansvar og svara það ansvari borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti ágæti borgarfulltrúar, ég bara þakka fyrir þessa brýningu og ég held að það sé bara mikilvægt fyrir okkur Reykvíkinga að dagdvalir séu hér og standi öllum til boða. Það kostar okkur samt út frá því hvernig við höfum verið að gera þetta, við höfum almennt greitt með þeim en við höfum talið það mikilvægt hingað til í það minnsta en ég ætla nú kannski að koma með svona þar sem klukkan er svo margt svona óformlega kannski áskorun á borgarfulltrúana að láta til sín taka í velferðarráði. Ég veit að hann yrði vel tekið þar. Það hefur borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, það vantar ekkert upp á það að þessi borgarfulltrúi láti til sín taki í velferðarráði en ég er annar varamaður þannig að það kemur þá til þegar það kemur til en ég fylgist með og lesa öll gögnin og hef gríðarlega náhuga á en mér finnst bara þarna erum við með alveg ótrúlega mikið tækifæri, eiginlega bara dauðafæri við það að gera gríðarlega gott mót í velferðarþjónustu við aldra fólk áns mikið tilkostnaðar borgarinnar og ég held við getum samið betur við ríkið og ég tala nú ekki við erum að fara að gefa þeim eftir Vesturgötu 7 sem ég held að sé reyndar óráð en ég skil alveg þeirra húsnæðiseklu en það er ekki á okkar borði hér en ég held þarna við séum í dauðafæri við að taka aðgerðaráætlun gott að eldast áfram og ég veit að Berglind Magnúsdóttir var að fylgja henni eftir í ráðuneytinu og við erum með okkar allra besta fólk í þessu en dauðafæri er eitthvað sem við eigum að taka og tilkostnaður hjá borginni er lítill, samþættingin og ávinningun er svo mikill og svo ég tala ekki nýsköpunin og þróunin í þjónustu við þennan hóp sem er tækifæri núna. Þá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið að veita ansvar öðru sinni og svara það ansvar öðru sinni borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir.
Já, forseti, ágæti borgarfulltrúar, ég bara þakka fyrir þá brýningu og verð að segja að ég nokkuð sammála því að það væri óráð að hafa ekki þetta starf á Vesturgötu 7. Hins vegar það líka óráð að hafa enga heilsugæslu í Vesturbænum og þetta hefur svona einhvern veginn vegist á en það hlýtur að vera líka hægt að finna annað húsnæði fyrir það. Mig grunar það sé mikilvægt fyrir fólki sem býr í þessu húsi líka að hafa það góða starf sem þar á fyrstu hæðinni og þó að það komi hugmyndir frá ráðuneyti að fá húsnæði eða kaupa af okkur húsnæði þegar þetta húsnæði sjálfs ekki á sölulista og engin formleg samtöl það hafa farið fram. Það borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og annar borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Það borgarfulltrúin Sandra Hlíf Ókares. Kæra forseti, það komið fram það sem spurningarnar sem ég var með til borgarstjóra. Takk. Borgarfulltrúin Sandra Hlíf Ókares veitt hálft andsvar og telst að andsvörum undir þessar ræðu lokið og ekki hafa fleiri óskað þess að fara á mælskrá. Nei, engin hvati. Og þá legg ég til að málum 6, 7 og 9 verði frestað ef enginn hefur mótmælum. Já, ég meina það þarf að fá fólk inn í salinn kannski. Já, flott. Þá ætla ég að opna mælendaskrá fyrir dagskráðlið 10 á útsendri dagskrá. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Alexandra Brím. Og ágætu áheyrendur, ég vil aðeins fá að ræða undir 10. lið, fundargerð borgarráðs frá 15. maí, 7. lið sem Laugardalur, breyting á deiliskipulagi vegna skólaþorps við Reykjavík. Skulum sjá. Ok, þetta deiliskipulag sem fyrir skólaþorpið vil ég meina að sé bara nokkuð gott, bara mjög gott miðað við þær aðstæður sem þarna eru. Það vissulega leitt að missa ævintýraborgina fyrir leikskóla sem upphaflega var áætlað að kæma á þennan reit, en á endanum held ég samt að þetta sé yfir það heila nokkuð góð niðurstaða. Framundan alveg ótrúlega viðamikil viðgerð og endursmíð á grunnskólunum á svæðinu sem mun standa í einhver ár og til þess að þessi endurnýjun gangi sem best og með sem minnstu veseni og umstangi fyrir börn og foreldra í hverfinu, þannig að þau geti verið áfram innan hverfisins, áfram að fara á sömu staði í frístund og íþróttastarf og verið þátttakendur á fullu í sínu hverfi, þá held ég að þetta sé langbesta lausnin. Svo ég fari aðeins í deiliskipulagið, fyrirhugað að reisa 2200 fermetra skóla sem geti sinnt alltaf 450 grunnskólabörnum frá 1. til 10. bekk. Það liggur ekki fyrir nákvæmlega hversu lengi hann þyrfti að starfa, en planið að hann væri til taks á meðan unnið að endurbótum á grunnskólunum 3 á þessu svæði. Breytingin felst í deiliskipulaginu nokkrum atriðum. Svæðið í dag skilgreint sem í.1 Laugardalur íþróttasvæði, en samhliða breytingu á deiliskipulagi verður auglýst breyting á aðalskipulagi, þess lagt til að svæðið verði skilgreint sem samfélagsþjónusta. Þess utan væri nokkrar aðrar breytingar, stækkun lóðarinnar út fyrir mörk núverandi bílastæða og yfir aðliggjandi stíg, byggingarheimildir auknar, umferðarfyrirkomulagi breytt á bílastæði milli Reykjavíkur og Laugardalsvallar, syðri innkeyrslu á staðinn frá Reykjavík lokað, lóðin við stækkuðum einhverja 2000 fermetra. Núverandi göngustígur færður, trjábelti varðveitt og myndu skapa skjól á svæðinu. Syðri aðkomuveginn á bílastæði við Laugardalsvöll verði lokað fyrir bílaumferð og syðri aðkomuvegurinn nýttur sem sleppistæði fyrir aðföng að skólaþorpinu. Hámarks byggingamagn 2400 fermetrar og hámarkshæð byggingar 5 metrar.
Þetta er ekki fullkomin staðsetning vissulega, en sem tímabundið úrræði í nokkur ár þá held ég að þetta sé bara býsna góð lending sem tryggir að við náum sem flestum af markmiðunum sem lagt var upp með. Það var framkvæmt ítarlegt samgöngumat áður en farið var í þessa útfærslu. Skólaþorpið mun rísa á syðsta hluta bílastæðis Laugardalsvallar þar sem nú eru 250 bílastæði sem verða fjarlægð. En þegar stórir viðburðir eru haldnir á Laugardalsvellinum eru stæðin oft lokuð, áhorfendur hvattir til að nota almenningssamgöngur að virka samgöngumáta og bílastæðin eru oft með lágt nýtingarhlutfall því er talið ásættanlegt í ljósi þessara hagsmuna því vikið fyrir starfsemi skólaþorpsins, en höfum líka í huga ef þið væru ekki að fara undir skólaþorpið þá væru þau í staðinn að fara undir leikskóla. Þannig að í raun erum við ekki að tala skólaþorpið eða bílastæðið væri alltaf að fara allavega til næstu ára. Það er ekki gert, við skulum sjá, við þurfum líka að passa vel upp á umferðaröryggi barna og það hefur verið farið ítarlegt mat á því líka og hvernig gönguleiðir barna muni breytast við þessa framkvæmd og það er búið að bera kennslu á nokkra gönguþveranir sem muni þurfa að bæta til þess að tryggja öryggi. Það er mikilvægt að því verði fylgt eftir, það er til þessi samgöngumatsskýrsla sem ég mæli bara með að fólk lesi eða vill skoða það nákvæmlega, ég ætla ekki að fara út í það hér á þessum 92 sekúndum sem ég á eftir, en við þurfum að fylgja því eftir til þess að tryggja öryggi fyrir börn á þessum gönguleiðum og svo er því bætt við í skýrslunni að þær úrbætur mun ekki bara gagnast þessum börnum heldur líka bara gera virka samgöngumáta betri og öruggari fyrir aðra gangandi vegfarendur í hverfinu og þau sem að sækja viðburði útivist í Laugardalnum. Ég held að við skiljum öll og séum öll sammála að endurbætur á skólahúsnæðinu í Laugardal þoli ekki frekari bið. Og ég held jafnframt að við skiljum öll og séum öll sammála því að það sé mikilvægt að finna staðsetningu fyrir tímabundið húsnæði fyrir skólastarfið sem tryggi það að börn þurfi ekki að fara út úr hverfinu jafnvel árum saman á meðan þær endurbætur standa yfir. Og þó að þetta sé ekki eitthvað fullkomin gullhúðu skólalóð sem við bara myndum öll elska út af lífinu, þá held ég hún sé nógu góð og ég held að sé engin betri lausn sem er sýnileg eða raunsæ innan tímarammans sem við gætum verið að fara á í staðinn og ég held að við ættum bara svolítið að klára þetta. Þetta er gott, þetta er nógu gott og þessi uppbygging þolir ekki frekari bið og ég held að þau eigi skilið að fá lendingu sem við getum útvegað þessi tryggir að þau þurfa ekki að fara út fyrir hverfið á meðan. Þá er borgarfulltrúinn Alexander Briem lokið máli sínu og ekki hafa fleiri kveðið sér hljóðs undir þessum lið á dagskránni. Og þá göngum við til atkvæða, allir í salnum. Já, ég held að sé allir. Það er allir. Já. Fundargerð borgarráðs 15. maí, 6. liður, Laugardalur, breyting á deiluskipulagi vegna skólaþorps í Reykjavík. Þeir sem eru samþykkir því, vinsældaskeiðumerki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá er 7. liður samþykktur með atkvæðum 17 atkvæða á móti 6 atkvæða Sjálfstæðisflokksins. 7. liður aðalskipulag Reykjavíkur 2040, Laugardalur, breytt landnotkun, skilgreining samfélagsþjónustu við Reykjavíkurveg. Þeir sem eru samþykkir þessu vinsældaskefið merki og þeir sem á móti kunna vera. Þá er 7. liður samþykktur með 17 atkvæðum á móti 6 atkvæðum Sjálfstæðisflokksins. 12. liður viðauki úr fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2025 vegna fjárfestingaáætlunar. Þeir sem samþykkir eru þessum lið, vinsældaskefið merki. Forseti, er mögulegt að greiða atkvæði sérstaklega einstaka liði í fjárfestingaáætlun? Í viðaukanum? Er ég á seinni í þetta? Já, þetta barst á seint. Nefnum við viljum sitja hér í kvöld og hún getur farið. Sko, er það ekki stemming fyrir því? Við sýnumst það. Þannig við ætlum bara að halda áfram. Hvernig var 12. liður við viðauka? Þeir sem samþykkir eru vinsældaskefið merki. Hann er samþykktur, þeir sem á móti kunna vera. Hann er samþykktur,
Hann er samþykktur með 12 atkvæðum samstarfsflokkana og 11 atkvæði Viðreisnar, Framsóknar og Sjálfstæðisflokksins sem sátu hjá í atkvæðagreiðslu. Þá er það 15. liður, tilnefning í stjórn þjóðarhallarinnar. Þeir sem að samþykkir eru vinsæll sín gefið þess merki. Hann er samþykktur með öllum greiddum atkvæðum borgarstjórn, vel gert. 17. liður, tilnefning í stjórn minjaverndar. Þeir sem að samþykkir eru vinsæll sín gefið þess merki. Hann er samþykktur með öllum greiddum atkvæðum í borgarstjórn. Þá er það fundagerðir borgaráðs frá 22. maí, 11. liður, aðalskipulag Reykjavíkur 2040, borgarlína fyrsta lota Ártún Fossúsbrú. Þeir sem samþykkir þennilega vinsæll sín gefið merki. Hann er þeir sem á móti kunni vera. Hann er samþykktur með 13 atkvæðum á móti 6 atkvæðum Sjálfstæðisflokksins og 3 sitja hjá. Það eru 13. liður, 4 menna ég, 4 einmitt. 13. liður, Hlíðarendi, breyting og deiliskipulagi, reitur A, Arnarhlíð 3, þeir sem að samþykkir eru vinsæll, þeir sem að móti eru. Hann er þá samþykktur með 11 atkvæðum samstarfsflokkana og móti 12 atkvæðum samstarfsflokkana móti 11 atkvæðum og 11 atkvæði sátu hjá. Þá er það liður 11, fundagerði forsætisnefndar frá 30. maí og mælendaskránin er opin og henni er lokað og við göngum til Hér fari bara að vera mál hérna í þessum fundagerðum. Mælendaskránin er opin og henni er lokað. Þá göngum við til atkvæða. 7. liður, fundardagatal borgarstjórnar og forsætisnefndar ágúst 2025 til júlí 2026. Þeir sem eru samþykkir því vinsælli sín gefið þess merki. Hún er samþykkt með öllum atkvæðum borgarstjórnar. Þá er það 8. liður, aðalfundur Faxaflóahafna tillögur. Þeir sem eru samþykkir því vinsælli gefið merki. Og það er samþykkt með öllum atkvæðum í borgarstjórn. Já, þá ætla ég að leita afbrigða 3 mál og fyrsta málið er beiðni samþykki fyrir lántöku hjá Lánasjóði sveitarfélaga vegna uppbyggingar endurvinnslustöðvar á Lambahagvegi 14. Og beiðni samþykki fyrir lántöku í Lánasjóði sveitarfélaga og FH vegna endurfjármögnunar láns. Og svo ætla ég að leyfa borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttir að leita samþykki, fáðu samþykki þetta fyrir dagskrá? Já, geti fengið samþykki fyrir að fá þetta mál á dagskrá í borgarstjórn. Og það er samþykki hjá borgarstjórn. Gjörðu svo vel. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ágæta borgarstjórn, ég er bara rétt að fylgja þessu máli eftir. Þetta er strangt tekið fordómalaust að við tökum hérna inn með afbrigðum þetta mál en það þarf skjóta afgreiðslu og það var bara röð óheppilegra atvika sem að urðu til þess að þetta kom ekki nógu hratt til okkar og því þurfum við að taka þetta hér inn í borgarstjórn og samþykkja. Framkvæmdirnar eru að hefjast við endurvinnslustöðina hjá Sorpu og þeim þarf að hraða og það mun þess vegna ganga hratt á lánalínuna og þess vegna þurfum við að veita Sorpu þetta leyfi til þess að gera það. Lánasjóðurinn eins og við vitum krefst kannski meiri formlegheita heldur en að forsvarsmenn Sorpu gerðu þessi grein fyrir og það er stundum þannig. Þannig að þá tökum við þetta hérna inn með afbrigðum og vonandi samþykki borgarstjórn. Þetta vegna þess að þetta er
risastórt framkvæmdamál, umhverfismál og mjög gott fyrir borgina og aðliggjandi sveitarfélög, svo ég segi það, áfram Sorpa. Þá göngum við til atkvæða þetta mál, þessi tvö mál. Ég sitt hvort lagi. Já, ok. Þá ætlum við að byrja á að greiða atkvæði beiðni samþykki fyrir lántöku við Lánasjóð sveitarfélaga vegna uppbyggingar endurvinnslustöðvar á Lambahafavegi 14. Þeir sem samþykkir eru því, vinsæls gefið þess merki. Það er samþykkt, og þeir sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 17 atkvæðum Samfylkingar, Vinstri grænna, Sósíalistaflokki Íslands, Flokki fólksins, Pírata og Framsóknar og Viðreisnar. Og þessi sátu hjá voru Sjálfstæðisflokkurinn. Þá er það næsta. Þá göngum við til atkvæða beiðni samþykki fyrir lántöku hjá Lánasjóði sveitarfélaga vegna endurfjármögnunar láns og þeir sem eru samþykkir því vinsæls gefið merki. Það er samþykkt með 17 atkvæðum. Þeir sem á móti kunna vera. Þeir sem sitja hjá, já. Það er þá samþykkt með 17 atkvæðum borgarstjórn og þeir sem sitja hjá er Sjálfstæðisflokkurinn. Það verða. Þá er það, já, þá ætla ég að fá að taka á dagskrá kosningi í mannréttindaráð. Skoðast á samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Lagt er til að Einar Sveinbjörn Guðmundsson taki sæti sem varamaður í mannréttindaráði í stað Líf Magnúsdóttur og hvað sagði ég? Og telst það samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Já. Þá ætlum við að fara á Nú erum við búin að týna dagskránni, það er gott. Já, ekki leggja fram fundargerðir. Þá erum við komin á 12. lið á útsendi dagskrá og það eru fundargerðir menntaráðs sem eru lagðar fyrir, fundargerðir menningar og íþróttaráðs frá 23. maí, fundargerðir skóla og frístundaráðs frá 12. og 26. maí, fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs 14., 21. og 28. maí og fundargerðir velferðaráðs frá 21. maí. Já, þannig að þá er þetta bara komið ef enginn, já, þá er bara fundi slitið í borgarstjórn 21:05. Kæru borgarfulltrúar.